1934 í Reykjavík, Markbjörn Ísholm. Fyrsti kafli. Meira montið í Markbjörn Ísholm. Hver telur maðurinn sig vera, snilling, gætan ofur gáfum, segjandi fólki sögur og brandara, öllum honum nafn gefa og haldandi mislukkaða skemmtanir í borginni, viðeigandi eða hitt og heldur á krepputímum og menn hugsandum það eitt að eiga í næsta mál. Fær nokkur maður lifa á brandara framleiðslu á tímum sem fjöldi fólk gengur atvinnulaust. Er á slíkum tímum vænlegt að segja fólki gropsögur og hvíla á milli með söngum við undirleik mandólins og harmoníku og bæði samgrónu sér sjálfum. Er slíkt vinna? Er ekki svona laga samó að hafa fé af fólki? Á mínum bæ, jú. Tautaði Geiri granni með sér sjálfum hann mætti Markbjörn og götu miðjan dag og komið fram undir jól. Frekar illa lá að Geira og Marktónum mótsnúið. Lund hans breyttist við andlát konu sinnar Daldísar Ferdínarsdóttur. Þessu voru margir sem hann þekkti sammála en bar æ orði minna á. Enda 3 ár liðin frá andláti Daldísar og hann aftur byrjar að líkja sjálfum sér. Bong Gong, abaköttur Markbjarnar, satt venjulega á hægri öxlans og horfði á allt kvikt í kring og sýndi viðbrögðu sumu og færði sig þá eldstönd yfir á hina öxl mannsins. Stundu rak hann kvellan og snöggan skræk til áherslu einhvers. Á hvað gat verið margt. Vertu rólegur, ekkert hefur skeð. Markbjörn talaði róandi til dýrsins og öxl sér. Rödd eigandans nægði. Skepnan færði sig og tók sæti og hægri öxl. En í þetta skipti var skepnan ekki með, var hafið inni og þar í lokuðu búri. Í veðri líku þessu var Bong Gong venjulega klæddur hlífðafötu sem Yrja, saumakonan í bænum, tók að sér að útbúa eftir að hafa mælt skepnuna hátt og lágt. Á meðan mælingi stóðu reyndi apinn í sífull að hlaupa frá öllu saman. Hugmynd Markbjarnar var að hafa fötuna og abaköttin í íslensku fónulitunum, sendi reginirða hún eftir að Danir gæfi núverandi völd sín frá sér og flyttu alfarið yfir á herðar Íslendinga. Frá þessu réð Yrja honum. Var ekki viss að slíkt væri löglegt né heldur hyggileg ráðstöfun, sagði hún. Markbjörn gekk að þessari hugmynd sinni. Rétt var það að verkið gat valdi misskilningi og ólgu á skemmtunum hjá sér. Og hvað endaði það? Brotnum glösum og blóðum og bólgnum andlitum eftir hnefahögg víða salinn og slösuðu fólki. Stundu var hiti í mönnum kom að fána, sjálfstæðistali og slíku og ekki allir á einu máli. Alls hós var það gæta. Yrja rétti honum böggulinn yfir borði, sagði hún. Nú verður abakettunni þínum ekki lengur kalt á öxlþinni þó hressilega blási á norðri. Markbjörn sagðist vona það. Væri apinn hinn mesta kuldakreista sem fatnaður vonandi skildi á köldum dögum. En gaman hefði verið að hafa apann í fánalottunum. Viðurkenndi Markbjörn saumakonuna og taldi peninga upp að henn úr veski sínu og afhendi koninu og gekk út með böggulinn og lokaði eftir sér hurðinni. Saumastofan Yrja rekin í eigin húsnæði Yrju Öldu Alfonsdóttur, Reykjavíkur Mær í báðar ættir. Húsnæði stendur við eina hliðargötu niður á Laugaveginum og stuttorðið eftir í fjöruborðið. Sjálf nam hún fata sem í Reykjavík og útskrefast með pompi og prakt og allgóðri einkunn. Skömmu síðar eignaðist hún hús það sem saumastofan nú í en býr í Rísinu ásamt manni sínum og sjómanni á einu einskipa félagsins. Strax og inn í saumastofuna komið blasir við afgreiðsluborð til vinstri handar og bak við það nokkrar hillur á veggnum sem með alls konar varningi og helstu hluti sem þarf til sauma og prjónaskapar. Þar á bak við sjálf saumastofan sem saumaskapur fyrir fram í ásamt sniðborði og hillum og veggjum með fataefni alls konar. Til að komast í þessa saumastofu gengið niður fyrir húsi eftir stétt og blasir þá hörð við og skilti yfir sem á stendur Sauma ofa Yrju. Opið virkar daga frá 9 til 18. Bókstafinn T vantar í nafni sem ekki var tekið eftir í byrjun og bara látið standa svona frá þeim tíma.
Miðhæðin er leigð út undir verslun sem hlotið hefur nafni Raftækjaverslun Björgvins og Begga. Fáar slíkar eru til í borginni. Í glugga raftækjaverslunarinnar er skilti sem upplýsir fólk sem framhjá fer 10 ferðagrammafóna á hreint kostaverði. Undir er verð sem segir að hver grammafónn seljist á 45 krónur stykki og þess geti að fullt verð sé 75 krónur og einungis 10 ferðagrammafónar standi til boða á þessu hreint hagstæða verði. Einnig er með á spjaldinu verð grammafón platna sem svolítið úrværi til af og seldur á aðeins 1 krónu og 85 aura hver plata og danslög og jólatextar á 2 krónur og 50 aura eintækið. Greinilegt er að 10 heppnir Íslendingar til viðbótar eignast eigin ferðagrammafón og mögulega líka grammafónplötu. Þar má og fá ljósaperur, ryksugur og annað dót sem mörg heimili vildu eiga en allur gangur var á hvort væri og fæst reyndar státuð af. Þar sem komið var nálægt jólagleðinni voru gluggar raftækjaverslunarinnar skreyttir jólaskrauti á hliðarpústum sem þó skáru sig í engu frá öðrum verslunargluggum. Minna var skraut í glugga saumastofu Yrju vegna að staðsetningar hennar. Ein lítil hrísla hægra megin í ljóranum við hlið dyrana með nokkrum jólakúlum hangandi í sér var látin duga þetta árið. Væri horft inn glugga blastu við litla afgreiðsluborðið og varningurinn í hillunum á veggnum og hurðin inn í saumastofuna sem sjálf var gluggalaus sem þótti verra en ekkert við að gera. Nema brjóta steinsteftan útvegginn og koma fyrir í brotinu glugga. Markbjörn Ísfeld. Markbjörn Ísfeld var aldrei þessu vant einsamall og ferð og engin bongong á Öxlans. Skemmtunin sem honum var boðin þáttaka í hafði enn sem komið var ekki verið afboðuð þrátt fyrir leiðinda veður og reiknuðu menn með að hún yrði á auglýstum tíma á kátu hænunni. Eina sem skorti var bongong sem hafði verið skilin eftir heima og fór dýrið sátt þangað inn og bara beið en gerðist þó samt sjaldan og eiginlega aldrei. Geiri granni gekk sinna leið gleðisnauður og svolítið afundinn í huga og með eigið tuð hangandi með sér. Eins og fólk hafi nóga handbæri fé til að borga sér á skemmtanir. Fátt gladdi mannin og sísta öllu færðin sem þennan dag var afleitt eftir ofan komuna dagan og undan og snjórinn víða færin að safnast í skafla og svell undir. Næðu skaflarnir ekki þvert yfir alla götuna og var hægt að taka sveig fyrir þá en næði þeir húsa á milli var ekki neitt annað að gera nema klöngrast yfir þá og hann kom með skrokk sem verulega hafði gefið sig og slitnaði af öllu streðunum borð í árabátunum gegnum áratugina og í ofanlag haldin gikt sem ágerðist í slíku veðri. En sortna á dal með vindkuðinu sem gekk yfir og þyrlaði snjónum þvílíkt upp að ekki sást út úr augum og eina í stöðuna að bíða þar sem hann stóð. Auðvitað var best fyrir menn á aldur við Geira granna að vera bara heima og bíða þar af sér veðrið. En auðstinn brýtur lög og ekki neitt annað að gera en að hypja sig út. Ekki svo að skilja að þeir bíði ekki hvoru öðrum góðan daginn þeir enn voru samhliða. Og svo sem hafði Geiri granni verið á stund þar sem hinn skemmti og haft gaman af og hlegið og kona hans líka. Þá var gaman að vera til, hugsaði Geiri granni með sér sjálfum. Líf færðist í hjartað við hugsunum konu sína sem farin var hann yfir móðuna miklu og ekki lengur lífsförunutur hans og hann í dag ekki maður sem sat hjá konu sinni uns hún tók sinn seinasta andardrátt. Atvikið gerðist heima hjá þeim hjónum. Í fyrsta skipti í lífsins upplýði Geiri granni sig aleinan sem eins og hvolfdist yfir hann þarna við hlið látinnar konu sinnar. Af vísu var Geiri ekki alveg viss hvort sögumaðurinn hafi tekið undir kveðju sína og bar við sem fyrsta hugsun snobb. Gekk svo í sig og hugsaði, kannski að ég hef ekki heyrt kveðjuna. Enda talsett var hann að missa heyrn og vindurinn hvæsir allt í kringum hann. Hlýtur að vera. Menn taka undir kveðju hvoru frá öðrum. Skárra væri nú. Geiri granni sneri sig við þar sem hann stóð og sá þá manni hverfa inn í enn eina hryðjuna sem kom og manni hverfa í henni.
Harmonikkan og bakið sögumannsins var það síðasta sem fjúkið glyfti. Fjúkandi snjókorn var eina sem hann nú sá. Skyndilega áttaði hann sig á að apakötturinn væri ekki á sínu stað og öxl mannsins. Bong Gong ekki með? Hvað skyldi hafa orðið hann? Vonandi allt í lagi með skepnuna. Hlýtur að vera veðrið, hugleiddi hann. Þangi færði hann svolítið frá vangleðinni sem áður umlék hann. 2 mínútur síðar styttir enn upp og Geiri gat haldið áfram göngu sinni og tekist á við klófdjúpa skaflinn framundan. Hinum megin kom í ljós allsnjóugur maður sem dustaði mesta snjónum af sér og hélt ferð sinni áfram. Sumar skemmtananna sem Markbjörn Ísfeld var á efndi hann til sjálfur og skiplaði, en sumar fengu aðrir hann til að mæta á eins og núna. Káta hæna var oft fyrir valinu sem staðurinn sem hentaði svona skemmtun og hann því vel kunnugur staðháttum. Þegar honum var boðið var stundu sérstaklega beðið að Bong Gong yrði hafður með. Í aðeins eitt skipti á ferli sögumansi var farið fram á það við hann að Bong Gong yrði ekki með. Engin frekari skýring fékkst á einkennilegri beiðni mótshaldara þó eftir væri leitað. Að því bara, sagði hann og yppti kærislega öxlum og stakk upp í sér tyggigúmmí plötu og jórtraði. Á skemmtununum var eitt sem apinn Knái gerði, að hann skrapp fram í sal með hatt í hendi og gekk með hann innan áhorfendur. Hattinn hafði Yrjas saumakona útbúið. Í hann settu sumir eirir, aðrir ekki. Hvernig sem á því stóð fór apinn alltaf sömu leið salinn og byrjaði fremst og gekk svo á milli sæta raðana aftur eftir og birtist að lokum við öftustu röð og hljóp þaðan sem fætur toguðu fram gólfið til eiganda síns. Flestir höfðu gaman að þessu þó einstaka dragi fæturnar upp skepnan kom að. Skrítinn svipur kom að herra prestinn á einni svona uppákomu nokkrum árum fyrr og Bong Gong fram í sal með sérsmíðað og tyggláta hattinn en brá út af vananum andspænis herra prestinum og settist fyrir framan hann milli sætana og skoðaði gaumgæfilega og lagði hattinn frá sér og klifraði næst upp eftir honum og setti spekingslegar á höfuð hans eftir að hafa velt hattinu sem þar var burt og allt undir krampahlátur fólksins í salnum. Ekki dró hláturskviðin apakötturinn klóraði sér í höfðinu og eftir í höfði sjálfs pressins áður en hann yfirgaf rasandi mannin og hlóði sem fætur tógu til eiganda síns en sneri við á miðri leið og hljóp í hendiskasti tilbaka, greip hattinn við hlið mannsins og klifraði með upp eftir honum og skilaði á sama stað og hljóp enn sem fætur tógu til húsbóta síns en greip sinn eigin hatt og skilaði eins og venjulega við fætur hans og settist fegin á öxlina sem hann þekkti svo vel og undi sér hvergi betur á. Allt gerðist þetta hratt og við undirleik hlátarkvíðana í sal sem vildu ekki hætta. Þarna stal Bong Gong senunni, sagði sögumaðurinn síðar. Sumir gestanna töluðu vitran apa og meðan aðrir veltu fyrir sér hvort atvikið hefði verið samkvæmt dagskrá og apinn svona vel taminn. Uppátækið var óvænt en ekki með inn í áætlun sögumannsins. Alls konar tók apinn upp á en sýndi þarna á sér nýja takta. Að kennslu lokinni gekk sögumaðurinn til press og baðst afsökunar á hegðun skepnunnar sem hefði gert nokkuð sem hún væri ekki vön að gera. Prestur tók þessu vel en neitaði ekki að hafa brugðið nokkuð og lítist og blikun skepna settist og höfuð sitt í heila eilífð að honum sjálfum fannst. Það viðurkenndi hann líka frammi fyrir sögumanninum að sig hafi farið kaldur sviti apakötturinn klóraði sér í höfðunni. Og meðan samtalið við ágæta prestinn fór fram stóð Bong Gong og öxl sögumannsins og fylgdist með. Á einu stað vildi hann stökkva yfir á öxl hins en eigandinn hélt ólina bundna hálsans sem hann kippti í. Þetta stoppaði allar hugmyndir stökk á milli axla. Skildi Bong Gong enda kippinn í línuna. Kom prestur oft eftir þetta á skemmtunni og sögumanninum og engum væri hún haldin á kátu hænunni sem var skammt frá heimili hans en þurfti ekki aftur að þola apakött klifra upp eftir sér og var alveg sáttur við.
Í garði einum á sama tíma og Geiri Granni og Margrét Ísfeld voru á ferð í snjófugjunum í veðrunum, höfðu krakkar búið sér til snjókall úr hluta snjósins sem lá yfir öllu umhverfinu og gerðu í garðinum með vírnetskirðingunni allt í kring. Þau létu ekki veðri truflast neitt. Fullgerðu karlinn fékk 2 steina í augnastað og á milli þeirra og neðan við trébút í stað nefs og nokkra steina til viðbótar undir trégerða nefinu sem bjuggu til brosandi munn og 2 hríslur til viðbótar í stað handa sem stóðu út frá sitt hvoru síðu kaldsins sem bara brosti sínu steingerða og gegnkalda brosi til allra og engra og hvort snjóri þyrlaðist upp í kringu sig eða lá niðri. Til að fullgera verkið fékk hann og á sig 2 eyru gerðum úr 2 steinvölum sem krakkarnir fundu fast upp í húsvegginn eins og hitt efni sem nota var og leyndist upp undir þessum húsvegg. Krakkarnir urðu ekki lítið glöðir íbú og eigandi garðsins kom út til þeirra klæddur þykkum kuldafraka með ullarvettling og höndum og hafandi með sér málband til að mæla karlinn með til að allir á staðinu kemist á raunum hve hár karlinn ískaldi væri. Maðurinn rétti telpu í hópnum enda málbandsins og bað hann að halda honum fast niður við jörðu og meðan hann rendi málbandin upp karlinn og sæi nákvæmlega hve stór hann væri. Eftir mælinguna vissu allir að væri vel yfir 2 metrar á hæð. Og geri aðrir hér í borg betur, sagði maðurinn með málbandið og klappaði telpinu höfuðið ofan á húfuna. Ekki lígur málbandið, bætti hann við og rúllaði málbandið frúarinnar upp og stakk í vasa sinn. Banki gluggan fékk manni til að líta til hljóðsinn. Þar stóð frúin ekki sérlega brosmild. Hafði hún leitað logandi ljósi í skúffum og skápum á málbandin og ekki fundið fyrir henni var litið út gluggan og sá hann rendi því upp snjókallinn og ákvað að bíða mælingunni lyki. Þá líka kom bankið. Maðurinn brosti afsakandi svip, yfirgaf hópinn og hvarf inn í húsið. Skömmu eftir atviki bara Geira Granna sem hægum skrefum gekk framjá en leit þó snöggt á krakkana og sá háan snjókarlinn við grindverkið sem aðskildi garðinn frá gangstétt og umferðargötu. Hæ, Geirika, við byggum til flottan snjókarl, finnst þér ekki? Geiri gaf ekkert upp það og hélt áfram ferð sinni í öllum þæfingunum. Geiri heyrir ekkert, sagði krakkinn í hópnum. Hann orðinn svo gamall greyið, komið með staf og allt saman, bætti annað barnið. Geiri Granni heyri það sem hann vill heyra, sagði maðurinn sem skömmu áður hafði mælt snjókarlinn en var nú orðið kappklæddur og með innkaupatösku í hendi á leið út í matvöruverslun. Þetta gerir víst aldurinn, sagði enn eitt barnið og teygði sig niður og hnoðaði snjóbolta og fleygði út á götuna það bil sem vindhviða kom og huldi allt umhverfið og gleypti snjóboltan sem flaug sína leið og lenti, ja, hvar? Afi minn heyrir heldur ekkert og hversins ég tala við hann þarf ég að beita talsverðum raddstyrk. Samt segir hann bara, talaðu aðeins hærra, væni mín, ég heyri ekki hvað þú segir, sagði telpa á 8. ári og bætti við. Daginn fór ég til ömmu og sagði að mér fyndist að afi ætti bara að heita Ha. Það fannst ömmu reyndar ekki vera góð hugmynd. Samt má segja að afi hafi sjálfur áréttað hugmynd mína hann kallaði til okkar ömmu úr stofunni. Ha, varstu að segja eitthvað þarna frammi? Iss, sagði strákur á svipuðu reiki og hinn. Þetta nú ekkert. Afi minn svo heyrnarlausa eitt sennir ég var í heimsókn hjá honum og ömmu í sumar kallaði eins hátt og í gat í eyru hans og spurði hvað hann væri án þess að fá neinu viðbrögð og hann bara hélt áfram að lesa blaðið. Eftir smástund hreyfðist höfuðið í átt til gluggans og hann eins og spurði sjálfan sig. Hvað, heyrði ég ömmu kalla? Heyrði rétti þessu einhvern óm? Hún hlýtur að vera stödd út í garði. Stór og vellaugu snjókúla hæfði öxl stráksa og frekari afasugur duttu samstundis út af borðinu og í hönd fór æsl og hlátara saman við regn snjóbolta sem gengu eins og skæðadrýja yfir garðinn og stöðvaði allt frekara mas í hópnum.
Nokkru neðan við staðinn sem snjókornin stóð á var staðurinn sem sögumaðurinn og Geiri granni mættust og Geiri nýgengi það framjá og hinn það bil að koma þar að. Hlátrar og hróp bárust til Markbjarnar Ísholm. Eftir enn eina snjóblindunu og aftur rofa til, blasti við garðurum með krökkunum í til vinstri handar og var þann þá vitni að snjókastinu og snjókarlinum sem að vísu tók enga þá og bara var þarna. Sólin reyndi að brjótast fram gegnum skýin og senda geisla sinni yfir til jarðar og tókst á einum stað að baða hluta borgarinnar svo litlu sólarljósi. Skömmu síðar var allt orðið eins og áður og vindur búinn að þyrla öllum þessu snjó á loft og hylja við umhverfið. En þessi hreiðja var að baki og aftur sást handaskil, var einni telpunni í garðinum litið upp og sá þá á bak sögumannsins og þekkti strax. Þarna sögumaðurinn, hrópaði hún og benti á manni sem bar harmonikun á baki sér sem margir orðu þekktu. Hvar apinn hans? Bætti einn úr hópnum við. Hann ekki með, heyrist í enn einum. Forvitni krakkana var vakin og tóku þau á rás eftir manninum og hlupu hann uppi. Hvar Bong Gong? Spurði svo hugrakast í hópnum. Halló krakkar, þið bara út í þessu afleita veðri. Aldeilis duglegur og búin að gera þennan líka heljarstóra snjókall sem ég sá áðan. Bong Gong svolítið lasinn núna og ákvað ég að hafa hann heima í dag til að jafna sig. Markbjörn Ísholm lagfærði harmonikun á baki sér sem augliti hafði sjekkst í seinustu vindkuðu sem gekk yfir og krakkahópurinn allur kominn til hans. Ég vona að honum batni fljótt, sagði drengur og hinn tóku undir orð hans og undirstrikuðu með orðunum ég líka. Honum batnar aftur, bara smá slæmska og með veðri eins og það var betra að hafa hann bara heima í hlýjunni. Okkur finnst nú sjálfum ósköp notar þetta kúra undir sæng þegar við erum veik, ekki satt? Spurði Markbjörn krakkahópinn sem í takt nikkaði höfðu sínu sem svar við spurningunni. Passar hann enginn? Spurði einn úr hópnum. Þess þarf ekki. Verðanda sjálfur ekki svo lengi í burtu. Allan hafi það ekki af þangað til ég kem. Áhuginn og ábækettunum leyndi sér ekki, enda sjaldgæft dýr á Íslandi og líklega eina sinna tegundar í öllu landinu. Markbirni var ekki kunnugt annað. Strákur í hópnum minntist á það við sögumann að hafa eitt sinn fengið Bong Gong og öxli sína á skemmtun sem hann ásamt föður sínu var á og hann haldandi á litlu tíglóta hattinu sínum og bætti við. Ég náði að strjúka honum eftir bakinu áður hann þaut frá mér og hljópa harða spani eftir gólfinu og klifraði upp á öxlinu á þér. Það var svaka fyndið, sagði strákur og hló minnugur uppátækis apans. Segðu okkur sögu, bara eina stutta sögu, gerðu það, bað telpa í hópnum. Ljóst var að hinn voru þessu ekki ansnúin. Svipurinn og andliti krakkana barða með sér. Nokkrum sinnum hafði sögumaður fengist til þess arna og gert ókeypis. Það hafði Bong Gong alltaf verið með sögumanninu en var nú fjarri góðu gamni. Markbjörn og sagan fyrir krakkana, annar kafli. Þið segið nokkuð. Sögumaður var hugsandi og svip og leist ekki nema meðalagi vel á hugmyndina sem fram við hann var komin og hann hlaðinn varningi sem ætlaði var að nota á skemmtuninni framundan á kátu hænunni. Hann leit eldsnögt á úrið og sá að sveigurum var fyrir nokkra mínúta sögu handa krökkunum þó veðri væri vart boðlegt nokkur í mannesku þessa stundina. Smá tími var þó í lagi með. Hann gengi. Eins gott að sagan verið þó góð eigi hún að fanga athygli þessara hlustenda til enda. Honum gekk illa ákveða sig og lái honum hver sem vill. Allt eitt sem fyrst, sagði móður hans við hann hann enn var á barnsaldri og á máski svipuðu reki og þessi prýðu spörn kringum sig. Það bil sem Markbjörn opnaði munn sinn til að tilkynna niðurstöðuna, gekk ein vindkveðan yfir og hvæsti framan í allt og alla á staðnum og heyrði engum af þeim. Snjórinn þyrlaðist upp allt í kring og undirstrikaði mátt sinn sem var nokkur. Allt útsýni fór veg allra veraldar.
Kviðan var að baki, vonaðist Markbjörn eftir því að krakkahópurinn væri horfinn. Því var ekki að heilsa og þarna stóðu þau öll saman í hnapp með sama eftirvæntingarsvip á andlitinu áður. Hvílíkt úthald. Það á eftir að rætast úr þessum krökkum, hugsaði hann. Eftir þetta gat hann ekki bakkað út, að hann, sjálfur sögumaðurinn, sem orð fór af í borginni, bæði sannar og lognar, hafi gengið á hólmi. Slíkt myndi gerast hvað sig áhræði. Voru þau enda öll klædd skjólgóðum flíkum og þyldu nokkra mínútur stöðu í snjónum. Saga, já. Hvað ætti ég að leyfa ykkur að heyra? Markbjörn ígrundaði málið með skrítinsvip á andlitinu, leit aftur og úrið sitt til að fylla sig tíman og horfir enn yfir hópinn sem þarna stóð í hálfring eins og lár veggur til varnar vindinum. Enn vonaði hann að þau hypjuðu sig en sá að voru hvergi bangin. Hvernig líst ykkur á sögunum jólasveinin úr því að það er að koma jól, sem Stykkjastur heitir og kom til byggða í nótt sem leið eins og endranær til að gefa í skóinn og heyra ævintýri sem hann lenti í við sinn fyrsta glugga á nýrri jólasveinavertíð. Komið var að Markbjörn að bíða svar. Segðu okkur söguna Stykkjastur, þann skemmtilega kall var samtakasvar krakkana. Spennan lá í loftinu eftir magnari sögu og munið þessa þekkta sögumanns sem þó oft fekk fólk til að hlæja og meira veltast af hlátri. Og sagan hófst. Stykkjastur kom til byggða fyrir örfáum dögum með poka á bakinu fullum af smágjöfum til að setja í skó sem lagðir höfðu verið út í glugga húsa vítt og breitt borgina. Hvarvetna sem hann fór voru ljósin slögð, enda nótt og öll þæg börn í fasta svefni. Hann vissi hvar byrja skildi og hélt að rakleitt á húsinu. Þar eins og annar stað var líka slöggt og drengurinn, eigandi skósins, búinn að vera þægur og góður allan daginn og vandaði sig endalaust í allir framkomu til að hvergi fyndist hjá honum minnsta hnökur. Og hélt svo eins og hann gekk til náða. Við köttins hafði hann ekkert átt allan daginn, tók enga áhættu. Drengnum var velkunnum og óþægð hindraði Svenka í að gefa sér góðmeti, sem hann strax og eftir gæti gleypt í sig með hraði til að örugt væri að þurfa ekki að deila bita með neinu hinna systkina sinna. Eins og slíkt var í boði eftir gjöf í skóinn, og hvernig má skipta lítilli karmölu milli fjögurra. Við því hafði hann ekkert svar og varla nokkur fengið nema bragð í munninn. Þekkti skóð sitt fólk. Innihald eins spariskós var ekki til skiptana. Krakkarnir hlógu og hnipptu einn í annan og fann sig í sögunni. Svipað leyti í fyrra lenti þessi drengur hreint voðalegri reynslu en hann gáði í skóinsnum og morgun og komst að því að þar var ekkert og allt tómt. Samt hafði hann ekkert verið neitt óþægur. Svo hann mundi. Nema kannski var hann til kísu sem hann fleiði út og gleymdi að opna fyrir aftur og hún neyddist til að vera út í kuldanum lengur en hún kærði sig og allt satt við sama þrátt fyrir endalaust mjálmutir og klóri hurð eins og mamma loks heyrði og hleypti inn snjóur í kísunni og gekk kaldri. Eftir öðru atviki mundi hann ekki sem gat skýrt tóman skóinn í glugganum þennan morgun fyrir ári. Þetta með kötti var hreint óvilja verk sem Svenki hafði ekki átt að færa til bóka sem tæra óþekkt en hann greinilega gerði og gekk því framhjá þessum glugga. Þessi dagur var því dagur sérstakara aðgæslu alla hegðun og þess vandlega gætt að gera ekkert sem mögulega hreyfði við vilja Svenka og beinti öðru sinni frá glugganum í herbyggi sínu og efri hæð. Ekki tvisvar, sagði hann uppbót við sína eigin spegilmynd. Skömmu fyrir þessi jól kom drengurinn að tala við föður sinn og spurði hvort væri kannski betra fyrir sig að flytjast niður á jarðhæð í herbyggi sem gengið var inn í beint af ganginum. Faðir hans leit stórum augum á hann og spurði, hví? Já, drengurinn dró við sér svarið, vegna jólasveinsins sem kannski á í erfiðleikum með að píla þetta upp á aðra hæð með gjöfina handa mér í skóinn. Þér nú engin unglum þessir jólasveina, sagði hann og lifnaði allur.
Hér hermdi drengurinn eftir afa sínu sem stundum talaði með þessum hætti. Hann var fullur áhuga á að laga aðstæður væntanlegs jólasins í hag. Drengurinn lagðist upp í rúmið sitt, gætti hann sig vel á að skilja eftir örlitlar rifur og opnanlegu fæginu til að örugt væri hann fengi sitt á morgni dags. Að fá í skóinn var mikilvægt. Svo var alltaf hægt að skríða upp í til mömmu og pappa, angraði kuldabóli og héldi fyrir sér vöku. Málið var ekki alvarlegt. Ekki ef var heldur neitt örugt að honum yrði kalt í hlýjum náttfötunum sínu sem hann fékk í jólagjöf síðustu jól frá afa og ömmu sem afi keypti siglingun og togarunum sem hann starfaði á. Telpa fór að hlæja og með henni drengur í hópnum og svo allur hópurinn sem var lengur að kveikja. Skyrkomu Stekkjastur kom nú að þessu húsi og náði sér í stiga sem lá láréttur upp við vegg beint undir glugga drengsins og reisti við húsvegginn og hóf að fikra sig upp hann. Svo illa vildi til að 7. trappa stigans gaf sig og rann svengi niður á milli og lenti í snjóskafli beint fyrir neðan og þar á bólakaf en sver og mikill pokinn á baki hann stóð kikkfastur eftir á milli trappana fyrir ofan hann og neðan sem brotnaði. Og þakka hann sínu sæla fyrir að vel var nýtt fyrir opið. Tíman sinn hafði tekið að tína upp alla litlu salgætismólana í öllum snjónum. Hér hósaði hann happi. Samt langaði hann smá til að öskra en gat ekki. Gera jólasveinar í skóvítunartúr í byggð heldur ekki svoleiðis. Eftir talsvert basl við pokaskömmuna í stiganum hafðist verkið og fátt eftir nema að ljúka verkinu sem hann var kominn til að sinna sem vel pússaði drengjaskórun í glugganum gaf vísbendingu Margar álíka tafir gerðu að verkum að honum entist ekki tími til að sinna öllum gluggum í borginni með litlu spariskónum í áður en dagur rynni og hópu barna yrði fyrir vonbrigðum með sinn jólasinn ofan kominn af fjöllunum. Allur hópurinn hló að ófóru Svenka og leyfði sinn í atburðar á salla. Svitan lagði af Stekkjastur við allt baksið við pokan sem satt fastar en hann til að byrja með reiknaði með. Í eitt lítið augnablik sá hann smá eftir að hafa tekið að sér þetta tiltekna hús sem fyrsta hús heldur haldilega raglegt yfir að næstu byggingu sem einni hýsti ung börn. En gekk svo í sig. Það veri svindl, sagði hann við sjálfan. Algjört svindl. Lafmaður kom að sér aftur fyrir við stigan og steig í fyrstu tröppu svo þá aðra og gætti sín á að taka stórt skref kom að staðnum þar sem trappan gaf sig og stíga varlega í hina fyrir ofan. Hjartaði brjósti hans ætlaði að hætta að slá við gríðarlegt brakið í þeirri tröppu. Vitið þið hvað hann hugsaði eftir að hafa heyrt ógnvænlegt brakið? Spurði Markbjörn krakkana í kring sem samstillt hristu höfuðin. Sögumaðurinn fór í vasa sinn til að leita þar að einhvers. Hópurinn var byrjaður að ókyrrast og endingu talaði svo hugrakasta. Hvað svo, Markbjörn? Hvað svo? Segðu okkur framhaldið. Það sem hann hugleiti var, skildi þessi líka bresta. En trappan var óskemmt og hélt þunga hans og pokans á baki sér. Skýr, sögumaður þagnaði augnablik og renndi fingurinn gegnum hár sitt, hélt svo áfram. Stekkjastur komst upp að glugganum og náði að gæjast inn fyrir og sá drengi liggja steinsofandi undir sænginni og systir hans í öðru rúmi við hinn herbergisvegginn einni í fasta svefni. Samt var bara einn skór í gluggakistunni. Skyndilega beygði Skyrkámi sig niður hann var þess var að hurðarhúnnin snýrist og rifa kom á konuandlit birtast þar. Hurðin féll að stofum og hann gat haldið áfram verki sínu og vonandi líka klárað án frekari truflana. Tafi voru að vera ískyggilega margar. Skyrkámi velti stundakort fyrir sér hví einn skór stæði í gluggakistunni en ekki tveir. Kannski að telpan hefði verið óþekk kvöldið. En allt svona nú mitt sjálfur að meta og engar annara, tautaði hann með sér sjálfum og ekki alveg sáttur við slík inngrip hinna fullorðnu. Hann teygði sig í opnanlega fagið, losaði járnið af pinnanum og opnaði gluggan upp á gátt
og hífði sig sjálfan upp á höndunum með opnanlega gluggan á höfði sér og aðra hönd sína og herða fyrir innan. Lausu höndina úti notaði hann til að selast með ofan í pokan og sækja salgætismola sem drengjaskónum var ætlaður. Verkið gekk hratt fyrir sig. Var stekkjastur undan vanur svona vinnu gegnum áranna rás. Mikið langaði honum til að setja annan móla við hlið skósins handa hinum íbúa herbyggisins. Allt svoleiðis var stranglega bannað í reglum jólasinna hellisins í fjallinu sem fara varð eftir og skýr fyrirmæli að hvika hvergi frá. Og hvað haldið þið að hafi gerst næst? Spurði Markbjörn hópinn í kringu sig. Hann hefur dottið niður í snjóskaflinn, hrópaði drengur snöggur til svars. Öll börnin fóru að hlæja og átti Markbjörn sjálfur í erfiðleikum með að hlæja ekki líka. Vanur sögumaður lætur ekki svo auðveldlega slá sig út af laginu. Sögumaður hélt áfram. Tristan Sigfredsson, einn af lögregluþjónunum í borginni, kom fyrir hornið á venjubundinu eftirliti sín í nóttinni og í sama mund og stekkjastur komin eins langt inn og þurfti til að gera verkni sín með skóinn. Kom þá lögreglumaðurinn auga á mann hálfan inn glugga íbúðarhúss þarna í greind og tók þegar upp úr vasa sínum flautu. Hátt á hvert löggu flautuljóð barst nágrenni sem auðvitað fór ekki fram hjá nokkrum manneski sem nálægt var. Annan lögreglumann bar að. Hafði sá verið nokkrum húsalengi frá Tristani og tóku báður og sprett og hlaupu eins hratt og þeir gátu að glugganum orðnir handið sér að þjófur væri á ferð. Í steganum munaði minnst að Tristan, lögreglumaður, endaði á sama stað og jólasettin sem ekki tók eftir að eina tröppu vantaði. Hlátur gallið í hópnum. Greip lögreglumaður í fót stekkjastur og reyndi að toga hann út úr glugganum og handtaka og ákæra fyrir tilraun til innbrots. Stekkjastur þetta krossbrá og kíkti niður til að vita hvað var að vera og hver væri á ferð að toga í hann á fót sinn. En hann sá hvað var að vera, setti hann fingur fyrir varir sér og hvíslaði til mannsins í steganum. Uss, þið vekið drengin og telpuna inni. Þau sofa svo vært. Lögregluþjórarnir urðu vitaskuld við bóninni og sagði Tristan svolítið vandrarlegu. Þetta þú, stekkjastur minn, og bara komin til byggða svona snemma? Og sleppti þegar taki sínu og fæti svenga og kom sér þegar niður á jaksléttu og meðan hinn stakk bókin aftur í vasa sinn til að hreypa í minnispunkta tengda væntanlegri handtöku þjóð. Maður handtökur ekki skyrgám, heyrðist Tristan segja við starfsfélag sinn þeir gengu burt. Ég stekkjastur, heyrðu þeir kalla lágurómu eftir sér úr steganum svolítið mæðulegum tón. Svona endaði nú sagan að stekkjastur Leppalúðason í hans fyrstu ferð til borgarinnar þessi jól. Akkurat sögunni lauk kom enn eitt sviftuvindur hvæsandi að þeim nú að því virtist úr öllum áttum í einu og þeytti öllum þessum grúa snjókorn og loft til að kaffæra nærumhverfið. Eins og öll hinskiptin væri ekki nóg. Markbjörn sá allan barnahópi taka á rás og hverfa út í hríðarkófið. Vindhviðan var að baki voru þau öll horfin. Greinilegt var að sagan þoldi ekki meiri lengd. Kalsum skemmtileg útivera að baki og hitinn heima sem kalla á þau öll. Var enda kælingin utandyra orðið nóg í bili að tærnar og ýmsir aðrir líkamspartar þurftu annars konar umhverfi til að ná upp hitanum í öllum þessum smávöxnu kroppum og tám. Markbjörn Ísholm lagfærði harmonikuna aftur á baki sér og hélt göngunni áfram. Húsin í kring voru þögul og gluggar og neinna andlita nema á einum stað þar sem eldri kona gegðist út eitt augnablik. Fátt var að sjá nema snjó söfnuðu saman í skafla og furðufugl með harmoniku sem gekk þar hjá. Í sama glugga neðanverðu og vinstarmegin var mjó snjórönd sem teygði sig upp kverkina og haggaðist hvergi í vestu hreiðjum. Annað hús, skammt frá, sýndi kött sitjandi í gluggakistu sem þakkaði sínu sæla fyrir að eiga gott heimili þar sem hægt var að kúra í hlýjunni og stökkva á milli upp í glugga þann sem kisan nú satt í hinn hróðugasta til að fá minnt sig á eigin heppni.
Flesta reika og húsana steig reykur af öllum þessum brennandi kolum sem loguðu í kyndingu kjallara allar þessar íbúða bygginga. Hafði margur íbúðum borginni byrt sig sæmilega upp á kolum hjá kolasölnu sem seldi efni til upphitunar og byrði yfirleitt nógar hjá sölu aðilum. Og líka eins gott. Sagði alltend íbú eins húsin sem Markbjörn gekk hjá við son sinn þegar ofnarnir í húsi þeirra tóku að volna og svo að hitna og verða sjóðheitir að menn lögðu ekki hönd á þá, enda sjóðheitir allir saman. Að vísu voru flestir sem bjuggu þessum húsum ósáttur við alla þessa 790 manneskjur sem gengu götur höfuðborgarinnar á neinnar atvinnu og minni þess að einungis 5 árum fyrr hafði talan verið 49, sem mörgum fannst alveg nóg. En þá var heldur engin kreppa í líkingu við hana sem nú gildir til lands og sjávar en minna þó til sveita. Var nema eðlilegt þá sundfólk sem bjó í þessum húsum Markbjörn gekk framjá velti vengum yfir því sérstakamáli og spyrði hverju þetta sætti og hvaða ráðamenn hugðust gera til að spyrna við fæti. Kreppan gat ekki farið framjá nennu þeirra, en samt og þrátt fyrir hana gat fólki ylja sér inn í heitum húsunum á illvíri stögum líkum þessum, og Guðs þakkar vert. Markbjörn Ísfeld hélt sína leið. Á einu stað veitti hann athygli lúðrarblæsti og trumbuslæti og sá snjórinn hafði á nýjan leik sest, að á ferð var nokkur hópur ungra manna og kvenna að halda upp eitthvað sem honum var ekki kunnugt hvað var. Einnig veitti hann athygli að fána stúdendablökt og stöng í hópnum en hvergi íslenski fánin sem ljóst væri að færi á allar opinbera byggingar og sum íslensk heimili á titildögum undir eins og landið öðlaðist sjálfstæði og meirihluti þjóðarinnar vænti og krafðist án þess að vita hvenær yrði. Fullveldi var í hendi en sjálfstæði þjóðarinnar eftir. Ljóst var að fólki vildi gera sig glaðan dag og ætlaði ekki að láta veðri hafa áhrif á sig þó blési og vindurinn segði við það að þetta væri ekki veður til að spígspora úti við með fána, blaktandi stúdentafána, trumbur og stöngum og söng sem vindurinn hvort gleypti en samt áfram sungið við raust. Hópurinn færðist nær og stoppaði rétt til hliðan til að hvílast ögn og gat hann þó togað einn göngumann til sín og spurt hvað væri á seiði og fekk það svar frá að þau væri stúdentar sem byggju upp ásunum völlum, sem Markbjörn vissi að var nýreist hús frá því fyrr á árinu og ætla námsmönnum að búa í. Markbjörn gat ekki orða bundist við mannin og sagði að sjálfur var hann Íslendingur og því sjálfsagt mál að íslenski fáni blakti á stöng með hinum fánanum og vel sýnilegur og göngu sem þessari. Þessu svaraði maðurinn til að margir væru þeirra skoðunar í hópi stúdenta að betra væri að vera með allt eins og það áður hefði verið í samskiptu Dana og Íslendinga og því hafi verið ákveðið að styggja engan og notast bara við gamla góða stúdentafánan á göngunni og sleppa öðrum. Bætti svo við, kannski til að réttlæta eilítið sjálfan sig í eyru sögumannsins að sjálfur hefði hann ekki tatt á móti því að íslenski fáni blakti þarna með. En svona þetta víst og niðurstaða niðurstaða, sagði hann og yppti kæruleysislega öxlum. Allur hópurinn hafði stöðvast, fór ekki hjá því að íbúar húsanna í kring urðu vör við svo mikinn mannfjölda og að einstaka höfuð sæist gæjast út glugga og kanna vettvang og velta fyrir sér hvaða fólk þetta væri. Sumir þó þekktu stúdentafánan, aðrir ekki. Flest húsanna sem hópurinn stansaði við voru tílitt timburhús með íbúðum bæði upp og niðri. Sum húsanna voru ríkmannlegar en önnur og nokkur með sölum sem lítt voru notaðar nú stundir. Sagt var að nauðsyn brjóti lög og má kannski segja að eigi við hurðina sem lögst upp á einu af þessu ríkmannlegri húsum götunar. Út hana stéð lágvaxinn gervilegu maður klæddur efnismiklum og þekkum frakka með loðhúðu og höfði. Út á svalinni kom, virti maðurinn hópinn fyrir sér brúnaþungum augum og tók til máls og talaði fyrir eitthvað höstum rómi til göngumanna og minnti á
að 16 ár væri frá fullveldisdegi Íslendinga og því viðeigandi að svona hópur gengi skipulaða hópgöngu götur borgarinnar með fána með sér að þeir sýndu íslenska fánanum þá virðingu að hafa hann meðferðis og áberandi stað í röðinni eins og líka sæmdi. Maðurinn benti jafnframt á að vart væri til sá Íslendingur sem styddi ekki sjálfstæðisbaráttu landsins og því fegnast allt vald erlends afl væri að baki og frá og þjóðin gæti sjálf afgreitt sín mál og staðið með sínum ákvörðunum. Nú það fallið. Og hann bætti við að sjálfstæði vort yrði ekki tryggt nema aðra þjóðir sýndu landinu og þjóðinni sem það byggi virðingu og gerðist hefði sú þjóð sem í hlut ætti sem merkilega menningu. Maðurinn á svölunum benti á að þá yrðu það að vera skáldin, mennta og listamennirnir sem voru okkar brjóstvörn og landvarnarmenn því enginn hefði við herinn til að verjast með. Einnig gagnrýndi maðurinn Stúdentablaðið sem nýlega hafði verið gefið út og hvergi í blaðinu minnst einu orði á fána, sjálfstæði Ísland né annað sem sumpart brann á þjóðinni. Maðurinn lauk máli sinu og bara stóð þarna til að kannski heyra rödd úr hópnum tala til sín. Ekki slíkt gerðist. Þessi aldeilis heitur, sagði Mörkvötn og hnippti í mannin sem hann tókaði út úr hópnum. Sumir göngumenn voru svolítið hnípnir undan ræðum mannsins og horfðu á snjóa jörðina undir fótum sér. Vissu sumbart upp á sig skömmina og einnig að þeir hefðu samþykkt þetta án eigin vilja. Markbjörn sneri sér aftur á manninum sem eins og hinni var að gera sér ferðbúin til að halda ferð áfram. Hann spurði, hver þessi eiginlega sem þarna talar svo lipurlega? Maðurinn setti upp undrunna svip og spurði á móti, veistu það ekki, drengur? Hneykslunna gætti í svarinu. Aldrei séð hann áður. Markbjörn horfði til svalana í sama mund og maðurinn lokaði á eftir sér. Svala hurðinu og nuttaði sama lófunum. Vildi gá hvort mögulegt væri að hann kannaðist við kauða úr því að hinn spurði með þessum hætti. Láttu ekki svona. Þetta einn af þingmönnum okkar og alþingismaður, hann Aldar Sveinn Íansson. Óskaplegar menn eitthvað út á túni. Hneykslunnar gætti enn í röddinni vegna þekkingarleysi sögumannsins á þingmönnum eigin þjóðar. Neðafa vart komist var heiðarlegt mat mannsins sem þó samþykti að hafa ekki íslenska fánar með í för. Þetta Aldar, já? Hef heyrt nafnið nokkru sinnum nefnt. Fráleitt að maður þekki alla voru þingmenn í sjón. Enda ekki mikið myndbirtingar af þeim í dagblöðunum og undir hæli lagt hvort maður líti í þau. Sjáðu til. Markbjörn hallaði sér fast upp á hinum og hvíslaði hann. Nefnilega ekki mjög pólitískur og þér að segja kæmi mér lítt og óvart að hann bongong minn væri pólitískar en ég. Maðurinn leit enn með skrýtnum svip á hinn. Orð sögumannsins opnaði þó á hlátur hins. Mundu þó eftir að hafa apan með þér framvegis svo ég geti spjallað við hann pólitík úr því að þú ert blankur í þeim megin þils, sagði maðurinn skellir hlæjandi og yfirgaf Markvöld með handabandi og blandaðist hópnum sem komin var að stað með sinn lúðurhljóm og trommuslátt. Áður en þeir skildu gat maðurinn þess að vel gæti svo farið að einhver úr hópnum kíkti við á skemmtunina sem hann kæmi fram á og margir í borginni vissu af auglýsingunni í matvöruversluninni og kannski líka á fleiri stöðum í borginni. Leiðin til kátu hænunnar, 3. kafli. Veðrið var farið að ganga niður. Hann þakkaði sínu sæla fyrir að hafa gefið sér góðan tíma til fararinnar. Ákvörðunin reyndist rétt. Á síðustu mínútum heima frá sér hafði verið erfiðara og auki honum pressu. Með tímanum hættir fatnaða fólks að veita sömu vörn og áður og því fyrir að kólna. Langur tími utandyra áhrifavaldur. Með tímanum tekur líka allur burður í. Roki bætti ekki úr skák sem annað veifi greip í þau skók. Huggunin mesta fólst í að skammt var orðið eftir. Reikna mátti með að samstarfsmennirnir væru mættir og uppröðun stóla hafin og önnur uppstilling. Kannski í sætaskipanin öðruvísin á öðrum svona skemmtunum.
Það mál var ekki höfuðverkur sögumanns, allavega í þetta skiptið. Markbjörn stansaði til að lagfæra bakbyrðarnar sem ólmildu skekkjast. Á meðan hann baksaðist við þetta sá hann fyrir aftan sig eldri manneskju ganga sömu leið og gera rösklega. Mættu var Geiri grann eftir að hafa lokið erindi sínu sem rak hann út fyrir dyr. Í þessu líka veðri. Geiri gekk hraðar. Á meðan þeir voru enn samhliða bauð maðurinn góðan dag og fékk frá Markbirni svarið gúdd dag. Geiri sýndi kveðinu engin viðbrögð og gat skýringin verið heyrnarmissin sem flestir sem til þekktu vissu af. Geiri gekk sína leið en stansaði svo skyndilega, nuttaði höku sín og sneri við. Heyrðu mig, sagði hann. Hvenær hefst skemmtunin hjá okkur á Kátu hænunni? Markbjörn var hálf hissa á spurningunni og sagði að væri klukkan 20. Og hvenær lýkur henni? Geiri saug upp í nefið með hendurnar og kafi ofan í buxnavösunum sínum og leit á eitthvað að baki mannsins. Við reiknuðum með 9:30, sagði hann og lagfærði harmonikun á sér. Á að mæta, sagði hann kíminn. Geiri granni var ekki mikið á svona skemmtunum en hafði þó sést þar. Veltiði fyrir mér, já, og gef mér sem ástæð eitt barnabarna minna sem komið í heimsókn og vill kannski liftast rögn upp eftir kúabaulið og kindajarmið í sveitinni. Svo lítið hlátur drepur ekki. Geiri stappaði niður fótunum, tók hendurnar upp úr vösunum og blés í lófana. Gamli maðurinn var að verða kaldur. Rétt, Geiri minn, hlátur lífgjafandi afl. Endilega láttu sjá þig og taktu drenginn með þér. Mundu bara aldurstakmarkið 12 ár. Geiri horfði yfir til hafnarsvæðisins og að skipi sér lá við enda kolakarannans á sama andartaki og kolsvartur kolareikur steig upp skorstein skipsins. Horfði svo af þessu og á mikinn og langan kolabingin sem lá eins og fjallundi krananum sem bættist við með hverri skóflu upp úr lestunni og var störtað í bingin. Blik kom í augu eldras mannsins við það sem augun hans litu og draumur vaknaði með honum að komast úr með farskipi og erlendra hafna. Svar hans var þó hvasst: drenginn. Barnabarnið mitt nú telpa og 9-12 ára. Drenginn. Smá móðgunar gætti í röddinni. Markbjörn hló og baðst afsökunar á sem hinn tók gilda með þeim rökum að hann hefði ekki getað vitað hvers kyns barnabarni væri, hafandi aldrei séð það né neitt það heyrt. Áður en þeir kvöddust spurði Geiri fyrir miðaverðið og horfði athugulum augum á sögumanninn. Verðið skaplegt og 250 krónur hver miði, en fyrir niður í túkallinn kaupi menn fleiri en 2 miða. 2 krónur og 50 aura fyrir einn einasta miða. Þið eru ekki með réttu ráði þarna á Kátu hænunni. Svo hátt verða á miðum hreint okur og ekki líka rán, væni minn. Skítt með það, við komum, sagði hann í allt öðru en glaðlegum róm. Bætti við, enda ekki beint daglegt brauð að hún Gilli, ungdína mín, kom í heimsókn til afa síns úr sveitinni og geri hávetur og reyn heppni að skemmtun skuli vera auglýst á sama tíma. Hefur hún ekki hitt afa sinn síðan Daldís mín, amma hennar, kvaddi þetta líf fyrir 3 árum. Verðlagi maður minn, það er ekki lítið. Hneykslun mátti greina rödd Geira vegna dýrtíðarinnar. Markbjörn veitti athygli að Geiri horfði á sitt hvora öxl sína eins og byggist hann við að Bong spritti skyndilega upp með einhverjum óskiljanlegum hætti og tæki sæti á öxl hans. Geiri gat ekki neita að hafa gaman af þessu smávaxna og ofurleipra kríli sem klifraði hraðar auga á festi til að mynda upp símastöður eins og hann eitt sinn varð vitni að og virtist ætla að ílengjast efst upp á stjörnum og kom ekki tilbaka fyrir en Markbjörn kallaði á hann. Komið var að Geira granna að brosa. Samtalinu lauk og gengu mennirnir áfram, fljóttur og á milli. Geiri var farin að sakna heimkynna sinna og einkum ilsins undir sænginni í sófanum fram í stofu
sem hann stundur lagði sig í til að hvíla mín gömlu lúnu bein, sagði hann ábyrgðan huldi hann allan þar sem hann lá í sófanum. Eftir nokkra skrefa göngu hafði hann á sér eins og vildi hann spyrja einhvers en tætti við og náði upp fyrri gönguhraða og hvarf við húshornið framundan til vinstri þar sem vegurinn klauf hina götuna og var gata sem hús hans stóð við eilítið ofar í götunni. Snörp ganga var hreint prýðis aðferð við að halda blóðinu á góðri hreyfingu. Við útidyrnar heimi á sér var hann kominn í allgott skap. Í andirun mætti honum brosandi andlit barnabarnsins. Mynda Daldísi hékk í forstofunni, hana hafði hann hengt upp strax að lokin útför konu sinnar. Undirbúningur sögumannsins var ekki mikil fyrir stundir og fór meira fram heima. Samt var gott að koma tímanlega og heyra í mönnum hljóðið. Vanalega hann undirbjóð sig heima við, var bongong með og skoppaði gólfin. Sannarlega var apakötturinn með á nótunum og engu líkara en að skepna skynjaði mikilvægið og að verkið sem framfæri væri hluti framfærslu þeirra. Stundu klifraði hann hratt upp á hvað sem var meðfram því að reka upp skræki sem markbörnorðið vissi að stafaði af gleði skepnunan, alls konar viðbrögð. Þó gengu æslin full langt í eitt skipti að forláta vasið staðsettur upp á fataskápnum, valt koll og fór í milljón móla á gólfinu eftir að skepnan rakst utan í hana. Eftir atvikið þaut apakötturinn eins og elding inn í búrið sitt og lokaði á eftir sér hurðinni, vissi upp á sér skömmina. Leiðin til kátu hænuna var vörðuð nokkrum þvergötum. Yfir enn eina þvergötan gekk hann upp á gangstittina hinum megin. Þessi gata var sama gata og Geiri bjó við. Eftir svolitla göngu til viðbóta glitti loks í gafl og framlið kátu hænunar. Gott að bongong varð eftir heima. Hann hefði drepist úr kulda. Fatnaði saumakonuna bjarga því sem bjarga verður. Hulið hann minnur þess hvernig blessuð skepnar skalf úr kulda þó ekki væri einu sinni kalt úti. Hitabelti stýrum ætlað aðrar aðstæður að lifa við en gamla góða Ísland fær boðið. Í huga sér varð hún horft til íslensku kindarinnar og ullarinnar sem vex á þeim. Alveg hellingur af ull af hverri kind sem að líkitu nægi í eina karlmanna ullarpeysu, sagði hann hálfum hljóðum. Hann fór yfir prógramið til að rifja upp ýmsa takta. Reiknaði fastlega með að eitthvað úr hversteinum yrði borið fram saman við sönga og gamanvísur. Sjálfur átti hann nokkra slíka við erlend sönglög. Dagurinn og ríkjandi tíðarandi var oft áhugaverður mann í hans stöðu. Hjarta lifnaði í brjóstinu við tilhugsunum sögurnar sem munn hans höfðu runnið og vöktu fólki áhuga og kveikti hlátra í sal. Sumar sagnanna voru annars eðlis og alvarlegri. Með við sölu aðgöngumiðan mátti búast við nokkur á fólki og máski húsfylli. Svolítið líf var við höfnina, minna var þó farskip en var alltend erlendu toga þó eitt lagi nú við bryggjuna með kolafarm. Skipakomur voru færri eftir að kreppan hóf að bíta í afturenda borgarbúa og landsmanna og hafnar umsvifin ekki svipur hjá sjón. Inn á milli var nokkuð að vera niður við höfn og var þessi kalsami dagur einn af þeim með stóra kolaskipinu sem lá við kolakranan og togarana tveggja og annar að landa að fiska eftir ísfiskstúr en hinn að taka borð salt og gera sig kláran undir nýjar veiðar. Þessi var nýkomin til hafnar Reykjavík frá Danmörku þar sem saltfiskafla hans hafði verið skipað í land. Reiknað var með annarri ferð þangað að fiskiríu loknu. Mestöll skipaumferð fór Reykjavík og höfn. Þangað barst og mest af öllum varningi sem landin vildi fá erlendis frá. Þaðan fór líka stærsti hluti framleiðslu þjóðarinnar sem markaður var fyrir erlendis. Kolabirgðir voru geymdar á hafnarsvæðinu og gylltar af með bárujárnsplötum allan hringinn og þilið sem notað var 3 metra hátt.
Eitt hlið var á þessari girðingu við suðurendan sem alla jafna var haft opið á venjulegum opnunartíma verslana en kyrfilega læst með þverslóm að ofan og neðan á kvöldum og helgar með miklum hengilásum. Kolabirgðirnar voru sendar eftir pöntunum til húsa á stór Reykjavíkursvæðinu og landsbyggðar allar eftir þörfum. Nokkri kolasal voru í borginni sem seldu heimilum útgerð kol. Flestir kolasalarna buðu sama verð og sendu sameiginlega tilkynningu til dagblaðana óhjákvæmilega verðhækkun og almennt verðlag kola. Hækkun kola bitnar á heimilum og jók útgjöld þeirra. Fæst máttu við þessu. Hve oft hafði ekki sögumaðurinn tekið fyrir aðstæður samfélagsins á stundu sem hann boðaði til sjálfur og gert grín að öllu saman. Þó var minna svoleiðis væri honum boðið af öðrum. Yfirleitt voru skot á samfélagið vel tekin nema mögulega væri vinstri menn í sal nú eða fólk til hægri í pólitík, sem stundum urðu fyrir barðinu og gríninu og tóku misvel. Mörgum borgarunum fannst kolakrani tröllvaxin smíð en fáum bera fegurðinni merki heldur samanstanda af endalausum rörum sem tengd voru saman eftir skipulagi, sögðu menn, en voru að því virtist lögð þvers og kruss og bara einhvern veginn. Krani minnti menn og ófreskju af öðrum heimi. Margir voru kátur og glaðir með framtakið og fannst mikið til þess koma. Aðri báru kvíðboga í brjósti og sögðu hann taka for sig vinnu. Og því var ekki að leyna að kraninn sparaði allmarga vinnandi hendur þó afköst segðu ekki hið sama og ykist á við hinn. Með komu kranas þurfti ekki lengur handmoka hverjum kolamóla sem hingað barst. Kraninn losaði menn við erfiðan kolamókstur sem var ágætt en hirti af þeim framfærslu sem þótti verra. Vél þarf ekki að éta, bara menn. Afturlék brosum var markbjarnar á hugsunum sínum. Pælingar af þessum toga voru honum oft sinn undirbúningur á leið til staða sem boðuð dagskrá var auglýst á. Efni sem hann flutti var fyrir viki nýrra en menn í sal gerðu sig grein fyrir. Útlendaskipi í Reykjavíkurhöfn tryggði talsverðan fjölda reykvískra húsa sinn hita. Hann sá þegar skóflan hífðist upp í hæstu stöðu á krananum og tók að hreyfast yfir til hins enda röravirkisins og stöðvast við enda kolarhúunar sem orðið náði inn á miðju. Mikið og eyrnaskerandi ísku barst yfir til hans skóflan rúllaði hjólunum eftir teinunum efst uppi. Ískir heyrðist jafnvel og raun bar vitni á norðanvindunum sem það tók sér far með. Hann sá hluta áhorfnarinnar gera framlestina klára til að sjóferða og einnig að afturlestin var frágengin og sjóbúin og reikna með að kolalosinu væri senn á enda og stutt í að skipi leysti festar og sildi. Svona hafna lífið. Mennirnir sem unni í lestinu töldust til hennar heppnu þá vart væri á þeim að finna hvítan blett af öllu kolarykinu. En hvað gerði það til meðan verkið gaf af sér peninga og fólkinu mat sem gerði það mett? Hið vonda við kolamálinu í landinu var að fyrir fáeinum vikum hækkaði verðlag þeirra hjá að minnstakosti 4 kolasölum og markverð var verulega við hana með seinustu kolasendingu. Ekki var að sjá annað en að Bongong tæki undir með honum af skrækjunum sem hann rak upp, standandi á hægri öxl húsbónda síns og horfði á markberg reiddi upp að hana fram og þáði kvittun úr hendi brosandi afgörðlumannsins sem kom kolunu fyrir í kolageymslunni. En hvað þýddi að hugsa hækkun? Enda nauðsynja vara. Menn greiða og halda kjafti og brosa gegnum tárin. Að vísu gat verið miklu vandkvæði bundið með allt bros kolasendingin gerhreinsaði budduna niður í síðasta eyri. Síðasta kolasending heim til Markbjarnar gerðist fyrir 3 vikum og aftur farið að styttast í nýjan kolaskamm. Hann vonaði að ný hækkun hefði ekki laðist inn frá þeim tíma. En hvað vissi hann? Endalaus útgjöld.
Háreistu húsin honum á vinstri hönd voru lítil vörn í norðanáttinni. Esjan reynda var það, en samt ekki á öllu leyti. Þrátt fyrir bágan efnahag flestra borgarbúa var fólk samt furðanlega sæki í samkomur af svona toga. Kannski fannst borgarbúu nauðsynlegt að fá sér smá hlátur. Kannski að uppákomurnar slægi eilítið á áhyggjur dagsins á tímu sem oft var lítið til á heimilinu til að bera á borð og menn í mestu erfiðleikum með að útvega sér nógan mat sem dygði handa öllum. Hve oft voru sjómennirnir ekki bjargvættur þeir réttu fólki sem átti leið höfnina í soðið. Yfirleitt var unnt að bera fram mat í hádegi og aftur að kveldi þó hún væri einhæf og oft gerður hveiti sem yfirleitt var nóg til af og útbúin kaka með svolítið kryddi í og soðin í vatni og etin með smjöri væri það til. Og allt tekur enda. Markvið stóð gegnt húsnæði kátu hænunar og horfði til beggja átta og sá reiðhjólt tveggja lögreglumanna nálga sig frá vinstri. Sitjandi á þeim voru sömu lögreglumenn og hann hafði notað í sögunu handa krökkunum þeir Tristan Sigfredsson og hinn sem Markvið vissi ekki nafnið á. Mennirnir heilsuðu. Markvið átti í mestu erfiðleikum með að skella ekki upp úr jafn fyndið og honum fannst atvikið. Í skjótræði og óundirbúið hafði hann nefnt þessa tvo ágætu lögreglumenn af því einu hann muni ekki eftir öðrum í svipinn en voru þó sögunni nauðsynlegir. Að vísu hefði hann vel getað sleppt nöfnum en allt slíkt hefði rýrt vægi sögunar og hún því ekki orðið nærri en skemmtileg. Þeir voru farnir hjá, gekk hann yfir og stansaði fyrir framan útidyrnar og dustaði snjóin af sér og tók í hurðarhúnin og hvarfinn í húsið við undirleik ískur kolakranar sem vann eins og hestur án hvildar. Kolarhúan undir stækkaði en varð ekki mikið stærri úr þessu og skipslestirnar við að tæmast. Komið var vænt kolafjall. Káta hænan í bárujárnsklæddu timburhúsi. Húsið svipar til annara húsa og eitt fárra húsa í borginni sem státar af salerni. Salurinn 100 fermetrar stærð sem góðu móti má koma 100 manns fyrir í. Byggingin stendur á einni hæð og hefur hluti risins verið innréttaður undir geymslu. Með lítilli fyrirhöfn að bæta við stólum þurfum við að fjölga sætum. Það í annan stað rýri gólfplássi og gerir fólki í sal erfiðara að vika að koma sér að og frá sætum sínum á til að mynda salernið. Inngangur frá gaflinum að vestanverðu og beint yfir dyrunum reykháfur sem breiðari til að byrja með efst en mjókkar örlítið ofar. Dyragaflinn án glugga. Framhliðin stendur á móti suðri. Á þeirri hlið 3 miklir gluggar sem skipt með 2 póstum langsum og 3 póstum neðar þversum sem búa til 3 minni glugga. Neðri hluti gluggana hefur þverspýtu í miðju og opnalegt fag á neðri helmingnum í miðju hvers glugga. Gaflinn gegnt dyragaflinum gluggalaus. Bakhliðin og gluggalaus. Inn kemur blasir við anddyri og veggur beint af augum og frekar þröngur gangur. Hurð til hægri á ganginum. Sé gengið inn þessa hurð blasir við á vinstri hönd hurð inn í herbyggi með alls konar áhöldum í sem húsið þarf á að halda, eins og aukastólar sem hægt að sækja. Í þessu rými og eilítið til hægri önnur hurð inn í sjálfan samkomusalinn. Salurinn hefur hina 2 gluggana. 3 perustafir hanga í röð yfir miðjum salnum í rafmagnsþræði og rofi við innganginn í salinn. Til vinstri, eftir inn í salinn komið veggur og fyrir miðjans púlt á litlu sviði sem þeir stýra og stjórna stundum standa gjarnan á. Við enda þess veggs enn ein hurð. Sjón opnuð komast menn niður í kjallara og þar á vassalernið. Á stundum oft nokkur umgangur þessa hurð á meðan fólk enn í húsinu.
Gegnt sviðinu og púltinu eru 2 stólaraðir fyrir 100 manneskjur eins og salurinn nú er miðaður við, oftast er skipt í miðju með gangi á milli raðana og miðju gólfi og plássu við útvegginn sitt hvoru megin. Stundum eru sætaraðirnar 3 með þá 2 gangvegum. Þetta þykir þægilegra en hitt og auðvelda umgang gesta. Veggir salsins og hússins alls eru klæddir panel sem málaðir eru ljósbláum lit og sömu sem tjá sig finnst vera svolítið kuldalegur og minna sig á líkhús en aðrir segja að venjist nokkuð vel. Gardínur hanga fyrir þessum gluggum í salnum en glugginn fram á gangi hafður gardínu laus en notast við rúllugardínu sem nú eru uppdregnar eins og oftast áður þegar eitthvað að vera í húsnæðinu. Kátt á hænunni, 4. kafli. Líkt og markbyrning grunaði voru hinir mættir á undan honum. 5 manns voru þar og fjöldi sem stóð að skemmtuninni. Verið var að koma síðustu stólunum fyrir á gólfi salarins sem allt fór fram í hann loks birtist. Salurinn var útlit eins og menn töldu henta kvöldinu. Við hlið sviðsins stóð jólatréð með svolitlu skrauti og nokkrum kúlum hangandi í greinum. Verkið var eiganda salarins sem venju samkvæmt vildi koma því fyrir þarna en sögðu að fólkinu var frjálst að fjarlægja, teldu það tréð ekki henta verkið þeirra. Allt frjálst. Tréð var ritjulegt og stubbur en samt tré sem mátti nota á jólum. Tréð drógu líkum á að gestir kvöldsins rukkuðu þá jólatréð eins og stundu var nætur á hátíðinni. Ótrúlega stundum vanafesta fólks. Hún ekkert grín. En hér það og öllum minni sjáanlegt. Stjórnendur voru bræðurnir Aðils og Austmaður Donaldssynir. Þeir komu fyrstir manna í hús og fólki með lykla völdin. Þar aukreitis voru 3 leiklærðir menn sem fengnir höfðu verið til að flytja stuttan leikþátt. Þeir leiklærðu. Leikararnir 3 lærðu allir í skóla konunglega leikhússins í Kaupmannahöfn. Uppið þótti ég að fá inn í svo virtum leiklistaskóla og sjaldgæft að 3 íslenski menn færi samtímis og útskrifuðust allir í samútskrifta partíi. Þetta gerðist 2 mánuðum fyrr með viðeigandi viðhöfn eins og talið sæma við afhendingu prófskírteina. Þaðan gengu út stoltir, menntaðir leikarar með próf upp á vasann þá reynsla væri enn lítil að leikhúsfjölum. Og vissulega stóðu 3menningarnir á krossgötum með skírteinin upp á vasann sem framtíðin mögulega gat notað sér þeim í vil. 2 af þessum mönnum gerðu strax næsta dag ráðstafana til að koma sér heim og þeirra fyrsta verka að morgni dags að skunda beinustu leið til umboðsmanns Eimskipa og biðja hann að bóka þá í næstu ferð Gullfoss. Maðurinn horfði á mennina, setti á sig gleraugun, teygði hönd sín eftir bókina á borðinni til hliðar við sig og lauk upp. Þeir voru heppnir. Fyrir kom að erfiðlega gengi að komast með skipinu frá Kaupmannahöfn ef enginn farþegi yfirgaf skipið í borginni. Þessu var ekki til að dreifa nú. 3 pláss mundu losna skipið legðist að bryggju. Nægur tími gafst til að pakka dóti sínu ofan í tösku og skoða þessu ögn betur í fallegri danskri borg. Námið tók drjúgt af tímanum og lítill tími til neins nema að sinna því og sökkva sér ofan í skræðurnar. Frá fyrsta degi í Kaupmannahöfn höfðust mennirnir við í litlu leiguherbyggi sem þeir deildu leiguupphæðin jafnt á milli sín. Húsnæði kölluðu þeir ýmist kytruna eða kompuna. Það leið þeim ágætlega og þar fór mesta lærdómnum fram. Einnig var matur sem frú Daníela útbjó vel ætur. Hún eða Jarl, maður hennar, sá að þrífa herbergið vikulega og fylgdi með leiguverðinu. Fyrir hverja máltíð var greitt sérstaklega. Sumir íslenski námsmenn könnuðust vel við herra Jarl og konu hans frú Daníela frá eigin námsárum. Þegar þeir lágu ekki við bókum í litla herberginu sinni hjá frú Daníelu var bókasafni vettvangur heima lærdómsins. Leiklistaskólinn hafði á sínum snærum veglegt safn bóka
sem nemendur skólans höfðu heimild til að nota sér að kostnaðarlausu. Námið rak þá þangað í upplýsingaleit. Dagarnir liðu. Gullfoss lagðist að bryggju í Kaupmannahöfn og 2 menn íslenskir, fullir heimþró, stigu borð og að vísa til Káetu. Fyrst kæmi skipið við í Leeds á Englandi og sigldi þaðan beint yfir til Vestmannaeyja og Reykjavíkur. Við brottför skipsins steig maðurinn sem ákvað að dvelja lengur í Kóngsins Kaupmannahöfn frá borði og beið á bryggjunni eins búið var að sleppa endum og skipið komið á ferð í höfninni. Maðurinn yfirgaf bryggjuna. Ekki var laustuð að saknaðar gætti í hjarta manns og einmanaleiki koldist yfir eftir allan þennan tíma saman. Svona er lífið, hugreisti hann sjálfan sig með. Ástæðan fyrir að maðurinn varð eftir í Danmörku var að honum bauð starf hjá konunglega leikhúsinu eftir námið, sem honum fannst áhugavert og gefa ýmsa möguleika til framtíðar. Þarna starfaði hann í 1,5 ár en sagði þó lausu. Við uppsögnina ráku margir kollegar upp stór augu, en vinurinn var ósveigjanlegur. Ísland togaði í. Fyrir kom væri afburða leiklista nema að ræða sem lærði í skóla þeirra að gefa þeim færi á að sækja stöðu. Að starfa í þessu danska leikhúsi þóttu áhugavert fyrir unga og efnilega leikara. Margir sem þáðu eru vel virtir og náðu langt í faginu. Einstaka fékk hlutverk í talkvikmynd sem komin var á nokkur reynsla. Þó lítið fari fyrir allir kvikmyndaframleiðslu á Íslandi var hún ekki með öllu óþekkt. Aðspurður hví hann hefði yfirgefið svo áhugaverð starf ytra og komið sér heim í kreppu og sumpart örbið, sagði hann að heimþorran hafi ýtt á sig og endingur ráð úrslitum. Og hér er ég, sagði hann og barði sér stoltur og brjóst. Fljótlega eftir heimkomuna hafði hann samband við áhugamanna leikhúsi í borginni með nafni Skemmtifélag borgarinnar, sem verið hafði starfrætt án hléa frá því fyrir aldamót. Þangað höfðu hinnir einnig komið við og verið með í nokkrum verkum sem sett voru upp. Aðalstarfi var þó Hafnar vinna. Hún gaf þeim framfærslu en var happa og glappa hvort væri og hver fengi. Leikhúsvinnan var sjálfboðaliða starf og ekki þar að hafa nema ánægjuna, sem er einhvers virði, sögðu þeir. Sama dag og skemmtunin yrði var kolaskip í Reykjavíkurhöfn láta eiga sig. Gærdeginum eyddi sá sem fékk starfi í konunglega leikhúsinu með þeim í skipslestinni og steig eins og hinni stóti frá Hvirfli niður í tær eftir vinnu dagsins seint kvöldið. Smá svörtu gætti enn í kringum augumannana þarna á kátu hænunni. Og hana máttu vel líta sem farða. Mikilvægt þótti að dagskráin væri eins og auglýsingi segði til og með fólki því sem tilgreint var. Fyrir atburði af þessum toga tók tíma að berast bæinn og dýrt að auglýsa í blöðum og beðið með allt slíkt eins nærdró og helst til síðasta dags eða dagsins og undan. Flestum var ljós orðin áhrifamáttur blaða auglýsinga og toppurinn sjálft Ríkisútvarpið sá rándýri auglýsingamiðill, hreint rán, sögðu menn sem þurftu af og til að auglýsa. Og þessu var Budda þeirra alveg sammála. Hún emjaði með þeim á greiðslustað. Í sölum kátu hænunnar. Sögumaðurinn var síðastur til að láta sjá sig í sal hænunnar sem var stytting á nafninu. Enn eitt fótastappið glumdi í salnum frá treklædda gólfinu. Rýmið sá að magna hljóðið upp og umbreyta í tóman hávaða. Nauðsynlegt til að koma blóðinu á hreyfingu, sagði Markbjörn hlæjandi. Kuldinn úti var hreint að fara með mig. Hann stappaði nokkrum sinnum til viðbótar, söngi og fór í að losa af sér harmonikuna og koma fyrir á stól á fremsta bekk og mandalíninu uppið vegg stólsins við hliðina. Æ, góði bestu, hættu þessu stappi maður. Gerir mann heyrnarlausa? Sagði einn hinna leiklærðu og hélt fyrir eyrun. Ekki var meira rætt málið. Tek undir með þér að veðir útis ekki mönnum bjóðandi en hundi út sigandi. En hér erum við allir, sagði æsir Ögri Sólmundarsson og sá þeirra sem starfa hafði í konunglega leikhúsinu í Kaupmannahöfn. Hann leit í kringu sig en fann ekki það sem augu hans skimuðu eftir.
Hvað í gangi? Engi bong-gong. Hvar felurðu hann eða treysti garmurinn sér ekki út í veður haminn? Æsir var furðu lostinn og ekki alveg að skilja málið. Þeir tveir voru alltaf saman og Markbjörn hafði hann með sér á hverri dagskrá hjá sér. Hinir horfðu í kringu sig en fundu engan apan furðu lostnir. Markbjörn reyndi að útskýra máli fyrir öllum þessum undrandi mönnum og öllum þessum upplöndu augum og andlitum líkustum stórum spurningamerkjum. Vona spurt sé. Sagan á bak við málið vissulega veðrið og líka smá slæmska að mér þótti ekki ráðlegt að taka hann með, svo í svari spurningunni. Sögumaðurinn vildi meiri hita í kroppsinn og hraða ferlun eins og honum frekast var unnt en ákvað að slá sér með höndunum í stað þess að taka enn einn fótmarsinn og valda frekari hávaða. Allt var á réttri leið og honum öllum farið að hitna. Hitinn kom, gat hann losa sig við yfirhöfnina og hengt og slá ætluðu starfsfólkin í herberginu sem auka stólarnir voru geymdir. Fatahengi fyrir framan var ætlað gestum. Þú nær aldrei upp neinni stemningu maður apakattarlaus. Allir sem koma að gera ráð fyrir krílunni skoppandum allan sal með hattinn með sér, sagði einn leikarana fremur svartsýnn á gangmála án bong-gong. Kann að vera, urðan minn, kann að vera, en svona eru málin vaxin og ekki við alltaf ráðið. Vona ég að ég standi mig samt nógu vel einn. Vissulega hefur apakötturinn verið stóð að stytta. Markbjörn spennti á sig harmonikuna til að æfa betur lögin sem hann hugðist flytja. Fagri tóna nikkurnar ómuðum salinn. Barnablaði Gríman. Á borði sem komið hafði verið fyrir neðan gluggan nær dyrunum lá blað sem vakti forvitni Markbjarnar og gekk hann þangað áfram leikandi á hljóðfærið. Hann sá að blaðið var jólaeintak barnablaðsins Grímunnar og nýjasta heftið. Hljóðfærið þagnaði. Blað þetta hafði lengi verið gefið út og barst áskrifundum mánaðarlega og var allvel þekkt í landinu, einkum og meðal barna sem blaðinu var ætlað að ná til. Foreldrum flestum fannst vel til alls efnis vandað og héldu áskriftinni og sumir árun saman og einstaka eftir að börnin uxu úr grassi. Bara til að styrkja útgáfuna, sagði fólkið og sumt vandræðalega. Oft biðu börnin á heimilinu spennt eftir eintaki Grímunnar og sérilega jólaeintakinu sem þótti veglegra. Blaðið fór í margar byggðir kringu þetta land og inn á sum sveitaheimili. Markbjörn nýtti harmonikunu örlítið til hliðar á sér og teygði hönd sína og greip blaðið og skoðaði forsíðu myndina. Þar blasti við ungt barn skoðandi bók með gott ef ekki krossi framan á. Fyrstu síðurnar einkjöndust af auglýsingum verslana að kynna vöru sína. Með sumum auglýsingana var verð, öðrum ekki. Hann leit snögglega yfir allar án þess að festa sig við neina og fletti yfir á næstu síðu. Staldrar loks við eina á þriðju síðu og neðarlega á blaðsinu frá bókaútgefandinum í borginni sem auglýsti unglingabækur. Hann renndi augunum yfir bókalistan og sá titil sem svolítið greip hann og hann hugsaði með sér að gæti verið innlegg í sögu fyrir sig sjálfan sem átti að leika sér með. Hún var ljónið sem Tambína var hreinlega að drepa. Áhugavert, sagði hann. Hættu drengur að leika þér með blaðið. Hlýtur að vera búin að lesa myndasögurnar og skoða ljósmyndirnar, sagði Austmar, annars stjórnandi hvössum rómi. Því miður að þá eru engar myndasögur hér en nokkrar ljósmyndir, ekki málið, ég kem. Svaraði hinn hæl og lagði snepilinn frá sér. Sé hvort þið allt situr fast að ég ekki við þetta með ykkur. Og tók skrefin yfir til hinna og söng á leiðinu þessa laglínu með djúpri bassarödd á ekkert neinu lágunótum og þandi nikkuna af feikna krafti. Við elskum þig ástkæra kona, sem alltaf hlustandi á. Gefur oss allt sem má vona, en enginn þó fer til að gá. Söngunum vakti hlátur. Allt var þetta í góðlátlegu gríni sagt og gert, hressir menn í sal.
Ískri í kolakrananum heyrðist ekki lengur eins og greina mátti áður en hann rann eftir braut kranans. Óskup voru hljóðin samt heyrðin í húsinu, bara smávegis ómur. Lyktill var að síðasti kolámálinn væri komin upp úr lest útlenska skipsins og það að undirbúa brottför. Markvett skrapp augnablik út og kom í sama mund og kranamenn voru að lyfta enda kranast upp eins og gert var að notkun lokinni og myndaði sitt öfuga ell eins og gárungarnir sögðu. Stóð parturinn sem lyftar yfir skipinu á meðan affermingin stóð. Veðrið úti var alltaf kyrrast og fólki meira mæli farið að sjást á rölti fyrir utan gluggann. Einstaka gangandi vegfarandi leit forvitnum augum til þeirra hugleiðandi hvað þarna væri að vera. Höfðu séð auglýsinguna sem hékk upp í matvöruversluninni. Aðrir komu á fjöllum og urðu spyrjandi framan af hreyfingunni í húsinu sem oft stóð mannlaust og dimm en nú var allt uppljómað. Skilti í glugganum upplýsti málið. Jólin svo nálægt ýtti fólkin út undir eins og veðrinu tók að slota. Þau krefja sinna fjár út láta og verslunin var glöð af fjárinn streyminu og afgreiða vörur sínar yfir afgreiðslu borð til viðskiptavina og stundum einnig óvina sem fengu skrifað en erfiðlega gekk hjá að fá greitt hjá. Ung hjón gengu hjá og stoppuðu annað gluggan og horfðu inn með lóa sína upp að andlitinu og límda upp við rúðu glerið. Gengu svo til gluggast með auglýsingun í og lásu orðin sem skráð voru á skiltið sem þar hékk. Kona á 60-aldri kom að og horfði forvitnum augum inn. Alda Rúlgersson, annar leikaranna, hnippti í markvörn og hallaði sér að honum og talaði lágum rómi og konan enn við gluggan horfandi á allt sem þar var að gera. Hann sagði: Er þetta ekki kettlingin sem stal hestinu frá hestaeiganda hér í borg og reið norður í land, sé ekki betur? Maðurinn fekk markvörn til að kanna málið betur svo lítið bara á. Vart var til svo manneskja í Reykjavík sem ekki hafði heyrt söguna. Fór sagan enda eins og eldur í syni og flestir með skoðun á. Sé ekki betur, sagði markvörn hálfum hljóðum. Svo hefur ekki verið lengi fyrir norðan úr því hún er hér í dag. Kannski til að ræna fleiri hestum, bætti hann við. Brúnir hans sigur. Strákar, gæti eitthvað nögn. Hafi greinilega ekki lesið fréttinu sem kom í blaði dagsins sem útskýrði máli og þá leið að kona þessi hafi verslað klárinn og greitt fyrir 300 krónur og afhent fyrir eiganda strax 200 krónur og samið að 100 krónum sem upp á vantaði reidda fram norður kæmi. Eftir á sá eigandinn eftir sölunu og dreif sig norður og fann hrossið í haga og tók traustataki og flutti heim að nýja eigandanum og forspurðum. Þannig flög sagan þjófnaðinn fjöllunum hærra sem þið standi og pískrið Undirskrift hans sem seldi var á téðri frétt og málið komið á hrein. Sagði aðild við 2 frekar hnípna menn sem má segja að hafa verið staðnir að verki fyrir skammarstrik. Það bara svona, sagði Aldar allt annað en brosmildur og gekk yfir til Austmar sem var að ljúka við að koma með kvístaratjaldinu sem aðstandendur sýningarinnar skruppu eftir og stóð þarna svo gott sem tilbúið til notkunar og komin aðstæð fyrir hjálpabann leikarana sem leikararnir gátu notað sér, gleymdi þeir rullu sinni. Aðilinn sem tók að sér hlutverk kvíslara hafði áður gegnt í hlutverki og verkinu ágætlega kunnur. Ekki var meira rætt konungreið þetta en í verknæði sem hálfborgin sakveldi en eðlileg skýring var til á. Bæði hurðin fram í andirð og hinn inn í salinn voru lokaðar. Skyndilega var bankað útidyrna. Fyrst varfærnislega, svo ákveðnara, staðan barst kröftulegt bank að hurðin öll skálf. Heyrðist á í einu minni. Var ekki verið að banka eða misheyrðist mér? Hurðin eins og svaraði sjálf með höggunum sem þaðan bárust. Ekki ber á öðru, sagði Austmar og gekk til dyra. Það sem mætti honum við dyr þessar var nokkuð sem hann átti ekki von á. Rjóður úlpuklæddur drengur við 10 ára aldurinn með eitthvað innanklæða sem hreyfðist og jókst við rödd mannsins.
Það sem olli öllu þessu lífi á fatnaði drengsins kom í ljós agnarlítill apahaus gæðist upp hálsmálið og sjálfur Bong Gong kominn fram sem Margrét skildi eftir veikan heima en hann, samkvæmt frásögn piltsins, fann á harðahlaupum í snjónum að líklega leita húsbóta síns og náði með einhverjum klækjum að opna búrið og finna sér leið út og tekið á sprett í öllum snjónum sem Margrét vissi að skepnan var fráleitt hrifin af. Eins og margir aðrir borgarbúar að þá þekkti drengurinn apakött Markbjarnar. Með smá útstjónarsemi tókst honum að lokka dýri til sín sem tók undir sér stökk og var ósköp fegið það skreið skjálfandi úr kulda inn undir hlýja hettuúlpuna og peysuna og gat hjúfrast í þar og fundi hvernig língafsitinn hækkaði. Drengurinn vissi skemmtunina og ákvað að færa Markbirni apansinn. Sjálfur áleit hann að sögum hafi gleymt dýrinu heima og hér stóð hann með skepnuna spriklandi innanklæða. Haus Bong Gong horfði í allar áttir. Kannaði smáskífu lyktina sem barst til hans innan úr byggingunni. Lokið hurðinni áður með drefstjör og kulda heyrðist hrópað innan úr sal ásakandi tón. Austmar vissi alla málavöxtu, gat hann ekki annað en skellt uppur og slegið sér úr lær og boðið drengnum að afhenda eigandanum það sem hann bar innan á sér eigin hendi. Maðurinn gekk inn á samt drengnum og gestsins sem naut ilsins undir hettuúlpunni. Haus dýrsins stóð enn upp hálsmálið en hvarf á milli. Markbjörn, sagði Austmar uppgerðum grafallegum rómi og svip. Hér drengur sem hefur nokkuð að segja þér. Orðin hans voru þrungin alvöru og fengu hinn til að líta snöggt upp. Átti von á döprum fréttum. Markbjörn leit á manninn og svo að drenginn sem kom var við hlið hans og loks hausinn sem sást upp hálsmálið og viðbragðið og hreyfinguna á fatnaði drengsins Bong Gong sparkaði með höndum sínum og fótum að úlpan framan á honum breyttist í mestu furðuskepnu sem teygð var og toguð á alla kanta og aflögð eins og frekast var hægt. Allt á sama andartaki og Bong Gong kom auga á húsbónda sinn. Allir inni fóru að hlæja af svipbrigðunum sem eigandi Bong Gong sýndi af sér sem í fyrstu var undrunarsvipur, svo efasemdarsvipur og svo aftur undrunarsvipur og loks andlit sem hreinlega opnaðist af hláturinu sem allt þetta vakti. Hvernig í óskopunum ertu hingað komið og fór hann nú að þessu, sagði hann á milli hlátara kviðana. Þessi sko aurna verði sem ég á sínum tíma greiddi sjómanninu fyrir sem í einhverju ölaði veslaði skepnunina í Túnis skipans kom þar við og vissi svo ekkert hvað ætti að gera við eftir að til Reykjavíkur kom og mig bara að og úrvarða apinn yrði minn fyrir smá uppað sem ég rétti samviskubitnum sjómanninum. Drengurinn hneppti frá sér úlpunni og var Bong Gong ekki seinna á sér að hlaupa til eigandansins og klifra upp eftir honum og setjast á hægri öxlans og taka utan hálsans eins og hefði hann heimt manninn úr helju. Skvaldri, eða hvað þetta var, sem skepna gaf frá sér, var engum manni skiljanlegt en samt sitt við hennar þel. Úrvarða Margrét fekk drengi til að skreppa fyrir sig heim eftir að hafa útlistað fyrir honum hvar fötin af Bong Gong væru, geymd í húsinu, og færa sér þau hinga og loka fyrir glugga þann sem skepnan hafði farið út til að ekki snjóa inn, sem væri verra. Stráksi brást þegar við og hljóp í verkið og kom að svoleitum tímaleiðinum með fatnaðinn í bréfpoka sem hann fann og frétt að glugga hefði verið lokað. Viðeiki færði honum 3 miða sem hann sagðist nota til að bjóða með sér foreldrum sínum. Aldeilis fegin fyrir heppnina sem dagurinn hafði fært sér og hann eiginlega ekki gert neitt. Skemmtunin, 5. kafli. Seimur Ingimar. Seimur Ingimar Efriamsson, nafn drengsins sjálflega, stundum nefndur Seimur Gretni, stakk miðunum í vasa sinn og gætti sín á að ganga vel frá þeim til að örugt væri að þeir hoppuð ekki upp úr vasa sínum og leiðin heim. Þó planið væri beint heim Seimur og mundu það, var samt ekki á vísan að róa því vel gat gerst að vinir mættu honum á leiðinu og leikjur og æsl upphæfust og hann gleymdi sér. Hann yfirgaf kátu hænuna með
tilhlökkun í hjarta og bong horfandi og eftir sér með handlegginn enn vafða utan háls húsbónda síns. Varúðarráðstafanir voru mikilvægar og vel mögulegt að hitt gerðist að vinur rækju í veg fyrir sig á leið sinni heim, sem hann sko vonaði ekki. Ekkert skyldi fá rænt hann gleðinni af að bjóða foreldrum sínum á skemmtunina og gera með stolti og segja með aðra hendi fyrir aftan bak og hina framrétta með miðunum. Hér með býð ég ykkur á skemmtunina sem hefst klukkan 20 í kvöld og rétt þeim sitt hvort miðan. Kannski myndi hann bæta við. Hvað segið þið svo? Á ekki að skella sér? Eins fullorðinslega og honum var auðn. Auðvelt væri að útskýra hvernig miðarnir væru til sín komnir. Efraim, faðir Seims Ingimars, hafði komið í land morguninn úr siglingu og togaranum sem hann starfaði á og var ástæðan fyrir allt húsið heima hjá honum angaði eplalykt sem ekki fannst þar nema þegar togarinn sigldi og faðir hans fjárfesti í eplakassa og stundu líka appelsínukassa að viðbættri kvartunnu af vínberjum sem hulinn var hálmi sem sagt var að verðu þau og héldu ferskum. Kossanum væri báðar ávaxtategundundar með, kom hann sjálfur fyrir upp á eldhúsborði og tilkynnti heimilismönnum hátíðlegu rómið. Fáið ykkur elskutnar og etið að list. Og hvort hann þáði ekki boðið, hreint elskaði ávexti þó stundu þætti honum appelsínurnar og súrar, en aldrei vínberin í eplin. Og hvort vörubíllinn heillaði ekki í stóru pakningunni sem honum var afhent eftir eina siglinguna fyrir nokkrum árum og gerði á augabragði að eftirsóta það vininum. Að vísu kom faðir hans í veg fyrir hann setti sjálfur á vörubílinn og ýtti sér áfram með hótunum. Hann taldi hjólinn ekki þola þungan. En þá var hann bara 7 ára en ekki 10 eins og núna og þá enn lítið barn. Siglinguna sem faðir hans var nýkomin úr las hann í blaðinu sem vanlega lá á ganginum á morgnana eða hékk á hurðarhúninum. Til síðs var að blöðin birtu klausu frá skipsáhöfn sem eins og sendu fjölskyldu sínu skilaboð með þessum hætti og létu vita hvenær skipið legðu af stað í siglingu og hvað reiknað væri með að selja aflann. Eftir það gat fólki heima að reikna nokkuð út komudags skipsins. Alls konar flaug gegnum huga Seims á leið sinni heim og hvað sá hann þarna? Gutta, Garm, hundinn hans Eilífs sem merkti að eilífur væri í grennd. Ekki núna, sagði hann við sjálfan sig. Annað og meira var í húfi en leikir og æsl. Hann stóð við hlið vegsins inn í garðinn við hliðina. Þetta bjargar öllu, sagði hann aftur uppbót við sig sjálfan. Eldsnögt vatt hann sér upp á vegginn og yfir hann og hljóp eins hratt og hann gat yfir snjóa og lóðina og götuna fyrir neðan með Gutta standandi þar sem hann fór yfir og kominn með framfætundur upp á brún steyptauta veggsins þar sem hann hafði skuttlað sér yfir og gelti þar af öllum lífs- og sálarkroftum. Sem betur ver hætti geltið með röddinni sem sagði honum að þegja og koma. Seimur þekkti rödd Eilífs sem honum fannst skemmtilegur en vildi ekki vera með núna. Með fullgilda ástæðu og foreldra heima sem þurftu að fá fréttina og mikilvæg skilaboðin. Allt slapp fyrir horn, en tæft stóða. Rjóður í kinnum hitti hann foreldra sinna inn í eldhúsi. Versta var að hann hafði steingleymd rullinni vegna skyndilegs klefurs og Gutta sem kom askvaðandi til að hilsa upp á sig. Smá reiði gætti út í Gutta sem náði að trufla planið og opinberaðist honum andspænis fullorðna fólkinu heima og rullan horfin. Úr því að svo óheppilega tókst til var fátt eftir nema að rétta fram miðan með þeim orðum að öllum væri boðið á skemmtununa á kátu hæninu og að undantekning hafi verið gerð á aldurstakmarkinu í fylgd foreldra. Fárra orða útskýring fylgdi með miðan. Rullan var honum endanlega glötuð. Foreldrarnir tóku málinu vel og stóð mamma hans strax upp á stólnum og lagði frá sér bókina og sótti þvottabæluna í geymslunni, beint á móti útidyra hurðinni og meðan pabbi mokaði nokkrum kolamólum inn í eldavélarinnar í eldhúsinu og kveikti undir og lét og eftir stóran pott á helluna og fyllti vatni í eina baðferð.
Eftir skammastund skíðlogaði í kolunum og sást loginn gegnum loftgatið og hurðinni. Þá gat Efraim sótt sér rakáöld og maka vanga sinn raksópu og raka skegghjúin dagsins af sér og teki jakkafötin fram og fatabusta til að gera þau frísk og slétt, eða svo sagði hann. Baðvatni hitnaði og með það passlega heitt steig hann ofan í og mamma gat byrjað að nudda hann með þvottapokunum og sápunni. Koma andlitinu gekk hann sig vel á að vera með augun vel límt saman til að ekki kemi sápa í þau og honum færi að svíða. Límd augu og klest dugðu best undir þessum kringumstæðum. Hvernig sem hann bað mömmu sína þá byrjaði hún samt alltaf að raula lag á meðan baðtíminn stóð. Halda mætti að virkni sápunar ykist með sönglunu sem Seimur dró stórlega efa og því vel hægt að sleppa laglínu sem honum fannst hvort þið ekkert skemmtileg. Mamma hans lét sér ekki segjast og bara söng, nuddaði, jósi yfir hann vatni og söng meira meðfara því að nudda og ausa við drengin vatni úr könnunni sem notu var til að skóla burt sápuna. Mikið leið honum vel hann stóð á gólfinu við hlið Balas og kominn með handklæði utan sig og orðinn skraufþurr og gat farið og klæðst bara í fötunum. Núna fyrst gat mamma hans haft sig til. Að stuttum tíma liðnu kom hún fram eins og klippt út úr tískublaði og sagði pabbi hans var þekkja hana sökum glæsileika. Seimur var samt ekki alveg að skilja það því sjálfur þekkti hann hana vel aftur. Þetta var hún mamma. Káta hænan. Klukkan 19:40 kvöldi komu fyrstu gestir í hús og svo fyrsta til að mæta var norlenska frúin sem allar sögurnar fóru af í Reykjavík sem hafði verulega slegið á eftir útskýringuna sem gefin var í fréttablaðinu. Rúkandi kaffi og nokkrum brúsum beið fólksins í rýminu fyrir framan aðalsalinn og bollastell í röðum á borði sem þar hafði verið komið fyrir ásamt mólasykurskörum og mjólk í 2 1 lítra mjólkurkönnum. Næstu til að mæta var jakkafattaklæddur Geiri Granni í hvítri skyrtu og með svart bindu hálsinn sem lafði eilítið skakt niður á magan. Geiri var klæddur gúmmístígvélum sem dugðu vel í öllum snjónum. Með honum var barnabarnið úr sveitinni klætt fínasta kjól og hárið fléttað þeim fléttur sem löfðu niður á bakið. Svolítið var telpan kuldaleg eftir gönguna með afa sínum þó leiðin væri stutt. Gestum fjölgaði ört og fylltist herbergið þar sem kaffið var og svo salinn inn af eftir því sem tómu bollanu fram í fjölgaði. Önnur stúlkan sem þarna var sá kaffið og uppþótt bollana og hafði nóg að gera við að sinna öllu þessu kaffithista fólki og að til væri nóg að hreinum bollum handa gestunum sem fannst gott að fá íl í sig eftir að hafa gengið heima að frá sér í færðinni eins og hún var í borginni og hálkunni sem leyndist sumstaður undir snjónum. Leið fólksins var mislöng. Nokkru komu frá austasta hluta borgarinnar. Ein stúlka sem beðið var aðstoð tók við miðum sem seldust fyrirfram og að afgreiða fólk sem engan miðan hafði á meðan þeir voru ekki uppseldir. Miðarnir lágu í 3 bunkum á borðinu og 2 af þeim með tegi utan sig. 5 mínútum áður en klukkan sló 20 fór upp skilti út yfir á hurðina sem á stóð uppselt og annað í glugganum sem snýri út á gangstéttinni. Bongong var komin í skrúðan sinn og hinn sprækasti. Sviðið var uppsett fyrir kvöldið. Tjald kvíslara komið á sinn stað með handritinu og stól sem enginn sem innkom sá og fæstir vissu af til hvers var þarna. Aðstandendur sýningarinnar sáðu hvergi að fólki kom, heldur sátt í herberginu sem föt starfsmanna voru hengt í og létu gengilbeinurnar að sinna gestunum og bjóða velkomna. Svona fyrirkomulag var algengt á uppákomum sem þessum. Foreldrar Seims Ingimars mættu húsið var að fyllast og gengu raglegt inn í salinn og fundu sér 3 samhliða sæti aftarlega í salnum sem þau tylltu sér í án þess að fyrst að koma við frammi. Inni var kliður, hósti og ræskingar, einstaka viðrögstur og orð telpu sem sagði ásakandi rómi, afi, og svo oi.
allt í bland við tal manna og kvenna sem bjó til allan þennan klið og líka búast máttu við þegar svo mikill fjöldi fólk kom saman og fyllti sal og beið eftir allt færi af stað. Fréttir gengu og menn og konur heilsuðust með virtum og höfðu sumt fólk ekki sést í herrans háu tíð. Glóðin úr sígarettum, vindlum og reykjarpípum urðu inni á milli skærari við sogið sem fyllti lungur reyk. Loftið mettaðist fljótt þessum tóbaksstreik, sagði raka einn á fætur til að setja rif á glugga og lofta smávegis út. Áhafnarmeðlimu togara sem Efraim, faðir Seins, var starfandi á, satt í salnum ásamt konu sinni og vini en veitti ekki komið þessa skipsfélaga síns athygli, né heldur að hún settist í sætaröðina handan gangvegarins og í stólaröðina fyrir fram að sig og þar í fremsta sæti við gangvegin að stutt var á milli þeirra. Áhafnarmeðlimu þessi sagði vini sínu söguna sem gerðist á heimleiðinni enska togara sem fekk trollið í skrúfuna og rak stjórnlaust hafið rétt austan við Vestmannaeyjar og þeir næsta skip við og beðin að huga að togaranum og aðstoða ef þyrfti. Að frásögnum áhafnarmeðlisins að ráða að þá uppást borð glundróði slíkur af hógvert vær og vissi enginn hvernig best var að bera sig að í svona verk og björgun. Sá hann þá sem eina færa leið í stöðuna að stíga sjálfur fram og taka yfir stjórnina og gefa fyrirskipun og raða mannskapnum að verki og brjóta með þessu og baka aftur allt þetta ráðaleysi sem gripi hafði sig á staðnum. Og algjörlega óböðlagt, sagði hann og reigði sig allan í sætinu. Vinurinn var af allur uppveðraður af því sem hinn sagði sem að koma honum þægilega óvart. Og ráð mín dugði, sagði hann. Því í framhaldinu tókst að koma taugum milli skipana og draga enska togaran til Vestmannaeyja eftir að ég tilkynnti kallinu allt væri klárt og hann gat kúplað saman og tekið stefnuna á eyjar. Þar beið kafari skipana og kafaði hann niður og fjallaði drasli úr skrúfunni. Svo einski var að fara frá eyjum tókst ekki betur til en svo að keðja flæktist í skrúfunni og braut 2 af 3 skrúfublöðum af og því ekki neitt annað að gera nema að koma taug aftur yfir í skipi og draga til Reykjavíkur. Verkið gekk betur og myndi mannskapur ráð mín og gerði eins, sagði maðurinn og hóstaði smá og hélt svo frásögun áfram með stórhrifin hlustandan sér við hlið en konan að freka fáskita og þögula. Á ytirhöfninni í Reykjavík kom til móts við okkur hafnarbátur með tollverðina til að tollafgreiða okkur. Dráttarbáturinn tók enska skipi í tog og færði yfir til dráttasleðan sem menn einu sinni sannar gildi sitt og æ fleiri íslenskir útgerðamenn orðið notfæra sér í stað þess að senda öll skip sín erlendis til viðgerða, botnhreinsunar og annað sem tilfellur viðhald. Lýsingu mannsins lauk með hressilegri ræskingu. Efraim heyrði hvert orð sem þeim fór á milli og leiði mannunum að klára. Vissi hálfgildning sannleikan hraut af vörum hans. Hafði sjálfur verið þáttakandi í verkinu sem hinn lýsti svo skellegur en nokkuð á kostnað sannleikans. Á réttu andartaki sneri hann sér við og horfði beint á hinn án þess að segja orð sem við það fekk framan í sig undrunarsvip, ekki lítinn og kinnar sem roðnuðu hressilega. Hann var kominn með munn sem vildi ekki segja meira. Vinurinn, stolti hlustandinn, sá Efraim sneri höfðu sínu í áttina til þeirra og vissi að það var í áhöfninni og líka hinn stokk roðnaði og snar þagnaði. Og hann spurði, gerðist þetta virkilega með þessum hætti sem þú lýsir? Frekar ómyrkur í máli. Eiginlega ekki, en samt nálægt í. Allavega, að þá tókum við enska togara í tog og skiluðum á okkur fyrst í Vestmannaeyjum og eftir ytirhöfninni Reykjavík og komum til hafnar í morgun og töðumst yfir verkinni í á annan sólarhring. Maðurinn satt með krosslaða hendur og horfandi fram salinn reiðilegum svip frekar óheppinn með að hafa ekki vitað áhafnarmeðlim svo nærri sér sem greinilega hafði heyrt allt sem þeim fór á milli. Stórhneykslaði vinurinn var nú boðið og stóð á fætur og settist í autt sæti 2 stólaröðum neðar. Sögumaður satt eftir ásamt frú sinni og ásakandi augum hennar hvílandi á sér.
Svei mér þá, tuldraði sögumaður sármóðgaður við sig sjálfan. Eins og veggirnir hafi eyru. Maður fær ekki einu sinni sagt kærum vini góða og vel kryddaða sögu án þess að allt sé hrakið sem sagt sé og það kosti mann upp undir vinslit. Efraim hins vegar skemmti sér hreint konunglega og var að honum sýndist forsmekkurinn af örugglega frábæri kvöldu framundan. Skemmtunin hefst. Komið var að því að opna dagskrána. Fyrstu til að koma í sal og bjóða gesti velkomna var Aðils. Hann birtist í dyrunum sló fyrst þögn á salinn og eftir lófaklapp sem fylgdi honum eftir yfir á sviði sem stóð við vegginn og miðju gólfi og þangnaði lófaklappi skömmu eftir hann hafði tekið sér stöðu þar og bjóð sig undir að hefja mál sitt. Ágætu gestir, hóf hann orð sín með. Það mér sönn ánægja að bjóða ykkur öll velkominu til þessara skemmtunar hér á kátu hænunni sem við í svolítilli blindinni ákveðum að efna til svo skömmu fyrir jól og gera mitt í kreppu sem landið okkar glími nú við og veðrið sað ýmislegt og mælti gegn en ég sé nú að þið hafið ekki látið aftar ykkur frá að koma. Anna lófaklapp gekk yfir salinn og einstaka kvellt blístur. Hann tók aftur til máls. Og líklegt að sum ykkar hafi séð sprella á sviðinu í skemmtifélagi borgarinnar með góðum árangur og ég veit að munu ekki síður standa sig vel í kvöld. Einnig verður með okkur sögumaðurinn einu og sanni með apaköttin sinn Bong Gong sem flestum hér inni að góðu kunnur. Aftur hafði klapp í salnum og eins og undirstreka það sem að menn vissu deili á báðum. Aðils lyfti hendi og þagnaði fljótt klappið og hann gat haldið áfram. Hvert var ég aftur komin? Já, hvort sögumaður leggist í barnasögur að þessu sinni verður að koma í ljós en áður en stundin hófst hér rétt áðan stóðu hann að því að fletta á og lesa með talsverðum áhuga barnablaði Grímuna svo aldrei að vita hvernig saga kvöldsins verður útlitið hjá þessu snjalla sögumanni og hljóðfæraleikara og hreint ágæta söngara. Kemur allt í ljós. Hlátur hvað við í sal og ekki laustuð að Markbjörn brosti út í annað munnveikið sem auðvitað heyrði hvert orð sem kynnir sagði staddur inn í hliðarherberginu ásamt hinum. Enginn betri kynnir en Aðils, sagði einn leikarann og hnippti í Markbjörn sem jankaði orðum sessunuta síns. Bong Gong sneri sér í 2 hringi og hægri ösl Markbjarnar. Kannski sem svar sitt og samþykki við orðum síðasta ræðumanns. Aðils talaði framvindu dagskrárinnar nokkrum viðbótar orðum og bauð næst þeim sem sæju fyrsta atriðið að stíga fram. Klappa var og ekki látið af fyrir heldur flóttalegt höfuðmanns birtist í gætt lítandi þar í allar áttir eins og kæmi hann að fjöllum yfir því sem við augum blasti. Fígúran hafði tjásulegt skegg á andlitinu og klæddi slitinni ullar peysu og gekk eftir að hafa skemað nóg í kringu sig rakleitt yfir á glugganum og veifaði einhverju mannesku þar var og benti henni á að koma. Öll athygli var á manninum út við gluggan sem þar veifaði öllum öngum. Á meðan laumaðist Austmar, hvíslarinn sér yfir að tjaldinu og kom sér fyrir í skjólunan þess að nokkur í salyrði hans var og tók sér blöðin í hönd með skrifaða textanum og setti sig í rétta stöðu. Hurð frammi heyrðist opnast og inngengu 2 menn sem litu furðulosnir yfir salinn eins og væri þeir ekki alveg að skilja hví þeir væru hér. Annar mannanna var klæddur að hættimáski sjóvara í þykkri peysu og stígvélum sem náðu honum upp að miðja leggi og buxnaskálumum þar sem fyrir ofan reimaðar upp að hnjám og kannski svolítið færi eins legar. Hinn var hávaxnari og feitlagnari með yfirvaraskegg og kaskeiti höfði klæddur einkennisbúningi sem vel gat átt við yfirmenn farskipa. Óskaplegur fjöldi hér saman kominn. Ætli fari fram skemmtun, sagði einkennisklæddi maðurum við þann færegslega. Hvað ætli ég viti það? Vinn ekki einu sinni hér. Spurðu frekar kallinn sem kallaði á okkur. Hann ætti að geta útskýrt málið, sagði maðurinn og benti á manninn sem bauð þeim inn fyrir. Sá einkennisklæddi gekk yfir að borðið sem þarna var og hellti sér vatni úr könnu í glas og teygaði úr til boss
og ropaði á eftir. Kvistarinn fylgdi eftir textunum og bak við tjaldið, tilbúin með sitt ef þurfti. Hvað sé að gerast hér, vona spurt sé, en í húsinu fer fram skemmtun. Skemmtun, öllum á nú nafn gefa og að koma jól. Hvar eru þá skemmti atriðin sem fylgja skemmtun, sagði sá færeyslega klæddi háðslegum orðum. Hinn maður var sestur. Nú þau eru hér, sagði hinn og benti yfir salinn og svo viðmælandi sinn og klóraði sér í rísjóttu skegginu og tróði eftir skyrtunu ofan í buxna strengin og færið herra upp á magan. Hlátrar kváðu við vítt og breytt salinn og var Geiri granni einn af þeim sem hló með honum telpan. En fáum okkur nú sæti og spjöllum, sagði sá sem fyrstur stakk höfði inn gettina. Setjast, sagði sá færingslegi. Ný staðin á fætur. Jæja, finnst þú vilt, skulum við setjast. Menniti gengu yfir að borðinu sem hinn var þegar sestur við og kom með blað í hendurnar og flettandi því jafnframt því að rugga sér á stólgarminum. Hvað hefur rekið á ykkar fyrir í dag? Spurði maðurinn við lítillega skeggið. Hvað ætti svo sem að vera að frétta hér mitt í kreppu með volaði allt í kringum sig? Sagði maðurinn sem blaði huldi og bætti við. Og ekki batnaðan og ástrandir herra þingmaðurinn vatt sér upp að mér fyrir dag og tjáði að allt í stakasta lagi og hið eina sem þyrfti væri að sýna þolinmæði, eins og hún ein og sér dygði. Maðurinn barði í borðið. Er þetta nú svona slæmt? Sagði sá mér rítilega skeggið með vestu varfærni til að neisti hleypi ekki í og viðkvæmt púðrið. Svona slæmt? Það er sko miklu verra getið sagt þér. Í gær kom kólasending heim og veistu hvað? Nei, sagði sá mér rítilega skeggið. Kólin voru öll gegnsósa í vatni. Og hvernig kveiki maður upp í vassósa kólum? Ha, segðu mér. Þegar ég myndist á þetta við kólusönna þá sagði hún að ekki væri við sig að sakast. Já, segðu mig hvernig maður kveikir upp í rennblautum kólum. Í minni bók slekkur vatn elda en kveikir ekki. Salur hló nú allur. Var enda látbara allt meistarlega framsett af þessum snjalla leikarhóp sem greinilega hafði æft rulluna, stillt framsetningu og voru með allt sitt á hreinu. Var dagurinn eins og þér? Spurði hann færingslega klædda manninn. Eins, sagði hinn á ekki neinum lágu nótum, verri. Þegar ég ætlaði að kynda kofan upp sá ég að enginn voru til kólin til að kynda með, hvorki þurnir blaut og varð ég að glaumast í kjallara náungast og bjarga mér með þeim hætti fyrir horn með kól. Maðurinn kyngdi við sín síðustu orð og horfði eilítið flóttalegur kringu sig, sem ég að sjálfsögðu endurgreiði leið og skammturinn komin, ef hann þó kemur. Eina sem var mín megin var köttur náungans sem lá þarna í mestum magetum hættist að séð var hreinlega að mér með ekki einu sinni leyfi til að vera þar sem hann lá. Spyrjandi leit glottandi til salar sem orð mannsins endurgreiðslu til að gefa til kynna að hann efaði stórlega. Þetta jók hláturinn í salnum. Sá mér rítulega skeggið, leit aftur á salinn og yfti öxlum eins og til að afsaka gestina sem að kallaði í að götunni voru úr svona hryggsislegir, afundnir og afspyrnum svartsýnir. Samtali hélt áfram og þurfti aðstóð kvíslara við á aðeins einum stað svo færiingslegi hikaði og gekk að tjaldinu og hinn gat sett hann aftur inn í textan eins og til var ætlast án þess að áhorfendur yrðu neins óeðlilegs varir og voru áfram vel með á nótunum og fylgdu mönnum eftir með hláturskviðum sem gengu yfir. Geiri granni hló manna hæst og manna oftast. Eftir settan tíma var atriðið á enda og gengu mennirnir af sviðinu við lófaklag fólksins í salnum og einn gekk kynnerinn sem beðið hafði frammi á meðan og þakkaði hinum fyrir flutningin sem hegðu sig, prúðir og yfirgóðu klappandi salinn. Sögumaður segir frá, 7. kafli. Bong Gong stelur senunni. Salurinn var ófáanlegur til að hætta að klappa. Greinilegra merki var vart finnanlegt gæðin sem fólki flutti sem skömmu áður hafði yfirgefið sviðið. Kynni kallaði mennina inn á nýjan leik
sem komu og hneigðu sig og yfirgáfu salinn. Maður sem heyrði ýktu söguna og færði sig fram nokkra bekki satt nú á sama stað og til að byrja með. Hver braut ís fylgir ekki með en samt ljóst að ís var brotinn. Þar gamall og rótgróinn vinskapur meira en smávegis af ofkryddaðri sögu. Seimur skemmti sér konunglega og fannst allt fyndið sem fram kom. Hann var ennþá pínlítið upp með sér að vera aðilinn sem bauð foreldrum sínum á skemmtunina og að hafa þegið miðan sem laun sín fyrir björgun apa sem hljópum í snjónum og máski drepist í kuldanum úti hefði hann ekki komist undir skjól góðu úlpunar sem hann klæddist. Úlpunni hafði hann klæðst utan yfir sparifötus sem nú hékk með hinum fatnaðinum á herðatri frammi. Spán í sparifötin og handverk móður hans urðu öllum inni sýnileg. Og hér satt hann og hló með hinum á hvort sem var viðeigandi stöðum og hinum sem voru óviðeigandi og sá föður sinn nokkru sinni skella sér á lær og móður sinni að setja lóu upp að munni í hláturskviðum. Það sem hins vegar gerðist hjá honum örlítið síða var toppað á hvort sem var þessari stund í öðrum og hvað það var kemur ljós. Enn hríð stóð kynni kyrr á sviðinu og virti fólki brosandi fyrir sér og leyfiði að fagna. Og hví að meina mönnum fagna að láta? Að því kom að hann lyfti hönd sem merkjum að nú væri komið að sér. En ekki var öllu lokið í óvæntum uppákomum því það bil sem aðils hugðist hefja mál sitt heyrðist í stól frammi sem einhver rakst harkalega utan í og flösku í kjölfarið sem skall og eins og hafnaði ofan í járnfati eða járnadiski á gólfinu að glumdi í. Og nógu háaða samt til að berast undir fólksins sem allt leit í átt til hljóðsins og veitti athygli bong hann skyndilega birtist í dyrakettinu og horfði til beggja átt og tók svo stefnunu og hljóp sem fætur tókuð inn í salinn og milli sætaraðana enn horfandi kringu sig og stoppaði við Seim og fjölskyldu hann sem hann klifraði upp eftir og staðnæmdist á öxl hans og klappaði eldsnöggt á höfuðið og hljóp tilbaka og engu minni ferð og hvar bak við þili til að taka sæti og sömu öxl og hann hvar burt af örskömmu áður. Atvikið stóð fáeinar sekúndur með þó verulegum áhrifum. Verða mun eftir að hafa ólinn á honum til að hann taki ekki allar þessar sjálfstæðu ákvarðanir, sagði Markbjörn afsakandi. Ekki parsáttu við viðbrögð Yrsi. Hinir löttu hann eindregið frá að vera neitt að eiga við slíkt og spurði hvort hann heyrði ekki viðbrögðin í salnum. Gat Markbjörn ekki neita þeim og strauk apakrílinn hausinn sem satt hinn hróðugasti á sinni hægri öxl. Áhorfundasalurinn lá allur í hlátri, pottþéttur á að væri hluti prógramsins en var uppátæki Abbas og smá slys. Máski skynja hann nærveru bjargvættarsins, hans Seims, og vildi heilsa ögn upp á kauða og skríða aftur innan undir úlpuna sem hann vitaskuld vissi ekki að hengi á herðatrey. Með viðbrögðum til hliðsjónar skild betur vinsældir þessa smávaxna dýrs hjá borgarbúum sem hafði fengið umfjöllun sig í blöðum og blaðamaður gefið frétt þeirri talsvert pláss í blaði sínu. Reynda var Markbjörn að mestu hættur að kippa sér upp við alls konar sem apakríli gerði á skemmtununum en reyndi þó að hafa á honum hemil en þurfti ekki nema augnabliks gleymsku til að það færi vega allra veraldar. Kvöldið var bara eitt af þeim andartökum en samt, hann hafði lúmskaman að. Sumt sem gerðist var þó undirbúið en fráleitt allt. Aðils reyndi eftir bestu getu að halda dagskránni innan ramma tímas en gekk brösótt. Allt myndi þetta samt sleppa kæmi ekki fleiri óvænt atvik upp. Eitt gott mátti þegar sjá í stöðinni að Markbjörn fékk sjóðheitan sal til að vinna með. Tíma gat tekið að vinna fólki á band með sér fyrir koma salurinn væri gegn frosinn. Nú gegndi öðru máli og fólki tilbúið undir meira fjör og beið spennt næsta atriðis. Ágætu áheyrendur. Okkur ætlar ekki að ganga vel með að kynna næsta atrið, en svona gerist á skemmtunum og sín hyggindi að gera ráð fyrir alls konar.
Áður en í kynni voru hann ágæta sögumann til leiks, langar mig til að sveigja dagskránni svolítið og koma að frétt sem mörgum leikur forvitni að vita hvernig standi og maður sem til þekki fekk okkur og baða við flittum gestum. Fréttin á þá leið að söfnunin til styrkta Hallgrímskirkju við Saurbæ á Hvalfjarðarströnd krónur 23.827 og 68 aurar og þar af ágóði af Hallgrímskirkju hátíðinni sjálfri sem framfór á sumarmánuðum ásamt 3.642 krónum og 15 aurum. Og má hvetja menn til að styðja áfram við bak kirkjuna þarna í Saurbæ og hvernig eigum við að fara að því að gefa kirkjunni peninga sem eigum allt ofan í okkar að éta þegar nærværi að þessi kirkja að hún sjálf styddi okkur með peningum en við ekki hana, galli gera granna. Þegiðu geri og selst undir kotta þinn eftir örunum sem þú geymir þar. Aldrei að vita nema hálsuríkurinn sem þú þjakar þig daglega mingi svolítið þegar lækkar í peningahrúunni undir hausnum á þér, var hópað á sal. Geiri leit í kringu sig en gaf ekki frekar að þessum orðum mannsins og óvíst að hafa heyrt þau öll. Fólki hló og Geiri líka, en samt ekki strax. Telpan sem var í heimsókn hjá honum hallaði sér upp að afa sínum sem henni þótti ósköp vænt Aðils tók yfir og hélt áfram að kynna næsta atriði. Hann hafði lokið máli sínum, bárust ljúfir harmonikkutónar gegnum opna dyrinn í salinn og einstæg maður með harmonikkuna framan á sér sem hljómaði svo mjúklega og lét vel í eyrum áhorfenda. Aðils færði sér til hann steg upp á örlítið hækka sviðið og miðju gólfi við vegginn og hvarf á bakvið en kom að vörmuspori með mandólíni sem hann lagði á stólbakið eins og var talað. Harmonikkulagi komst á enda og tók hann hljóðfærið að sér og lagði til hliðar. Mandólínið fékk athygli hans og léttslegið á strengi til að heyra hljóminn. Bongong var ekki á öxl hans og velti sumir í sal fyrir sér ástæðunni. Einn hnippti annan og spurði sessunni sinn. Ætli Bongong hafi fengið straff hann hljóp fram áðan úr því að hann ekki á öxl sögumannsins. Hvað ætli ég viti það? Viltu að ég kalli til manns og leiti upplýsinga? Nei. Ertu orðin vitlaus maður? Svoleiðis gerir maður ekki á skemmtun, bara í kirkjunni, svaraði hinn með alltaf því skelfingarsvip á andlitinu og gaf hinum olnboga og skot. Kirkjunni? Hvað áttu við með því? Sagði hinn og orðið smá þreyttur á þessu samtali og bætti við andarsins bið. Ef þú ætlar ekki að svara mér, skaltu fylgjast með framvindinni rétt eins og við hinn. Sessunauturinn hafði ekki augun að sviðinu. Vinurinn sneri smá upp á sig og sagði ekki orð, ögn móðgaður. Margir viðkvæmir sem ekkert einkennilegt var við sé horft til tíðarandans og sumpart baslsins fyrir utan. Augnabliks þögn kom í salinn og gerði að verkum að í skipvél heyrðist frá höfninni og þeir sem til þetta gátu sér til að útlenda kollaskipi væri að koma sér út úr höfninni, sem reyndist rétt vera. Sagan á bakvið málið með apann sem ekki var á sínum venjulega stað á öxl Markbjarnar að stúlkan sem aðstofaði við kaffiveitingarnar og uppvaskið var beðin að hafa á honum hemil og sleppa ekki fyrir hann hæfi atriðið með mandólínið. Þá skildi honum sleppt og hann kemi á harðaleipum til sín eins og áætlanir gerðu ráð fyrir. Það alltínt var skipulagið. Hann byrjaði að handfjalla strengi hljóðfærsins, birti stúlkan sem afgreiddi miðana í dyrunum með klassískan gítar í hönd og settist í annan stól sem þarna var og gerði sér tilbúin. Markbjörn sneri sér að salnum. Ágæta fólk, var þar ég að taka fram hversu ánægilegt sé að deila með ykkur þessu kvöldi og hversu þakkláttur ég að sjá að hvert sæti sér skipað. Við sem komum fram allir tilbúnir að leggja alltaf okkar í þetta eins og atrið og undan bara með sér. Hann þagnaði og sneri sér að sitjandi stúlkunni og hélt kynningunni áfram. Við hlið mér ung og hæfileikarík stúlkar úr borginni sem lært hefur á gítar nú í 3 vetur og ætlaði hún að leika með mér eitt lag. En ekki rétt að hún segi sjálf til nafns og fræði okkur ögn sig sjálfa, gefum henni gott klapp.
Stúlkan brosti og stóð á fætur undir lófaklappi fólksins. Sælt veri fólkið. Hóf hún kynningu sín á. Mitt nafn er Ásvör Tjörvadóttir og kannast margir við Tjörva föður minn og verslunina sem að rekur neðarlega veginum. Hvort ég geri, heyrist í karli framalega í salnum, versta allt í matinn í honum og hef gert í áraraðir. Svo þú ert dóttir Tjörva. Veistu hvenær hann fær sviðin sem hann sagðist senn fá? Markbjörn lyfti hendi sem þaggaði niður í manninum sem við það brosti vandræðarlega og iðaði í sætinu eins og klæjaði honum öllum. Stúlkan brosti til hans og hélt áfram að segja af sjálfri sér. Var enda verslun föður hennar ekki partur á dagskráni. Hef eins og Markbjörn nefndi numið klassískan gítarleiki 3 vetur og hygg á frekara nám en verð að sækja það til Danmörkur og geri ég mig vonur að mér takist að koma mér þangað næsta haust ef Guð lofar. Ætli hann skipti sér nokkuð að því, heyrist enn í Geira granna. Þegiðu Geiri og hlustaðu, sagði sama rödd og áður hafði skipað honum að halda sér saman. Þessi orðmannsins heyrði Geiri og hafði svara fyrir sig jafnir fullum hálsi og opnaði munninn og búinn að draga að sér andan en hnipp frá afabarninu hindraði að ekkert var meira úr þeim og heyrðist bara blástur út munn og axlir sem sáu síga. Hinum megin við þilið talaði aðeins við hina sem þar voru og sagði lágu rómi. Endalausar tafir ætlaði þetta að verða. Ásvör hélt áfram. Í sumar sem leið var ég í söngnámi hjá herra Erón Nikolássyni sem kunnur í borginni og kennt mörgum sönglistina og hygg ennfremur á að fara inn á þá braut í meira mæli en hinga til ef Guð, en ætli ég segi meira mig sjálfa. Ásvör lagaði til á sig hljóðfarið og var að klára sínu leiti og Markbjörn með mandólínið. Allt var tilbúið byrjuðu tóna gítars og mandólíns og óma samstillt salinn og var það þekkt lag sem frá hljóðfærunum heyrðist sem margir inni slógu taktin við. Planið var að sleppa bongong lausum undir eins og mandólínið heyrðist og stóðu ekki á vinnunum að strunsa inn gólfið undir eins og stúlka gaf honum færi á. Hann geisti sinn salinn koma hann smá hik og var engu líkar en hann vildi aftur heilsa upp á Seim, nýja vin sinn. Hann hætti við og tók sæti á öxlinni sem hann var hvað þekktastu fyrir að tylla sér á. Stúlkan vissi hvað til stóð og kippti sér ekkert við nýja meðlim hljómsveitarinnar þó svolítið ætti hún erfitt með sig og hlátartugurnar bongong vafði handleggi sínum þétt utan háls Markbjarnar og brosti framan í allan salinn eins og til að ekki færi á milli mála að hann einn væri eigandi að þessum hálsi sem handleggir hans vöfðust svo ástúðlega utanum. Markbjörn lét þetta ekki fipa sig neitt. Atrið apakattarinn sem vakti lítil viðburð fólksins í sal nema helst hjá Seimi og stúlkunni sem var í heimsókn á Geira afa sem bæði átti mesta basli með að springa ekki úr hlátri vegna svipsins sem apakötturinn sýndi og viðbragðana þaðan. Sérstaklega var fyndið að sjá dýri brosti sínu breiðasta brosi. Fullorðna fólkið var allt upptekið við laglínuna sem það þekkti úr ríkisútvarpinu og féll mörgum á staðnu vel í geð. Var lagið enda laga vinsalast. Laglína komst á enda og yfirgaf mótleikari Markbjarnar sviðið og hvarf til hinna sem sátu baksins og stóð Markbjarn einn eftir á sviðinu með mandólinnið á sínum stað. Hann sagðist vera með söng sem hann kynnti eftir hvern væri og hver orti textan. Sagði hann að eins og hitt lagið væri þekkt meðal áhorfenda gegnum rás útvarpsins mætti gera ráð fyrir að þetta væri það líka. En heyrum næst sönginn. Þú blíði blær í grunninn sem barst mér gegnum tárin og sannur sigur í unnin sem kom mér liðu árin. Þú blíði blær í grunninn sem birtist mér sem vinur og vilji allur upp brunnin og ekkert nema kvinur. Þá gekkstu með mér keikur og myndist engra hlekkja var mér lítill leikur og lúmst mig vildi hrekkja. Þú blíði blær í grunninn með blómi mjúkt í haga sýndi sigur unnin og sanna góða daga.
Sum versana voru sungin nokkru sinnum og félagi gestu vel í geð og þó máski væri eilítið dapur en endurspeglaðu sinnhátt ástandi í landinu og þangan sem víða gerði vart við sig í húsum reykvískum og landsins alls. Að vera með svo litla blöndu af báðu í viss styrkur sem lærist með tímanum hjá fólki sem hefur atvinna af að skemmta fólki. Margt lærist eftir að af stað farið. Markbjörn lagði frá sér hljóðfærið og Aðils og Austmar Dónaldssynir báðir sestir í stólana, tvo sem stóðu svolítið að baki ræðumanns. Vera þeirra á sviðinu var inn í skipulaginu og gert svona til að lífgagn upp á baksvipin sem var það ekki nærri eins tómlegur. Markbjörn reksti sig. Á meðan hljóp Bongong milli axla hans og horfði ýmist á forsprakkana tvo eða árhundri sem fylltu salinn. En Markbjörn svo hóf mál, sneri Bongong sér að salnum eftir hnipp frá eigandanum sem hinn kannaðist við og eins og alltaf hlýddi. Sviðaunnandinn. Jæja, góðir hálsar, hvort sem fólk bíði eftir sögunni eða ekki, þá hún samt það næsta sem tekið verið fyrir og að ýmsu að taka. Margt gerist í lífinu sem bæði eftirtektarvert og líka oft spaugilegt. Félagar mínir sem sitja hér fyrir aftan mig, Kynnir réttara sagði í upphafið að hann hefði staðið með að því að lesa barnablað og velti fyrir sig hvort þaðan væri fluttefni í kvöld. Þessu velti ég fyrir mér en ákvað að sleppa þeirra ástöðu að svo fá börn væru í salnum. Hér áðan var minnst á svið sem mörgum hugnast ágætlega og til saga af einum sem hreinlega elskaði svið meira en flest annað. Hvort hann hugsaði svið dagurinn löng, dreymdi svið á nóttinni eða talaði svið við hvert tækifæri ekki vitað, en nokkuð víst að í munni þessa einstaklings að þá brögðust svið með hreinum ágætum. Maðurinn sem nefndi sviðinn var það ekki sel vegna orða ágætt sögumanns sem þekktu var fyrir að spinna upp sögur úr staðnum og gera oft ágæti skil og setja fram með engan fyndnum hætti, væri þær þess eðlist. Maðurinn fekk aftur kláðakast og komst á engum minni hreyfingu í sæti sínu en fyrra skipti. Þessu veitti Markbjörn enga athygli. Í hvers sinn sem kom fyrir hans augu var ekki það að spyrja að svið kæmi upp í hugan sem hans fyrsta hugsun og ágætt kjötið sem þannig var til eftir hæfilega suðu. Og fengi hann ekki sín sviðin okkur reglulega var hann ekki kátasti maðurinn sem menn umgengust. Allt í þann daginn. Sumir áttu það til að vinda sér að sviða unnandanum og líka við rónan sem gæti ekki hætt sinni drykki og væri svo ósvipnir að fullyrða við hann að hann gæti ekki heldur hætt þessu sviða áti sínu. Þetta gerðu mennirnir beint upp í opið geðmang reisins. Staðhæfingu þessa þvertók hann fyrir og fannst léleg samlíking og lýsti sinni liðmálsins með völdum orðum hver góða stjórn hann hefði á þessu vand. Markbjörn leit yfir salinn eins og hefði hann mist óvart út úr sér orð. Hélt svo áfram eins og ekkert hefði í skorið. Sviða áti sínu og sumbar dýrkun á þessari tegund fæðu. Á þessu hefði hann fulla stjórn á að gæti sem hægast sleppt að borða þau í nokkra daga, en samt ekki marga. Viðurkenndi hann fram fyrir mönnum þessum með semingi þó. Hlátur heyrðist inn á milli en samt engin tröllahlátarar en svona hlátur ískur ofan í bringuna út samanherta varir. Bongong var aldrei þessu vant salla rólegur og fylgdist að því séð var áhugasamur með þess á milli sem hann klóraði sér hressilega í maganum og klæddur fötunum sem Yrja saumakonan saumaði á hann voru enn sem ný. Á milli leita hann annars hugur upp í lofti og virti það fyrir sér. Hatturinn sem hann hljóp með salinn var í höndum annars aðstoðarmannsins eins og var samið og ljóst var orðið að apinn yrði með. Maðurinn sem í sakleysi sínu hafði nefnt svið virtist vera komin yfir sjokkið í upphafi og með í að hlæja ofan í bringuna eins og flestir aðrir á staðnum og ekki mjög hátt. Eitt sinn gerði konan honum nokkurn grek hann eina ferðina en kom heim með: Hvað haldið þið? Já, rétt til getið, svið í poka frá kaupmannanum neðarlega á Laugaveginum.
Núna sprakk allur salurinn og var sögumörn að taka sér andartakshlé og orðinn ánægður með viðbrögðin því að Laugavegurinn var viljandi skellt inn í. Fannst honum viðbrögðin frekar slöpp en breyttist á þessu andartaki. Á matmálstíma klukkan 19 sest okkar maður til borð og bíður eftir að konan færi sér, og þeim báðum vitaskuld, fæðuna eins og hann vanalega gerði, en samt ekki alveg að gera sér grein fyrir lyktinni sem lá í loftinu og fannst fremur ósvíðileg. Og runnu næst upp ýmsar hugsanir og sumar upp undir það að vera, segjum, ógeðslegar. Nær dró fór að dökkna á dal við borðið, þó kom sprengingin ekki fyrr heldur en konu greið barinn fæðuna úr eldhúsinu sem reyndist vera þverskorin ísa. Þvílíkt og annað eins sem lagt var á manninn. Talaði hann reiðilega gríðarlega og alltaf því ómennska mannvonsku og notaði ýmis áleika orð til að lýsa verkslagi konuna sem hlóa af, enda viljandi gert af hennar hálfu. Allur salurinn var nú orðinn þáttakandi í sögunni og allt komið að stað. Bongong stóð á sínu stað og datt skyndilega í huga að sveifla handleggjónu sem birtist áhorfendum eins og væri hann að stjórna sinfóníu hljómsveitar sem ekki dró úr hlátrinum. Aftur sannaðist mikilvægi apakattarins á sýningum Markbjarnar. Sögulög voru þau að Mangreiði sá sig að fullu sigran í þessari viðureign við sviðin og fór í framhaldinu í nokkuð langt sviðabindindi og leit undan í hvert sinn sem að gekk fram hjá verslun kaupmannsins á Laugaveginum neðarlega. Hláturinn hækkaði við seinustu orð Markbjarnar sem þegar upp var staðinn náði salnum algjörlega og engu minna en hinir. Tíminn komst á enda og var stundin formlega lokið klukkan 22 eins og ráð var fyrir gerð. Áður en til þess kom fékk Bongong að hlaupa salinn með hattinn sem hann fékk afhentan hjá aðil og kom ágóði nokkuð óvart og reyndist 25 krónur allt hafði verið talið. Fékk Ásbjörg Tjörvadóttir hluta af innkominni. Hafði hún verið sögumanni til dyggrar aðstóðar. Fólk yfirgaf byggingu kátu hænunnar eftir velheppnaða skemmtun. Markbjörn bjó mandólínu og hengdi harmonikun á bak sitt og yfirgaf bygginguna eftir að hafa hvatt félaga sína og þakka þeim samstarf kvöldsins. Veðrið úti var orðið skaplegt og hann svolítið þreyttur og slæptur eftir sýninguna. Ljós sem loguðu á bryggjunni sýndu að kólaskipið væri farið og allt fremur tómlegt á að líta og að mestu sveipa myrkrið. Bongong sat á öxl hans. Mikið var notalegt að standa neðan við tröppurnar heima hjá sér og horfa upp eftir þeim. Honum hlakkaði til að finna lyktina inni kom á móti sér undir eins og hann líki upp út eftir á hurðinni. Hann tók apaköttinn og hélt honum fyrir framan sig og sagði: Bongong minn, heima best, heima alltaf best. Heimili Markbjarnar, 7. kafli. Markbjörn gekk með apaköttinn í fanginu upp tröppurnar heima og lagði frá sér útidyrnar til að sækja lykilinn í vasa sinn. Apinn fylgdist með og horfði upp eftir honum gramsa í vasa sínum og togaði lyklakippuna upp. Hringlið í henni vakti sér fyrir athygli og bjó til snöggan skræk hans sem stóð við fætur manneskjunnar. 4 ár voru liðin frá því að háaldraði foreldrar hans höfðu fengið inn á elliheimilinu sem nýverið var tekið í notkun í borginu og þau með fyrstu íbúum í gott skjól. Aldur og sjúkleiki föður hans gerði endastlagið að þau völdu að sækja á þessa nýstofnaða heimili fyrir aldraða, hafði fylgst nokkuð gaumgæfilega með gangi byggingarinnar og framkvæmdar tíma. En slíkt gerðu og margir aðrir borgarbúar og sáu hvernig húsið smá reis og var það sem við blasti fyrstu íbúarnir komið með farangur sinn og húsgögn þangað. Sjálf var móðir hans frekar heilsuvel þó ekki væri hún rúmföst en átti orðið meiri erfiðleikum með að annast eiginmann sinn og Markbjörn ekki alltaf tiltækur vegna starfa sinna. Málið var snúið og heimili fyrir aldraða sín himna sending, eins og móðir hans sagði seinasti kassi þeirra var borinn inn á nýjan stað. Eftir árs búsetu barst honum fregnin að faðir sinn, Ver Árgeirsson, hefði andast á nóttina og var skammt á milli andlátsfregna
Því að nokkru dögum liðnum barst honum önnur fregn sama eðlis sem að móður sín, Baldey Margrímsdóttir, ættaða úr Þingeyjarsýslu. Jarðarför beggja fór fram sama dag í kirkjunni nokkru dögum síðar. Missir Markbjarnar var nokkur og kert á milli þeirra alla tíð. Eftir þau voru farin og hann gat ekki lengur heimsótt þau á nýja dvalarheimilið, né fengi þau til sín í heimsókn eins og áður, fann hann fyrst í stað til einmannaleika og tómleika og húsið sem hann hafði eitt lungaður ævi sinni ósköp tómlegt. Oft saknaði hann stundana sem þeir feðgar eyddu saman á kvöldum í stofunni og í garðinum á Orlagi að plæja kartöflugarðinn og gera kláran fyrir kartöflu útstæðið og hreinsa til á túnblettinum á baku hús og þessi vorverk sem fylgja. Kartöflugarðurinn hafði fyllt þessum íbúðum frá því að fólki flutti inn og enn var sáð þó minna væri sett niður eftir að foreldrarnir fluttu. Að ekki sé talað á meðan allur systkinahópurinn deildu öllu saman. Þau fóru að heiman með sínum maka og komu sér víða land og samgangur lítill og mest gegnum bréfaskriftir. Að samkomulagi var milli systkina Markbjarnar að hann héldi húsinu. Gengið var frá pappirum sem staðfesti eignarrétt hans á eigninni. Var Markbjörn eitt systkinanna sem bjóð þar alla tíð. Að hann hreppti húsið var rökrétt. Og hér stóð hann enn einu sinni í lífinu fyrir framan rauðmálaðar útidyrnar með útidyralykilinn í hönd sér, tilbúin að stinga honum í skráagatið og koma sér inn eftir vel heppnaða uppákomu á kátu hænunni, með apakríli sitjandi á vinstri handlegg sínu sem alltaf undi sér jafnvel þar og eða á hægri öxlinni. Hann beygði sig fram til að rýna gegnum rúðu eins og venja hans var og hann erfði frá föður sinni sem gerði sama standandi þarna á pallinum. Stundum vildi Bongong einnig fá að sjá og var Markbjörn við því. Engin slík beiðni barst honum að þessu sinni. Ilmur innan úr húsinu barst á móti honum. Ilmur sem hafði fyllt honum alla ævi og hann var orðinn vanur. Inn kom og hurðin hafði verið lokað, klifraði Bongong niður á gólfið, gekk inn en stoppaði eftir nokkur skref og leit við. Ætlar Markbjörn ekki að koma líka? Gæti hann hafa velt fyrir sér. Til vinstri á ytri ganginu við hlið snagana fyrir úti fattaðin stóð hurð og snúin stigi niður á neðri hæð. Önnur hurð var að gangi þessum beint framundan inn í sjálfa íbúðina með gleri í sem gardína hékk fyrir. Komið var inn hana blastu við 6 hindur gangur og til hægri eldhús. Út eldhúsgluggann og fast upp við vegginn úti við austurhornið til hægri blasti hluti kamarsins við sem verið lét byggja þó ákveðið hafi verið strax í byrjun að hafa vatnssalerni. Æ fleiri Reykvíkingar aðhylltust vatnssalernið. Kamarbyggingin var til að alls öryggis væri gætt. Menn báru hóflegt traust til einkum rörakerfisins ofan í jörðinni og töldu að gæti stíplast minnstu tilefni og tómt vesen yrði að losa stípluna úr þessum rörum. Og hvar var hún í röravirkinu? Og hver getur vita það, spurði fólkið. Óráð þótti að hafa ekki varaskifu á bakvið hús. Til hægri af gangi þessum var önnur hurð inn á baðherbyggið sem öll áhöld voru í og meira að segja forláta baðkar sem sumum fannst nú heldur mikið bruðl og óþarfa fjárfesting, en þreyttist ekki á að dásama og gera með mörgum velvöldum orðum. Til vinstri af sama gangi var enn hurð sem lauk upp stofunni með glugga til norðurs og önnur hurð á vinstri hönd sem opnaði mönnum leiðinni að herbyggi Vers og konu hans Baldey, en Markbjörn flutti inn í eftir að foreldrarnir voru komnir á elliheimilið. Hafði hann áður búið í herbyggju á neðri hæð. Glugginn í svefnherbygginu vísaði til suðurs. Herbyggið í kjallaranum hafði staðið autt nema þá 6 mánuði sem námsmaður austan af landi leigði þar með aðgang að eldhúsi og efri hæð. Sá var ágætis söngmaður og fyrirkom að þeir syngju saman Markbjörn tók fram hvort sem var harmonikuna eða mandólíni til að æfa sig fyrir væntanlega skemmtun og halda sjálfum sér í formi. Maðurinn flutti austur á land hefur hann ekki heyrt meira frá honum, en aldrei vita
hvað tíminn beri í skauti sér. Á ganginni héngu nokkrar innrammaðar ljósmyndir frá einni skemmtun Mark-Bjarnar og bongong og teknar skömmu eftir að apakötturinn komst fyrst í hans eigu. Ljósmyndari þessi, að Þýskubergi brotinn, var á uppalinn í Berlín. Myndirnar ákvað ljósmyndarinn að færa honum að gjöf eftir að hafa skoðað þær, velt fram og tilbaka fyrir sér hvernig gjöfin skildi líta út og var verk sem hann gerði nokkur dögum áður en hann yfirgaf landið. Sá þýski hafði heyrt af skemmtunum Mark-Bjarnar hjá fólki sem hann fyrir tilviljun rakst á, fyrir koma áfengistefulagi í loftinu á skemmtunum Mark-Bjarnar og að ölva fólk væri vísað á dyr. Oftast var allt þó innan eðlilegra marka. Þýski maðurinn og heimilisfólki áttu saman notalega kvöldstund. Foreldrar Mark-Bjarnar voru þó enn heima og nutu kvöldsins ásamt erlenda gestunum sem kom færandi hendi þá líkt skildu þau máli en Mark-Bjarn gat túlkað fyrir þau sem fór fram á ensku. Af samtalinu þýska ljósmyndarann kom í ljós að hann upplifði alla þessa þýsku kreppu sem var þess valdandi að vörur hækkuðu daglega en eitthvað hafði dregið úr með þessum Hitler sem byrjaði var að taka til hendi í landi sínu eins og fréttir íslenskara blaða gáfu til kynna en gerðist þó ekki fyrir nokkrum árum eftir heimsókn ljósmyndarans Knáa eins og Mark-Björn nefndi manni stundum. Sá þýski kvaddi var orðið álið og horfði Mark-Björn á bak hans ganga niður tröppurnar og fylgdi honum eftir með augunum, fara gangstiginn og út hliðið og þar til vinstri og hverfa. Þá fyrst veitti hann bongong athygli sem stokki hafði upp í baðherbergis gluggann hægra megin út í tröppurnar. Hvernig sem á því stendur nafn mannsins gersamlega gleymt og ekki hægt að átta sig á bókstöfunum í horninu neðst á myndinni sem enn verður samanstanda upp á stöfunum CA. Aðkoman að íbúðarhúsinu var lík mörgum öðrum í borginni. Í kringum húsi var svo lítið lóð. Húsið sjálft 65 fermetrar gólffleti og efri hluti úr timbri en kjallari steyptur með 3 herbergjum. Með litlum kostnaði mátti breyta rýminu niður í 2 herbergja ágæta íbúð með sér eldhúsi. Árið 1910 byggði faðir hans húsi og þótti nokkuð djarft telt hjá þeim gamla. Kamaran hafði frá byrjun verið notaður undir garðverkfæri og geymslu hvers konar. Til að byrja með var húsið nokkuð afskekkt og svolítið spölur í þéttbýliskjarnan í Austurál og stóð svo hríð en breyttist með húsanu sem komu byggðin byrjaði að vaksa á þessu svæði allt í kringum bygginguna sem hafði verið heimili Mark-Bjarnar svo lengi. Frá þeim tíma hafa risið allmörg hús sem standa sitt hvoru megin götunar með görðum og girðingum sem afmarka lóðina við hvert og eitt þeirra. Öll húsin eru svipuð að stærð en íbúar hvert sig mismargir. Ver var fyrstu til að sækja og fá lóð á þessu svæði og réðst sjálfur hvar á svæðinu hús hans risi og valdi hann hæsta punktinn sem sína lóð. Þaðan blasti Faxtorlói við og Esjan. Hinir sem á eftir komu fengu ekki alveg eins frjálst val og þrengdist allt slíkt eftir því sem húsinu fjölgaði og sömuleiðis útstíðnið út á flóan og til fjallgarðsins í norðri. Umhverfis húsið ágæt lóð og einu horni og þeim megin sem gatan lá téður kartöflugarður fast upp við hliði til hægri. Sumir bentu ver á að betur færi garðinn bak við hús en hann hirti ekki og fannst í lagi með hann þar sem garðurinn var niður kominn. Grindverki gaf sína hlíf og reis fljótlega eftir að flutt var í húsið. Maður og eigandi nokkra hesta innan borgarmarkanna brá á sumrin ljá sinni á túnblettin bak við húsið og þurrkaði grasið og fékk af svolitla töðu handa hrossum sínum þó hvergi væri nóg allan veturinn. Hross mannsins og hestagerra stóðu fjölskyldu Mark-Bjarnar til boða, þörfnuðust þau hross til að flýta för sinni og vagn til að flytja þyngri hluti á. Fyrirkoma ver nýtti sér boð mannsins og Mark-Bjarn einnig þyrfti hann að skreppa yfir til Hafnarfjarðar og hafa meiri hrað á en þar jafnflótur gátu boðið. Greiðin var gagnkvæmur og nýttist báðum.
og enn kom maður þessi við á sumrum með ljáinn sinn og hrífu. Hinn síðar ár var með honum einn svona að hjálpa afa sínum. Með gerðingunni til á meðfram veginum í vestur, austur, meðfram kartöflugarðinu var lóð hússins aðskilin þó tréreimla girðingin sem nota átti hafi aðeins enst í að klæða helming lóðarinnar í fyrstu atrinu og henni lokað til norðurs og suðurs með stórmöskvan í vírnetti. Planið frá fyrstu tíð var að bæta við það sem upp á vantaði af trélumlum. 2 árum síðar var meira af listum keypt og tókst með þeim að loka 3 metrar kafla á norður hlið girðingarinnar. Ekki hafði meira verið átt við girðinguna sem enn stóð eins og þá var við hana skilið þó hugur Markbjarnar æ síðan stæði til að ljúka verkinu og fullgera á allar hliðar. Gengið var inn á götunum hlið og eftir gangstitt úr steyptum hellum, jöfnum á alla kanta sem laða voru 2 og 2 saman að þessu 7 tröppum gerðum úr timbri sem lágu upp með húsinu frá austur til vestur að útidyrunum með svefnherbergisgluggum hægra megin við hurðina og baðherbergisgluggan til vinstri. Markbjörn gekk inn í eldhús og sótti sér afganga sem biðu kaldir eftir honum á diski í eldhúsglugganum frá kvöldinu áður. Hann tók diskinn og settist við eldhúsborðið því sama og hann hafði setið við frá unga aldri og aðstofað föður sinn við smíðun á. Í glugganum var líka mjólkurkanna með loki og mjólk frá því morguninn. Kuldin úti og kannan svo nálægt glerinu hélt mjólkin í skaldri. Erfiðara var alla kælingu og sumrum, en það var að hafa. En núna beið hún heimilismanns ísköld og hressandi eins og svo oft áður. Hann greip hald könnunar var honum hugsað til súru mjólkarinnar sem hann í hugsanarleysi bar upp af vöru sínum og teigaði af beint á stút og fekk af súran svip sjálfur. Frá þeim tíma hefur verið venja hans að lykta af allri mjólk áður en hennar neitt. Ekki var brugðið út af vananum í þetta skipti. Mjólk þessi var eins og öll önnur mjólk til heimilisins, komið frá búinu að Brúarvöllum sem fjölskyldan hafði verslað við frá því að bú þetta reis þarna á Kjalarnesinu og byrjaði að selja mjólkuvörur og senda fólk heima dyrum. Þær sögur fóru nokkuð hátt þessa dagana að klippt yrði á allar þessar sendingar búsins til reykvískra viðskiptavina og heimila vegna nýgerðara mjólkursölu laga sem bannaði einstaklingum alla slíka mjólkursölu og tækju gildi á næsta ári. Ef afyrði ljóst að þessi merkta bifreið Brúarvalla sem borgarbúa þekktu orðið svo vel hætti að sjást aka þessar götur og að stöðva við mörg húsana og einnig afgreiðslumaðurinn sem bar pöntuna dyrum hvers heimilis fyrir sig. Ennþá var ekki að þessu komið og hann enn að fá senda til sín umbeðin mjólkurskammt. Bongong satt á gólfinu og fekk á diskinn skammtinn sinn og át eins og venjulega við sama borðfótinn og tíndi upp af diskinum upp í sig og skóa milli tennur sínar með fingrunum. Stæði diskurinn annar staðar í eldhúsinu að þá færði hann diskinn að þessum tiltekna borðfæti og byrjaði svo að éta. Halda mætti að maturinn bragðist betur við akkurat þennan fót en einhvern annan borðfót. Markbjörn satt vanalega sjálfur á sama stað og apinn við fætur hann en gilti einu breytti maðurinn út af vananum og settist annar staðar. Diskubongong var þarna og hvergi annar staðar að ljóst að apaköttur eru mönnum vanafastari og sem Markbjörn lagði út af á einu stundinni sem hann hélt og tókst að gera úr ágætis grínsögum. Úti var myrkur og lofthiti lágur. Eldhúsglögginn sýndi spegilslenda sjó í höfninni en ekki lengur yrjóttan og úfinn við hvítfestum öldum eins og var hann lagði í hann fyrir daginn. Í ljós fáeinna báta sást. Bátarnir lágu við bryggju á loknum veiðum dagsins og voru nýlagsti þar sem þeir voru og ljóst að áhöfn hafði átt langan veiðidag í dag. Flestir bátana voru mannlausir og menn komnir til heima. Samt bjuggu sumir áhöfnum borð, einhver þá fólk utan á landi. Sumar útgerðir buðu sínum áhöfnum verbúð.
Kolakrani var þarna líka en hulin eins og venjulega dimmu á þessu tíma sólarhrings en sá glitta í af ljósunum sem loguðu á honum eftir og sagt var að væri vegna flugsins. Í tilefni jólahátíðarinnar á næsta leiti hafði hann hengt upp í stofuglugganum hjá sér jólastjörnu sem móðir hans hafði eitt sinn útbúið og hafði verið þarna árum saman en ærdur og jólum. Sama gilti jólatrið sem þeir feðgar smíðuðu og var látið duga og stóð við vegginn sem blasti við til hægri inn í stofuna kom. Verslun í borginni hafði auglýst í blaðinu að hjá þeim væri til sölu nokkuð jólatri á krónu 2,50 sem Markbjörn velti fyrir sér að kaupum á en hætti við eftir umhugsun og leta heima að smíða það duga. Hvernig sem á því stóð lét Bongong tréð þetta ævinlega í friði og vildi ekkert og aldrei klifra neitt í því. Og þarna stóð gamla handgerða jólatrið á sínum stað í stofunni eftir að hafa verið tekið úr geymslunni bak við hús og búið að hengja á nokkra kúlur og svolítið af englahári. Maður skerir þetta síðustu jólin sem tréð nýtt. Á endu greinana voru kertastjakar sem kertu var stungið ofan í sem vanlega voru tendur á aðfangadag en móðir hans gerði meira af og byrjaði oft dögum fyrir jól og gerði yfir öll jólin eftir að kvölda tók kringum atmálstíma. Markbjörn lét líða úr sér í einum stólnum í stofunni. Abakrýri lagðist í sófan og lét einni líða úr sér. Gólteppi var lagt yfir gólfið og vantaði nokkra sentimeter upp á að það stæði horna á milli. Ekki var ráð fyrir því gert. Gegnt stólnum hékk málverk á veggnum sem aðskildi svefnherbergi og stofuna og undir því 3 sæta sófi í stíl við stólinn. Honum til hægri handa var gluggi sem vísaði í vestur og að baki honum annar sem sneri í norður. Gardínur héngu fyrir þessum gluggum sem nú voru samandregnar að allt útsýni stöðvast við þessar gardínur og munstrið rauðu rósunum á bláum fleti sem þar voru þaktar af. Málverki var ekki nein sérstök verðmæti en sýndi samt ágætist handbragð manns sem málaði frístundus og gaf föður Markbjarnar eitt sinn fyrir langa löngu og hafði fyllt fjölskyldunni frá þeim degi. Mjór glerskápur með 3 skúfum undir stóð við endak á sófans og bak við gler og á hillum diskur og borðbúnar sem tekkin var fram við hátíðleg tækifæri og glös og bollar svona í fínna lagi og einnig brúkaðar við sérstök tilefni. Skúffurnar geymdu dúka og fínna tau sem gott var að eiga og grípa til við hátíðleg tækifæri. Borðið á milli stóls og sófa og var efnismikið eikaborð sem komið var alla leið frá Ameríku með sjómanni og starfsmanni einskipa og vini fjölskyldunar sem að beiðni vers hafði sipast eftir hentu húsgagni ytra og rekist á þetta prýðisborð sem fest var kaup á og fært fólkinu eftir að til Reykjavíkur kom. Fataskápurinn var við sama vegg og jólatrið ætlaði fjölskyldu meðlimum jafnframt því að vera upp á pund. Afi Markbjarnar, faðir móður hans, hafði átt skápinn og eftirlét dóttur sinni við brúðkaupið og ljóst orðið að hún færi með manni sínum til Reykjavíkur til að setjast þar að. Fyrir ofan skáp þennan var veglega innurum með loftmynd sem sýndi Reykjavík 1920 og ver hafði náð sér í og aðspurður ekki alveg að muna hver ljósmyndarinn hafi verið en hann eignaðist, lét stækka og eftir setja í ramma þennan. Og hér var hún enn og hangandi á sama stað. Fátt annað var þar húsgagna. Nokkur blóm voru í gluggum. Rimlabúrið sem apaköttunum stundum var hafður í stóð undir glugganum sem vísaði til norðurs og stóð enn opið eftir að Bongong hafi tekist að opna sér leið út og yfirgefa heimilið og var til þess að leið þeirra seims skretna bar saman. Glugginn sem vinurinn smeði sér út er á baðherbygginu og seimur lokaði til að ekki snjóaði inn. Eilítið af hinni hvítu mjöll hafði tekist að koma sér fyrir á gólfinu og í gluggakistunu sem skýrði litla vatnspollinn á gólfinu og í glugga Markbjörn kom heim. Bara agnarögn sem góltuskan dugði til að þerra til síðasta dropa. Hann stóð á fætur og dró gluggatjöldin örlítið frá og sá þá í ljós skips
sem sigldi inn flóann á leið til hafnar og líklega togari að koma að veiðum og kannski úr siglingu. Ekki gott að segja. Engin leið var að greina nafn eða númer í niðamyrkrinu, úti, bara ljós í siglutoppi sem liðaðist áfram á neins hljóðs og fleiri ljós í röð á göngum sem gáðu til kynna að skip þetta væri í stærra lagi. Annar ljós barst honum frá höfninni var frá minni bát sem sigldi til móts við hitt skipið sem orðið var ferlaust og greinilega að bíða smærra skipsins og gaf sterklega til kynna að væri með tollverði innanborð og því hægt að draga hringötan skip að koma frá útlöndum. Eftir að vera skriðin undir sæng og lagstur á kottan og að leyfa myrkrinin að umlíkja sig, tók svefnin öllu öll. Nýr dagur rann upp og heyrðist í vindinum við gluggann og ljóst að hvesst hefði nóttina. Hann sá að snjórinn var enn kominn á hreyfingu. Markbjörn velti hlutum fyrir sér. 8. kafli. Sögumaður klæddi sig og gekk gespandi út úr svefnherberginu og fram í eldhús, nuddandi stírornar úr augunum. Svefndrungi var enn yfir honum, hann ekki almennilega vaknaður. Engum mátti muna að hann rasaði þröskuldinn inn í eldhús sem var örlítið hærri hinum hann rak stórutá í hann á leið inn í eldhúsið. Gríðarlegur sársauki færist upp eftir fætunum sem fékk hann til að standa á öðrum fæti og hoppa og nudda þá stóru með sársauka svip. Örlítið, bælduskrækur, barst frá bongong, hvort sem það var hlátur eða meðöngun. Sérviska manna misjöfn og Markbjarnar hún að honum einhvern veginn fannst betra að hafa vatnið ískalt áður en hann hitaði það á eldavélinni og lét því renna góða stund áður en hann stakk vatnspottinum undir handa kaffilöguninni og stundum líka hafragrautnum í morgunsárið. Sagði að með þeim hætti yrði bæði grautur og kaffið bragð betra. Honum voru ekki allir sammála og fannst litlu máli skipta hvort vatn væri svolítið minna en jökulkalt. Þessi var samt venja Markbjarnar að morgni hvers nýs dags. Vatnið skall með talsverðu afli ofan á botni vasksins og hoppuðu dropar í loft upp og skullu sumur á gólfið og hittu að minnstakosti einu loðinn fellt apakattarinn sem satt beint þar undir og horfði upp eftir fótlegg Markbjarnar, hvort sem hann væri að hugleiða að klifra upp þennan fót eða bara skoða. Vatnshljóðinu var hann vanur og hirti ekki þótt einstaka vatnsstólpi félli á feldsinn, allt samkvæmt venju. Eldhúsvaskurinn stóð á borði áföstu vegnum fyrir framan eldhúsgluggann með skápum undir og á vegnum sitt hvoru megin við gluggann. Úr þessum glugga sást til fjallgarðsins í norðri og malavegarins sem lá nokkra metrar þar sem neðri girðing lóðarinnar var og aðgreindi eignina að norðanverðu. Og nokkra metrar neðan við veginn var ósnert fjaran. Það væru stóra lóðir í kringum húsin var hið algenga. Var enda landrými nægt. Fyrir koma nokkur umferð gangandi og ríðandi fólk færi veg þennan ásamt einstaka bifreið. Búast máttu við fnyk frá pústuröri inn opin eldhúsljóra í vind norðan stæðum. Allt slíkt var frekar sjaldgætt. Fáir fóru veginn svo alla dags og mest fótgangandi fólk á leið til vinnu sinna. Fólkið taldist til hérna heppnu. Með hennum gangandi ferðaði snjófjúk og lék sér stund við fætur þess og sumbar stríddi. Ský voru þessleg að snjókomu væri að vænta. Karlmaður með húu og höfði klæddur hettuúlpu gekk götuna. Hver þarna fór var ekki gott að segja. Voru úlpur á þessari gerð hverri annar líkar og með sama lit, grábrún leitum. Eftir að maðurinn dró upp hettuna var útilokað að greina manneskjuna. Allir sem áttu og klæddu svona úlpum eru því eins, séð frá glugga Markbjarnar. Samt komu nokkrir til greina. Gatan fyrir ofan hús var meira notuð á gangandi vegferðendum, en hún sást ekki úr eldhúsglugganum. Bongong klifraði upp fótlegginn og tók stöðu á öxlinni hvort sem tilgangur var að horfa á sama og virtist vekja Markbjarni áhuga. Alltént teygði sögumaður sig yfir vaskinu og horfði fast og með áhuga á ákveðin stað úti.
Á öxlinni var apinn vitni að maður ríðandi hesti kom á móti manninum á götunni og stöðvaði við hlið hans. Sá ríðandi beygði sig að honum og átti við þann orðastað sem hinn svaraði og benti ákveðna átt sem hinn skildi því hann reisti sig upp í hnaknum, bar hönd á húfu sinni og hesturinn tók brokkið og hvarf markbeinni sjónum í gagnstæða átt. Hann leit á vatnspottin á eldavélinu og sá að suðan var komin upp og færði kaffikönnuna nær og lét sjóðheitt vatni renna gegnum kaffipokann. Samstundis barst kaffiilmur loftið og breytti eins og venjulega andrúminu í heimilislegt. Vel myndi hann þó tíma þægindin voru enn ekki orðin slík sem nú og allt vatn var sótt í fötum eða ausu upp í mjólkurbrúsa og vatnið borið heim í hús eða sett á hestakerru og ekki heim til allra nota heimilisins. Sumir nýttu þjónustu vatnsbera bæjarins gegn smáeiginlegri þóknun sem að mestu voru aldraði borgarar með lítið milli handa en bættu upp skort sinn með erfiðum vatnsburði til heimilana. Vatnsberarnir vinna þarfaverk í Reykjavík og borg og bæta lífskjör fólks. Ekki var það fyrr heldur með vatnsveitunni að staða vatnsbera lagðist niður. Margrét myndi vel eftir þvottalaugunum inn í Laugardal sem ekki heldur þjónuðu sínum tilgangi lengur. Aðstaðan sem þar var sett upp þótti bylting, en þangað upp eftir var fólk hætt að fara með óhreina þvott og þóði flest hvert heima. Sjálfur mann hann eftir ferðum þangað inn eftir með móður sinni og einni kerrunu sem hún drógu eftir sér með óhreinu þvotti í. Vatnsveitan og svo hitaveitan gerbreytti mörgu og vann sína sigra meðal borgara allt þetta heita vatn var virkjað og veitt til bæjarins og tengt húsunum. Tíma tók að koma heitu vatni inn í Reykvísk hús. Íbúar sem nutu heita vatnsins fór fjölgandi og framkvæmdum í borginni miðaði. Hitaveitan úrelti kolakyndinguna. Engi kolarekur steig lengur upp gegnum reykháfa frá hitaveituvæddu húsunum. Samt voru reykháfarnir þarna enn til að minna umhverfið á sig. Flest hús nýttu kol, hitaveituliðar en það voru þeir stundum nefndir, áttu ekki orð til að lýsa gæðunum sem komi öllu þessu heita vatni þó hinum sem ekki í nutu fyndist oft nóg og einstaka bæði þessa menn að snarhalda nú kjafti. Orðnir smá þreyttir á grobbinu. En sem komið var tengdist hús Markbjarnar ekki hitaveitu en samkvæmt upplýsingum borgar yfirvalda kæmi hún til hans á næstu vikum og mánuðum. Í ljós komið skoðun sérfræðingaborgarinnar nauðsynlegt yrði að endurnýja allt á vatnslagnakerfi hússins til að þola þrýstinginn, sem kufist vera nokkur. Sögðu sérfræðingar og færðu til bókar eftir að hafa kannað ástand hússins að þessu leyti. Margt var sem sjá má breytt laut að þægindum í heimahúsum og þvottavélar sífellt að reiðja sér til rúm og þær daglega auglýstar í dagblöðum. Sjálfur státaði Markbjörn af einni svona vélagerðin SÍ sem raftækjaverslun ein bauð fólki til kaups og hann lét verða af að eignast. Öll gagnsemi var augljós og verslunareigandi lét hafa eftir sér í eyru Markbjarnar hann ásamt burðamanni bar nýþungan gripinn út og sá afturinn í húsið og nærri farin í bakinn af þessum þunga burði niður snarbratna stiga og til herbergisins á neðri hæð þar sem þvottavélinni var valinn staður og engin önnur leið fær nema þennan leiðinda örmjóa stiga. Vélina þá Arnargatan samt ekki fengið sér fyrir en að því koma foreldrarnir færði sig set og flyttu á heimili aldraða. Ástæða þess var að móðir hans hafði alla tíð harðneitað efna til slíkara fjárfestinga en mildaðist í afstöðu sinni eftir að vera vitni að gagnsemi slíkara véla á nýja heimilinu sínu starfsstúlku tóku óhreina þvott heimilisins að henni ósjáandi og stungi í þessa vélgarma og tóku aftur út tandurhreinan. Afstaða öll var breytt hún skömmu fyrir andlátið kom í heimsókn ásamt manni sínum og Markbjörn að þvo í vélinni og móðir hans vildi í þetta skipti fá að skoða og klöngraðist með honum niður mjóan hringstegan en faðir hans treysti sér ekki í og gekk inn í eldhús og fletti í blaðinu sem lá á eldhúsborðinu.
Bong Gong var heldur betur glaður faðir sögumannsins og móðir birtust og neitaði að fara af öxl hennar hún ákvað að ganga stigann og varð Markbjörn að taka hann sjálfur við hávaran skræks skepnunar sem hástöfu mótmælti en var ekki hlíft við að yfirgefa ömmuöxl, eins og móðir hans sjálf hafði á orði við sama tækifæri. Þá var afi betri en enginn og hægt að klifra upp á eldhúsborð og horfa á hann fletta blaðinu. Niðri stóð vélin á sínum 4 járnfótum og tunnan máluð bleikum lit með þvottinn í sér sem hossaðist upp og niður að 3-arma arminu sem festu var við stálurur sem gekk upp og niður upp úr miðjum botninum með jafnmörgum blaðkum fasta við enda armana 3 líkastur sokkskálum. Vélin var í nokkuð sneri stáluröðu örlítið til hægri eftir að komast í efstu stöðu. Blöðkurnar köfist vera afli sem þóðu flíkurnar og snúningur örsinn í miðjunni hjálpaði til. Fram að tíma vélarinnar var balinn og þvottabretti það sem notast var við. En sem hún stóð við þvottavél sonarsins var þenni samt ekki sel sonur tók loki af og hún sá hvernig apparati vann og hafði orðið hvort hann væri viss að vélarskömmin skemmdi ekki þvottinn með þessum örmum sem endalaust gengu upp og niður og öllu þessu sullum bulli sem Markbjörn sannfærði hann að væri ekki og engin hætta á ferð og þvotturinn yrði af sem nýr. Þetta kveikti bros á vörum aldraðra frúarinnar sem varð af rólegri. Heimsókn foreldra hans voru þeirri síðustu því nokkrum dögum og eftir hana komu andlátsfregnir með svo skömmu millibili. En allt var þetta nú liðin tíð og nokkra ára gömul saga sem rifjaðist upp í huga sögumannsins standandi þarna við eldhúsgluggann. Bong Gong klifraði niður á gólfið og settist við matardiskin við borðfótinn góða og beið sér skammt. Markbjörn lauk upp skápnum sem haframjöli var geymt í, tók pakkan fram og setti svolítið af innihaldinu í pott og jós úr hinum pottinum. Úti fór ögn af salti ásamt mjölinu. Viðeigandi fæða handa skepninu var sótt og látin á diskinn við borðfótinn. Eldavélin gaf eldhúsinni hita sem teygði sig fram á ganginn og nokkuð húsið sem að morgni dags var hráslagalegt og ágætt að skerpa á hitanum með eldavélinni áður en farið var ofan í kjallara og skóflum með kolum í mokaði kyndi tækið. Fólk með hitaefti þurfti á engu svona að halda. Það ríkti jafn og góður hiti. Þetta hitaveitulið. Hann stóð á fætur og skrapp niður í kjallara til að kveikja upp. Grauturinn mallað og yrði tilbúinn hann kæmi upp aftur. Bifreið merkt mjólkurbúinu og götuna sem hús þetta stóð við og stansaði við flest af þeim útsteig Egill og tók til pöntun hvers og eins samkvæmt lista sem honum hafði verið afhentur á búinu og gilti svæði sem honum hafði verið úthlutað í borginni til dreifinga mjólkinni. Markbjörn sat við eldhúsborðið og beið eftir að allt yrði tilbúið banka var létt á útidyrnar. Hann tók pottinn af og setti til hliðar og gekk til dyra. Úti stóð mjólkurpósturinn með umbeðinn skammt og blað í hendi með upphæðin á. Algeng aðferðin í mjólkurviðskiptum var að fólk gerði sett upp á 2 vikna fresti. Sumir völdu að greiða hverja sendingu fyrir sig sem gat verið snúin framkvæmd. Fyrir kom að enginn væri heima sendil bara að. Þá þurfti að færa sendingun inn í bókina sem Egill var með í tösku í bifreiðinni og rukka næst. Það sem gilti hálfsmánaðar áskrift var önnur regla á og gat mjólkurpósturinn lagt mjólkurskammtinn við útidyrnar og haldið mjólkurdreifingunni áfram. Í tilviki dagsgreiðarana var þetta tafsamara og sumir skuldsegari öðrum. Íbú eins húsanna við þessa götu var erfiður og oft fjarstaddur en mjólkursendingin kom. Svo náðist í hann og honum rétt nóta með upphæðinni átti kauði til að bregðast ókvæða við og gat orðið svolítið stapp upphæðina og tók oft tíma að sannfæra manninum að upphæðin á blaðinu væri 100% rétt. Samt var slík framkoma óalgeng en ábending til mjólkurpóstsins að geta átt von á ýmsu við húsin sem hann kom við í til að skila af sér vörunni. Rukkunarferðir eins og núna tóku lengri tíma
og partur af starfi mjólkursendils frá stóra búinu sem oft var talað og mörgum fannst vel í lagt hjá eiganda að byggja og reka. Og hvernig það nú hægt, sögðu menn. Fyrir dyrum stóð BG bless, fullt nafn Bjarmi Gautviðarsson, með mjólkulítrana með sér sem blöstu við íbúa undir eins og útihurðinu voru lokið upp, haldandi á nótum upphæðinni sem hann rétti að íbúa. Á baku hann var snjófugi sem hringaði sig upp í lofti og bjó til skúlptúra. Einstaka snjókort tók á rás út úr þessari hringrás og kom í átt að opinni hurðinu og slapp inn fyrir dyrna til að umbreytast í eilítið vatn á gólfi. Á meðan mennirnir töluðu stuð færðist peninga upphæðir milli handa og nótan líka þegar hitt var komið. Birtist á agnarsmár apakattarhaus milli fóta íbúans sem skoðaði aðkomumann áhugasömum augum. Manninn hafði Bongong áður séð og mundi eftir. Enda oft á ferð við þetta hús frá því apinn fyrst kom og eignaðist heimili á sama stað og sögumaðurinn. Mennirnir tóku tal saman og flutti fréttir af ýmsu sem í gangi var bæði heima og heiman og minntist BG bless á skipasmíðar út í Englandi sem aðalatin sem aðstóðu veltu fyrir sér tíma hvort yrði hægt að ljúka við vegna fjárskjót og komu drottningunni eins og hann sjálfur sagði í sínu farþegarekstur eins og fyrstu plön miðuðu við. Markveð gekk að innri hurðinu og lokaði til að hitinn héldist inni en færi ekki allur út og færði sig aftur til fyrir stöðu með öxl upp í dyrastaf. Í nýlugu blaði var frétt málið og frá því greint að útséð væri að skipið yrði klárað og hæfi siglingar milli hafna heimsins með farþega. BG bless fannst öll úrvinda áhugaverð og hafði af einhverju ástöðu svolítið tekið mál þetta að sér og feilst gaumgæfið með. Var að ræða stærsta farþegaskip heims sem tæki grúa farþega í hverju ferð og sagt 80.000 tonna stærð. Og engin smásmíði skal ég segja þér, sagði hann, ljóst var að fregning gladdi hann. Kannski ætti þið Bongong að sækja starf á skipinu með ykkar ágæta atriði úr því að rekstur hafinn. Aldrei að vita nema útgerðin og ráðningarstjóri tæki umsókninga vel. Farþegaskip á svona tegund býður farþegum upp á alls konar skemmti atriði á ferðum sínum hafsins sjóveg. Hvernig líst þér á þetta, Bongong minn? Endaði ágætur mjólkurpósturinn mál sitt á og hleypti líf í skepnuna sem samstundis klifraði upp eftir eiganda sínum og settist á öxlast og klóraði sér í höfðinu horfandi beint á andlit mannsins. Kannski svar til mannsins að skoða málið. Kannski klæjaði honum bara í kollinum. Ágætis pæling hjá þér BG bless, afsakið Bjarmi, og aldrei að vita nema maður skoði málið og fari og pröfi nýtt, hví ekki. En til að byrja með ætla ég samt að koma mér aftur inn fyrir áður en maður króknar hér úr kulda og ljúka af hafragrautinn áður en hann kólnar. Maðurinn tók undir með sögumanninum og sagði sjálfur eiga svolítið eftir að verkefnum dagsins. BG bless sneri frá og heyrði hurðin lokaðast að baki sér. Sjálfur var hann löngu hættur að kippa sér upp við nafni BG bless, sem festist við hann skömmu eftir að hann hóf mjólkursendla starfið og var vanalega kvaddur með þessum orðum bless. Seinna bættist við upp á stafirnir BG. Fæstir orðið þekktu manninn undir réttu nafni en kveiktu undir eins kæmi hitt. Hann já, sagði fólkið. Hvernig líst þér á, Bongong, að við skreppum til sjós og skemmtu farþegum borði í alvöru ensku farþegaskipi? Spurði hann að stakka upp í sig skeið með restina af grautnum í og þurrkaði sér á eftir munnin með handarbakinu. Bongong lá við fætur hans en stóð á fætur og klifraði hraðklifur upp eftir bakinu og tók sinn stað á öxlinni og skrækti. Heldur að við tækjum okkur ekki vel út með öllu þessu fína fólki borði í hvað heitir aftur skipið? Markveð þagnaði andartak og teygði setti blaðinu fyrir fram að sig, minnur þess að hafa séð frétt þetta skip sem BG nefndi skömmu áður, og mikið rétt. Nafn skipsins blasti við og Why of the Sea, og því lýst sem miklu lúxus flegi. Hann lagði blaðið aftur frá sér á borðið.
Ég held að við sóndum okkur bara vel innan allt skrauti sem farþegar svona skips hylja sig með, jafnframt því að láta hringla í ýmsu á sér til að sýna náungunum efnahagur sinn að hann sé til meira en hnífsins og skeiðarinnar. Fyrir svo utan það að þá var enska mín með hreinum ágætum að það alltíðandi yrði ekki þrándur í götu þeirri yrði ákvörðun tekin og ég og þú sæktum starf hjá útgerðinni sem heitir. Aftur greipandi blaðs og fletti því og fann það sem að var leita. Já, Gold Star Sails with You. Máski, að ráningarstjóri firmans tæki málaleitan okkar vel og litist vel á dagskrána sem við bjóðum og erum til í að endurskoða og laga betur á þörfum enskra farþega þykir það nauðsynlegt. Enskur húmor kann vera íslenskum öðruvísi, segja sjómennirnir sem þangað sigla og upplifa að sögn margt en marka má sögurnar. Einnig ég vissum að fólk sem ég hef starfað með í faginu mæli með mér, færi ég fram á meðmæli. Held bara að verði mitt næsta verk að setjast yfir smá bréfaskriftir og senda atvinnuumsókn á skrifstofuútgerðar félagsins og láti á reyna. Vogun vinnur og vogun tapar, sagði faðir minn stundum. Þetta áhugavert minn Tryggvi og gamli starfsfélagi, sagði hann og eins og beindi orðunum til krílisins og öxl sér og strauk honum hausinn. Litli apakattarbúkurinn tók viðbragð og snerist í 3 hringi eins og stundum áður við allskonur og munni Markbjarnar og var kannski líka ráðvelt viðbragð þess sem var ekki alveg að fatta hvert stemdi með öllu þessum orðum mannsins. Pælingin var svolítið trillt við svona fyrstu skoðun. Lífið á það til að vera fullt af óvæntu. Hann stóð á fætur, ropaði og skolaði grautardiskin undir vatnsbunnunni og lagði frá sér í vaskinn. Út á firðinu fannst honum eins og svar bærist til sín með farþegaskipinu sem færðist í átt til Hafnar og var sérgerð til bæði farþega og fraktflutninga til og frá Íslandi. Bongong, þetta ættir þú að sjá. Markbjörn teygði sig eftir apakettinum og hélt á í fanginu sem sjálfur nokkru síðar færði sig yfir hitt sæti sitt, öxlina. Hann benti út á fjörðin á svartmála skip með hvítri yfirbyggingu sem allir Íslendingar voru þekktu og höfðu á skoðun og voru afskaplega jákvæði fyrir og stoltir af að tilheyrði þjóðinni. Á þilfarunum mátti sjá fólk og ferli og stóð stund við rekkverkið og horfði til land. Fólkið var engar kuldakreistur og klætt samræmi við veðrið úti. Kannski var það að sjá landi sitt í fyrsta skipti frá sjónum. Lítur land öðruvísi út þaðan. Viðbrögð apakrílisins voru lítil, ætla mátti að honum litist ekki nema í meðallagi á blikuna. Kannski minnugur sjómannsins sem tók við honum og kom með yfir hafið. Máski að þetta tímabil hafi ekki verið honum eitt skemmtilegt og skipi eitthvað sem óróaði litla apakatta hjartað. Ljóst var áhugi til að breyta og var vaknaður í brjósti manneskjunnar sem litla apakrílið satt á öxlin á. Markbjörn gaf sér 3 daga til að ígrunda og skoða betur málið. Að gera þetta sem hann velti fyrir sér var meira en að segja og myndi raska mörgum hans plana. Þó að lán í óláni að hann var hvergi bókaður fram í tíman eins og stundu var í þessum. Engu slíku var til að dreifa nú og hann að því leiti til frjáls sem fuglinn. Daginn sem hann gaf sér sem síðasta dag til að ákvaða sig var skaplegt veður og logn en talsett frost sem beiti kinnar. Var hann ásamt Bongong niður á bryggju og báðir kappklæddir. Skip lágu þar bundin og unnið við flest. Eitt skipana var sama og nokkru fyrr hafði siglt framí á eldhúsglugga hans og kveikti allar sína vanga veltur. Hitti hann þó vin sinn Austmar og var með honum í för Ásvör Tjörvadóttir, sama stúlka, og lék með honum á klassíska gítaran og skemmtuninni. Nefnir hann við þau það sem í hjarta hans var. Orðið fengu hinn 2 til að líta á hans augum skilningsleysisins sem svo rjáttlast af þeim við betri útlistun og í ljós koma var meir en bara andartakshugdetta heldur alvöru pæling. Allt breyttist til jáka sorg. Áhugi á Svarar var vakinn og svo Austmars einnig. Austmar hafði enga spurnir haft af þessu nýja farþegaskipi og var að heyra í fyrsta skipti hjá Markbirni
þarna innan öll hrópin og köllin frá bryggjuköllunum sem voru uppteknir við að reka hver á eftir öðrum. Ásvör aftur á móti vissi deili á málinu. Fljótlega byrjaði að ausast yfir hann hvatninga frá fólkinu. Lendingi var að Austmar sagðist gefa honum meðmæli og var ekki vafa að Aðils bróður sinn skrifa einnig nafn sitt undir. Taldi hann að hægt væri að fá áhugamannafélagi í borginni með í málið og sagðist leggja það til við félagsmenn sem var vel kunnundu hvað Markbjörn og Bongong fengust við. Og hver vissi ekki það? Áður en fólki kvaddist á bryggjunni og fór sína leið og ljóst orðið Ásvörið með og að þau sagt stöðuna sem þá sérstakt vinnu teymi. Voru menn sammála að slíkti ekki líkurnar á velvilja ráðningastjóra. Markbjörn sá í hendi sér aukin möguleika með teymið. Varð úr að þau hittust næsta dag á heimili hans klukkan 14 og sendu atvinnuumsókn og sendu á skrifstofuna sem Markbjörn hafði komist að væri staðsett í Liverpool í Englandi. Og einnig tekist að afla sér heimilisfangsins ásamt staðfestingu á að skipið væri í fullum rekstri. Einnig sagðist Austmar setjast yfir samningu meðmæla bréf sem yrði klárt þegar að því kæmi að setja hitt í póst. Næsta dag sátu Skötuhjón við eldhúsborðið heima hjá Markbirni eins og talaður og Bongong aldrei þessu vand upp á borðplötunni og fylgdist með að séð varð af miklum áhuga. Hann var vitni að hvernig umsóknin óx með hverju orði sem skráð var á blaðið. Ásvör var eins og Markbjörn ágætt í ensku og bréfið því allgóður ensku því lauk og allt vel skiljanlegt og engin misskilningur í gangi hvað fólki býði fram. Daginn eftir barði Austmar á dyrnar og var með honum í för Aðils bróður hans og Ásvör. Ef fólkið gekk í bæinn fór Austmar innan á sig og dró fram tilbúið meðmæla bréf og afhendi Markbirni sem las það yfir og sjónkaði. Hann fekk Ásvör bréf bræðranna sem einnig fór yfir innihald og gaf sitt jáverði. Stimpill áhugamanna félagsins í borginni var undir hinum nöfnunum og talsvert áberandi. Þá var fátt eftir nema að sækja umslag, skrifa heimilistangið í Liverpool utan á og sitti eigið á bakhliðina og arka með á póstun og bíða svars sem mögulega tæki hálfan mánuð og kannski 3 vikur að bera. Vel gat verið að starfið yrði Ásvöru stökkpallur til frekara náms eins og vonir hennar stóðu til. Snemmt var að velta slíku fyrir sér með máli svo gott sem á byrjunarreit. Fólki var glatt og fannst andartaki vera hluti af merkilegri byrjun en samt hulinni. Ástæða var til að koma við á kaffihúsinu og setjast við eitt borðana og fá sér góðan kakósopa og vænast niður á tertu húsin sem var alveg sérstök og mörgum þekkt í bænum. Kakan á kaffihúsinu togaði óþægilega í og átti hug margra. Engi vafi lék á að menntun bræðranna í leiklistarskólanum í Kaupmannahöfn hefði neitt nema góð áhrif á umsóknina sem örugglega yrði horft til menn veltu henni betur fyrir sér og ákvæðu hvert yrði næsta skref. Rétt áður en hálfur mánuði leið frá póstlagningu bréfsins góða rann nýtt ár í garð með ártalið 1935 og enn ekkert bréf komið að utan. 3 vikur liðu án þess að bréf frá enskum lægi á ganginum. En okkur var liðu á 4. viku kom Markbjörn og venni heim með abakrílið með sem eins og venjulega gekk á undan honum inn fyrir og grípur þá bréf sem lá á gólfinu til að leika sér með en Markbjörn rak upp öskur mikið yfir og fekk hinn til að hrökkva í kút og sleppa bréfinu sem var snöggur að herða upp og mikið rétt. Heimilisfangið á baklið sýndi sendanda. Freka voru hendurnar sem rifu upp umslagið óstyrka. Ekki skánaði ástandið sjálft bréfefni var togað upp og samanstóð 2 heilum handskrifuðum blaðsíðum. Hann lokaði augunum á meðan hann rétti úr bréfefninu og gerði klárt til lesturs. Kvíði fór hann og sviti spratt fram á ennið af spenningnum einu saman og kvíðanum sem vildi ekki sleppa honum tökunum. Gríðarlegt átak þurfti til að ljúka upp augunum og horfast í augu við sannleikann sem blaðið myndi umbúðalaust opinbera. Annarkvort kæmi skelfileg vonbrigði eða ofsa gleði af lestri bréfsins sem svo lengi hafði verið beðið eftir.
vissi að þetta tvennt stæði honum til boða en hvort. Það kæmi í ljós undir eins og hann opnaði augu sín og læsi. Ákveðið bank og hurð orsakaði feginleika í hjartanu alltaf því óbærileg spennan vildi helst af öllu yfirbúa hann. Við útidyrnar stóð vinkona hans sem sjálf beið eftir svari sem dróst að koma með. Hún sá manni standa þarna brá henni í brún. Aldrei áður hafði hún séð sögumannin jafn fölan. Hann hélt á bréfinu án þess að mæla orð af vörum og bauð henni inn fyrir með handabendingu. Tók á eftir á sig rögg og las bréfið, ósköp hikandi til að byrja með, en hafði ekki lesið lengi birtu tók að skína af andlitinu og svo breitt bros og loks skellihlátur sem bæði voru þakkartakandi í og þau fjallu til hlæjandi faðma. Innihaldið reyndist fólkinu hagfellt þegar í ljós kom að vel hefði verið tekið í umsóknina og þeim boðið að koma út til skrafs og ráðagerðar og undirrita væntanlega ráðningu, litismönnum á dagskrána sem þau hugðust flytja og skemmtanastjóri skipsins mætti eftir að fengið að sjá pröfu atriði. Og þar voru bæði á vissum heimavelli og Markveld komið með talsverða reynslu af að skemmta fólki. Taldi sig kunna öll trikkin þeim megin línu. Í niðurlagi bréfkossis sagði að menn byggistu þeim til Englands eftir 10 daga frá því að bréfið bærist honum í hendur og fargjaldið yrði endurgreitt yrði af ráðningu. Sá tími var nægjanlegur til að ganga frá því litla sem þurfti áður en lagt yrði í hann og landið yfirgefið. Austmar sagðist vitja hússins og bauð fram þjónustu að fyrra bragði og í raun hið eina sem Markbjörn þurfti á að halda. Eftir 7 daga stigu Markbjörn, Bongong og Ásvör Tjörvadóttir á skipsfjöl og voru Austmar og Aðils á bryggjunni og nokkrar úr áhugamannafélaginu. Þarna voru foreldrar Ásvarar, kaupmaðurinn neðarlega á Laugaveginn sem lagtuðu blessun sína yfir ferðalagi og það sem dóttirinn ætlaði að fást við næstu mánuði. Fjöldi annara manna og kvenna voru á bryggjunni í sömu erindagjörðum að kveðja farþega sem fóru með skipinu. Hláka var og sunnan strekkingu fólki stóð við skipslið og vegið sumir flughálir. Bæði stóðu á þilfarinu skipsflautan glumdi og settu fingur í eyrun til að minnka skerandi hávaðan sem myndaði svo nærri flautuskömmunni. Bongong var þarna líka en hafður í búri sem eigandanum var skylt að hafa hann í á meðan ferðin stæði. Landfesta voru leystar. Mikið skipið sigldi rólega ferð milli hafnarkjaftana og hvar fólkinu á bryggjunni sjónum. Allir upplifðu vissan tómleika, en það varð að hafa. Ferðin yfir til Englands, 9. kafli, á bryggjunni. Bifreið af gerðinni Ford, árgerð 1934 í eigu blað sem gefið var út á landsvísu kom aðvífandi. Ökumaður bílsins var starfsmaður á þessu blaði og var bifreiðin hugsuð sem farartæki fyrir þá. Þyrfti að senda fólk með hraði á vettvang og afla blaðinu frétta, notuðu þeir bifreiðina og komu fljótt á vettvang. Bifreiðin ók á talsverðið ferð út á enda bryggjunar og snögg hemlaði að ískraði í dekkjum. Útsteig bílstjórinn með engu minni flýti en allt hitt á undan. Hann var með teikniblokk og hóf samstund til að draga upp línur og strik allt framundan sér. Sjórinn gjálfraði við bryggjustaurana undir fótum mannsins og bárust hljóðin upp gegnum bilin á bryggjugólfinu. Svo sem róandi. Æskiljanlegri mynd kom í teikniblokkina með fleiri strikum sem í hana voru sett. Mynda afturluta skips og gorðunum tveim var þarna. Vitarnir líka með sínu blikki á en engin esja vegna dimmunar sem komin var sem senn gleypti umhverfi allt. Myndin sýndi á nokkrar hræður standa á aftur þilfarinu undir einu skipsljósinu og horfa í átt að bryggjunu sem fjarlæðist. Fyrir koma menn með teiknihæfileika væru jafnframt blaðamenn og gerðu teikningar tengdri sinni frétt. Sum blöð höfðu á sínum snærum teiknara, sem þau hófuðu í þegar mikil á við. Þessi hafði sjálfur teiknihæfileika og notaði blaðið við myndir eftir hann.
til að mynda þessa sem var að verða til þarna á bryggju endanum. Myndbirting af dagblaða var vaxandi veruleiki. Töldu útgefendur góða ljósmynd fá sagt jafn mikið og texti. Vandinn var ekki erfitt aðgengi að þessum ljósmyndavélum, heldur verðin, þau fældu. Þó var samdóma álit allra manna á þessum blöðum að ljósmyndi kæmi og eyddi mest öllum teikningum út af síðum dagblaða. Mörg var samt hindrunin, filmukaupin, framköllunin, allt með sinn kostnað. Blýanturinn og blaði var ódýrara og því enn talsvert nýtt. Verð ljósmyndavéla fór öll lækkandi eins og auglýsingarnar báru með sér. Allt stemdi í rétta átt fyrir blöðin að eignast slíka vél og vélar. Maður lauk vinnu sinn á bryggju endanum og gekk til bifreiðarinnar sem beið eftir honum í vélina í gangi. Maðurinn vildi enga meiri áhættu að svo kom máli. Nóg var við sinni og undan. Hann settist undir stýri, bakkaði bifreiðin og sneri við og ók rólega á hópnum sem enn stóð þarna. Aðils og Austmar og hluti áhugamanna leikhópsins höfðu frá ýmsu að segja. Flestir sem komu voru þarna til að fylgja ættinga til skips. Flest fólki var farið og 1-2 úr leikara hópnum. Fór lofthitinn enda minnkandi. Engum vill verða kalt, sögðu mennirnir smá afsakandi rómu og drifu sig að stað. Blaðamaður ók hjá leit hann til hliðar og kannaðist við nokkra. Hann ók áfram en virti skyndilega fór flugu í höfuðið og sást með bremsuljósunum sem snögglega loguðu. Augu bílstjóra skondruðu yfir á baksinni spegilinn sem hann stilti þannig að mennirnir sáust. Margt bendi til að áætlunin væri breytt og áréttaðist ef bifreiðin færðist aftur á bak og í átt til mannana og stöðvaðist til hlið þeirra. Maðurinn steig út. Fyrsta verk hans var að skima hópinn og velja sér álítlegt fórnarlamb til að ræða við. Flestir sem eftir voru úr áhugamanna leikhópnum hurfu nú á vettvangi og sumir nokkuð stórstígi eins og þeir væru á hraðferð mikilli. Einn varð eftir fyrir utan Aðils og Austmar. Sumir töldu sig sjá beina tengingu milli burtur mannana og skyndilegra komu blaðamannsins. Kannski röng ályktun en möguleg þó. Blaðamaður kynnti sig með nafninu Thorberg Trúmannsson og sagðist vinna á sóknarfæri sem sumir sem þarna stóðu voru að fastir áskrifundur. Erindi sitt sagði hann vera að hafa ætlað að hitta sögumannin sem hann hafði haft spurni af að hyggðist starfa erlendis óákveðin tíma og vildi fá fréttir að hvaða lægi til grundvallar ákvörðuninni. Og bætti við að flug á vegg hefði flutt sér fregnina. Hann leiti yfir hópinn og sá bara skrýtna svipi. Nema þið séuðu enn fúlur yfir greininni sem birtist fyrir nokkrum árum af sýningu hópsins sem þá gekk og þótti víst full hörð og beðist var afsökunar á í blaðinu viku seinna. Sjálfum datt blaðamann í hug togaraverkfalli sem það bil var að skella á í landinu sem gilda skýringu fyrir ákvörðun sögumannsins en við frekari pælingu fór að efast réttmætið á. Var hann að honum vitandi ekki á neitt hátt tengdur stétt togaramanna. En svo bilaði bílduruslan. Maður reyndi reiðilega til bifreiðarinnar og skyrti í átt að henni. Og ég náði því ekki á hann og kom eins og því sæflust urðu vitni að of seint og skipið farið frá byggju. Meiri skandallinn. Sagði maður æðulega og skyrpið enn og eftir vel ílagða ræskingu. Nú beint á jörðina. Sjaldan hef ég orðið jafn reiður og ævi minni loks þegar manni var gefið nægur tími í verk. Bætti maðurinn við sem greinilega var ekki sáttur við síðustu mínútur. Hinir sem stóðu hjá horfðu hvorur og annan. Ekki að laust við að brosleikjum varið sumra yfir hrakfarasögunni og brekka ögn hjá Austmari sem myndist greina þessara sem hann sko var ekki par hrifinn af og sagði líka ýmislegt á sinni tíma en leiðréttingin og afsökunarbeðinin hafði þó farið framjá. Vitneskjan hana breytti afstöðnu þó svo langt var í liðið og mýkti manninn.
Máski að einhver ykkar sé tilbúin eiga við mig stutt spjall hví markbjörn hvar burt á landinu, svo ég hafi eitthvað efni sem hægt væri að birta undir liðnum menning með myndum sem ég rissaði upp yfir greininni. Blaðamaður leit yfir hópinn sem ég fyrst og ætlaði allur að færast undan en breyttist með ákvörðun Austmars. Jæja, lagsmaður, hvað hefur að segja sögusögnina að sögumaðurinn sé ekki lengur í landinu og Bongong hafi farið með honum? Varla hann að skila apakettunum aftur til réttra heimkynna? Maður hlóa eigin fyndi, eða er það nokkuð? Bætti hann við orðin eitt spurningamerki eins og gerist hjá fólki sem skyndilega vaknar upp við eitthvað sem mögulega geti verið. Austmar stakk vinstri hönd í annað buxnavasa sinn eins og til að laga þar eitthvað. Sagði svo: eitt fullyrði ég að Bongong er ekki ástæða ferðar markbjarnar. Býttu andartak á meðan ég hleypi yfir að bílnum og sæki skrifblokkina. Hafi mig afsakaðan. Maðurinn tók á rás og kom að vörmusporu móður tilbaka með skriffæri. Reykingarnar, sagði hann. Úr því að þið náðu ekki að spjalla saman get ég svo sem sagt nokkur orð. Þannig að Markbjörn fekk þá hugmynd að sækja á þessu nýja skemmtiferðaskipi. Englendinga sem nokkuð efi var orðið ná að yrði klárað sögum kreppunar í Evrópu en breyttist og verkið komst aftur á fullt skrið og lauk eftir nokkra mánaða stopp. Hvert er nafnu nýja farþegaskipsins? Hvað hann gert út og hver rekstar aðili? Spurði blaðamaðurinn. Hann hripaði allt samviskusamlega niður í bókina sem Austmar gaf upp eftir að hafa ráðfærst við aðild nafn skips og útgerða sem hinn gat gefið gagnlegar upplýsingar Þannig var af honum langað skyndilega óvænt til að breyta til hjá sér, varð úr að vinkon hans með honum ákváða að sækja á þessu mikla farþegaskipi sem þó eitt teymi sem eigi sameiginlega útbyggið dagskrá og flytti farþegum. Austmar lýsti atburðarásinni í stórum dráttum og nógu miklu til að blaðamaður fengi innsýn og hefði nægt efni til að vinna með eftir að á blaði kæmi og gera úr þokkalega frétt handa menningardálknum sem birtu var og naut álits lesenda. Nú var hann feginn að hafa drifið sig á staðinn og teikna myndina þegar ljóst var að eitthvað væri til að segja frá. Blaðamaðurinn fékk nægju sína af efni og kvaddi hópinn með virktum og gríðarlegu þakklæti eftir allt baslið á undan og settist inn í bifreiðana. Vildi þá ekki betur til en svo í öllum flýtunum að hann rak gírstöngin í hæsta gangstig. Vélin drap á sér eftir að kúplingunni hafði verið sleppt. Ekki einbán á stök því að þegar átti að starta bílnum í gang var afgimurinn dauður, steindauður. Eina í stöðunni var að horfa biðjandi vonaraugum til hópsins sem skildi hvað var að vera og kom skokkandi og lagði hendur á bílinn og hljóp í gang. Bifreiðin ók upp bryggjuna og hvarf sjónum þeirra við næstu beygju. Áður en að öllu þessu kom höfðu Austmar og aðrir lagt drög að skemmtun og kátu hænunni og var planið að bjóða Markbjörn og Bongong þáttöku. Ástæðan var góð aðsókn og viðbrögð áhorfenda við fyrri skemmtun félagana að þeir mátu stöðuna svo að grundvöllur væri fyrir annari áþekkri skemmtun. Ljóst var að planið allt saman var riðlað og kallað á endurskoðun og endurskipulagningu verksins. Sögumaðurinn var aðilinn sem dró hvað með stað og var viss tryggingu aðsókn að geta í auglýsingu. En Markbjörn var farinn og yrði frá Íslandi í nokkur ár, gengi allt upp hjá þeim. Mennirnir gengu rólugu skrefum upp bryggjuna og sömu leið og blaðamaður skömmu áður óg. Á einu stað í glugga veiðarfaraverslunar fékk tilkynning sem vakti forvitni mannanna. Þau stöldruðu við og las aðeins uppátt fyrir hinna. Með því að mjólkursamsalan tekið til starfa, samkvæmt lögum frá síðasta þingi, getum við ekki hér eftir sent mjólkina beint til kaupanda eins og verið hefur. Í gær breytti mjólkursamsalan þá afstöðu sinni og hefur leyft kaupendum að fá brúávalla mjólk senda heim til sín þess óska. Breyting hefur verið gerð samkvæmt gildandi lögum að mjólk skuli öll gerilsneydd
og verður hún það framvegis og verki framkvæmt á búinu sjálfum. Mjólkurflöskurnar þekkjast á flöskutöppanum sem er með 4 bláum áprentum röndum. Brúarvallamjólk, Reykjavík í janúar 1935, Brúarvellir, Virðingafells, Knut Hartvíkt eigandi. Það er bara komið að því að ekki sé lengur hægt að fá sér mjólkursopa en ef maður breyttu bragði og þessu gerilsnita, þeim baneitraða fjanda, sagði Aðils og leist illa á blikun og var ekki einn þá afstöðu því talsverðu kurvar í mannskapinu vegna þessar ákvörðunar samlagsins. Hafði hópur húsmæðra í bænum þegar auglýst fund sem átti að taka þetta einamál fyrir og ræða niður í kjölinn. Hiti var í mannskapnum og ekki laust við að hans gætti í þess 3 sem stóðu þarna við gluggann sem auglýsingin hékk upp í. Eitt maður minn. Aðeins smelti fingurum eins og maður sem skyndilega mann eftir mikilvæg atriði. Ætli Markbjörn hafi munið eftir að segja upp áskriftinni að mjólkinni frá Brúarvöllum. Það skildi þó ekki hafa gleymst. Minntist aldrei ekkert á það atriði neitt nokkar. Aðeins beindi spurningunni til hinna sem kepptust við að hrista höfuðin. Sjáu þarna, 3. maðurinn í hópnum benti fingri, hinni litu þanga og mikið rétt. Bifreið búsins var á stjái í venjubundinni dreifingu mjólkur, nú gerist leitinni mjólk. Að vísu fremur sein. Alls konar skeður sem breytir tímasetningunni. Sá hefur laglega sofið yfir sig í dag, en við heppnir. BG bless á ferð og ekki komið lengra. Séum við snöggir ættu við að komast í veg fyrir hann. Stöðvar bílinn við annarkvert hús og fer ekki sérlega hratt yfir, sagði 3. maðurinn óðamála og var rokinn af stað, hinni fylgdu á eftir. Þangað komnir voru allir svolítið móðir en glaðir í bragði þeir litu niður götun og sáu bifreiðina stopp fyrir utan hús svolítið neðar. Þeir gengu til móts við hana, BG bless kom með tóma flöskur sem hann gekk frá í bílnum og kom sér fyrir undir stýri. Bifreiðin ók af stað. Aðils gekk út á veginn. Bifreiðin stöðvaði og allt annað glaðlegt andlit birtist út hliðarrúðuna og hrópaði: Ertu galinn maður? Ætlar að drepa þig? Gangandi hér á miðri götu og móti umferðinni? Slakaðu á og leiði mér eiga við þig orðandartak, sagði Aðils. Svoleiðis, heyrist frá andlitun í glugganum ögn mildilegra. Hvað leikur þér að hjarta? Aðils bar upp erindið og ljós kom að hinn var ekki viss hvort gengi hafi verið frá neinni afturköllun. Hann fór í tösku sínu og fletti upp nöfnunum, engi vafi. Hann hefur gleymt að segja upp áskriftinni. Nafnið hans er á blaðinu og ég með venjubundi skamt til hans. Hann rétti bókir út og glugga bifreiðina með fingurinn á nafni Markbjarnar. Svo Markbjörn hefur tekið ábendingu mínu, sagði BG bless rogginn. Hvað áttu við? Spurði Austmar og horfði á manninn, ekki að skilja. Sjáðu til, BG bless rakti málavöxtu fyrir þau. Kleikti svo út með því að tilkynna hátíðlega að vera einnig aðilinn sem fekk heimilisfangi í Liverpool og nafnskipa félagsins. Samt grunaði mig ekki að málið væri komið svona langt og hann bara farinn. Nefndi framgang málsins aldrei einu orði í mín eyru. En takk samt strákar, gaman að heyra, séum að áskriftin hætti. En nú ég að halda dreifingun áfram, fór seint af stað í dag. Bifreiðin þarfnaðist viðgerðar hemlun sem lengri tíma tók en áætlað var. Á nokkur hús eftir og önnur hver kettling lætur mig heyra það, sagði hann hlæjandi. Mennirnir horfðu á bifreiðina aka sína leiði skyndilega 3. maður rétt upp hendi og gerði sér líklan til að taka sprett eftir bifreiðinni en hætti við. Hvað nú? Aðils setti upp spurningasvip. Ekkert. Ætlaði bara að spyrjast fyrir móralinn og búinu vegna allar breytingana og umræðuna sem verið hefur. En hvað svo sem þarf ég að vita hana? Hefur maður ekki nóg af henni allt í kringum sig? Borð í skipinu. Markbjörn, Bongong og Ásvör stóðu á báta þilfarunum og horfðu á bryggjuna færast frá og garðina 2 blasa við og svo blikkandi ljós vitana skipið var þert á þá.
Áður höfðu þau komið töskum sínu fyrir í herbyggjunum sem þeim var úthlutað og voru á sama gangi en hennar svolítið innar á ganginum. Þau sáu bifreið blaðamanns koma á flegi fyrir eftir bryggjunni og manni koma sér út og færa sig á bryggju enda. Það sem Birta var tekið að bregða var erfitt að sjá nákvæmlega hver þar væri á ferð. Stóð maðurinn endar utan ljósvita ljósastaursins á staðnum. Gustur var úti. Þau dreifu sig inn með síðustu mönnum og gengu til herbergja sinna. Með markbyrni í herbergi var roskinn maður og leið til dansk flutningaskips. Hann var vélstjóri og myndi gegna starfi vélstjóra borð. Hinar 2 kojurnar í herberginu voru auðar og ljóst að ekki hefði tekist að selja í þar allar. Maðurinn hafði í nokkru ár starfað borð í þessu danska skipi en verið í svolitlu fríi heima eftir langa fjarveru og törn sem stóð síðastliðin 3 ár. Skipið sigldi fulla ferð í ágætis leiði. Við Vestmannaeyjar breyttist vindáttin og varð mótstað og drógu nokkuð úr hraða skipsins og það byrjaði að stingast í ölduna og höggva en skánaði nokkuð eftir að slegið var af vélinni. Þá fór ögn betur á. Sjórheistin var misjöfn og sáust ekki margir á ferð. Flestir voru í kojum sínum. Markbjörn fann til ólgu í maga sem hann barðist tíma en kastaði loks upp og svo aftur og í 3. sinn. Hafði hann svo sem reynslu á sjóferðum og fengið sína eldskírn. Sama gilti Ásvöru. Bongong var eins og hann átti að sér en frekar ósáttur við að þurfa að dúsa í búrunu og kvartaði hvenær sem færi gafst á án þess að áværi hlustað. Þegar hringt var bjöllum merki gefið matmálstíma í borðsal var apakötturinn eftir í herberginu en fátt manna við borðið sem við það misti af dýrindis kjötrétti og ísnum og ávöxtunum í eftirrétt. Vindur óx og veltingur skýrsið að sama skapi. Listar ofan á matborðinu, langsum og þversum, heldur diskum, glösum og öllum matarkins kyrru á sínum stöðum á þessu borði hvernig sem skipið valt og hreyfðist. Hann að bresta á með einhverju austan brælu, gæti ég trúa, sagði sá sem starfa á danska skipun og sat við hlið Markbjarnar og Ásvarar og naut fæðuna með þeim. Magi Markbjarnar var aftur vanstiltur og rak fram á klósett að skila öllu ofan í skálina. Eftir það þurfti hann ekki meira að glíma við þetta og náði meira að segja eta meira og halda öllu niðri. Ásvör var brattari og bara át án eftirkasta. Skipið komst í gegnum veðri og blastið Norðursjó við. Færeyjar að baki og framundar Kaupmannahöfn sem var fyrsti viðkomum staður og þaðan farið til Lít austan megin á Bretlandi þar sem þau færu frá borði og kæmu sér yfir á vesturhlutann og Liverpool. Skipið lagðist við bryggju Kaupmannahöfn og gafst smá tími til að skreppa í land og skoða sig ögnum. Sá vélstjóra menntaði kvaddið með óskum að hitta þau síðar og góðs árangurs. Nokkru klukkustundu síðar voru þau enn á siglingu og nú með stefnuna á sinn eigin áfangastað. Ljóst var að ekki var langt í að þau legðu spilun á borði hjá mögulega 9 vinnuveitanda í vonum velvíla þeirra til þess sem þau höfðu til máls að leggja. Ljós og vita logaði á stjórnborða og var að sögn kunnugs manns borð lítil eyja. Maðurinn myndi ekki nafn eyjunar en gat þess að þar byggi nokkrar hræður. Annar viti beint framundan skipinu logaði sem svo Fróði sagði að væri höfnin í Lít. Úti var blíðskapa veður en hiti við 0, varla meira. Vitin færðist nær. Skipið sigldi á hægustu ferð með stauraröð stjórnborðslið og örlíti innar manngerða garða og báðar hliðar sem bjuggu til beinan sjóveg og stýringu fyrir skip. Menn voru á vappi á þessum gorðum, allir klæddu vinnufötum. Við enda garðsins var brú, sem tengdi mannvirki 2 saman. Brúnni var leyft þegar skipið kom. Þegar skipið kom í rennuna, stóð brúin í hestastöðu og skipið með forvitnu farþegum borð horfðu á uppreist mannvirki leið hjá. Sumir voru í fyrsta skipti á þessum stað og gilti Markbjörn og Ásvöru. Bongong var í búru sínu og þarna með þeim.
Þessi fyrirstaða komst að baki og tóku þó við örlítið meiri rými framundan og stefnan tekjan á aðra svona rennu og manngert svæði með byggingum og vöruhúsum tengdum hafnarstarfseminni. Þar var samskonar brú sem einnig var lyft skipið kom að á sínu hægu ferð. Flestir starfsmenn á bryggjunni könnuðust við fleyið frá Íslandi. Hafði það haft þar reglulega viðkomu árum saman og var eina ferðina en mætt. Þaðan tók það stefnu á þriðju brúna sem enn svo hinnar lyftist og skipið sigldi í gegn og til enda þess rýmis og var bundið þar. Nýr áfangi var hafinn hjá fólkinu. Þau gengu frá borði með alla sína pjönkur var krani yfir skipinu til að hifa upp varningin í lest skipsins og líka notað til að lesta vöru sem fara áttu til Ísland. Harmonika hékk á baki Markbjarnar mandólínni í tösku með handfangi á. Strætisvagnar bílskýli var á vegi þeirra á leiðinni sem þau ákveðu að bíða eftir. Fyrsta verk eftir að í miðbæinn kom var að finna gistingu til morguns og freista þess að ná á þeim tíma nægum upplýsingum til að koma sér klakklaust yfir til Ægir. Gistingi var ekki vandkvæðum bundið. Þau pöntuðu sitt hvort herbyggið, komu sér þar fyrir og gengu eftir yfir á matstölustaðinn sem blasti við út glugga vaxins rétt áður en þau stigu út. Og bara lyktin sem þaðan barst var nóg til að æsa upp hungur. Það sem góður matur hlýtur að vera góður staður að vera á, sagði Markbjörn og Ásvöru með fullan munnin. Í leitt, 10. kafli. Eftir góðan málsverð hæfði tesópi. Miðaldra feitlagi maður með sundubundna framan á sig, gekk og synti gestum en stóð þess á milli og bak við afgreiðsluborðið. Hann færði þeim teið á bakka. Í ljós kom að maðurinn var annar eiganda staðarins og þau hjónin rækju hann saman og á staðurinn bæri nafn beggja sem skilti yfir útidyrunum opinberaði þeim til þekktu. Stóð þar skrautskrifuðum stórum stöfum, Nikolás og Lana kaffi. Gert til að menn veittu staðnum athygli. Sagði eigandi síðar í samtali við þessi langt aðkomnu gesti staðarins. Hjónin sáu allan rekstur og byggu á hæðin fyrir ofan matsölu staðinn. Kona bar við lastleika morguninn og var ekki með manni sínum sem varð að sjá allt einsamall. Húsið var timburhús með timburklæðningu sem á engan hátt stakk í stúf við önnur hús götunnar. Byggingin og eign hjónanna. Götumyndin bar vist yfirbragð með álíka húsum, máluðum sama lit. Nikolás og Lana kaffi hafði 10 4 manna borð sem hægt var að fjölga upp í 15 án þess að verulega þrengdi að. Veggurinn sem sneri að götunni bar 3 glugga. Svolítið af sóti satt á glerinu af kolareiknum sem barst loftið. Hinn hluti salarins var gluggalaus að undanskildum litla opnalega glugganum í innendanum. Með þeim hætti fékkst gegnum trekkur. Gardínur voru fyrir öllum gluggum matsalarins og orðnar gulnaðar af mest tóbaksreyk. Í horninu sem veggirnir 2 mættust og ofan við miðju og þar á lítilli hillu, skoski fáninn í smækkaðri mynd, þekktist á hvíta fletinum og bláa hallandi krossunum horna á milli á þessum fleti. Eldhúsið hafði 2 litla glugga og við hlið þeirra dyrinn í bakgarðinn og notaðar þegar birgðir til eldhúsis komu í hús. Fyrirkomu ekki fékkst allt sem þurfti. En slíkt gerðist örsjaldan fyrir Nikolás sem þekkti mann. Upp með húsinu var plan sem hægt var að fara með vagn, kerru og bifreið. Það var stutt eftir til bakdyrana og burðu með pakka og poka stuttur. Húsið tilheyrði húsalengju og var þetta enda hús sem gaf möguleika á að nýta sér planið. Nokkrir metrar voru í næstu húsalengju. Hver húsalengja samanstóð af 6 til 8 íbúðum á 2 hæðum og endi hverja lengju með sitt plan. Enda íbúðin gaf eigandum ákveðna möguleika. Markbjörn og Ásvör sötruðu teið.
Bongong fylgdist með öllum meðfram því að gefa gaum umferðinni fyrir utan og sína viðbrögð vekti eitthvað athygli. Hann þáði ögn af grænmeti fyrir sig af einni saman gesturistni og gjafmildi eigandans sem ekki gat hugsað sér að apakríli horfði á hinn að borða og væri maski sársamt sjálft. Allt sem fór á öxl húsbóndans á kálinu endaði í kjafti apans. Hver arða? Ekkert skilið eftir. Markbjörn þekkti sína skepnu og snyrtimessku hennar. Gengt Nicholas og Lana kaffi var allstórt steinlagt opinbert svæði með gosbrunni í miðju og steingerða bekki sem mynduðu boga að ofanverðu séð frá staðnum. Nokkra hæða hús stóð örlítið ofar sem að sjá var opinber bygging og máski safna hús, líkt og kom í ljós. Stór stytta af manni í fullum herklæðum var þarna og hestur hlið hans og báðir á háum stalli. Margt benti til að kappa sig að ræða sem þjóðin reisti styttu af til minningar hann. 4 manna flokku karlmanna klæddur skoskum þjóðbúningi, pilsi og tilrendi gengu eftir torginu og hver með sekkjapípu í hendi. Mennirnir komið sér fyrir réttið háa húsið. Hvað, enski bara konum með hljóðfæri skota og búnir að hertaka skoska þjóðbúningin fyrir sig, sagði Markbjörn hissa. Skota, hvað áttu við? Ásvör var ekki alveg að skilja borðfélaga sinn. Nú, við erum í Lít og það í Englandi. Hættu nú og láttu engan heyra vitleysun í þér. Hún leit yfir salinn og brosti afsakandi. Enginn inni veitti orðunum athygli. Var allt fólkið enda upptekið af að borða. Hún bætir við. Lít á Skotlandi og hefur lengi verið og við því á skosku landi, ekki ensku. Hneyksli gætti í rödd Ásvarar. Til áreitinga orðu sínu benti hún honum á skoska þjóðfánan sem hékk á örmju og prikið að baki honum. Ertu ekki að grínast? Spurði Markbjörn í forundran og leit aftur fyrir sig á grútskítugan fána sem Ásvör sagði vera skoskan. Bongong brást við samtalinu með því að slá hann létt á höfuðið til að kannski taka undir orð hennar og sína sjálfur smá hneyksli á yfirgengilegri vankonundu húsbóta síns á landafræði og legu landa. Þetta verð ég að fá hreint. Markbjörn veifaði til þjónsins sem þegar kom með viskustykkið á öxlinu og brosti spurnu í gessis og útskýrði allt. Hann beygði sig að gestunum og sagði hálfum hljóðu. Málið, skal ég segja þér, hitamál hér slóðir, svo þú skalt hafa hljótt það. Til að útskýra málsið betur skrappan á bakvið og kom fram með lítið landakort af Bretlandi. Og benti fingri á línu ofarlega á þessu korti og sagði að norðan við hana væri Skotland. Benti svo fingri og Lít. Fulljóst varð að Lít tilheyrði Skotum. Einnig útskýrði hann fyrir Íslendingnum að Bretland væri samnefnari fyrir England, Wales, Skotland og Norður Írland. Skilju, sagði hann og sló gessin létt á öxlina. Markbjörn jánkaði, en þó með semingi og smá súr yfir að láta hanka sig á smáatriði. Áður en eigandi matsölu staðins í yfirgaf borðið horfði hann stundarkorn á skosku hljóðfæralekarana. Tónarnir frá sekkjapípinu bárust yfir nágrönnið og náði til veitinga staðarinn. Elja þetta, sagði hann og tóku viskastykkið af öxlinu og þurrkaði sér með því hendurnar. Menn þessir hafa nokkur skeið mætt þrisvar í viku og spila fyrir gesti og gangandi nokkur lög. Maðurinn hvarf til fyrri verka án þess að sýna frekar viðbrögð vankonnustu Markbjarnar. Öllum verður á í messinu og öllendingu líðs margt siði og venjur íbúa landa sem þeir koma til. Hinn var farinn leit Markbjörn öxl og á fánakríli og sagði, geta þessir Skotar ekki þvegi fánan sinn í stað þess að láta hann hanga grútskítugan fyrir framan almennilegt fólk. Allt annað en gleðilegum rómi. Ásvör horfði á hans stundarkorn og brast svo í hlátur sem gerði hinn í fyrstu vandræðalegan en fékk svo til að taka undir hlátur hennar. Sumir við borðin litu upp af hláturunum og héldu áfram með borðhaldið.
Við sérstök tækifæri fjölgaði borðunum á Nicolas og Lana kaffi. Sviði gaf oss sinn möguleika á uppákomum og heimagerðum atriðum. Stundum komu fjölskyldur sér saman að leigja sal þennan og flytja eigin skemmtiatriði. Á slíkum stundum var mikið hlegið og bjórinn hnefður svo lítrum skipti og nóg að gera við að afgreiða allt þetta bjórþyrsta fólk ölið sitt. Á sviðinu var forláta trommusett og píanó sem tilsýndi að virtist allt þakið ryki og leit ekki út fyrir að gefa frá sér sérlega fagran hljóm. Útlitið segir ekki allt þegar hljómur hljóðfæris skal metinn. Ekki gamla fiðlan hans afa þíns og allra hljómbesta? Spurði eitt sinn afi ásvarar hana hún enn var barn að aldri og þandi strengi fiðlunar af mikilli innlöf án þess að heyra svar telpunnar vegna hljóðana frá hljóðfærinu svo nálægt eyra sínu og því sem betri heyrn var á. Hitt eyrað hafði tapað miklu af fyrri heyrn að gamla manninum var það nauðsynlegt að munda framvegis fiðlubóðan með vinstri hendinni þó hann væri réttendur sem krafði hann nokkurrar þjálfunar og leikni en hafðist með æfingunni. Ásvör horfði á apann eitt andartak sem virtist þá stundin að dunda sig við að velta tám sínum fyrir sér. Löng innlókun í búri þreytti Bongong, en nú var hann laus við búrið. Eigandi staðarins gaf góðfúslegt leyfi fyrir krílinu. Hafði bara ólinn á honum og þá ætti þetta að vera í lagi, sagði hann glaðlega. Þau gengu inn og settust eitt borðana við gluggann. Ganga frá gistiheimilinu til matsölu staðarins var stutt en náðu þó að vekja athygli manna á fólki þessu. Einkum þá vegna apakattarins sem því var starfsýnd á. Fötin þóttu og skrautleg sumir kímdu. Við kímnisvipnum brást Bongong með því að taka þéttingsfast utan háls Markbjarnar og brosa framan í þetta kímna fólk. Það undir breikkaði bros þeirra. Var þó efnis mikið fyrir. Einstaka glímdi við hlátur sem með látum vildi brjótast út munn en kurteisinn sagði við, nei, væni minn. Svona gerir maður ekki við ókunnugt fólk og ekkert varð af neinum hlátra skollum. Talsvert meiri umferð var á götunum í Lít en í Reykjavík og gatan framan við gluggann með stórum strætisvögnum sem runnu eftir teinum og hjólum sem ískruði í. Vagnarnir voru knúnir rafmagni sem strengir úr vagninum upp í loftlínuna milli störa raðana þess að krussum alla borg gaf vélbúnaðinum orku. Teinarnir lágu borgina þeirra og endilanga. Eftir sömu götum fóru bifreiðar og kerrur spennta fyrir hesta. Urmull gangandi og vegfarandi hélt sig á gangstéttunum. Allt gernýtt að séð varð. Fyrir Ásvöru var það sem fyrir gluggan bar lita lífi og sumt henni framandi. Öndvertið Markbjörn sem kannaðist við þá frá tíma sínum í Kaupmannahöfn. Í þeirri borg brunuðum göturnar áþekkt tæki og hér og götumyndinum margt lík. Úti fyrir gluggan var margt annað að vera. Fólk auðvitað á ferð og flugi, sumt tómhent, sumt berandi pakka á sér sjálfur. Sumt sitjandi í egilsæti hestvagn með 1 og 2 hesta spennta fyrir. Sumir vagnanna höfðu varning á palli og ógætt fram hjá glugganum rétt í þessu með einu manni í sem blési lóa sína af kuldanum úti svo löng setan olli. Á palli glitti í nokkra poka. Hinum megin götuna birti svo sama andartaki vagn með einu hrossi spenntu fyrir og var á palli hans trétuna, 2 trétunur, máski 3. Ekki gott að segja, mögulega með vínberjum í til víngerðar. Í vagninu sátu 2 manneskjur. Fólki á staðnum átti allt eitt sameiginlegt, að vera kappklætt. Voru vagnarnir óvarðir og hvergi skjól að hafa fyrir fólk sem á þeim satt. Fengju Steinglöðstræti Lít borgar mál gætu þau sagt mörgum margar sögur en sögðu engum nokkurn skapaðan hlut. En eitt gerðu þessa götur. Það birtu vegfarandur eitt lítið andartak og gilti ef til vill þær mannesku sem ráku svo Markbjörn
og ásvöru og apakríli sem vakti sumum alltaf til hlátur og sumur mundu lengi og aðri skemur. Sama gilti hundinn, handan götuna sem eitt lítið andartak sást elta skelfingu lostinn kött og bæði hverfa inn í næstu hliðargötu. Dúfan sem sat á fánastöng sem stóð þvert út frá húsinu gegnt matsölu staðnum. Hún mögulega varð öðrum vegfaranda að minningu fugli sem þar satt skilaði part fæðunar út úr magasínum og litlu mátti muna að hafnaði flík manneskjunnar á undan, en lenti þessi stað á gangstéttinni og réttu tær hins. Flest annað en eitthvað svona var of mikið merkt hinum venjulega að litla líku voru á að eftir væri munað, en gatan samt gæti sagt frá, fengi hún mál. Handan götuna satt maður með lítið ílát fram að sig sem fyrirkom að vegfarandi léti smápening falla ofan í. Hann lék á munnhörpu. Vera mannsins og aðstæður voru alltaf einhverjum hvatning til að sjá af eigin fjármunum og setja í dallinn. Þarna voru líka betur klæddir menn og konur. Sumir báru staf, montprikk í hendi. Fólki var í svolítið betur álum en almennt gerðist. Stafur var merkið til vegfaranda. Hve oft maðurinn með munnhörpuna kom ekki gott að segja. Mögulega daglega árið kring. Slík sjón var ekki algeng í Reykjavík, þó þar ríkti svipað ástand og krefti að mörgum til að mynda vegna óreglu eins og giltu mannin handan götunar. Markbjörn bað reikninginn. Gestgjafinn varð við bóninni og kom að vörmu spori með upphæðina á blaði. Á meðan Markbjörn taldi fram fjárhæðina bar hann upp spurningu hvernig best var að komast til Liverpool. Maður að leitnu undrunarsvip á þau. Eftir að Markbjörn lýsti í fáum orðu tilgangi komu hópsins, hýrnaði ögn yfirherra Nikolas sem flýtti sér yfir í eldhúsið og sótti kort og settist við borðið og breiddi út á borðinu og studdi fingri á stað vestanmegin sem hann sagði að héti Ayr og að þaðan getur þau tekið ferju yfir til Liverpool með viðkomu á líklega 2-3 stöðum á leiðinni. Einnig sagði hann að áætlunarbifreið gengi frá Leeds til Ayr 2 í viku. Bíllinn leggur á stað frá Krakintinni. Nicholas þagnaði þegar hann sá að svipur Markbjarnar var full spyrjandi og útskýrði fyrir honum. Sjáu til, Krakintinni borg svolítið sunnan við okkur, svoleiðis, sagði Markbjörn. Feginn að vera núna í takt. Maðurinn benti yfir á gangstéttan handan götunar og sagði, við staurins með skiltun á sem þið sjáuð stansa bifreiðin klukkan 09. Hún fer til Ayr. Við opnum klukkan 8 og ykkur gefst tími til að kíkja við og fá morgunmat. Maðurinn tók við peningunum og gekk að búðarkassanum og kom tilbaka með afganginn. Hafið þið bacon og egg? Spurði Markbjörn og strauk Bongong hausinn og öxlinni. Vitaskuld. Hann rétti fólkinu afganginn. Markbjörn og Ásur stóðu upp frá borðum. Bongong klifraði niður á gólf. Vildi labba með fólkinu sem höfðu skoðað sig svolítið í Leeds. Eigandi matsölustaðarins stakk upp á höfninni og umhverfið þar í kring. Þangað styst og þar gerist eitthvað. Fullyrti hann og girti sig í brók og tók fram greiðu í brjóstassa sínum og greiddi hárið beint aftur, að því virtist með nokkur innlifun. Ef fólki var komið út á gangstéttina benti hann í ákveðna átt. Þarna höfnin og svona kortes gangur þangað. Bongong fylgdi bendingunum með augunum og skrækti nokkra kvella skræki. Merkilegt hvað svona lítið dýr getur skrækt hátt, var manngreyin orði. Þau héldu á stað stoppaði Ásur og hljóp tilbaka og náði Nicholas rétt áður en hann hvarf inn dyrnar og bað hann að skrifa upp heimilisfangið til að örugt væri að þau rötuðu. Honum fannst það hyggilegt af þeim og gerði sem hún bað. Hitinn úti var ekki hár, en mikið var samt notalegt að finna hvernig golan lékum sem og að horfa á lífið liðast hjá allt í kring. Þau héldu í sömu átt og Nicholas benti.
Bongong trítlaði með og tíndi upp á götunum eitt og annað til að skoða og fleygja. Eftir nokkra göngu sáu þau í hliðargötu hóp fólk sem satt á palli við útidyr byggingar hlörlegs ómálaðs hús sem þó var búið í og fólki líklega að viðra sig utandyra. Á neðri hæð og fast upp við enda trappana var starfað lítil verslun. Stóra dyr voru við hliðina sem varningu fyrir þessa verslun var hafður í. Gengið var inn í verslunina gegnum minni dyr á stóru hurðinni og svo til hliðar þar sem verslun þessi var og þil aðskildi frá lagersvæðinu. Í hillum var matvara og varningur til heimilisins. Sumar hillur stóðu tómar af skorti kreppunar. Gata niður eftir var svolítið grá á öllum ómáluðu byggingum sem stóðu við þessa götu. Þau gengu lengra og sáu að mörg húsana voru í slæmi á sem komu lagi. Sum þörfnuðu skjótrar lagfæringar á meðan önnur voru betur á sig komin. Einstaka bygging var hreint glæsileg. Alltaf viðhaldinu sem þau fengu. Örlítið neðar var breiðstræti sem gekk þvert á stefnu hinnar götunar. Handan við það og svolítið neðar stóð höfnin. Við breiðstræti varð ísinn öllum meiri og margt sem minnti Íslendingana á stórborg. Alls konar faratæki og ferð og margir sporvagnar akandi hver og eftir öðrum og á sama tíma. Spor lágu í þessum götum sem á einu staði sveigðu til hægri og vinstri eða héldu beint áfram. Við stoppistöðvar beið fólk eftir vögnum. Þeir stöðvuðust fóru sumir inn í en aðrir út. Innan á þetta kraðak máttu sjá menn á móturhjólum og reiðhjólum og þar á inn á milli hestvagna sem héldu sig í köntum vegana til að trufla ekki umferð vélknúinna farartækja. Þau hefðu meira vægi á götunum. Þeim mætti háaðið og skarkali sem hrakti Bongong aftur á sinn stað á öxlinni. Þar fann hann sig öruggan. Yfir götuna kom færist aukin ró og var áþreifanlegri eftir sem fjallaðin frá breiðstrætinu jókst. Framundan blasti við venjulegt hafnarlíf. Skip lágu við bryggjuna og var verið að vinna við sum og hifa upp úr lestum þeirra varning á meðan önnur fengu vöru borð til sín og enn önnur sem biðu og máski ekki lengur í notkun. Íslenska skipið sem flutti þau yfir hafið lá hinum megin í höfninni. Í skaut skipsins sást frá þeim stað sem þau nú voru. Brottför líklega næsta dag yfir til Íslands samkvæmt venjunni. Og einu stað lágu 3 gömul flutninga- og farþegaskip bundin við bryggju. Skipið sem næst bryggjunni lá var þeirra stærð og á 4.000 tonn. Hin 2 voru minni og kannski í kringum 1.000 tonn hvort. Fátt benti til að skipin væri gerð út. Var allt þar merkt riði og flagnandi málningu. Frekar dapurleg mynd og draugaleg eins og allt sem ekkert líf lengur í. Markbjörn, Ásvör og Bongong eyddu mestanpart dagsins í rölt hin ýmsu svæði í lít. Á einu stað gengu þau inn í mikinn garð sem nú lá allur í dvala en á sumrin var mjög fallegur. Það sáu þau í hendi sér. Kvölda tók, settust þau inn á næsta matsölustað sem á vegi þeirra varð og fengu sér ærlega fiskmáltíð og Bongong sitt sem eins og í hitt skipti fekk eingöngu gegn því að ólinn væri á sínum stað hálsinn. Eftir kvöldmáltíðina héldu þau heim og rötuðu tilbaka eins og heimamenn væri að ræða. Afgreiðslumaður gisti heimilisins afhenti þeim lykla að herbyggjum sínum. Áður Markbjörn yfirgaf afgreiðsluna bað hann að séð yrði til þess að þau yrði ræst ekki seinna en klukkan 8 morguninn. Útskýrði beiðni sína með þeim orðum að verða að ná bílnum sem færi til Air klukkan 9. Við áætlun bílsins kannaðist gestgjafi og sagði sjá til þess að þau yrðu vakin á settum tíma. Ferðin tekur ykkur allan daginn og ætti þau að vera komin til Air 10 kvöldið. Komið ekkert sérstakt upp á leiðinni.
Ferjan til Liverpool fer ekki fyrr en á föstudag að þið verði að vera þar 2 nætur, sagði vingjarnlegur afgreiðslumaðurinn og afhenti fólkinu sitt gott lykilinn. Uppi beið þeirra uppábúið rúm. Hrein baðhandklæði lágu ofan á rúmunum. Notalegt var steypibaðið eftir alla gönguna klukkutíman á undan. Ekki var laust við að verkir væri í fótum af öllu þramminu. 20 mínútur yfir 8 næsta morgun voru þau sest inn í Nicholas og Lane kaffi með bacon og disk fyrir framastegi. Inni var fólk sem eins og þau biðu vaxins til ær og bættist við af fólki eftir því sem nær dró. Flestir fengu sér í morgunverð, bacon og egg og einstaka baðum ögn af bökuðum baunum með sem orðið var við. Lana, kona Nicholas, var mætt og sá að afgreiða gesti. Eftir eitt skammt bað Markbjörn annan. Ásöfu var södd að fyrsta. Klukkan tifaði. Tíminn kom, gekk fólkið út og kom sér fyrir handan götunar og beið. Áður en Íslendingandi fóru stóð Nicholas og Lana, kona hans, í dyrunum með útrétta hendi og kvaddi með þeim orðum að þau hjón yrðu að koma við hjá sér og segja þeim frá því hvernig væri að starfa sem skemmtikraftur borð í farþegaskipi. Fólki kvaddist og drifu þau sig yfir götuna með farangur sinn og komu sér fyrir inn í skýlinu. Rúta birtist og á viðbrögðum fólksins að ráða leit út fyrir að þetta væri farartæki til ær. Bifreiðin var meðalstór og rauða lit að neðan með gula rönd 20 cm breiða undir gluggum og ljósgulan lit milli gluggana sem náði yfir allt þakið og gluggana á hinni hlið. Bongong satt á öxl herra síns en búrið klárt þyrfti að nota það. Bifreiðin stöðvaðist og bílstjórinn kom út og aðstoðarmaður með honum sem þegar gekk í að koma farangurinn fyrir í geymslum bifreiðarinnar. Hik kom á bílstjórann hann sá apakríli á öxl mannsins og sagði sér óheimilt að taka hann borð. Nicholas kom hlaupandi yfir götuna og tók bifreiðarstjórann á tali sem leiddi til þess að hann gaf leyfi sitt. Greinilegt var að eigandi matsölustaðarins grunaði að mögulega hlýttust vandræði af apanum. Þekkti skoska reglur. Áætlunarbifreiðin yfirgaf stoppistöðuna og ferðin til ær hófst. Nicholas stóð stólitla stund og horfði á rútuna fjarlægast. En hann gekk yfir til veitingastaðarins var ekki laust við að hann fyndi til saknaðar eins og gerist kært vinafólk fer sem hann þó hafði bara haft kynni af í fáeina klukkutíma. En hann tók í hurðarhúnin, stoppaði hann í dyrunum og leiti yfir til stæði sinn. Rútan var horfin og öll vexummerki hana einnig, eins og líka í öll hinn skiptin. Ferðin frá Lít til ær, 11. kafli. Áætlunarbifreið af gerðinni Leyland árgerð 1935 og gegnum Lít borg áleiðis til ær og bifreiðin sem Markbjörn Ásvör og Bongong voru farþegar í. Yfirbyggingi gekk fram eftir henni á hægri hlið en var styttri á þeirri vinstri sem nam lengd húdsins. Fast aftan við vélarhlífina vinstra megin stóð tvöföld hurð og eini inn- og útgangur bifreiðarinnar. Þakið teygði sig allt fram til fremsta hluta vélarhlífarinnar að til var eins og skyggni. Sumum fannst útlit Leyland bifreiðarinnar ljótt. Slíkt taldi sléttvægt. Vagninn skilaði farþegum sína leið. Mjóa yfirbygging á hægri hlið og jafnlanga vélarhlífinni var ætluð bílstjóra. Hún hafði 2 glugga á sitt hvoru hlið og 1 fram. Þröng aðstæða bifreiðarstjóra blasti við. Fremst í þessu rými til hægri var hurð ætluð til að komast inn og út úr bílstjórarýminu. Veggur að baki ökumanns aðskildi hann frá farþegum. Ofarlega á þessum vegg var rennilúga. Þyrfti að hafa samband við aðstoðarmann var lúgunni rennt frá. Fólk á gangstéttum Lít borgar þaut eldsnöggt fram hjá gluggum farartækisins.
Fólkinu fór fækkandi eftir að inn í íbúður hverfin kom. Íbúðar húsanna voru ferðum rútunar vanir, enda ekki þarna árum saman. Sumar húsmæður við eldhúsvaskinn litu vart orðið upp, þó bifreiðin æki hjá og það eitthvað að sýsla í eldhúsinu á sama tíma með gluggan beint fyrir fram að sig út á veginn. Svo vön voru frúrnar rútunni. Öðru gilti þyrfti eina eða fleiri á heimiluna á þjónustu hennar að halda. Þá voru öll skilningavítt opin og klukkan reglulega kíkt og manneskja send tímanlega af stað til stoppi stöðvarinnar. Of seint merkti fíluferð og bíð eftir næstu ferð síðar í vikunni. Úlfhundurinn sem oft var bundinn á lóðinni við eitt húsanna nálægt enda borgarinnar var á sínum stað og þjóðraði við þjóðurstaurinn sem komið hafði verið fyrir við eitt horn hússins við hlið stofugluggans á jarðhæð. Í þetta skipti lá hann fram á fætur sínar á að sjá ósköp mæðulegur og berandi á andlit sínu öll einkenni leiða. Sagan á bakvið úlfhundin að núverandi eigandi eignaðist hann villtan í skógum Finnland hann eitt sinn var þar á ferð. Sagan segir að hann hafi gengið fram á dauðan úlfhund og við hlið hans hafi verið nýfæddur ósjálfbjörga úlfs hvolpur. Bjargarlaust ungviðiku hafa vakið mannunum meðöngun sem gat ekki skilið kríli eftir til þess eins að drepast og tók með sér heim til lít og ól. Og fregnin flaug. Mönnum í nágrenni fannst lítið spennandi ljós koma úlfur byggi í grennd. Funda var málið og ákveðið að úlfsi, en það var hann oftast kallaður, hefði eftirleiðis ól bundna hálsinn, hvort sem var í fylgd eiganda síns og göngu götu hverfisins eða heima við og voru skilyrðin. Breytti hann út af þessu, yrði hann umsagalaust að losa sig við skepnuna. Féllst eigandi á skilyrðin og hélt þau. Þetta útskýri tjóðurkeðjuna sem tengd var leðurólni háls skepnunar og veglega niðurgrafin járnstaurinn. Aldrei hafði hlotist ónæði af úlsa öll þessi ár. Eina sem postmaðurinn í hverfinu fékk, berandi postpokan upp að húsinu sem úls var í, var skott sem komst á hreyfingu og skepna sem stóð á fætur og teygði úr sér. Ekkert meira. Úlsi elskaði alla og líka póstburðarmanninn. Geri aðrir að hundakynni betur. Hvaða hundur elskar póstburðarmannin í starfi nema þessi tiltekna skepna úr skógum Finnlands? Að Úlsi elskaði alla í hverfinu var mönnum við þessa götu orðið ljóst. Samt komu fáir til að klappa skepninu að sennilega smá beig. Bongong og viðbragð sem hann tók saman með lágvaran skræk vakti athygli Markbjarnar og Úlfsa. Aldrei áður hafði hann augun litið úlf en vissi 3 í Reykjavík sem togaramaður eignaðist að utan sem því miður náðu að gera talsverðan skurk í fémanna í nágrannabæ Reykjavíkur og drápu kindur manna og að endingu allir felldir af skyttum. Skepnur þessa sá hann aldrei sjálfur en heyrði sögurnar, alls konar sögur. Ein var gæflindi þeirra með eiganda sem veiktist og var að fara hælið við vatnið ásamt öðru fólki haldið sömu veiki og endaði allt á þessu hæli þarna við vatnið til að deyja þar. Eftir að maður var þangað kominn voru úrvaldir með honum. Tóku þeir upp á því að hverfa hluta úr degi en skiluðu sér allir heima á nokkrum tíma liðnum hinni ljúfustu. Eigandanum grunaði ekkert og kom fregnin eins og reiðarslag af ódæðisverkum úlfanna. Sagan var Reykvíkingum og landsmönnum kunn og fór hátt þó mesta púðrinu færi úr henni fólki steig á skipsfjöl í Reykjavík fáeinum dögum fyrir. Sagan rifjaðist upp fyrir markbeinni við viðbrögð Bongong og liggjandi úlfin sem öll leiðindin skein af. Stundum hugleiddi hann að gera söguna úlfhundana 3 skil og nota á skemmtun hjá sér. Af þessu varð aldrei þó efni blunda með honum og væri svo gott sem tilbúið. Kannski gæfist færi á að segja sögunum borð í skipinu frá Liverpool, gengi ráðningin eftir.
Úlsi reis á fætur og geispaði stórum geispa að brakaði í kjálkum. Skýringin stóð við hliðið í eigandanum sem í sama mund og rútan ók hjá kom heim ásamt konu sinni og 3 börnum sínum. Steinustu hús borgarinnar komust á baki. Sveitin blasti við með bæi á stangli og miklum túnspildum. Landið var allt merkt hvíld vetrarregn til undirbúnings venjubundinna átaka vors og sumars ræturnar ofan í jörðunum vöknuðu og stilkarnir skriðu upp fyrir yfirborð moldarinnar sem sumurinn kalla fram og gróðu jaðar hefur sína vinnu við að láta hverja tegund fyrir sig gefa fólki úr búsmala ávöxt. Ekkert þvíumlegt var nú í gangi. Allt var merkt doða, dvala, hvíld og sofanda hætti. En svona þarf að vera með. Leyland, rútubifreiðin, þaut eftir veginu til Ægir. Fæstir bæjan hafði mikið líf kringu sig og enga skepnu á beit. Öðru gegndi við einn bæjana á þessari leið með flokkana sem stóð í hnapp nálægt girðingunni sem vegur lá fast upp við. Hópurinn velti vöngum yfir verkefninu framundan. Við fætur mannanna lá haki, nokkra skóflur og járkarl. Hundur vappaði Líklegt var að bóndinn, íbúi bæjarins, sem hópurinn kom frá, væri með til að benda verkstjóra á hvaða verkefni lægi undir fótum þeirra. Fatnaður hans skar sig úr fatnaði hinna sem samanstóð á merktum flíkum, öndverti gallabuxur, þykka ullapeysu, stígvéli og derhúfu og höfði þessa eina. Nokkuð frost hafði verið dagan á undan og gerði mönnunum gröftin erfiðari. Með járkarli og haka mátti pjakka sig gegnum frosthelluna jörð mýktist og komið yrði niður á rörið þar sem stíflan var. Sárabót var í að eilítið hafði slaknað á frostinu þennan dag og hitastigið komið niður í 0 gráður. Stífla Salerninsrör harður húsbóndi. Það og kallar á aðgerðir og spyr hvorki veðurfar né hitastig. Komum var fram útskýring á veru flokksins við girðinguna. Á þessum stað hægði bifreiðin ferðina sem gaf farþegum aukinn tíma til að virða hópinn betur fyrir sér. Ástæðan var fyrir frama rútuna og í hestvagninum og öðrum vagni sem komu móta á hinum vegarhelmingnum á sama tíma og ekki hægt að aka fram úr rétt sem snöggvast. Markbjörn fylgdi hópnum eftir með augunum og sá einn verkamaðurinn nuttaði saman lófunum, spýtti í þá og hóf hakan og loft og keyrði á öllu afli ofan í gegn frosna jörðina. Allt ein lítil örskot stund að lífinu og minnistætt atvik. Skemmtikraftur gefur gaum hverju atviki. Innan sviga. Áður en fólkið yfirgaf bílinn í Ægir, vatt Markbjörn sér að bílstjóranum og spurði hvað fram hafi farið í tíðan bæ og kom þá í ljós að maðurinn átti vinafólk þar og hafði haft spurnir af rörvandanum. Svíi lokast. Hvarvetna sem rútan fórum átti landi sögu sem kunni í reyni þekktu. Var bifreiðarstjórinn einn. Einstaka bifreið var á ferli og sumstaðar hestvagnar sem komu úr gagnstæðri átt. Einn hestvagni bar 6 sitjandi manneskjur og kálf á pallinum. Kálfinur lá í makinu við fætur fólksins og jórtræði. Kannski nautkálfur ætlaður til kynbót og öðrum bæ, kannski kvígukálfur á leið til slátrunar. Ökumaður beygði út af aðalveginn skömmu áður en rútan kom að honum og ók heimreiðina sem endaði við bæjardyrnar. Máski héldi fólki ferð áfram til lít kálfinu færra. Einnig var mögulegt að það héldi reglið sömu leið og það kom. Fólki á pallinu gaf ekkert upp og satt þögult íklætt skjólgóðum flíkum. Frá því að Íslendingarnir settust inn í rútuna hafði nokkuð bæst við hópinn. Farþegar á ýmsum aldri og allt frá börnum upp í gamalt fólk. Bangong lágu kjölt og ásvarar með hausinn á hnjánum og lét fara vel sig á meðan hún nuttaði á honum belginn. Kurrið var skýrt merki vellíðan skepnunar.
Bongong kunni þá list að láta fólk stjana við sig og sinna þegar hann sjálfur vildi. Marbjörn satt dottandi við hlið hennar eins og sumir aðrir í bifreiðinni en leit upp á milli og horfði út gluggann sem ekkert var að gerast við en hann samt staldraði ögn við áður hann leit til hliðar og apakrílið liggjandi svo makindalega. Nú líður honum vel, sagði hann. Ásvör jankaði og brosti enn breiðara eftir að hafa heyrt útskýringuna. Hafði velti fyrir sér af hverju kurrið stafaði. Er það já, eins og mig grunaði. Þetta minnir á mali ketti, sagði hún og jók hraðastrókana með hinn allsalinni kjöltu sér og lignandi aftur augunum á eintómri sælu. Bílstjórinn dró lúana aftur til hliðar. Opin lúa var merki til aðstoðarmannsins að ljá bílstjóra eyra sitt. Hann stóð samstundis á fætur, bar eyrað uppað, kinkaði kolli og gekk blístrandir aftur vagnin eins og væri hann í venjubundin eftirlitsferð. Hann leit vagnin eins og eðlilegt eftirlit gerir. Allt þarf að vera í lagi. Suma grunaði ferð aðstoðarmanns í lagi öðru en þessu og stafaði að veru apakrílisins sem hugsanlega var laust og hlaupandi allt og eða klifrandi. Skepnan með í ferð olli bílstjóra nokkrum óróa sem hann var að fá svar við hvar væri. Tilgangur var að ljósari aðstoðarmaðurinn stansaði við sæti þeirra og leit eldsnöggt og kurrandi dýrið og lagfæri hluti hilli yfir sætinu og gekk blístrandi tilbaka og rendi lúgunni frá og gaf bílstjóra munnlega skýrslu og settist og hélt áfram að fletta í blaðinu. Skömmu síðar sást hann taka húfuna ofan og klóra sig eldsnöggt með tveim fingurum í hvirfli og setja húflöki aftur á sig. Allt venjulegt. Skyndilega og án sýnilegar ástæðu hóf apinn að gretta sig og geifla að því virtist út í loftið. Ásvör veitti grettanum til að byrja með ekki athygli. Orðin ýmsu vönir koma alls konar ófyrirséðum uppátækjum dýrsins. Marbjörn dottaði og lagði höfuð á milli niður á bringuna. Gretturnar héldu áfram og rýmist þessar eða hinnar og síbreytilegar. Marbjörn rumskaði og leiti yfir til skepnunar og varð við svipbrigðin og breytileikann. Eftir smávegis vangavellu hvað illi og hvað krílinu gengi til, sveigði hann höfuðið lítið til hliðar og sá þá drenghlokka við 7. árið standa upp í sætinu fyrir aftan þau og styðja hendur á bakið og halla sér eilítið fram og gat með þeim hætti hóft beint framan í apann, sem ekki mísleikaði atfellið. Eftir eilítinn tíma vildi stráksi gera tilraun og gretti sig framan í apakrílið sem horfði á móti aðgerðalaus til að byrja með en tók upp á sama og gretti sig framan í hitt gretna andlitið. Gretturnar breyttist og ekki bara hjá drengnum heldur líka apakrílinu sem fylgdi hinnum eftir að fullkomnu öryggi. Ásvör veitti hljóðlátir skepnu enn enga athygli og bara hélt áfram sínu maganöti eins og ekkert hefði í skorist en fannst hann svolítið einkennilegt öll þessi endurteknu breyting á apa andlitinu og ekki alveg laustuð að henni fyndist uppátæki svolítið fyndið. Og gekk svo tíma eins Marbjörni fannst nóg að gert og hnippti í sessunöt sinn og benti fingri. Ásvör leit aftur fyrir sig. Blasti þá sannleikur við og vakti henni hlátur sem á gerði að verkum að apinn tók eldsnögt viðbragð og spratt á fætur eins og spennt fjöður. Drengurinn settist við snarasta upp hann komst. Karlmannsrödd barst til þeirra milli sætaraðana frá aftursætunu sem baðst afsökunar á hegðun drengsins. Bongong komst í stuð. Hann vildi meira og kannski að skora á hólm. Snarlega var þakkað niður í honum. Skömmu síðar sást drengjaandlitið aftur en nú frá ganginu milli sætaraðana. Svolítið slaki var á taumnum og nógu mikill til að hann gæti klifrað upp eftir drengnum og tekið sér stöðu á öxl hans og lagt hendur á höfuð honum eins og til að rugla allir hárgreiðslunni. Drengurinn skemmti sér konungla og fannst uppátæki Bongong fyndið, sem það líka var en máski ekki viðeigandi við þær kringumstæður sem fólki var akkúrat í. Var Marbjörni lítt skemmt og tók jólina og kippti í sem var merki til hins að kosa niður með hraði.
Bifreiðin ók eftir götunni. Með hverjum kílómetra baki færðist nýji áfangastaðurinn nær. Drengurinn stóð kyrr og horfði á fólkið. Ásvör sneri sér að honum og spurði hann til nafns og hvað hann væri, á svarið stóð ekki. Paul Allen og verð 7 ára næsta mánuði og frá Liverpool. Ég og pabbi minn erum að koma frá ömmu og afa í Lít. Við höfum dvalið hjá þeim í eina viku. Ömmu og afa sem eru sko pabbi og mamma mömmu minnar. Er það ekki rétt, pabbi? Sagði strákurinn rogginn og beindi seinustu orðu sínum til mannsins í sætaröðinni fyrir aftan þau sem tók undir orð drengsins. Stráksi saug upp í nefið. Bongong byrjaði grettur en hætti því fljótlega engin viðburður kom úr henni áttinni. Hafði Stráksi annað að hugsa. Liverpool. Ásvör leit á sessunum sinn sem einnig hafði heyrt. Áhugi var vakinn. Orðið Liverpool hafði Bongong nokkrum sinnum heyrt, seinustu daginn og þekkti. Þau fengu hann til að rísa á fætur, horfa í kringu sig og klóra sig hressilega í hausnum. Litli búkurinn byrjaði allur að iða. Á ól strektist en slakinn ekki nógu til að fara langt og hann settist aftur andvarpandi og horfði móðgáður á húsbónda sinn. Frekari samræður voru stöðvar af gítarleiknum og kjölfari söngnum sem barst frá einstaklingi sem sat 3 sætaröðum fyrir aftan þau við hljóðfærið upp og ágæta söngröð sem byrjaði eftir nokkuð grip á gítarinn. Við tónarhljóðið bættist með banjónu sem maður í næsta sæti við hlið hins hóf að leika á og gerði nokkuð fimlega, fannst markbirnið. Aftur var litlu lúnið fremst á vegnum rennt til hliðar og aðstofamaðurinn sást að rísa á fætur og leggja við eyrinn og segja eitthvað. Í þetta skipti settist hann aftur í sætið sitt án frekari aðgerða og lúa rann í hinn áttina. Drengurinn yfirgaf hópinn og færði sér aftur til að horfa á þessa hljóðfæraleikara og velta þeim ögn fyrir sér og maski spyrja einhvers. Markbjörn var heppinn að hafa haft mandólinni hjá sér í bifreiðinni en ekki með hinum farangurinnum í farangursgeymslunni. Hann teygði hönd sína undir sæti og tók fram hljóðfærið, opnaði töskuna, stillti strengi í snarhautum og hóf að spila með hinum. Við inngrip hans kom smá þögn hjá fyrri hljóðfæraleikur en bara smá. Andartaki síðar hljómaði lagið bifreiðina frá þessum 3 hljóðfærum sem hvert sig gáfu frá sér sérstaka hljóm. Svo veldi til að lagið sem mennirnir léku var vel þekkt og Markbjörn vissi hvert grip og hvert hljóm og kunni frá A til Ö. Til að bæta betur kom sekkjapípa inn frá manni framalega að heil hljómsveit ólíkra hljóðfæra var þann saman komin án þess að neinn að séð var vissi af hinum. Svona starfa sannir hljóðfæraleikar sem skilja hlutverk sitt að þeir fá hug í sig með þessum eina sem byrjar og vilja á eftir sjálfur vera með. Tíminn í rútu frekar hægfara en með eilítli og óvæntir uppákomu líður hann fljótar. Ljóst var að orðið tómleiki og ekkert að gerast, hugsun, gat ekki lengur merkt sér allt á leiðinni frá Lít til Ægir. Fleiri raddir bættust við og fór svo að söngurinn orðið ómaði fjórratað. Ásvör söng ekki með að þeirra ástæðu að kunna ekki textan. Litlu lúgunni fyrir aftan vagnstjóra rann til hliðar og aðstæðumaður reis á fætur til að leggja við eyrun en settist aftur og stóð lúgan opinn upp á gátt til að bílstjóri heyrði betur þar sem fram færi aftur í bílnum. Söng og hljóðfæraleik lauk rann lúgan í gagnstæða átt, fyrir ekki. Eftirminnilegt andartak hafði skeð. Bifreiðin kom við í mörgum bæjum og borgin á leiðinni. Lengst áði hún í Glasgow. Þar gafst fólki klukkutími og korter til að rétta örlítið úr sér og þeir sem vildu gátu að skoða sig ögnum. Markbjörn og Ásvör notuðu tækifærið og fengu sig göngutúr. Strætin voru steinleið og götur breiðar, ekki eins og heima sem bauð fátt nema malarvegi sem breytti sér svað í rigningu. Húsin voru nokkuð háreist og umferð fótgangandi manna nokkur.
Bifreiðar með tilheyrandi bílflauti og hestvagnar óku fram og aftur götuna. Svo litlar andstæður og gamli og nýi tíminn að mætast liðlangan daginn. Ekki langt þar frá sem rútubifreiðin stöðvaðist, hékk á einum húsvegg stór innrömmuð ljósmynd sem auglýsti komu keisara Abbasínu. Þó koma hans væri auglýst hálfum mánuði fyrr og hún afstæðin hékk myndi þarna og með auðvitað á dagsetningu heimsóknarinnar. Myndin á bakvið glerið á umrættum húsvegg var að keisara þessa ríkis. Hann hafði skegg og bar höfuðfat að hætti heimalands síns og var þar í boði borgarstjóra Glasgow borgar. Myndi sýndi virðulegan keisaran koma út úr opinberri byggingu ásamt fjölda annara manna og kvenna og lið hans mann lyfta hatti af höfði sínu til ljósmyndara sem tók myndina. Vel mátti ímynda sér að væri þessi borgarstjóri. Af klæðnaði fólksins var eldri borgar að ræða. Byggingin var safnhús sem máski lítilega birti sögu Glasgow borgar og Skotlands. Á meðan þau virtu myndina fyrir sér og ræddu kom akandi eftir götunni hestvagn með 3 mönnum í sem einn hestur var spenntur fyrir. Vagninn stöðvaðist rétt þar hjá sem fólki stóð. Mennirnir stigu niður úr vagninum. Einn þremminganna bar framan á sér sérlega leðursundu ætluðum alls konar smíða áhaldum. Henni gripu með sér stiga sem pallurinn geymdi og reisti upp í húsvegginn þar sem myndin satt föst. Allt var tilbúið fyrir þann sem í stigan færi. Aðilinn með sunduna vissi hlutverk sitt og fór upp vopnaður skrúfjárni og hóf að losa skrúfurnar sem héldu myndinni fastri. Hinum megin á götunni sást á annarri hæð húsins svalahurð opnast og út stíga feitlaginn með kona á miðjum aldri með dúk í hendi sem hún breiddi yfir svala handriðið og dustaði úr rykið og gekk með inn fyrir og lokaði á eftir sér. Róaða ketti sást á þessum sölum standa beint upp í loftið og hreyfast fram og tilbaka og hurðin opnað til steins að verða aftur lokað. Engin köttur var lengur sjáanlegur. Kisa hafði lætt sér út með koninu en hún ekki veitt athygli. Íslendingarnir horfðu á Skotana athafna sig og fannst ágætt að vera vitni að verkinu og því sem gerðist í nágrenninu og ágættist uppbrot og annars frekar tilbindingarlausa tilveru þá stundina. Bongong stóð við hlið Markbjarnar og fylgdist eins og henn með og rak upp kvellan skræk en maðurinn með skrúðjárnin losaði myndina og rétti niður til hinna. Hljóðið fekk þó alla til að líta snöggt í átt til fólksins og þaðan sem hljóðin barst án þess þó að ná að trufla verkið öðru sinni þeir lögðu innrammaða ljósmyndan á pall vaxins annað samsorta hljóð gall úr barka Abakattanis. Einnig á neinna tafa. Greinilega voru á ferð menn vanir alls konar kringumstæðum. Ró traustra starfsmanna sem kunna sitt fag til enda verður ekki svo auðveldlega raskað. Íslendingunum var ljóst orðið að þrímenningar þessir höfðu fengið það verkefni að aka borginu og fjarlæga myndir tengdar heimsókn keisara Abbasína af húsveggjum þeim sem þeim áður hafði verið komið fyrir á. Auglýsingar óþörf eftir afstæðin atburð. Hver vill gamla ógilda auglýsingu hangandi uppi? Til hvers hún? Verkamennirnir voru sestir í vagninn vatt Bachmann sér að þeim til að forvitna ögn myndina. Fekk hann þó sögunum opinbera heimsókn keisarans í boði borgarstjóra Glasgow sem þeir sögðu ánægilega og alltaf gott að skerpa á vináttu landa og partur á pólitík og almennu samskiptum þjóða. Maðurinn með svunduna spurði hvaðan úr veröldinu þau væru og klóraði sér hraustlega í höfðunni hann frétti að þau væru frá Íslandi og reyndi eftir bestu getu að átta sig hvar Ísland væri. Myndist þess ekki að hafa heyrt neitt á Ísland minnst. Ekki var laustuð að markbyrni væri lítillega skemmt að hafa að hitta annan sig og mann eins og hann sjálfur gat verið versti rati koma að landi og þjóð og hvar þetta og hitt landið staðurinn eiginlega væri staðsettur sem fyrir honum var oft svo óljós að því einu að vera ekki á hans áhuga sviði.
Einnig var hann glaður en hann loks fekk tækifæri til að fræða aðra manneski hvar í veröldinu Ísland væri á landakortinu sem hann var með 100% á hreinu. Hvort manngreyið væri einhverju nær eftir alla útskýringarnar óvöld en heiðarleg tilraun var gerð. Á meðan samtalið stóð tylti Bongong sér á hægri öxlina og fylgdist þaðan með samtalinu og gerði á einusta tilraun til að stökka yfir á öxl mannsins sem talað var við, en Kippi Ól stöðvaði með sínum svipurðum skepnunar. Allt var afstaðið og þau á leið til rútunar og mennirnir farnir sína leið og að næstu mynd gat markbjörningi stillt sig að hnippa í ferðafélaga sinn og segja límskulega, dimmraddað og glottandi við tönn: Fleiri en ég ekki vel að sér í landafræði. Það nokkuð ljóst, sagði Ásvör. Svarið olli báðum hlátur og líka apakríln og Austland sem líkt og stundum áður sló létt á höfuð húsbónda síns við svipað tækifæri. Rútan beið á sínu stað. Vélin var í gangi og menn kom sér fyrir í henni. Paul Allen og faðir hans voru að stíga inn þau bar að. 3 farþegar höfðu bæst í vagnin en 4 yfirgefið hann og urðu eftir þarna í Glasgow. Þau voru nýfarin, byrjaði að rigna og var komin hellideyma eins og hellt væri úr fötu vagnin ók inn í byggðina í Ayr. Menn hrósuðu happi yfir að svo mikið hafði hlýnað í lofti að það sem kom niður úr skýjunum væri vatn en ekki hvít mjöll. Og það sem mætti þeim á götum Ayr var þoka og þungbúinn himinn og fáir á ferli og útsýni allt lítið. Gleði skein úr augum fólksins vegna áfangans í hendi og orðið svo stutt í svarið og nýjan vinnustað. Aðstoðarmaður afgreiddi hvern og einnum sinn farangur og benti markbjörn og Ásvör á að stutt þaðan væri gistiheimili sem oft væri hægt að komast inn á og hvatti þau til að athuga málið. Paul Allen og faðir hans tóku sinn farangur og báru yfir í bifrið sem beið þeirra á stoppistöðinni. Gistuhúsið blasti við. Fátt var mannin inni og mörg herbyggi laus og verð sanngjörn. Ákveðið var að taka því rólega til morguns og borða á staðnum sem að sjá virtist bjóða gestum og gangandi ágætis matseðil. Moonant Stars, 12. kafli. Gistihúsi í Ayr. Í áratugi hafði gistihúsi verið starfrækt í þessari gömlu byggingu, kannski aldir. Þeim mætti matarlykt úr eldhúsinu sem staðsett var inn af matsalnum. Salurinn var búinn brúnbæsuðum borðum og stólum. Allt gert úr tré og uppstillt að smekka eiganda. Á borðplötur og stólbök gljáði á lakkinu sem gerði starfsfólki þrifin auðveldari og varði viðinn eyðingamætti eyðingar afla sem valsa og éta allt upp til agna þó tímann sinn taki. Hurðarkarmar og hurðir báru sama lit. Þau stigu yfir þröskuldin og gengu til háa afgreiðsluborðsins rétt við innganginn hægra megin þar sem hávaxinn grannvaxinn maður sýslaði við skjöl. Maðurinn var upptekinn af vinnu sinni og tók ekki eftir gestunum fyrr heldur en markbjörn ræsti sig. Lítil bjalla stóð á borðplötunni sem hægt var að gera vart við sig með en þess þurfti ekki nú. Ræskingin dugði. Maður leit upp og brosti afsakandi til gestana, til þjónustu reiðubúin. Hungrið herjaði á ferðalanga eftir langa og stranga ferð eftir skoskum vegum og frekar lítið snætt á leiðinni. Það allt saman magnaði matarlyktina upp sem lagði til þeirra en var ekki fyrsta verk þeirra í Ayr að afgreiða. Fyrst þurfti að ganga frá gistingunni. Úr sal barst ómur mjúkra og þægilegra píanótóna. Eitt í einu, sagði Ásvör við ferðafélaga sinn sem jankaði orðum hennar og apinn og sinnhátt einnig með því að snúa sér í heilring og vakti með því athygli afgreiðslu manns sem klóraði sér spyrjandi í kollinum, hugsandi hvað krílunni gengi til. Algengt var að apinn vekti nokkra athygli en oft meira en núna. Skýringuna mátti eflaust rekja til þess að dagur var að kveldi komin og fólk annað að hugsa
svo síðla dags en smágerðan apakött á frakkarklæddi manns öxl. Grannvaxni afgreiðslumaðurinn var með skalla og smávegis á hári yfir eyrunum og aftur fyrir hnakka og mjótt yfirskegg. Hann var klæddur hvítri skyrtu og svörtu vesti utan yfir. Þau báru upp erindi sitt og maðurinn teygði hönd sína undir borðið og dró fram stóra bókarskræðu og fletti í henni og fann sitt hvort herbyggið, hvort á sömu hæð og bókaði næstu 2 nætur. Að baki afgreiðslumanns var veggur þakinn skáp í sama lit og borð og stólar matsalarins. Veggskápurinn hafði mörg lítil númeruð hólf og fleiri en nam fjölda herbergja hússins. Í hólfinu voru allar sendingar og skilaboð til gesta og bréf sem póstþjónustan á staðinu sá að sækja og afframsenda. Sum bréfanna beið langt ferðalag til viðtakanda. Sá með skallan tilkynnti að morgunmati væri framborin milli 08 og 09. Maðurinn benti brosandi á matsalinn eftir að hafa gengið frá sínu, lagði ásvar fram spurningu tímasetningu skipsins frá Air til Liverpool og var bent á mynd á vegg til vinstri við innganginn og sagt að þær lægju allar upplýsingar skipsferðina. Þau yfirgáfu þann skollata sem samstundi sneri sér að skjalabunkanum sem hann áður gluggaði í. Greinilega ekki náði að ljúka verki sínu þau bara að. 4 kappklæddar og frekar kuldalega manneskju bara að. Þær komu við í móttökunni og fengu herbergslykla afhenta og hurfu upp breiðan stigann fast við vegginn til hliðar við sjálfa móttökuna og vinnuaðstöðu afgreiðslumanns sem leiðlangan daginn afhenti gestum lykla og tóku í lyklum ásamt að skrá fólk inn í húsið og út úr því með hjálp stóru bókarinnar með öllu nöfnunum í og afskrófið brottför og gefa leiðbeiningunum ýmislegt sem fólk spurði varðandi Air. Að svara slíkum spurningum var fullkomlega eðlilegt verk og partur starfsins sem hann gegndi. Plakatið sem þeim var bent á geymdi hafsjó upplýsinga ferð skipsins. Lítil ljósmynd af skipinu var höfð efst og þar undir upplýsingarnar sem þau leituðu eftir og sýndu að brottför væri klukkan 10 og að farþegum væri gert að mæta klukkutíma fyrir brottför. Áætlun lestarinn frá Air til London, sunnarlega og Englandi var við hlið plakatsins. Leið lestarinnar gríðarlöng. Hún kom við í Liverpool og hafði þau getað tekið sér far með henni og gist í svefnmagni en ákváðu að halda sér við skipið til að raska ekki ferðaáætlun sinni. Lestin var uppgötun á staðnum. Farþegalest kom við á hafnarsvæðinu og tók vöru skammtar frá sem skipið var merkt við bryggjuna. Hún yrði við gistihúsi 08:30 og komin þangað nokkrum mínútum eftir. Máski tæki hún vöru niður við höfn og flytti til sinna mörgu áfangastaða á leiðinni eða skila af sér pökkum handa skipinu að flytja. Búið var að krota rautt X á blað sem sýndi hvar styst væri að taka lestina við húsið og annað rautt X þar sem best væri að fara úr niður við höfn og 3. X-ið þar sem skipið lá bundið. Allt niður njörvað. Ljóst var að sjóleiðin naut vinsælda gesta gistihússins. Vegalengdir að og frá voru litlar að það alltént yrði ekki vandamál. Hótelið mælti með lestarþjónustunni fyrir sitt fólk sem nýtti skipsferðina. Eftir skráningu farið þessu yfir í matsalinn og settust við borð nálægt sviðinu sem flygillinn stóð á og afhentur matseðill. Margt girnilegra rétta leyndist á listanum. Yfir suma hafði verið streikað, nóg var samt til. Enginn amaðist við veru bongong. Þau gengu inn í salinn. Hljóðfæri stóð á miðju gólfi matsalarins með borðum allt í kring. Tónar hljóðfærisins fylltu salinn mýkt. Píanóspilarinn var hávaxinn grannur maður sem ýmist spilaði fingur fram eða teygðist eftir nóttablöðum. Hann var klæddur svörtum smóking og með hálstau. Á litlu hvítu spjaldi fest ofarlega á jakkann stóð nafnið Wilhelm Fritz.
Maðurinn var þýskur gyðingur sem hlustaði til Ægir í kringum 1930 frá München í Þýskalandi. Annað veifið fluttu blöð og útvarp fréttir af róstum í heimalandi sem beindust að gyðingum og ýmsum öðrum minnihlutahópum. Ekki var ljóst hverjir stæðu að þessu en margir töldu yfirvöld eiga hluta máli. Allt óstaðfest. Á ýmsu svona bar á meðan hann sjálfur enn bjóð þar og blikur á lofti. Vilhelm Fritz ákvað að söðla og koma sig fyrir annar staðar en landinu sem hann fæddist í. Þó ekki vegna róstana heldur af kannski meira ævintýra löngun. Eftir að til Ægir kom hafði maður þessi mikið starfað við píanóleik. Fljótlega fékk hann stöðu píanóleikar á matsölustaðnum. Einnig lék hann með hljómsveit. Af þeim var talsvert þarna í Ægir, mest jazzbönd, þau nutu vinsælda, meira þá vestanhafs en austan. Matsalurinn var stór salur. Þau bar að voru þar fáir inni. Allt pent og settlegt en svolítið tómlegt. Markbjörn velti fyrir sér hvort tengi væri á milli matsalarins og komu rútuna frá Lít og bar hugleiðingar sínar undir ásöru sem eins og hann sjálfur hafði ekki hugmynd. Sum andlitana við þessi borð höfðu verið samferða þeim frá Lít. Sumra beið skipstjörn yfir til Liverpool eða annar áfangastaða skipsins sem voru nokkrir samkvæmt upplýsingum á veggnum. Hvort allir gestir matsalarins varu jafnframt gestir gistihússins var erfitt að ráða í, þó gera mætti ráð fyrir að sumir væru það. Klukkan tifaði. Þjónninn tók við pöntuninni og fór fram í eldhús. Nokkrum mínútur síðar kom hann tilbaka með kál sem hann rétti Bong-Gong með þeim orðum að honum veitti ekki af smávegis hressingu greyinu, eins og hann endaði setningunum með og brosti og sagðist koma eftir andartak til fólksins með réttin sem pantaður höfðu verið og gerðist 1 mínútu síðar. Bong-Gong kunni sendingunum frá húsinu vel og vildi fara með hana upp á borðu og éta þar en var snarlega bannað og endaði á gólfinu og undir borðinu. Alls konar hljóð bárust frá skepninu að auðvelt var að ímynda sér að apakötturinn væri á spjalli við kálið sitt á milli þess að bíta í það og kinga því vel tögnu. Framundan apakrílinu og undir borðinu blöstu við skóklæddir fætur fólksins og fótur sem sló taktinn með píanóhljómnum og reyndist vera markbjarnar. Hvort það var til að svara fyrir sig og láta með þessum hætti í ljós vanþóknun á meðferðinni ekki gott að segja. En eftir að Bong-Gong hafði sest ofan á þennan fót hætti hreyfingin og stóð kyrr þar sem eftir var tímans í salarkinnunum. Maturinn var vel úti látinn. Gestum salarins stóð til boða ábót. Þegar nærdur á miðnætti stóðu þau frá borði og gengu til herbergja sinna á 3. hæð í 5 hæða gistihúsabyggingunni. Markbjörn lokaði hurð á eftir sér eftir að hafa boðið ferðafélaga sínum góða nótt og fór úr yfirhöfninni, dró af sér skóna til að leyfa ferska loftinu að leika svolítið tær og fætur. Vistafurur Markbjarnar og Bong-Gong. Bong-Gong fór könnunarleiðangur herbergi og skoðaði hvaðina sem vakti honum athygli, sem var margt, eins og rifinn blaðsnepill sem á vegi hans var og herbergisþreifunum hafði sést yfir og apinn greip og vildi hluta niður í enn smærri búta. Þetta kom Markbjörn í veg fyrir og gaf frá sér ákveðna tóndögun sem skepnan vissi að væri fyrir sig bannað og fekk kríli til að horfa undrandi og skilningsvann á mannin og skilja lítt í hví sér væri bannað að gera jafn skemmtilegt verk og að tæta í agnir aumt bréfsnisi. Reglur mannanna eru víst öðruvísi reglum apakatta. Markbjörn gekk á sokkaleistunum og mjúku gólf teppinu. Settist í stól sem eins og beið hann. Við hlið stólsins stóð lítið borð og undir því hilla sem á voru blöð og bæklingar. Hann teygði sig í efsta blaðið og fletti. Blaðið færði honum ekki mikið, enda bæjablað. Til þess þekkti hann lítið til aðstæðna en lét sig hafa að fletta gegnum blaðsíðurnar.
ein vakti athygli, fréttin af fæðingu stúlkubarnsins. Með henni fylgdi mynd af stoltum foreldurum með telpuna í örmum sér og kannski fyrsta barn þeirra. 15. október 1934 gerðist hér fæðing og telpan orðin nokkra mánaða Markbjörn las atvikið. Eitthvað vakti forvitni Bong Gong sem kom hlaupandi og klifraði upp manninn og settist á öxl hans og horfði á myndina og skrækti, kannski vegna hvítvoðungarins. Blaðalesturinn lauk, Markbjörn stóð á fætur og færði sig yfir til gluggans sem vísaði út á mannlaust strætið. Við blasti endalaus röð regndropa sem sjá mátti með hjálp daufu ljóskersins sem hékk neðan í skyggni í byggingarinnar handan götuna gegnt glugganum sem hann stóð við. Droparnir komu í kappkverju við aðra eins og vildu þeir allir verða fyrstir til að skella á jörðina. Bong Gong klifraði niður á öxlinni og kom sér fyrir í gluggakistunni. Niðurföll götunar fluttu vatnsdelgi til hafs og mátti hafa sig alla við. Slík var ósóknin í rörin undir yfirborði jarðar. Þessu mátti líkja við heimtandi tröll og segjandi allt þetta vatn meira, já örlítið meira, eins og sagt feitasta vörð fjármagnsins. Hann skoðaði umhverfið eins og mögulegt var í dimmunni. Lítið að því sást af völdum bæði veðursins, myrkursins og lélegrar lýsingar. Húsin gegnt honum var gömul tóbaksverslun frá því miðbik 17. aldar. Aldurinn birtist á skildi á húsinu sem sást ekki vel þaðan sem Markbjörn var. Þó gat hann greint töluna 17 og átta sig á að stæði fyrir 1700 sem væri þá árhundruðið sem húsið var byggt á eða það tekið í notkun. Ljóst var að handan götuna stóð gömul bygging. Máski var sömu sögu að segja flest húsanna í nágrenninu sem sjá að voru nokkuð við aldur. Skilti ofan við dyrnar sýndi nafn verslunarinnar sem Markbjörn gat ekki lesið. Sitt hvoru megin við inngák hússins voru 2 stóri gluggar með póstum á, 3 stöðum þvers og 2 langs sem bjuggu til 12 hólf fyrir rúður á hvorum glugga. Gluggaframhliðarinnar höfðu allir sömu umgjörð og var skipt í þessu litla rúðeininga. Yfir anddyrinu var vegleg skyggni úr steinsteypu og ljósker á enda þess sem líka var götuljós sem bæjaryfirvöld í Ægir létu setja upp og partur götulýsingarinnar. Við efri brún skyggnisins á vegnum milli gluggana 2 og efri hæð náði allt til þakskessins var gríðamikil mynd, málverk að 3 hestum sem jafnmargir menn klæddir brynjum hermannsins sátu. Margt í Ægir bendi til herþjóðar og að hermennirnir voru kapparnir og hetjurnar. Fyrir ofan þessa mynd og þvert yfir framhliðina, fast upp undir þakskegginu, var timburklæðning með orðum á tengdum starfsemi verslunarinnar. Ljós á neðri hæð voru öll slökkt, utan týrunar sem logaði í efri horni hægra glugga og lýsti upp auglýsingarna sem komið hafði verið fyrir í glugganum. Mynd var á ýmsan tóbaksvarning sem fékkst þar. Ljós voru kveikt í gluggum á efri hæð og gardínu dregna fyrir. Húsið var í ákveðnum stíl sem Markbjörn kunni ekki að nefna og vissi að fyrirfindist ekki á Íslandi sem notaðist við annars konar byggingastíl. Þó öll lýsing var í slagleg gerði hún sitt gagn. Hana munaði eftir að dimman koldist yfir. Líkt á einstaklingurinn sem birti skyndilega í ljósgeislanum upplifði. Maðurinn gekk með uppspennta reglíf og fór mikinn. Aðrir voru ekki á kreiki. Regnið buldi á rúðum byggingana og skall ofan í polla á götunum. Við hvert dropa myndaðist eins og hoppandi líf á vatnsfletinum. Sjónarspilinu myndi ljúka með síðasta dropa. Veggjur og þök bygginga í kring fengu sömu meðferð, allt löðrandi vatni. Brött þök brugðist fljótt og vel við vatnsárásinni og skiluðu af sér hvað sem var eftir rennum, festum við þakenda og rörið niður með vegg eða allt var látið gossa beint fram af. Eigendur lekra þaka áttu bara eina ást, að regnið yrði skammvinn.
Ástæða lekans skal stafa af ýmsu, blankveitum, frestunar áróttu og hreinni leti. Til í dæminu var að leki hafi ekki áður orðið vart en kom fram núna. Allt byrjar á einum stað. Þessar og fleiri hugsanir veltust í höfði Markbjarnar, horfandi á atgang veður sinn. Þekkti lekavanda. Heima hóf þakki skyndilega að hleypa regnvætti gegnum sig og inn til þeirra og rak faðir hans út og í stiga sem hún náði að stöðva vatnslekan til bráðabirgða og gera fullnaða viðgerð regnið hopaði. Eftir þetta var einskisleika vart á heimili Markbjarnar. Ferðaþreyta sótti á. Sama gilti bongong sem lá ofan á einni ferðatöskun og stein svaf. Og gott ef ekki hraut, já, hann hraut. Löng vera í rútubifri tók í. Óþægileg sæti í rútubifriðina juku þreytuna. Hann leiði sér munaðan af að virða stundakorni viðbót fyrir sér atganginn við gluggann. Stytti upp, gæfist færi á skoðunarferð. Kæmi í ljós hver framvindan yrði. Herbyggi Ásvarar. Ásvör sat á rúmi sínu og var eins og ferðafélagi sinn merkt þreytu. Dregið var fyrir glugga herbyggisins. Hún var með bók í hönd og blekkpenna og blekkbyttu á borðinu. Byttan var öðrum byttum lík með áskrúfuðu loki. Ástæða blekkbyttuna var að hún hugðist draga til stafs kom í ljós að blekkhelgi pennans hafi tæmst og ekki neitt annað að ræða nema að grafa blekkbyttuna upp. Pennin átti sér nokkra sögu. Hann komst í eigu fyrir eiganda, afa hennar, sem fékk hann frá enskum sjómanni sem veitti við strendur landsins og var staddur í borginni vegna vélarbilunar skipsins. Daginn fyrir allmörgum árum voru báðir á göngu við hafnarsvæðið og skip mannsins skammt frá fjöruborðinu og þar við stjóra en leiðir þeirra lágu saman. Nafn mannsins, sagði afi hennar, Taylor. Eftirnafninu hafði hún gleymt. Ástæða pennans var forláta tóbakspungur sem afi hennar hafði smíðað úr kindahorni og þótti hinn veglegasti og téðu sjómaður sá og bauð skipti. Sagðist vera heillaður á gripnum. Pennin var fagurlega gerður með svörtu skrúfuðu loki á og giltri spennu sem hægt var að krækja í vasa sinn. Eftir nokkra umhugsun samþykkti afi Ásvarar gerningin og penni og tóbakspungur skiptu eigendur. Hafði sjálfum alltaf langað til að eiga góðan blekkpenna. Seinna eignaðist afatelpan penna þennan og fekk með í veganesti söguna á bakvið hann. Pennan skætti hún eins og sjáaldur augna sinna. Fyrir hana var hann verðmæti. Ásvör allt frá því að hún var telpa hélt dagbók og færði mikilvæg atriði inn. Alla tíð hafði bókin verið einkamál sem enginn má hún ein mátti lesa og skoða. Með dagbókinni sér í hönd var henni hugsað heim til foreldra sinna og hugleiti hvernig góðar vonir Verslun Tjörva, faðir hennar, gengi. Hugurinn komst heim fann hún til heimþráar og fór að sakna foreldra sinna og annar vina heima sem dvöldu í hjarta hennar og ljóst að hún myndi hvorki sjá né hitta næstu 2 ár. Samt var sinnhátt og róandi og afslappandi að heyra í regninu fyrir utan sem á milli bankaði þéttingsfast og glugga. Bókin fekk allar hennar tilfinningar. Með hennar hjálp tjáði hún sig og gaf sinn léttir. Dagbókin kvartaði ekki en tók við kvörtunum. Hóli, gráti, skömmum og aðfinnslum upp á allt var boðið. Dagbókin sagði aldrei, nei, ekki lengra, stoppaðu nú. Þvert á móti réð hún ein ferðinni. Oftast opinberuðu orðin logn og hugrenningar venjulegra mannesku í þokkalegu jafnvægi þó inn á milli mætti lesa annað. Stundum hún satt með bókina og skrifaði hugleiðingar sínar af innlifum, fannst henni eins og hún skildi hluta af sjálfur sér eftir í öllum þessum bókstöfum sem saman mynduðu allar setningar sem þöktu hverja blaðsíður eftir aðra og fyllti stílabækur með engum endi. Þanki einnar mannesku var þar.
Hún lauk skrifunum, lokaði bókinu og gekk frá á sinn stað. Nú var eins og henni liði betur, eða það hélt hún. Tár spruttu fram í auga og svo annað. Eitt andartak langaði hana til að klæða sig og banka upp á hjá Markbirni og fá hann með sér í stutta göngutúr til að hressa sig svolítið en hætti við eftir að hafa litið á klukkuna á veggnum sem sló sína takthaustu tikk, takk, tikk, takk, takta. Ró færðist yfir og svefninn náði á henni tökum. Nýr dagur rann upp. Markbjörn nuddaði stýrurnar úr augunum, fór fram úr rúmunni og í fötin, Bong satt á tösku og fagnaði húsbónda sínum. Hann leit út gluggann, þoka var yfir. Dregið hafði úr rigningunni. Bankahurð truflaði morgun draumana. Frammi var ásvör og saman gengu þau niður og inn í matsalinn. Þar beið morgunmatur gesta gistiheimilisins. Á Skipsfjöl. Þau nutu dvalarinn en héldu sig mest heima við sökum veðurfarsins tíma sinn í Ægir. Samt vildu þau undirbúa sig eins og hægt væri og kanna málið og gerðu með því að koma sér fyrir þar sem lestin stöðvast og kaupa sér far með henni niður á bryggju og sjá með eigin augum staðinn sem skipi lægi. Ferð lestarinnar tók 15 mínútur. Skipið lá bundið við bryggju eins og kortið sýndi. Bryggjan var öðrum skoskum bryggjum lík. Steinklætt til og skipið festa sem sneri í þau skutnum. Þau gengu fram eftir skipinu og stöðuðust við hátt stefnið og horfðu aftur eftir því. Bong fékk ekki staðist móti að bera hönd upp á enni sér og mynda skyggni með lófanum eins og til að sjá betur á öxl Markbjarnar. Atvikið vakti brosvipur og andliti sjómanns á bryggjunni sem þar stóð með rúllu sér í hönd tengdri framlengingu skafti. Hann málaði skroppskissis af bryggjunni. Sjá mátti annars skipsmanni afturhluta skipsins vinna sama verk. Nafnið blasti við hvítmáluðum bókstöfum á stefni sem saman mynduðu nafnskissis þau lásu Moon and Stars. Nafnið var og á brú skipsins undir brúargluggunum. Samkvæmt upplýsingum var skip þetta nálægt 3.000 tonna og að siglingin yfir til Liverpool tæki sólarhring með þeim viðkomum sem skipinu var ætlað. Endahöfn hverra ferða var London. Skarkali barst að baki þeim frá lestarvögnum sem runnu einsamlir eftir teinum og stöðuðust við skipshlið. Undir eins og vagnarnir komu undu verkamenn í að tína út vöruna og koma fyrir á brettum. Bryggjukraninn náði að teygja sig þangað og hífa full brettin beint ofan í lest Moon and Stars. Þar sem hitinn úti var frekar lágur döldu þau ekki lengi við skipslið og drifu sig heim með strætisvagni sem stoppaði þar rétt hjá. Farið var að styttast í fundi með ráðningarstjóra skipafélagsins Way Out to Sea og ljóst að fátt verðu þau tíma sinu betur en að fara yfir atriðin sem þau hugðu sína nýjum vinnuveitanda og aðlaga eigin prógrami enskri grínhefð þó lítt þekktu þau til hennar. Því oft hafði Markbjörn ekki rekist á það á ferli sínum atriði sem átti að vera skotheld, brást á meðan annað sem honum sjálfum fannst lagara og áhaldum hvort hann gengi félli í kramið. Heila málið var ráðningarstjórinn, að hann hrifist af verkunum. Með þetta veganesti hófu þau vegferð sína yfir hafið. Bong komst í gírinn á æfingunu og var samstundis með á nótunum. Tíminn leið. Spennan jókst eftir því sem nær dró brott för. Klukkan 08:15 voru þau mætt á brautarstöðina með farokkur sinn og biðu komu lestarinnar. Bong hafði verið komið fyrir í búrinu. Aldrei var að vita hvaða reglur giltu í ensk-skoskri járnbrautarlest dýr. Búrið leysti málið og var þessi trygging á vandræðaleysi. Lestin kom aðvífandi og stöðvaðist með ískri saman við flaututón og kvissi frá gufunni sem hleypt var út. Með þeim á biðstöðinni stóð nokkur hópur fólk. Hópurinn hvarf inn í lestina og afhendi lestaverði farmiða.
Farmiðana höfðu þau keypt sér í móttöku gistiheimilisins ásamt öðrum gestum sem tóku sér far með lestinni. Á áfangastað stigu þau út og komu við í litla skýlinu sem farmiðarnir voru seldir í og afhöndu við landganginn. Á þilfarinu tók annar skipiri við þeim og leit á spjaldið og benti þjóni á að fylgja fólkinu til herbergis síns. Búr apans var í hendi Markbjarnar. Töskur sáu þjónarnir. Herbergin voru þokkalega útlíndatið með 4 kojum og 4 skápum. Herbergi Ásvarar hafði sama fyrirkomulag. Herberginu sem Markbjarni var ætlað lá sofandi manneskja í koju sinni. Vélar skipsins voru gangsettar og fannst titringu fara skipið að aflinu sem kviknaði í vélarrúmi. Þau hittust fram á gangi og komu sér upp á dekk. Bongong var með og enn í sínu búri frekar óhress. En hvað gat hann gert og hverjir réði hann? Skrúfan rótaði upp sjónum og afturhlutin færðist frá bryggju. Skipið færðist aftur á bak og sneri í höfninni með aðstoð dráttarbáta. Þrengsli voru nokkur og dráttarbátar ávallt í takt með skip yfir ákveðinni stærð. Skipið komst á ferð og sigldi hægustu ferð. Bryggjan leið hjá. Menn hringuðu upp enda og luku við að gera skipið haffært. Á einu staði rétt áður en höfninni sleppti sáu þau kafbát bundin við kafbátalægi og var sagt að farþega að væri spænskur kafbátur í heimsókn. Eru Spánverjar þá komnir í stríði Englendinga? Ég myndi skota. Var Markbjarni orðið og fekk tilbaka skrítinn svip hjá honum sem upplýsingarnar flutti og þéttingsvars olnbogaskot samferðamannesku sinnar. Þetta var víst ekkert fyndið í honum, eða hvað? Maðurinn með upplýsingarnar lokum hló. Málið var ekki alvarlegt. Markbjarni var ljóst að hann gæti vakið útlendingi hlátur og var fyrir hann við sléttir og á sinn hátt svar inn í pælingar hans í þá veru og þeirra beggja. Kannski að olnbogaskot Ásvara hafi verið staðfesting og uppörvun en ekki aðfinnsla vegna óhöfnilegra orða. Moonant Stars siglir enn hægustu ferð meðfram steinklæddu og löngu þili bryggjunnar. Fólkinu sem kom upp til að fylgjast með fleginu yfirgefa bryggjuna hafði fækkað og var flest horfið undir þiljur. Framundan blasti við garðurinn sem varði höfnina úvinni öldu af hafi. Frekar mjótt op var að fara áður en víðáttur hafsins blöstu við. Siglingin gekk vel og var komið við á leiðinni áður en sjálf Liverpool blasti við skipverjum klukkan 07 morguninn. Framámenn og afturámenn stóðu í stöðum sínu til að binda skipið í Liverpool. Í Liverpool, 13. kafli. Moonant Stars stefnir upp minni messi árinnar. Ljósin í Liverpool blasa við framundan bakborða. Mistur lá yfir svæðinu líkur slæðu. Kolareikur steg upp af reykháum húsa og fór fjölgandi. Borgin er að vakna. Morgunverk íbúa var að moka kolum í kolaofna sína og kynda. Verkið gaf mistrinu áfram næringu og viðhélt í loftinu. Á milli hjólaði vindurinn í allt þetta mistur og rótaði upp. Án þó teljandi áhrifa. Til þess var golan og máttfarinn. Stundum háttaði öðru til og vindstrengurinn náði betri árangri. Eftir satt mistrið smávegis skekið en ekkert meira. Reykspúandi reykháfar sáu til þess og yrði þá að láta kyrrt liggja ætti hitt að hverfa. Slíkt var borin von. Brennsla kolanna gaf verksmiðin á svæðinu orku til starfsemi sinnar. Málið var ekki einfalt. Skipið var við að stöðvast utan við fljótsminnið. Þar beið lóðstinn sem tæki yfir stjórnina upp fljótið. Vindur stóð á landi og bar lykt af þessum brennandi kolum til skipverja og farþega. Nokkuð sem vindurinn megnaði þó vart væri meira en smávegis skóla sem fekk hreyft stakan ennislokk og höfði karls og konu. Liverpool liggur á austanverðu við Merseyfljót og teygir sig upp með ánni. Bæirnir
Birkenhead, Sesson P og New Brighton standa hinum megin fljóts. Svæðið á milli tengt saman með brúm. Menn stóðu tilbúnir vangir í spilið, til lóðspátsins sást. Ángjörður var kyrrt í sæti sínu sem stundu var rennt í sjó og festið botn. Lóðspáturinn lagðist upp að síðu skipsins þar sem leiðarinn lagði niður. Maður í einkennisfatnaði hafsögumanns og með derhúfu embættisins á höfði birtist í dyragætt brú lóðspátsins og gekk að leiðarunum og steig fæti í eina tröppuna og fetaði sig upp. Hann bar leðurtösku. Áður horfði hann upp síðu skipsins en sá engan við lunninguna og tók til þess ráðs að feta sig upp leiðarann með töskuna með sér upp ekki par hrifin. Venjan var að maður stæði þar með bandspota sem hann fleygði niður og hífði töskumannsins upp. Þessu var ekki til að dreifa og gerði klífurmannsins erfiðara. Taskan vildi þvælast fyrir. Sama gerðist ef maðurinn hugði sér rétt að töskunni við borðstokkin að engin áhafna meðlumu var nærri og má segja heppni ein hafi ráðið að Markbjörn væri til staðar sem samstundi stökk til og greip töskugarminn og fekk í kaup óblítt augnaráð frá þeim einkennisklædda sem taldi hann úr hópi áhafnar skipsins og ekki að standa sig. Í sama mund kom hlaupanda dekkmaðurinn sem þar átti að vera. Undirmaðurinn hafði verið kallað burt af yfirmanni í Viðvík sem tók lengri tíma en til stóð. Hann baðst afsökunar sem móðgáði lóðsinn mjónkaði og horfði til Markbjarnar ögn blíðari. Ekki var laust við að í framan gætti vandræða svips. Ásvör gekk að og fylgdist með. Hún hifti í félaga sinn. Hvað, bara búin að ráða þau á skipið og lætur mann ekki vita? Hvað meinar þú? Markbjörn var ekki alveg að fatta. Já það, hann útskýrði málið. Bongong sló í búrið til að láta vita af sér. Hann vildi fá að vera með en varð áfram að húka ofan á trekassanum á dekkinu sem búr hans hafði verið lagt ofan á. Mjó buna kom út á milli rimlana og vinnurinn að losa sig við þvag, hvort sem var til að skerpa á beiðni sinni og hefna sín smá eða honum væri bara mál. Allt inn í myndinni. Sjáðu til, Markbjörn leit af buninu og Ásvör. Auðvitað skal hjálpar undir rétt þegar ljóst að enginn nema maður sjálfur sé til staðar. Strágreiði fær líklega til tefasins hjá yfirmönnum skipsins þeir frétta af þessu sleifarlagi gagnvart embættismanninum. Allt svoleiðis mesta alvörumál, skal ég segja þér. Seinustu orði sagði hann með sérstökum raddblæði sem fekk Ásvör til að brosa. Þekkti hún sumbar takta hans og Bongong einnig sem gaf frá sér skræk í búrinu og greip á samri stundi utan rimlana og hristi. Hann vildi út strax. Finnst þér það líklegt? Ásvör efaðist. Ætli maðurinn hafi nokkuð veitt í athygli hver greip töskuna og reiknað með að væri áhafna meðlimur. Miðað við augnaráði sem hann gaf mér hann skellti annarri afturlöppin á sér yfir lunninguna og dreif sig borð að þá voru líkurnar þær. Mástu að ég fái alla skammirnar sem hinum ber og mástu að ég hjálpi þó stráknum við að innbyrða restina leiðarunum og þegar menn tella mig til eins áhöfninni. Markbjörn benti á unga manni sem baksaðist við lunningu að hala inn nýþungan stigann sem lóðsinn rétt áður hafði notað til að koma sér borð. Mín vegna máttu það, skipverji góður. Ásvör skemmti sér konunglega, afsakið drottningalega. Bongong fylgdist með atburðum og sást hausinn ýmist færast af Markbirni og yfir á Ásvöru og eftir því hvort hafði orðið. Annar háseta bar hlaupandi að og saman innbyrtu þeir kaðalstigann. Hjálp Markbjarnar þurfti ekki. Hásetarnir gengu fram eftir skipinu og hvarf annar inn í dekkhúsið miðbyggs skipsins og hinn áfram fram á bakka. Skömmu síðar kom maðurinn út úr dekkhúsinu haldandi á koppafittisprautu til að smyrja með legur ankeri spilsins. 2-3 slög dygðu í hvern smurkopp til að allt héldist liðugt og spilið áfram notað og hjól og skrúgangjar léttir viðregnar.
Láðsbátur fór frá og beið við mynni fljótsins. Skipið komst á hreyfingu. Andartaki síðar voru fljótsbakkarnir við sitt hvort borð. Æ meira sást á landslæginu í vaxandi birtu. Markbjörn færði sig fast upp á lunningunni og fannst áhugavert að sjá hvernig straumurinn jókst eftir því sem nær bakkanum dró. Með straumnum barst ýmislegt lauslegt niður fljótið. Ekki var annað að sjá en Bongong veitti einhverju athygli. Hann Aldjelt gerði allt sem hann gat til að sjá betur og leysti málið með snöggum skræk til að vekja með athygli húsbóndans. Markbjörn lyfti búri dýrsins og lagði ofan á lunninguna án þess að sleppa af hendi. Fljótið blasti við augum búr íbúans sem allur lifnaði en hafði áður verið dapur í bragði vegna ítrekkaðrar innlokunar. Ásur stóð við borðstokkinn og fylgdist með þaðan. Skip álíka stórt hinu kom niður Mersi fljót. Lóðsbáturinn komst á ferð og sigldi í áttina að skipi þessu og fylgdi eftir stundarkorn og beygði frá og kom östlandi átt og Monst and Stars. Hitt skipið hafði losað sig við sinn lóðsum borð í dráttabátinn sem beið og sigldi nú til að aðstoða lóðsana í landi. Talsverð skipaumferð var Mersi fljót. Tala lóðsa Liverpool borgar skiptu hundruðum. Fór höfnina mikið magn vöru sem umskipta var yfir í önnur flutningaskip eða dreift með járnbrautakerfinu. Lítið tvökvíslaða markbeinni að Liverpool væri með stærri vöruhöfnum Evrópu. Varla lígur lítið fugl. Þangi sögumannsins var stöðvaður af röddinni til hliðar. Ertu með abakött í búrunu og að sjá mestu kulda Kristu? Af fötunum sem hann klæddur mætti ætla svo. Sannköllu vetra föt, heyrði Markbjörn sagt við sig. Hann leit við og horfði á mann klæddan skjólmiklum frakka með barðamikinn hatt á höfði og þykka leðurhanska á höndum öllum fóðruðum innan. Manninum hafði hann ekki áður veitt athygli en þó verið svolítið á ferðinni skipið og siglingunni. Hann, sagði Markbjörn og renndi fingurum gegnum hársitt. Þessi algjör skræfa í kulda og eftir að ég eignaðist hann sá ég undir eins að eitthvað þyrfti að gera ætti hann að lifa af lágan loftita heima og lét ágætis reykvíska saumakonu sauma utan mann föt. Vandaðast að vinna á þessu hjá henni. Ekki alltaf saumar á Íslandi frekar en hér á Englandi. Markbjörn benti til himins á snjókornin sem féllu til jarðar og höfðu þegar breytt lit dekksins í hvíta og merkja alltaf fótspor manna og kvenna vísandi í þessa átt og hina. Hann hélt áfram. Sjáðu til, við erum frá Íslandi, nema auðvitað abakötturinn. Hann kemur frá, hvað skal segja, Afríku. Maður leit snöggt við og spurði, ekki laus við undrum. Hvaðan, maður minn, segist þú vera og hvar í veröldinni er þetta Ísland? Á norðurpólnum kannski? Maður skellti upp úr. Hann taldi sig sæmilegan í landafræði en var nú ein eyru orðin vissum að vera það bil að þykja spánýja frétt sem bætti landafræði þekkinguna. Aðeins rofaði til við frekari útskýringu sögumannsins bresku togarana sem lengi höfðu veitt við strendur Ísland og mokaði upp þorskinum og kolanum saman við ísusborða á einstaka lúðulög rétt utan strandlengjunar en þó ekki lengur fast upp við kartöflugarða íbúana eins og fyrir tíma landhelginnar. Þar já. Maðurinn nuttaði á sér hökuna hugsandi og sif. Og er líka landhelgi á Íslandi? Flott eitt eru þetta. Sjálfur sagðist maðurinn eiga son og einu skipana sem alla túra stýmdi til þessa Íslands og landaði aflanum í heimahöfn sinni í Grímsby. Það sem maðurinn sagðist vera búsettur og alið allan sinn aldur og tíma verið til sjós á Grímsby togara en aldrei veitt við strendur Íslands. Þetta er mikið til við Noregs strendur. Veiðist líka fiskur þar, spurði Markbjörn. Spurning Íslendingsins gerði hinn undrandi í fyrstu en leysti fram í báðum hlátur. Eru allir Íslendingar svona fyndnir, spurði maðurinn og lagaði til á sér hattinn sem eilítið hafði skekkst af hlátri hans. Ekki allir, bara sumir. Ljóst var að báðir gátu gantast þegar við átti. Mikill hattur sem þú berð, sagði Markbjörn.
Maðurinn tók hattinn ofan og velti nokkra hringi í höndum sér og rétti hinum sem tók við og skoðaði í krók og kima. Þessi hans saumaður, sagði maðurinn ánægður með sinn barðamikla og sérsaumaða hatt. Hans saumaður, át Markbjörn upp eftir honum og horfði einkennilegu augnaráð á manninn. Hver kann að sauma hatt? Tortryggni gætti á Íslendingnum. Að minnsta kosti ein manneskja, hún kunningjakona okkar hjónan í Grímsby og hefur lengi stundað þessa iðju og sauma fjölda hatta af alls konar lögunum og gerðum. Allt í höndum sínum. Hattur frá henni prýðir eitt ennst ráðherrahöfuð sem til af fjölda ljósmynda í blöðunum. Ef þú vilt skal ég nefna þetta við þessa ágætu frú og hún sendi þér einn eftir þínu lagi hæl. Maðurinn tók fram dagblað og fletti í en fann hvergi mynd af hatti og höfði ráðherra eftir frú þessa og stakk aftur í vasa sinn. Þú segir nokkuð. Markbjörn fekk á nýjan leik að skoða mikinn hatt mannsinn. En ætli það, ekki í þetta skipti, en takk samt. Inn á milli í samtalinu ráku báður upp roknar hláturskviður. Bongong var spenntur og haldandi að hafinn væri skemmtun sem hann ætti ekki að fá að vera með í og bara áfram lokaði hafinn í búri til eilíðar náns. Samtalinu lauk. Áður en þeir kvöddust rétti hinn sögumanninu nafnspjald hattasaumakonunnar í Grímsby. Snerist honum hugur gæti hann sent henni línu. Loka orð Grímsby búans voru að saumakonan hefði eitt sinn sagt sér að hún hefði sendt 2 hatta til Ástralíu og fengið tilbaka bréf frá kaupanda hve gott handbragð honum þætti á verkinu. Mennirnir kvöddust. Konan hans beið inni. Henni fannst of kalt úti fyrir sinn smekk. Hin urðu eftir og virtu stundakort nafnspjaldi fyrir sér. Markbjörn las. Frú Judith Nicholas með heimilisfang í Grímsby. Efst á pappirsneplinu var mynd af spíslaga hatti með örmjóu flaggi efst. Farið var að kólna og fólki hvarf inn í skipið. Morgun matur og framborinn. Vildu menn fá sér á honum fór hver að verða síðastur. Stutt var eftir að ferðinni fyrir fólk sem færi frá borði í Liverpool. Ef síðustu farþegar voru komnir inn í hitan stóð sami fjöldi áhorfnarmeðlima fram á og aftur á. Skipið mjakaðist áleiðis til bryggjunar upp með fljótunum. Mennirnir fram á og aftur á stöppuðu niður fótum. Snjókoman hafði aukist. Það sem var vetri hafði veðurfar á Englandi og í Skotlandi verið með besta móti og sumbart sumar veður. En nú var breyting á og hvít mjöllin kyngdi niður. Skipslúður voru þeyttir og ómur lúðurhljómsins barst til farþega. Bara ómur. Eftir að hafa farið fram hjá nokkrum höfnum beygði múnan stað á einu stað krappa beygju og seildi gegnum þröngt op og komst inn í allstórt svæði. Það var hægt að fara gegnum 2 önnur þröng op og var annað opana á stjórnborða og hitt bakborða. 3 fermetra gult skilti með blárri rönd á köntum stóð fast við eina brúnina. Þar mátti lesa rauðum gríðastórum prentstöfum Princess Basin. Líklegt að höfnin hafi verið tekin í notkun 1850 samkvæmt tölu neðst á skiltinu. Skipið snýr enn og nú með aðstoð dráttarbáta. Bróin inn í höfnina lyftist og komst í efstu stöðu. Grænt ljós kviknaði. Skipið sigldi í gegn. Ekki mátti miklu muna að það rækist utan í þilin á sitt hvort borð. Allt slapp þetta og kom skipið yfir á svæði sem bar nafnið Princess Dock. Þar lágu fjölmörg skip við festar. Rétt ofan við hafnarbakkann sem skipin sigldu inn í og gaf skipstjóra valmöguleika og höfn stóðu miklar byggingar í 3 húsa þyrpingu hlið við hlið. Og var húsið til vinstri þeirra stærst með háum turni á báðum endum. Byggingin var upp á 10 hæðir og turnandi 2 nokkur hærri. Klukka var á turninu sem blasti við frá skipinu. Við hlið byggingarinnar voru 2 aðrar byggingar einnig miklar á vöxtum og var hún lengst til hægri þeirra lægst og upp á 4 eða 5 hæðir
með turni í miðjunu sem gnægði upp fyrir byggingamassan í kring og var að sjá sjálfstæð eining en þó partur hinna húsana. Á hornum ytra byrðisins stóðu 4 minni turnar með þökum að hætti kaþólskra kirkna. Húsið í miðjunni var upp á 7 hæðir með byggingunum á þaki húsins. Samanlagt skipti fermetratala húsana 30.000, jafnvel meira. Hvers konar starfsemi fór það fram gat verið margt og máski aðstæðabæjar yfir valda. Margt annað kom til greina og líklega húsið í miðjunni hafi íbúðir á þakinu og mögulega einnig húsið til vinstri. Á hafnarbakka Princess Dock á bakborða stóð mikil skemmu þyrping og aðstæða til að ferma og afferma járnbrautavagna og skip. Þar stóðu í röðum háreistir færanlegi kranar og brautum. Vinna var að komast í fullan gang. Ljóst var að stutt væri í þaðan upp í miðbæ Liverpool. Örmull manna og lítilla bensínknúina vélvagna fóru þar og stöðvuðust við hlið lestarvagnanna sem verið var að vinna við og í þessu tilviki ferma varning úr einu skipana. Vélknúnu faratækin höfðu einn mann aftast sem stjórnaði þeim með stýri líku stýri mótorhjóls. Framan á vélinni var 2 fermetrar pallur gerður úr tré. Á honum var varan flutt yfir til járnbrautavagnanna sem verkamenn voru við og losuðu stöflu upp í lestarvögnunum. Margar svona vélknúnar kerrur voru samtímis og ferð og sköffuðu verkamönnum í járnbrautarlestunum jafna, stöðu og vinnu við stöflunina og meðan verki stóð. Markbeinni sýndist að öllum lestarvögnum væri samtímis sinnt og ekki liði langur tími á milli vélkerrana við hvern járnbrautarvagn. Sjá mátti mikinn fjölda vinnandi manna og akandi véla með varning á bryggju þessari. Á pöllum vélknúnu kerrana lágu frekar litlir trékassar sem smíðaðir höfðu verið utan vöruna og allir eins. Múnan Stars sigldi hægustu ferð framhjá öllum þessum skipum og til síns frátekna staðar í höfninni daginn sem það kom til Liverpool hafnar. Hvað sem var á leið sinni til Ayr eða koma þaðan og áfram til London, líkt og nú. Skipstjóri sló vélskíman á bakk, skrúfa skipsins rótaði upp sjónum. Skipið var sem næst ferlaust. Markbjörn og Ásvör sáu kastlínar flaug í boga í land og hafnarstarfsmenn toga línuna til sín og setja fastsetningar tóið og bryggju polla. Skömmu síðar lá skipið bundið framan og aftan. Landgangur seig niður og farþegar tóku það yfirgefa skipið. Áhöfnin losaði segl af lúgum og opnaði lestar sem geyndi varning þeirra. 2 kranar bryggjunar runnu eftir teinunum og stöðvuðust yfir lestunum. Ásvör og Markbjörn fóru og sóttu dótið sitt og gengu niður landganginn hlaðinn varningi sínum. Mandólinni bar hann á bakinu. Harmonik var í tösku með handfangi og fatnaður í annari sem hann hélt á í hinni hendinni. Farangur var nokkur að bera. Þau gengu eftir hafnabakkanum og skáskutu sig framhjá fólki og vélum og stöldru andartak við vegna kranans upp á húsinu. Sagði Markbjörn og Ásvör og benti á mikið verkfæri sem stóð mörgum hæðum fyrir ofan þau með bretti hangandi neðan í sér sem slakaði niður til mannsins beint fyrir neðan sem gerði sitt á graf. Kranamanni merki að umsvæðalaust greip í stöngs inn í krananum og krókunum færðist upp og bóman hvarf en birtist fljótlega aftur með bretti. Þau héldu áfram mitt í allri þögun og fannst fróðlegt sem fyrir augum bar. Við eitt skipið gall við hvell hljómur dómaraflautu sem stöðvaði alla vinnu. Verkamennirnir sem einn maður gengu niður landganginn og frá borði. Fólki frá Íslandi skildi ekki hvað gerst hefði og undu sér að næsta manni og spurði hvað væri að vera og fekk tilbaka aðeins eitt orð, strækur. Sá hélt leiðar sinnar án þess að segja meira. Markbjörn vatt sér á öðrum, var enda forvitnans og þeirra beggja vakinn og spurði hans sömu spurningar. Hver veit það? Var svarið sem þau fengu.
Þessi fór líka sína leið. Málið var allt hið undarlegasta. Allir verkamennirnir gengni frá borði og horfnir inn í bygginguna til hliðar og verkefni stopp. Núna urðu þau fyrir alvöru forvitur og hreinlega urðu að vita málavistu og stöðu enn einn vegfaranda. Hann tjáði þeim að hér slóðið væri verkalýðsfélögin öflug. Það sem ég heyrði, sagði hann, var að sjá eftir til þess að vist margir verkamenn störfuðu við uppskipun og útskipun hvers skips í höfninni en mönnum láðst, eða gert viljandi, að vera með þetta skip full mannað og fórkólu að félana komist að þessu og gert ráðstafanir, sem þið urðu vitni að. Og sjá nú hvað kemur þarna, maðurinn benti. Hópur vinnuklæddra manna gekk að skipinu sem skömmu áður hafði verið yfirgefið. Nú var allt fallið í ljúfa löð með samkomulagi. Alvarlegt hér slóðið. Maðurinn gekk burt upp landganginn ásamt hinu sem hættu störfum en flautan gat voru nú aftur mættir til leiks. Já, hérna, sagði Margrét. Mikið já. Þetta kalla ég samstöðu í lagi og skjóta laust mála. Bara örfáa mínútur allt komið aftur á fullt skrið. Minnir mann á leikrit með hraðri atburðarás en allt óskiljanlegt. Hann benti á bretti sem hitt var upp úr lest skipsins með þessum litlu trékössum á sem vélkerrurnar biðu eftir og óku til lestarvagnana sem einn af öðrum fylltust og hurðum lestarvagnana lokað. Nógun tíma hafði verið varið hér. Var áfangastaðurinn Gold Star Sails with You sem gerði út skipið Way of the Sea. Þau gengu til enda húsalengjunar upp með henni, stoppuðu þar og virtu umhverfið fyrir sér. Öllu rólega var þeim inn hús en erill nokkur að umferða þunganum. Markbjörn opnaði búrið og smelti hálshólinn og abakrýli sem fegin kom út og þaut eins og eldi brandur upp eftir mannunum og tók á sæti á sínum stað og sveiflaði höndunum. Ásvör stóð við hliðina. Í einu stökki kom hann sér fyrir hjá henni og stökk svo strax tilbaka. Hún óvænt fekk blíðulæti skepnunnar og auki faðmlag utan hálsinn. Markbjörn fór í veskið sitt og dró miða með símanúmer á sem fylgdi bréfunu sem þeim barst að utan og var upphafið öllu þessu viðburðaríka ferðalagi. Jæja, Ásvör. Komið að stóru stund og næsta verk að finna peningasíma og hringja í uppgefu númer og heyra hljóðið í væntanlegu vinnuveitendum. Hvar skyldi svo vera símklefi? Markbjörn, þau bæði, leitiðu kringu sig en sá engan símklefa í grennd. Hafði ofan koma minkað allt skyggni. Þau röltu á stað og gengu við strætið á gangbraut. Talsverð umferð var og gatan hlaðir ökutækjum bæði vélknúnum og hestvögnum. Á einu stað mættu þau manneski sem ýtti á undan sér barnavagni og spurði hvar í nágrenni við þau væri símklefa að finna. Kona reyndi að útskýra leiðina. Ljóst var engin svona klefi væri námundu við þau. Í þessu bara að hestakerru með 2 hestum spenntu fyrir. Kona stöðvaði vagninn með handbendingu og talaði við ökumann sem nikkaði höfði og bustaði snjóun af sætisbekknum fyrir aftan sig og bauð fólkinu að setjast og dró tjald yfir til varnar snjókominni. Sjálfur sat hann í sæti sínu innpakkaður miklu teppi. Ökumaður sló í bak hesta sinna og hottaði á þá. Vagninn komst að stað. Hjólin rúlluðu ofan á sneinlögðu strætinu og hristi svolítið vagninn. Undan hófunum glumdi á steinlagðri götunni. Stamt var eins og snjórinn mýkti hófaglamri að það vart heyrðist þar sem snjósins naut. Eftir nokkuð spöl beygði vagninn til vinstri hliðargötu og stöðvaði fyrir framan enskan símklefa. Háreistar byggingar stóð á báðar hendur. Þau yfirgáfu vagninn og sá Ásvör að greiða ökumanni gjaldið. Áður en kom að því að slá á þráðinn datt Markbjörn í hug að spyrja Egil hvort hann vissi hvar aðsetur útgerðarfyrirtækisins væri. Hann fór í vasa sinn og dró upp miða til að vera viss að fara rétt með nafn útgerðarfélagsins og las Gold Star Sails with You. Fyrsta sem frá manninu barst var skellihlátur
og eftir smá tíma bending yfir götuna. Þau litu undrandi sem áttu gersamlega orðist yfir því sem við blasti örlítið á hægri hönd. Og bogalega skilti yfir veglugum inngangi stóð skrifa stórum stöfum sama nafn og sögumaður rétti þessu hafði lesið upp fyrir ökumann. Þau voru þó komin á leiðarenda og framundan staðurinn sem dreif þau yfir hafið. Nú var komið að þeim sjálfum að skella upp úr og fallast í faðma þarna á gangstéttinni. Annað var ekki hægt, komið með hálfsigur í hendi. Þau voru hér og þeim áþreifanlegur áfangi. Ökumaður yfirgaf fólkið. Vagninn hvarf í næstu beygju. Þau komu sér yfir götuna og gengu til hægri metrana sem eftir voru til anddyrisins. Upp nokkra tröppu var að fara til mikillar töfaldrar úti í hurðarinnar og gegnheilli eik. Hægra megin á veggnum og rétt við hurðina var skrúfaður skjöldur með öllum nöfnum fyrirtækjana á sem aðstöðu höfðu í byggingunni. Nafni Gold Star Sails with You sást upp á 5. hæð í 8 hæða byggingunni. Fyrir ofan skjöldin með fyrirtækjanöfnunum var annar skjöldur svolítið minni hinum með skjaldamerki Liverpool-borgar. Myndin vinstra megin og skildinu var að skeggjuðum manni með kórónu og höfði haldandi hægri hendi sinni stöng með hvítum fána efst og mynda skarfi á flagginu. Garfurinn var með þara í nefinu. Í vinstri hendi hélt maðurinn utan þrífork sem stóð á jörðu og náði efri hlutin upp fyrir höfuð mannsins. Til vinstri var annar maður skeggjaður sem í stað fóta hafði sporð. Sá hafði lúður sem hann blés í og hélt utanum með hægri hendi sinni. Í vinstri hönd bar hann fánastöng með fána á og á fánanum mynd að 3 mastar seglskipi sem líka var herskip. Á milli mannanna voru 2 myndir aðrar hvor upp af annari af skörfum með þara í nefi. Þau gengu út í dyrunum og luku upp þungri hurðinni og gengu inn ganginn. Á leiðinni yfir að stiganum snýrist hugur og ákváðu þau eftir stutt spjall að hringja til mannanna úr símanum úti og boða komu sína með örlítið formlegri hætti heldur en honum að bara mæta og gefa fólkinu lítinn og engan tíma til neins undirbúnings af sinni hálfu. Þau snéru við og gengu aftur yfir götuna og til símklefans. Manneskja stóð þar inni með símtæki upp við eyra sitt en yfirgaf skömmu eftir að þau bar að. Sögumaður vatt sér inn, stakk pening í raufina og sneri símskrifunni. Hringitónn heyrðist og skömmu síðan rödd konu. Markbjörn kynnti sig og bað að sér yrði gefið samband við ákveðinn mann sem hann áður hafi fengið upplýsingar og gefið sér fram við. Sími hringdi. Tólinu var lyft og þægileg karlmannsrödd kynnti sig með nafni. Atvinnuviðtal framundan, 14. kafli. Hik kom á Markbjörn inn í þröngum símaklefunum. Orðin vildu ekki koma. Þau eins og neituðu að fara út munnin. Skyndilega eru þrengslin inni ógnvænleg. Honum gekk erfiðara að anda og fann svima koma yfir sig og svita spretta fram á ennið og langaði mest af öllu að koma sér út í ferska loftið fyrir utan, fara í felur, hlaupa frá öllu saman, hætta við. Óþægilegt augnablik og á ögurstund sem allt og allt á að rétt væri úr spilað eftir langa ferð yfir hafið og væntingar bundna við. Óbærilegt ástand. Myndir að heiman þutu gegnum huga hans, allt á sama augnabliki. Sýnin runnu upp fyrir honum og hann sá aðils og austmar birtast og eins og veifa til sín. Einnig eins og sá hann í bakgera granna haldandi í hönd Gullýjar Undínar sonardóttur sinnar. Eldhúsi heima og þá feðgast stússast í garðinum, allt á sekundu broti. Eigin spenningu fékk Ásvöru til að troða sér inn til hans. Hún vildi heyra fréttir frá fyrstu hendi. Leiðin var hurðina inn í litla símaklefan. Þar sá hún vandræðaganginn á honum og gat hnift í hann. Hélt á Markbjörn á símanum límdum upp við eyrað án þess að orð bærist í taltækið. Markbjörn eins og hrökk í gang.
Hann tók til máls. Sælir, herra minn, afsakið töfina. Að heyra sína eigin rödd veitti honum styrk. Hann hélt áfram. Nafn mitt Markbjörn Ísson Versson frá Íslandi og mér við hlið Ásvör Tjörvadóttir, kaupmannsdóttir, bæði úr Reykjavík og erum við mætt til að tilkynna yður komu okkar. Velkomin, velkomin, greip hinn fram í. Óþarft að þéra mig. Við munum eftir bréfinu frá ykkur og hef ég og við þér að segja, beðið eftir samtali þessu nú hríð. Maðurinn hló. Höfum rætt umsókn ykkar og ég hef lagt hana fram fyrir skemmtanastjóran borð sem vildi til að fór ekki með skipinu síðustu ferð vegna smávís veikinda í fjölskyldunni. Maðurinn ræksti sig og hélt áfram. Fekk hann því góðan tíma til að vega umsókn ykkur og komast að þeirri niðurstöðu að félaginu byggðist ágætis möguleikar á að víkka þetta prógram sitt ögn út. Að sjá og heyra þó málið. Reynist það í verki eins og lýst sé ekki annað en allt gangi upp og því komist í áhafnarinnar tölu. Skemmtanastjórinn vill eiga með okkur fundist fljótt og auðið Tími ykkar engar heppilegur því skipið væntanlegt til hafnar í Liverpool eftir fáeina daga og sinni föstu áætlunarferð til New York. Bað hann að ykkur yrði færð skilaboðin undir eins og þið hefðu samband hérna megin haf. Og segir maður þá ekki við Íslendinga að allt líti vel út. Ásvör hafði lagt eyra sitt fast upp við símtæki á meðan samtal mannanna stóð og heyrði orðin og greip þéttingsfast handlegg Markbjarnar og sagði hærra en hún ætlaði sér, jú, með sínum viðbröðum. Halló, ykkur annar komin á línuna? Meira vissinni á þessum síma hér slóðir. Heyrðist á hinum endanum í svolítið kortandi róm og fekk Ásvöru til að setja hönd fyrir munnin. Bongong skynjaði spennuna og snerist hring og öxl húsbótasins inn í þröngum símaklefan og rak á lokum kvellan skræk á óbærilegum spenningnum. Halló, erum við líka komnir inn með dýragarð? Símafyrirtæki hér slóði þarf að gera lagfæringu á kerfi sínum. Tómar truflanir og línu og ekki nokkuð leið að vita hvað næst gerist maður spjallar við fólk gegnum apparatið. Heyrðist frá óþolinmóðu manninum. Markbjörn átti í mestu vandræðum með hláturinn sem ólmur vildi þrýsta sér út á milli vara hans jafn óviðeigandi og það var nú. Allt vegna smávegis af aukahljóðum sem viðmælandi sinn taldi koma frá slöku símkerfi en átti sér eðlilega skýringu. Markbjörn tók til máls og útskýrði fyrir hinum málavöxtu sem við það var afskaplega fegin að stafaði ekki af enn einni biluninu í símkerfinu. Nóg oft hafði hann haft uppi aðfinnslur í garð kerfisins og símfyrirtæki lofa bót og betrum í hvert sinn en efndir hægar og honum fannst engar. Á meðan þessu öllu stóð koma maður og konu og biðu fram að símklefa hurðina. Fólkinu veitti þau ekki athygli og voru upptekin við eigið verkefni. Hverju aðkomu fólk þetta velti fyrir sér, horfandi á tvær manneskjur inn í þröngu símklefa og apakött á öxl herramannsins snúandi sér þar í eindóm og hringi ekki gott að segja. Máski var pælingin hvernig stæði á því að tvær manneskjur stæði inn í sama símklefa og hví apinn og öxl mannsi væri þarna með og hitabelti stýr sem vanlega var heitara loftslagi en gilti í Liverpool og í snjó sem kyngdi niður. Engin furða var að manngreiði sneri sér að konunni við hlið sér og segði lágu rómi, ætli apinn sé geðveikur, snýr sér í endalausa hringi og að konan svaraði afundin, hvað veit ég það, ég þá apa sérfræðingur? Og svar mannsins væri, bara spurði, svolítið vandræðalegur og færi í vasa sinn og drægi þaðan upp lyklakipu og skoðaði smástund og stingi aftur í vasa sinn og lagaði hattinn og höfði sér. Einni á neinnar vitundar fólksins inni sem menn var með allan hugan við samtalið. Spennan lá í loftinu og fyllti litla símklefan horna á milli sem fólki fyrir utan varð ekki vart og bara beið eins og fyrir kom við þessa klefa sem gaf fólki í borginni færi á að hringja til vina og hvert annað þar sem símtæki var til að dreifa.
tækjónum fór fjölgandi en fráleitt til í hverju íbúðarhúsi. Kannski var algengt að 2 manneskjur stæðu samtímis í enskum símaklefa. Hvernig sem þau mál öll saman voru manneskjurnar úti hinna rólegustu og biðu í þolinmæði. Eina sjáanlega hreyfingin var karlinn stakk pípu sinn upp í munnin og lyfti upp hattinum og klóraði sér í höfðinu sem eitt sinn geymdi svolítið hár en voru nú næstu því horfin. Niðurstaða samtalsins var að þau hitta mannskapinn næsta dag klukkan 14 og væru þá tilbúið með atrið sem meistarinn sjálfur, eins og maðurinn og hinum endanum orðaði það, legði mat á. Hann kunnáttumaðurinn í hópnum alla skemmtun borð og einráður. Segjum það, sagði maðurinn kíminn. Ljóst var að fólki vissi hvar skrifstofubyggingin var eftirleikur allur auðveldari og ekki þörf á frekari útskýringum eða leiðbeiningum. Þar, sagði maðurinn, býr húsverðurinn okkar með öllu lyklavöld og segir ykkur allt, manni hvað hann heita Mark Stepen. Markbjörn tegði sig í penna í vasa innanklæða og skrifaði nafnið á handarbak sitt. Samtalinu lauk og sambandi rofnaði. Þau tróðu sér út dyr símaklefans og var Ásdór fyrst til að stíga fæti á gangstéttina. Bongong hélt utan háls eiganda síns og leist ekki nema í meðalagi á blikuna í öllum tróningnum. Fólki fyrir utan horfði á aðfarirnar og fannst sumpart skondnar. Báðum var starfsýnt á Bongong. Markbjörn lagaði til á sér utan yfir flíkinu og strauk flötum lófu niður eftir henni til að sletta með abakrýlið haldandi utan hálsinn á öxlinni í öllum þessum tegjum og beyjum sem voru framkvæmdar við að koma sér út. Ásvör gerði sama með sína utan yfir flík. Öxlin við þessar aðstæður líktist veltandi skipi í sjó en samt veltandi einkennilegum veltum. Smá kýll kom á hláturtauga konunnar krýli sleppti annarri hönd sinni og setti fyrir augað og horfði á fólkið með hinu auganu á meðan á öllu þessu gekk. Símklefinn stóð auður. Maðurinn hvarf inn, haldandi á smápeningi tilbúnum í raufina. Kona tróð sér inn og eftir honum sem fekk manni til að líta við en missa við það hattinn á höfði sínu sem rann niður á milli þeirra og lenti á gólfinu og ekki nokkur lifandi leið að teygja sig eftir honum. Maðurinn opnaði munn sinn án þess að orðin heyrðist út til hinna fyrir utan. Það aftur á móti gerði svar frúarinnar, please shut up. Hún kom sér allir fyrir inn í þessum þrengslum og sá Markbjörn hana óafvitandi stíga á hattinn sem við það lagði saman. Viðbrögð mannsins kæmi öll í ljós eftir símtalið. Sumt verður ekki stöðvað. Hurð klefans lokaðist með sveigjum og beygjum fólksins sem allstaðar stóð sjálft fyrir hurðargarminum og hindraði í að leiðist að karmi. Allt hafðist með útsjónarsemi og eftirgefanleika mannslíkamans. Nú loks var hægt að snúa sér að verkinu sem allt snerist hringingunni sem ekki var tekin út með sældinni að framkvæma. Máski að suma hringingar séu fólki svo mikilvægar að réttlæti talsverðan troðning og útflattan hatt. Íslendingarnir áttuðu sig á að 2 fullorðnar manneskjur í enskum litlum símaklefa væri engin nýjung né neitt sem þau hefðu innleitt. Sá möguleiki var þó í stöðunni að fluga í höfði hafi kviknað hjá frúnni við það sem hún sá. En nú var ekki lengur staldra við og beið byggingin eftir þeim og íbúðin hinum megin strætis. Eftir örskamma göngu leit Markbjörn tilbaka og sá að maðurinn var í hróka samræð við aðala hins símtækisins og konan með eyrað þétt upp við símtæki til að heyra. Húsið sem maðurinn benti á blasti við yfir götuna eilítið til hægri. Þetta var langt hús og lægra hinu sem skrifstofan var til húsa í og á 2 hæðum með verslunum á jarðhæð. Svalir teygðu sig yfir gangstéttana meðfram framhliðinu og mynduðu skyggni yfir innganga. Búðana sem var sér kostur eins og veðrinu háttaði til núna. Með svölunum þá safnaði snjórinn ekki sama fast upp við dyr þessara verslana heldur gerði autt svæði fyrir framan eftir endurlöngu húsinu.
Þau stóðu við gangbrautinu og biðu þess að komast yfir, steig út tippinn lágvaxinn maður með strákust í hönd og hóf að sópa svalir íbúðarinnar sem næst þeim var í þessari húsalengju. Ásvör hnippti í Markbjörn. Skyldi íbúðin sem skrifstofumaðurinn nefndi vera þar sem kallinn með kústinn stendur og sópar sem mestan má. Hún benti í átt að þessum svölum. Í sama mundi leit maðurinn upp frá vinnu sinni sem Ásvör brost við með því að beina hönd sinni eldsnöggt á hárinu á sér og laga til lokk. Hvort hann veitti fólkinu athygli var mögulegt. Margt fólk var á staðnum á þessu andartæki og slíkt því harla ólíklegt. Þau komu sér yfir götuna og gengu til hægri á hinum kantinum. 1 metra hár steinsettur veggur var á vinstri hönd með bogalega kanti ofan á og tvíbreiðu ökufæri við hliði við enda húsins með öðru minni í var á leið þeirra. Vegurinn lokaði leiðinni inn í bakgarðinn. Þar á bakvið var autt rými. Ef undan skilji stóra ankerið og nokkra metra langa ankerisfestin sem þið fylgdi í horninu fjærst vegnum. Væri gengið upp með gafli húsins sem hliði tengdist við, kom ljós annað lítið hlið við hitt hornið og bakgarður tilheyrandi húsinu og jafnlangur lengjunu með þvergirðingu sem afmarkaði hverja lóð fyrir sig. Sama fyrirkomulag var við enda hins húsin sem 6 metrar breitt steinlagt plan aðskildin, nema þar var bara 1 blettur og án neinna skilrúma. Yfir öllu lá snjór og engin fótspor á auðu svæðinu sem þá stóð ekki lengi því hópur fugla flögraði skyndilega yfir staðnum og settist allur á auða svæðið sem steinvegurinn hlífði í máski vonum æti. Svarið birtist í manneskjunni með bréfpokann sem hún stakk hendi ofan í og dreifði innihaldinu til fuglana handan veggjarins. Maðurinn með kústinn var enn á svölunum. Hurð heyrðist skellt sem fékk þau til að líta upp. Kom það á ljós að maðurinn væri farinn þaðan. Efri hluti kústskaftsins sást liggja upp við vegginn. 2 hæða ráknúnir strætisvagnar runnu hjá á teinum og aðrir sem ökumaður stjórnaði hvert sem hann vildi. 1 2 hæða brautarvagn vakti athygli með áleiturinni 1870, málaður á hliðar sína framanlega og þar fyrir aftan orðið Birkenhead, sem gaf vísbendingu að vagn þessi færi þangað. Talan 70 framan á sagði inn í hvaða hverfi hann æki. Vagninn var klunnalegur. Ætli sé svona langt síðan að enski tóku upp á sínu arma ráknúna strætisvagna, spurði Markbjörn Ásvöru og benti á téðan vagn sem hélt sína leið samkvæmt áætlun. Svar hafði hún ekkert við spurningunni. Neðri helmingur vagnsins var dökkur auður en efri ljós gulur. Vagnarnir sem runnu hjá báru nokkra liti. Sumir voru bláir að neðan og aðrir skær gulir. Allir höfðu gulleitan efripart, nema dökkræna 2 hæða strætisvagnarnir sem þarna voru líka og fóru leiðar sem teinarnir náðu ekki til. Maður handan götuna lá sofandi yfir rimlaverki á gangstéttinni sem volgur blástur lék upp um. Talsverður snjór hafði hrúast yfir hann þar sem blæstrinum sleppti. Trappa við höfðalag var honum kotti. Lögreglumann bara að og ýtti við manngreinu. Hann rumskaði, stóð á fætur, dustaði í snjóin af teppagarminum sem hann hafði lagt yfir sig og hvarf upp mjótt sund beint fyrir ofan einkennilegan svefnstað sinn með teppisgarmin vöðlaðan saman. Maður haldandi á banjó kom gangandi úr sama sundi og lagði hatt á jörðina þar sem hinn hafði legið. Markbjörn sá hann koma hljóðfærinu fyrir á sér og slá strengina þó ekki bærist tónn yfir til hans. Til þess var niðurinn í lofti og mikill. Máski að snjókoma byggi yfir temprandi krafti. Þau höldu fersinni áfram mitt í mannhafs iðunni. Inngangur var mitt hús. Gengið var upp 3 tröppur. Þá tók við svolítil stétt og svo útidyr á hurðin. Þau gæðust fyrir forvitnissaki gegnum glerið og sáu feitlagna lágvaxna mannin sem skömmu áður stóð með sópinn og svölunum, rölta niður stigann
og herða á sér hann kom auga á fólk við dyrnar. Skrifstofan hafði sett sig í samband við sinn mann og húsvörðurinn reiknað með að fólki sem honum var sagt frá stæði við úti dyrnar. Hann lauk upp hurðinni. Þau jankuðu hann spurði hvort ekki væri öruggt að þau væru Íslendingarnir sem skrifstofan hefði talað við sig. Rétti hann þá fram hönd sín og sagði: Sælt verið fólkið. Nafn mitt Mark Stephen og ég húsvörður hér sem þeim væntanlega leitið. Þessu jankuðu þau og hinn bætti við: Velkomin til Liverpool, mitt í snjókomunni og þeirri fyrstu á þessum vetri. Gjöru svo vel og fylgi mér og mun ég sýna ykkur íbúðuna sem mér var sagt að gera tilbúna til afnota. Má ég ekki bera upp fyrir þig töskuna, herra minn, og þig líka, frú mín góð. Boð hans þáðu þau og héldu rakleitt eftir manninum sem gekk röskum skrefum sömu leið og hann kom. Þau fundu til svolítið léttis við að sleppa taki sínu á töskunum eftir talsvert labb bæinn. Handfarangurinn seig í. Gangurinn var nokkrir metrar og lagði ljósum dúk. Við enda hans tók við fallegur stigi með þykkri lakkaðri viðarplötu á, tröppum og munstri milli trappa og efnismikilli hvítlakkaðri súlu með krúsindúlum á efst sem handriðið endaði við. Upp allan stigann hægra megin stóðu með reglulegu millibili útskornar hvítar súlur mjórri þeirri á endanum, einni úr tré. Brúnt borð lá ofan á, jafn langt stiganum. Vinstra megin var veggurinn sem einnig var með munstri neðarlega gerðu úr trélistum. Svolítið ofar tók við pallur og stigi þvert á hina upp á hæðina. Gengi var til hægri inn ganginn til að komast í umrædda íbúð. Þau bara að stóð hurðin í hálfa gátt. Inni mætti þeim þröngur gangur með þokkalegum fataskáp. Til vinstri var hurðin í íbúðina og komið inn í sæmilegt rými með nokkrum hurðum á veggjum og öllum lokuðum nema einni í stofuna. Hurðin til vinstri var inn í eldhúsið. Baðherbyggi var beint af augum. Annað herbyggi var vinstra megin við baðherbyggishurðina og hitt við hlið eldhússins. Veggi rýmisins var allt lakkmála hvítum lit og sáust pensilför í lakkmálingunni. Loftið og listarnir efst voru hafðir eilítið dekkri að svona litabrigði sáust. Þau gengu til stofu. Jarninu logaði og hiti þokkalegur inni. Þægilegu stóll og útvarpstæki í horninu hafði verið komið fyrir fast við hlið stólsins. Útvarpstækið stóð á 1 metra háu borði við bak stólsins. Gegnt arninu var 3 sæta sófi í stíl við stólinn og gluggi fyrir aftan með efnismiklum gardínum dregnum til hliðar. Mikill gólflampi stóð við enda sófans og hægri hönd komið var inn. Hillan yfir arninum geymdi litla klukku í haganlega gerðum trekassa sem myndaði boga yfir hann. Á veggnum yfir logandi arinin hékk hringlaga skjöldur með munstri á, einni úr tré. Eldhúsið var búið öllum tækjum. Bæði herbergjum voru lítil og eins útlíndandi með uppábúnum rúmum og stól og borði. Feitlagni húsvörðurinn sagðist búa í hinum endanum á sömu hæð. Áður en hann yfirgaf fólkið afhenti hann ásvöru húslyklana með þeim orðum að á jarðhæð væri prýðismatsölu staður. Stutt að fara til að seðja hungur sitt. Einnig vil ég fá að minna ykkur á fundartíman klukkan 14 á morgun á skrifstofan hér við hliðina að beiðni atvinnurekandana. Áður maðurinn yfirgaf vistavörðuna spurði markvittan konuna sem þau sáu gefa fuglunum á planinu hér við hliðina. Maðurinn kannaðist við málið. Já, var hún á stjái. Þessi kemur og gefur fuglunum á mætinu poka sinn og fræ undir eins og snjórfjallur á jörðu. Svona ykkur að segja hef ég enga hugmyndu nafn í stöðu neitt þess áttar en veit eins og fleiri hér slóðir að hefur lengi stundað þessa iðju sína og sinnt smáfuglunum. Maðurinn gekk á dyr og lokaði eftir sér. Bong Gong var fálátur.
Hann hafði ekki mikinn áhuga á því sem fram hafði farið en hlakkaði til að losna við ólina. Og hvað varðaði honum útskýring á reglum fólk, vitandi sem að þurfa sjálfur að lúta nokkrum en aldrei spurður. Strax og ólinn fór, lét hann verkinn tala og hljóp sem fætur toguðu yfir gólfið í átt að uppbankandi gardínunum og klifraði upp hana uns haus snerti kappan sem tauið var hengt neðan í og skrækti þar háum skræk til að vekja athygli og flýtti til sem mestan mátti aftur niður. Það sem eftirlifði dags notaðu þau til að fara yfir atriðið og sníða til eins og bestu kunnu. Og dagur komst að kveldi og næstu dagur rann upp. Að morgni var spenna í lofti. Á skrifstofunni. Bongong og Markbjörn og Ásvör gengu saman þessa stuttu vegalendi yfir á húsinu sem þau höfðu komið við í daginn áður. Meðferðis voru hljóðfærin og taska með pappirum í undirbúningin sem þau höfðu sett á blað sjálfum sér til stuðnings. Fyrir innan garðsvegginn var fjöldi fugla en ekkert fræ til að tína upp í gogginn og engi frú með bréfpoka nærri til að kasta til þeirra fræjum. Framundan hjá fólkinu var stund alvörunar og styttist í hana með hverju skrefi. Þau komu að byggingunni og gengu inn í fyrir. Salurinn sem þeim mætti var með talsvert af fólki sem ekki var einkennilegt. Byggingin var vinnustaða margra. Þau leituðu kringu sig og sáu lyftu framundan til vinstri rétt við stigann og ákvað að taka hana. En það hafði hvorugt áður gert. Einkennisklæddur unglingur stóð við opnar lyftudyrnar og gekk inn og eftir þeim og lokaði fyrst ytri dyrunum, svo innri og studdi fingur á hnapp með tölunni 5 eftir að hafa spurt hvaða hæð. Kippur kom með lyftan hreyfðist upp á við. Smávegis niður heyrðist af vélbúnaðinum. Lyftan stöðvaðist og vörðurinn lauk upp lyftudyrunum og benti fólkinu á hurð sömu megin og lyftan var og sagði að skipafélagi væri þar. Þau gengu þangað og drógu djúpt að sér andan áður en þau luku upp hurðinni og gengu inn. Til hægri blasti við borð með gleri fyrir sem stúlka satt á bakvið með naglalakk. Hún lagði frá sér lakk áhaldinn. Þau sögðu til nafns og báru upp erindi sitt. Stúlkan hafði verið sagt frá þessara heimsókn og brást við og gekk inn eftir skrifstofuganginum og bankaði á eina hurðina. Kom inn, heyrðist sagt hinum megin. Stúlkan lauk upp og tilkynnti hverjir væru komnir. Sannarlega voru vistafururnar þægilegar og skrifborð húsgögn vönduð. 3 djúpir leðurstólar blöstu við og borð með glerplötu á við vegginn, leðursófi sem 3 gátu setið í. Fyrir innan þetta rými til hægri frá dyrunum var annað rými svipaða stærð með langborði og stólum eins og komst fyrir við borðið. Þar inni var fundað starf og stefnu og ákvarðanir teknar reksturinn. Í ysta stólnum frá dyrunum vinstra megin satt maður sem í ljós kom að var þessi Gordon. Hann stóð á fætur með framrétta hönd og heilsaði að sið sannra enskra heiðursmanna. Gekk svo að borðinu með glerplötunni ofan á og þrýsti á bjöllu sem ómurinn afheyrðist inn. Sama stúlka og fylgdi þeim kom og fekk skilabor frá Gordonum að sækja skemmtanastjóran með þeim orðum að gestirnir væru mættir. Hurðin lokaðist og fór maðurinn að skáp og spurði hvað mætti bjóða þeim. Nokkra tegundir áfengis var að ræða og bjór. Einnig gosdrykkir sem urðu fyrir valinu. Sjálfur fékk maðurinn sér viski í glas og bauð þeim til sætis. Hvað má bjóða þér vinurinn, spurði maðurinn Bongong sem brást með því að klóra sér hressilega í hausnum og geifla sig allan í framan. Var það kannski bara vel tennt bros? Ætli honum sé ekki sama nema til séu sardínur? Stundum hann sólginn í þær, sagði Markbjörn og strauk krílinu yfir hausinn. Sardínur? Maðurinn rak úr stór augu. Éta apar fisk? Hélt að þeir vera mestu ávaxta ætur. Maðurinn viðurkenndi þó að hafa ekki mikið vit á fæðu apakatta. Bankað var að dyrnar og inn gekk reffilegur maður klæddur hvítri skyrtu með svarta slaufu hálsinn.
Hann var grannur og hávaxinn með dökkt hár sem hann greiddi aftur og gekk beint að fólkinu, heilsaði því og kynnti sig. Scott Fabian og sá sem ber ábyrgð á þeim parti dagskrárinnar borð sem flokkast undir skemmti atriði og skilst mér að þið hafi fengist við slíkt á Íslandi skeið og vilji söðla og vinna með okkur og þú, Mark Björn, hefur fengist við slíkt nokkur ár og vegna vel og þú, Ásvör, væri svona meiri nýgræðingur á þessu sviði. Skilgreining mín rétt? Maðurinn hafði hressilegan talanda sem talsvert líf var í. Framkoma hans og stíll vakti þeim von að hann alltaf fengi þau sanngjarna umfjöllun. Mark Björn sagði svo vera fyrir sitt leyti og tók Ásvör undir með honum að sínu leyti. Gott, þá getum við haldið áfram. Ég sé hér svolítið af hljóðfærum. Ekki rétt að stilla strengi og hefja leik? Allir inni voru sammála og gripu þau sitt hljóðfæri hvort. Mark Björn stillti mandólinnið og Ásvör klassíska gítarinn. Geðþekkur Scott Fabian setti sig í sófan gegnt þeim og tilbúin til að horfa og hlusta og eftir að meta hæfnina sem allt valt á. Vitandi og þekkjandi kröfurnar sem gerðar eru til skemmtani krafta sem ráðnir voru til starfa og mikið skemmtiferðaskipið sem orð fór af allan heim. Með tækin í höndunum fann Mark Björn að hann komst í gírinn eins og alltaf áður í sömu aðstæðum. Hann leit til Ásvarar sem jankaði og var merkið til hans að hún að sínu leyti væri klár. Bongong fór þangað sem hann oft var í byrjun stundar sem var við fætur húsbóta sín. Engu var líkara en hann vildi sjálfur meta í hvaða átt þetta færi hjá þeim og spila með út frá því. Skepnan var mesta ólíkið á tól og sinnhátt snjöll, greindar dýr. Mark Björn bar munn sinn upp að eyra konunnar sem nikkaði höfði og tónar gítarsins léku herbergið. Fyrir valinu var þekktur slagari sem þau höfðu eilítið leikið sér með útsettingarnar á og Mark Björn setti nýjan texta í gamasömum tón. Ásvör sá sönginn. Og einu stað greip Mark Björn harmonikuna sem gaf sína fyllingu. Inn á milli sáu þau hvar skemmtanastjóri hló ofan í bringuna að fyndnum textanum og springa á hláti apinn tók dansspor á gólfinu og hlaupaði slætt á hann gati yfir í hinn salinn og komið tilbaka og engum inn í ferð og enda á öxl Mark Bjarnar. Engu var líkara en að skepnan hefði æft með þeim atriðið. Sagan sem Mark Björn flutti var margt. Til að mynda fólki í símklöfunum á sama tíma og þau sjálf og allt brölti í þeim við að koma sér inn fyrir sem hann náði að spinna heilmargt kringu að til var ágæti skamarefni sem hitti í Mark á skrifstofunni. Gordon skemmti sér konunglega og líka stúlkan sem kom inn með skilaboð í miðjum klíðum og gat ekki annað en hlustað og hlegið smá stund áður en hún yfirgaf herbergið og hélt starfi sínu áfram. Nokkur vel valin og æfð atrið voru flutt með engum minni áhrifum en hið fyrsta. Scott Fabian var sannfærður að atriðunum loknum. Starfsamningu var dreginn fram og fylltur út og undirritar á öllum inni til 2 ára og þau komin í tölu áhafnar stærsta skemmtiferðaskips heims sem flutti þúsundir farþega með þúsundir starfsmanna borð við alls konar störf við að lauta farþegum og þjónustu við þá. Einnig var með í þessum samningi áframhaldandi afnot á íbúðinni sem þau þegar höfðu fengið og gilti á meðan þau væri í starfi hjá félaginu. Alsælar og sáttar manneskju gengu út úr byggingunni þennan dag í janúar 1935 ákveðin í að halda uppi á árangurinn með góðum málsverði á matsölustaðinu sem Mark Steffen húsvörður benti þeim á. Matsölustaðurinn stóð undir öllum væntingum fólksins. Pæling lífið borð, 15. kafli. Mikið bragðaðist maturinn vel, þeim leið eins og í himnaríki. Allt ætlaði að ganga upp. Öll þessi langa leið að baki og sumpart óvissa skilaði sér fyrir þau í árangri. Nýtt starf í hendi og þau verja tíma borð í Way of the Sea og skipinu sem svo mörg orð fóru
Margt var enn á huldu og vakti þeim spurningar siglingar með vei á til sí og ljóst myndi reyna á þær og fástu svör. Eftir málsverðin ákváðu þau að skoða sér svolítið í Liverpool, fyrir slíku hafði ekki mikið farið. Að ljúka við prógrami biði morgundagsins og næstu daga. Það sem eftir lifði dags vildu þau nota til að sjá smá af borginni, samt ekki alveg strax. Andrúmið við borðið var ónotalegt. Þau vildu halda í það ögn lengur. Þau ræddu lífið borð. Oftar en einu sinni og tvisvar höfðu þau ferðast með skipi. Sjóferðir voru þeim ekki framandi. Starfsmaður var annað og krafðist annars konar hugsunar og nálgunar. Hvorugt hafði áður starfað borð í skipi. Starfsmaður hafði skyldum að gegna öndvert við farþega sem þáðu þjónustu og nutu fararinnar. Þessi var staðan og Bong undir borðinu og orðin því vanur og sáttur við sitt hlutskipti. Flest var fyrir þeim nýtt, nema starfið. Það stóð á gömlum merg af vaxandi reynslu fólksins. Skipulagning og rétt verkslag í stórum dráttum var málið. Með samt sveigjanleika, alltaf reynslu liðina skemmtana. Að vekja fólki hlátur gat verið snúið. Endanlegt plan gott en margt sem þurfti að spinna á staðnum. Fullgert prógram ekki til í augum skemmtikrafts. Fólk saman í sal sagði svolítið til í hvað átt skyldi farið. Allt reynsla sem Markbjörn lengi hafði unnið út frá og gert að gildum skemmtikrafti. Aðferðir sem dugðu á þá gögnuðust líka einnig á enska. Það að koma í ljós. Við borðið rifjuðu þau upp hvort fyrir öðru hvað Gordon hefði sagt skipið og kröfurnar til starfsmanna. Mesta áherslan var lögð á stundvísi að auglýst dagskrá hæfist á auglýstum tíma, einnig lét hann þess getið að á næstunni ætlaði breska stjórnin að setja fé í smíði systurskip Way Out to Sea og fannst höfðinglegt tilboð á hálfu breskra. Gott að hafa yfirvöld með sér, sagði Gordon við þau og hallaði sér aftur á baki stólnum og horfði til lofs. Gordon í augum Markbjarnar var óvart fyndinn af ýmsu sem hann gerði og kannski sagði. Samanber viðbrögð hans í símanum deginum áður og þessum í stólnum. Vakandi skemmtikraftur sér margt nýtilegt fyrir sér. Upptalning hans hélt áfram. Eldavélar allar og vélbúnaðar í eldhúsi nýttu rafmagn. 21 lyfta flytja farþega upp þessar 8 hæðir sem í skipinu Þar og loftskeyta búnaðar sem dugir til að ná samband við öll lönd sem hafa talsamband við London og New York, sundlaugar, kvikmyndasalir og að minnstakosti 1 bíósalur eingöngu ætlaður börnum, dansalir og hundagistuhús sem máski líka brúklegt til að hýsa apaköttin hann, Bong skaut Markbjörn inn í. Já, hann, bætti Gordon við. Apakötturinn sat á sama tíma á öxl húsbóðansins. Hann tók viðbragðið loks setningarinn og klifraði niður sinn mann til þess eins að príla upp eftir honum aftur. Gordon lét ekki slá sig út af laginu og hélt áfram. Skipið flutti til að byrja með 2500 farþega í ferð, hafði 120 manna áhöfn að ótöldum Bretum og þjónaliði sem samtals gera 800 manna starfslið. Gordon tók sér smá hvíld og dreifti á viskiglasinu. Fljótlega var gerð á breyting og farþegum fækkað niður í 2135 og starfsmönnum á móti fjölgaði í. Hann teygði sig í blað á borðinu og bætti við 1101 starfsmann, svo allt sé haft með nákvæmd. Að vísu var breytingin til þess að eilítið var að hækka fargjaldið til að mæta þessu. Þjónustan öll borð snarlagaðist. Frá þeim tíma hefur engin kvörtum borist og að sjá allir ánægðir með það sem þeir greiða fyrir. Vegna aukinna kvartana var ákvörðun tekin þessa breytingu. Hann þagnaði, stóð upp og gekk yfir að hillum á veggnum gegnt sér. Fletti þar í möppum en fann ekki réttu og kom tilbaka, settist, dreifti enn á vinglasun og hélt áfram. Kokkarnir elda samtals 50.000 máltíðir í hverjum túr. Kjölur skipsins var lagður 1928 en verkinu hætti eftir 1 ár
og það aftur hafið ári síðar og þá klárað. Sjá má að umfangið borð nokkuð. Gordon stóð á fætur og gekk fram og kom inn með blað í hendi og hélt upptalningun áfram. Honum var umhugað að nýtt starfsfólk viss grunnatriði. Skemmtanastjórinn satt enn inni. Skipið og spýtt bátur. Ganghraði hans um 30 sjómílur á klukkustund. Smá stolt skætti rödd hans yfir að vera með í að reka slíkt tækni undur sem talsverð orð fór af og fréttir fengu skrifaður í dagblöðum sem allur heimur las. Bæði komast þess til hafnar og brottför dró fjölda fólk niður á hafnarbakka sjóborg þessi fór frá bryggju eða lagðist upp að. Sömu sögu var að segja í New York og sátu ekki andspænis honum tveir Íslendingar sem lítið land sem fáir vita en samt kunnugt way out to sea, að það hafi hafið siglingar. Hann hvað skipstjóranum borð heita Edgar Britton og gat þess að hefði í 40 ára sjómennsku feril að baki og verið til sjós frá því hann var 20 í starfi hjá félaginu til fjölda ára, þó ekki frá upphafi eigin ferils. Kallinn fínn náungi og vel látin af farþegum og virtur á áhöfn. Þetta heyrir maður menn kíkja hér við eftir laununum sínum og maður nært af tali. Mikilvægt að vita móralinn borð. Hann beindi sínustu orðu sínum beint til Bong Gong sem klifrað hafði upp á skrifstofuborð og meðan upptalningin stóð og sest andspænis honum. Kannski til að fá heyrt nógu vel. Atvikið annar staði kveikti skelfingarsvip á andliti Markbjarnar sem reyndi án þess að beita röddin að koma honum aftur niður á gólf en tókst ekki og ásög barðist til hláturinn að restin af upptalningunni riðlaðist nokkuð. Þetta og fleira þessu tengd ræddu þau við matborðið og Bong Gong alltaf undir borðinu hinn rólegasti og æmti hvorkinni skræmti eins og siðaðar apakatta siður. Meira hvað Bong Gongur orðinn stiltur og prúður, sagði Markbjörn og leit undir borðið á apann sinn sem horfði á móti. Og já, brosti. Vona að þetta stafi ekki af velli eða lasleika, bætti hann við hugsandi og leit aftur undir borðið. Nú var komið tími á Íslendingana að vakna og gerðist þau veifuðu til þjónsins sem stóð við afgreiðslu borðið með viskastykki í hendi að þurrka upp glös. Við bendinguna lagði hann það frá sér og kom yfir til þeirra. Þau pöntuðu kaffi með þeim orðum Markbjarnar að vera frá Íslandi og þar væri kaffi eftir mat allsiða. Orð hans fengu þjóni til að líta örsnögt á hann með augum hans sem ekki skildu. Markbjörn sá umbrotin í þjónunum og vonaði að þurfa ekki enn að viðhafa útskýringar á stað Íslands á heimskortinu. Neitt slíkt gerðist og vatt þjónninn sér rakleitt í að afgreiða pöntunina og koma tilbaka með 2 bolla og undirdiskum og snarpeitan lög í stálkönnu. Bollana lagði hann frá sér fyrir framan gestina og hellti í fyrir þá og hvarf aftur til fyrir starfa. Þar leit hann á milli upp frá vinnu sinni og nuttaði á sér hársverðin, máski veltandi fyrir sér hvar þetta Ísland mögulega væri. Allir fólki frá þessu Íslandi færi út fyrir húsin sín og brjóti ís sem nóg ætti að vera til af og þýði upp til að hella sér upp á kaffi. Velti hann fyrir sér og meðan glösin á borðinu fyrir framan hann fengu þurrkun og var komin hreinum fyrir í hillum fyrir ofan vaskinn. Var kannski Ísland ísbjarnaland með tómum snjúhúsum og villimönnum? Þetta fólk við borði lítur venjulega út. Samt getur landið vel verið landið villimanna sem eintóm fáfræði og heimska býr í. Vangaveltur af þessum og öðrum toga komu fram þarna við uppöskunina ásamt augu sem skotru út undan sér á tiltekið borð sem venjulegt samtal fór fram við og einhver api alltaf undir borðinu. Þjónninn barðist til hláturinn hann velti því fyrir sér hvernig fólki kynnti upp húsin sín og snjúhúsa Íslandi. Varla með því að tendra eld inni við, sagði hann uppátt en áttaði sig strax og setti hönd fyrir munnin svo lítið bara á. Enginn heyrði orðin, nema vera skildi gesturur sem næst honum sat. Höfuðsnúningur mannsins til hans var tilviljun, hann hafði ekkert heyrt eða svo gott sem. Samt var honum enn skemmt maður kallaði til hans og spurði, heyrið þú líka kvinnin? Nei, herra minn.
Markbeinni var nær að hafa látið föðurlandsins getið án þess að hinn spyrði, og hverjum varðar eitthvert Ísland nema togaramönnum frá Grímsby og Hól. Framvegis skyldi hann gæta orða sinna. Ráð væri að eignast landakort sem hægt var að opna og benda beint á Ísland og segja málinu lokið. Stytt hafði upp. Logni lék við nágrennið. Bjart úti og snjór yfir og sumstaðar þæfingsfæri á gangstéttum og akbrautum. Í svipinn stóðu hestagnandi sig betur undir afli fákana. Hrossin óðu snjóun með vagnan og eftir sér. Fólksbítinn sem framjó komst ekki nema nokkra metra áður en hann stóð fastur í skafli og haggaðist ekki fyrir 2 lögreglumenn og borgari komu að. Eftir svolítið rembing komst farartæki af stað og hvarf gestum matstofunar sjónum. Víða var hált á vegum og gangbrautum. Kona sem gekk framjá glugganum þeim megin sem matsölustaðinu stóð, ýtti á undan sér barnavagni. Skyndilega rann hún til í hálkur bletti og féll kylliflutt á götuna. Hún stóð strax upp aftur og bustaði snjúgun af fatnaðinum og hélt áfram. Markbjörn neitaði sér ekki hlátur hann sá mann örskömmu síðar ganga framjá, verslunar glugga á hinni gangstéttinni og renna fögru reynsli af svellbunkanum undir skóm sínum og liggja kyrran í loftinu í lágréttri stellingu eitt augnablik eins og væri á honum haldið af ósýnilegum höndum sem skyndilega slepptu til þess eins að horfa manneskjuna hverfa láréttan á bólakaf ofan í mjúkan snjóskaplinn undir sér. Og ekki minnkaði kátínan maður reis upp úr sínu falli allur snjóðugur frá toppi til táar og líkastu snjókarli með lífi. Þessum var heldur ekki meint af. Maðurinn bustaði af sér snjóun og gekk blístrandi sinn veg með engin sérstök svipbrigði á andliti sínu. Rétt eins og á Íslandi færði einskir vetur fólki samskona sjón úti við, all hvítt. Kannski fallegt en samt boðandi sína erfiðleika fyrir summa. Ásvör sá að Markbjörn skemmti sér. Skammastu þín fyrir að hlæja að óförum fólks, sagði hún ásakandi rómi. Hví? Spurði hann og sötraði vel heitan lögin. Sumt fyndið, ekki lífið til að hafa gaman að því? Spurði hann og bætti við. Partur lífsins að hlæja svolítið. Gengur ekki vinna okkur út á að skemmta fólki og fá alla til að skella upp úr? Og við hlæðum sjálf á sömu sem í kring gerist. Eitt djúpur í dag, sagði hún og teygði sig brosandi í stálkönnu og bætti út í bollan sinn. Bong Gong, sem nú var komin á öxluna góðu, virtist vera honum sammála og sýndi með sínum íbyggnasvip og geiflum og grettum. Hann var aftur fullur af lífi og ekki dellimerki sjáanlegt á honum. Þar sem fatnaði sem þau klæddust voru vetrarföt ákvað þau að fá sér göngutúr. Fyrst af öllu komu þau við hjá þjónunum sem sá þau koma og sótti reikningin. Áður en staðinu var yfirgefin bara Ásvöru spurningu og spurði þjónin í hvaða grend væri áhugavert að skoða. Margt kom til greina en lendingin stræti ekki langt þar frá sem þau voru sem hann hvað heita Street Penny. Þjónninn dró fram vegakort og fann staðinn sem þau voru á og benti fingri á þetta stræti sem samkvæmt kortinu var bein leið með á einu stað mikið útvistarsvæði sem líklega lægi allt í dvala. Hann sagði þeim nú með strætisvagnsins sem færi þangað, benti á stoppistöðuna sem reyndist ekki vera langt þar frá sem þau voru. Hann afhenti greiddan reikningin og sagði strætisvagninu vera númer 3 og leit svo á klukkuna á vegnum fyrir aftan sig. Vagnin kemur eftir 10 mínútur. Láti vagnstjórann vita hvað þið viljið fara út og gefur hann ykkur merki. Góða skemmtun þar sem eftir lifir dags og takk fyrir ánægileg samskipti. Með þessum orðum þjónsins hvatti fólkið, þau gengu út fyrir. Kuldinn mætti þeim sem þau vörðust með því að hneppa betur að sér og draga upp á hendur sínar vettlinga og íslenska ullar vettlinga. Bong Gong var klæddur fatnaði reykvísku saumakonunnar og ágætla varinn rétt eins og fólkið. Þeim gafst tími til að kíkja við heima og losa sig við hljóðfærin. Þann mætti þeim feitlagni húsvörðurinn sem spurði hvernig hafi gengið.
Þau létu hann vita niðurstöðuna sem gerði bros mannsins enn breiðara. Til hamingju, sagði hann kampakótur og tók í hönd beggja. Við eigum þó oftar eftir að sjást á næstu 2 árum. Svo að sjá. Við erum hér til að skila á okkur hljóðfærarunum og fá okkur ferð með strætisvagni til götu sem heitir. Margrét leit á Ásvöru sem skynjaði gleymsku hjá félaga sínum. Street Penny. Street Penny, át húsvörðurinn upp eftir henni. Eitthvað að vera þar núna? Vitum það ekki, herra minn, en komumst að því eftir smá stund. Allavega var okkur bent á þetta stræti. Við sjálf búumst við ekki við neinu sérstöku, nema dægrastyttingu. Þau kvöddu. Strætisvagnarstoppistöðin var bara nokkra metra gangur og yfir götuna að fara. Í skilunni var hópu fólk sem beið sín strætisvagn. Þar á skilti var listi með númerum og tímasetningum vagnar sem komu við. Að skilinu lágu teinar. Vagn kom aðvíndandi á 2 hæðum með tölunni 55. Þessi var afknúin og rann eftir teinunum og stöðvast fyrir framar þau. Nokkrir hópnum stigu borð og vagnin hélt áfram. Vagn með tölunni 3 kom og þau stigu upp í hann og greiddu gjaldið. Starfsmaður vagsins fékk að vita hvað þau vildu fara út og bauð hann þeim að setja til sætið við hlið sér. Vagnir rann af stað og tók nokkra beygir inn í ýmis stræti og ók svo eftir breiðara stræti nokkur spör og beygði að því til hægri. Þar fengu þau bendingu starfsmann sem jafnframt sáum að trýsta á bjöllunhappinn. Vagnin stöðvaðist. Farþegar komu borð. Aðrir yfirgófu vagnin. Street Penny venjuleg gata með fjölda íbúðarhúsa og nokkrum verslunum. Street Penny var eins og þjónninn sagði bein braut. Í götunni var ekki mikið að vera og keyrðin yfir. Verslanir voru opnar og fólk að koma þar að og eða fara þaðan út með varning í poka og hraðaði sér heimleiðis. Svolítil umferð var Street Penny og mest bifreiðar og einstaka hestvagn með kerru í eftirdrægi með svolítlum varningi. Engin hestvagn fyrir farþega var á ferð. Það mátti skilja. Í börnum heyrðist innar á götunni og sást í höfuð þeirra annað veifið upp fyrir vegbrúnina og hverfa jafnharðan aftur. Smávegis halla var þar að finna og hægt að nota sleðan sinn þar. Að hrópunum að dæma virtist vera talsverður atgangur kringum sleða krakkana. Þeir gengu áfram og námu stað við verslu sem að sjá seldi listaverk. Málverk á alls konar gerðu héngu á veggjunum og eða var stillt út í glugga. Hurðin inn í verslun þessa var á horni hússins og málað dökkgrænu lit og þannig staðsett að akvegi voru á 2 hliðar og annar þvergata út frá Street Penny. Margrét beygði sig niður til að lesa nafni á einu verkanna og hnippti svo í Ásvöru og spurði: Stendur ekki Van Cook undir þessari mynd? Svolítið forviða. Ásvöru leit á nafni og sá ekki annað en að nafn hans væri þarna. Já, hérna. Eitthvað hlýtur málverkaskömm þetta þá að kosta. Eða að kíkja inn og bjóða í, hann hló. Ætli það, sagði hún án þess að líta upp og var of upptekin við að skoða næstu mynd við hliðina. Maður stóð við afgreiðsluborðið fyrir innan. Sumir fyrir utan komu inn. Einstaka verslaði sér málverk. Flestir létu sér nægja það sem glugginn hafði að bjóða. Framundan þeim á hægri hönd kom í ljós mikið opið svæði sem bauð upp á margs konar uppákomur þó ekkert slíkt væri í gangi núna. Bara snjór og smá á frostum pollum. Sumarið var helsta tækifæri svæðisins, ekki veturinn. Í jaðri þess stóð mikil kirkjubygging að hætti kaþólskra. Út veglega kirkjuhurðina steig svartklæddur maður með hvítan kraga hálsinn og læstu eftir sér. Hann hélt á frakka sem hann klæddi sig í við dyrnar og hraðaði sér svo burt. Aftur var tekið að snjóa. Frostið beit æ meira í kinnar eftir því sem útiveran lengdist. Samt nutu þau göngunar og allt sem fyrir augum bar. Birtu var tekið að bregða. Hundur að Seferkinni kom skokkandi niður götun og fann á einu stað þef af apakvikindinu og hófa hnusa út í loftið.
Bongong var skepnuna var og þýsti sér upp að hálsi húsbónda síns sjálfum sér til varnar. Seppi hélt skokki sínu áfram en hægir för nær fólkinu dró og hljóp eitt hring í kringum mannin og svo annan og enn finnandi lykt og engan sjáanlega sem eigna mátti lyktina. Markbjörn talaði til skepnunar Öxer sem við það róaðist. Sefferinn hélt áfram og eins og kvaddi með geltinu sem frá honum kom. Við það rak Bongong upp gamalkunnugan skræk sem fekk hundinn til að snúa við og nasa enn út í loftið og snúa frá og hverfa. Ekki alveg að átta sig á aðstæðum. Samt var þarna eitthvað sem ekki gekk upp í hundshausnum sem þefskinni nam. Á enda Street Penny stóð strætisvagnaskýli og ákváðu þau að nóg væri komið og tímabært að halda heimleiðis. Í skilinu var nokkur hópu fólks að bíða eftir sínu vagni. Réttur vagn kom og þau sögðu hvert leið í lagi og fengu vilyrði að vera bent á hvað best væri að fara út. Allt gekk eftir og mikið var heimkoma notaleg. Fyrsta verk var að setja eldi við í arinin og kveikja undir og fá eilítið meiri hita. Verkið gekk vel og ekki alveg nýtt fyrir þeim að notast við eld til að kynda upp hús. Arinin notaði vissu trekkupa til brennslu öndverk við kolin heima sem moka var í eldstæði staðsettum í kjallara. Menn orðu töldu örugt að hitaveitan með öllu leysti kolin af á Íslandi. Þau settust niður og leyfðu huganum að reika vestur til Íslands og velta fyrir sér hvað vinirnir og félagarnir hefðust við á sama andartaki og þau sjálf í nýfenginni íbúð í eigu vinnuveitanda. Kvöldið að mestu snerist þetta mál. Dagarnir liðu. Þau unnu við prógrami og reyndu að útbúa nákvæmlega. Skemmtanastjórinn Scott Fabian leit við hjá þeim og gaf nokkur góð ráð og fekk stundarkorn að fylgjast með hvernig miðaði. Þessu voru þau fegin og sannast sagna lá eilítil spenna yfir og á milli kvíði. Úr þessu öllu dró eftir heims og Scott sem betur útlistaði hvað framundan væri. Daginn áður en skipið kom til hafnar, þá kvöldið, leit Mark Steppen húsvörðurinn við hjá þeim og tilkynnti að beiðni atvinnurekanda skipið væri væntanlegt til hafnar hádegisbilið næsta dag og væri þeirra vænst þar og gætu orðið þeim samferða að þá yrðu þau að vera á skrifstofunni stundvíslega klukkan 11. Boðið þáðu þau. Í verkahring húsvarðar var að flytja skilaboðin yfirmönnum. Farangur þurfið þið ekki að hugsa neitt núna. Vanalega stoppar skipið 3 daga í Liverpool að nægur tími gefst fyrir hann. Með skipinu kemur nokkuð varningu frá Ameríku sem þarf að losa sem má setja vörur borð hér í Liverpool sem fer vestur haf. Og munið að taka Bongong með okkur. Gordon bað sérstaklega hann, sagði Mark og var rokinn. Klukkan 11 daginn eftir mættu þau á skrifstofuna og var vísað til sætis á ganginum og sagt að bíða. Örskömmu síðar kom Gordon, skemmtanastjórinn og 2 aðrir menn með þeim út og gengu rakleiti þeirra og heilsuðu með handabandi og sögðu þeim að fylgja sér. Fyrir utan beið 4 dyra svört glansandi drossja með einkennisklæddum einkabílstjóra við stýrið með merki fyrirtækisins í barminum. Aftursæti snéru hvora öðru. Fólki kom sér fyrir í sætunum og Bongong og milli Ásvarar og Markbjarnar en endist ekki lengi þar, heldur prílaði upp á axlir húsbóndasins en rökklaðist líka þaðan vegna lítilla lofthæðar og endaði kjöltu hans. Brölt þetta á kvikindinu, sagði einn mannanna í bifreiðinni. Markbjörn brosti og strauk þessum hærða vini sínum hausinn. Hann ágætur. Markbjörn gaf hærðum vini sínum aukastróku hausinn, því kunni Bongong vel. Bíllinn komst á leiðarenda og stöðvaðist við eyðina bryggjuna. Farþegarnir fóru allir út. Hafnarsæði blasti við og grillti í mikið skipið fyrir utan. Skipið var á áætlun og legðist innan tíðar á sinn stað í, má segja, sérgerðri vík. Dráttarbátu komu að. Þeir voru nokkuð stór skip og öflug sem kólareikur steigu upp skorsteinan á. Marga svona báta þurfti til að koma skipin í höfn sem vegna stærðar gat ekki aðtanda sig í þrengslunum, en máli leyst með mörgum dráttarbótum á vegu hafnarinnar.
Þjónusta bátana var eina leiðin ætti að nýta hafnarsvæði sem best. Hlutverk bátana var að koma skipinu fyrir í höfninni. Fjöldi fólks stóð þeim megin sem þau voru og álíka margt fólk á hinum bakkanum. Fólkinu fjölgaði eftir því sem styttist í að skipið legðist að bryggju. Margir áttu ættingi um borð en skýrði samt ekki allan fjöldan á staðnum. Skipið hafði mikið aðdráttarafl. Hinn bakkinn var ágætis staður en að mestu óunnið svæði. Atburðarás öll kringum skipið var eins og kvikmynd sem sýndir hægt, allar hreyfingar hægar. Fastsetningar endur var rennt niður á stefni farþegaskipsins sem áhafnir dráttarbátana gripu og komu fyrir á pollum sín megin. Á taugum þessum strekkti ef dráttarbátarnir færðu sig frá. Bæði fram og afturendi snerist af togi dráttarbátana í stefni og skutt í sitt hvoru áttina. Aðrir tveir svona bátar voru með línu tengda í sig tilbúnir að toga í gagnstæða átt og stöðva skipið og koma í beina línu við rennuna þar sem átti að binda það. Ef stefni vísaði beint inn í hólfið sigldu bátarnir við stefni framfyrir það og toguðu risan að opi leguplássins og var sleppt rétt það bil sem skipið komst þangað. Hinir tveir við skutin voru áfram þeim megin. Hlutverk þeirra var að stöðva skipið á réttum stað. Skrúfa skipsins komst andartak á snúning undir yfirborðinu og nógu lengi til að skipið hreyfðist og þá kúplað frá. Eftir það sigldi það inn í þröngt plássið og áhöfningaði fékk kasta línu í land frá báðum hliðum og menn á bryggjunu dregið nýþunga kaðlana að næstu bryggjupolla. Nokkra menn þurfti í hvern enda sökum þyngdar. Þá tóku við spil borð sem strekktu öllu þessu fastsetningar tógum. Í hólfinu sem skipinu var ætlað að liggja í voru staurar sem stóðu inn í kvinna sjálfa til að hindra það í að leggjast fast upp við bakkan og máski skýri hví það var bundið á bæði borð. Allt frekar hægt og sifasinn en gekk eins og vænst var. Gríðarmikið skipið blasti þarna við Íslendingunum í nálað sem aldrei áður höfðu augun litið neitt í líkingu við þetta sem þau voru nú að upplifa. Á þilfarinu var grúi manneskja staddur og veifaði fólki brosandi til manna og kvenna í landi, sem veifaði á móti. Allir skælbrosandi og glaðir. Skipið eins og venjulega sigldi yfir hafið frá New York og færi aftur sömu leið innan tíðar. Skipið var stöðvað og langt komið með að binda klappaði allt fólki og fekk svar frá skipsflautunni. Ærandi hávaði skapaðist á staðnum. Markmenn sneri sér ásförum. Hefur séð eitthvað stærra en það sem þú nú ert að horfa á? Og þetta risastóra sem hér verður vinnustaður þinn næstu mánuði. Og þinn vinnustaður líka, vinurinn, þetta glæsilegt, voru orðin sem hún hafði andartaki sem þau voru í með skipið yfir sér eins og stórt fjall sem skyggði á sól. Nokkrum veglegum landgöngum var komið fyrir við skipið og hurðinni við þá lokið upp. Farþegar tóku að streyma í land, hlaðnir farangur og öðru tilherrandi og sumir með amerískan varning. Stuttu seinna hnippti Gordon í þessa verðandi áhorfnum meðlimi og bauð þeim að fylgja sér borð. Allt fólkið sem í drossíunni var hélt í áttina að landganginum sem að sögn Gordons var ætlaður áhöfninni á að síðastur svolítið neðar á skipinu en hinir. Þau skáskutu sér framjá brosandi og veifandi fólki og leið sinni þangað og komu að þessu landgangi og gengu upp hann og stigu fæti inn á gang sem 2 metra langur. Við enda hans tók við langur gangur þvert á hinn eftir endilöngu skipinu sem virtist endalaus í báðar áttir. Sjá mátti hurðir á veggnum. Gangurinn var starfsmannagangur og angaði allur á hreinlæti. Fólk á stjái í hvítum klæðum þjónsið hurfinn í vistarveru sínar. Aðrir komu út aðra hurðir og búnir að skipta föt. Sumir áhorfna meðlimi áttu frí. Gordon náði tala af einu sem í þetta mund kom út úr herbyggi sínu og átti við hann spjall. Þeir litu yfir til Markbjarnar og Ásvöru. Maðurinn gekk til þeirra, heilsaði og kvaðst hitta þau í ferðinni og þá gæfist betra ráðrum til að spjalla
og hvarf inn litla ganginn og þaðan út. Ásvöru fannst einkennileg tilfinning fara sig, verandi stödd þar sem hún var niður komin. Allt var meira og minna framandi og sumt nýtt. Hópurinn hélt inn langan ganginn til hægri. Way Out to Sea skoðað, 16. kafli. Þau mætti dúklaðu gangur og hvítir lakkmálaðir veggir. Svört 10 cm há rönd var niður undir gólfið sem teygði sig eftir endilöngum ganginum. Á milli sumra hurða sem þarna voru héngu innrammaðar ljósmyndir tengdar skipinu. Ein talsvert stærri hinum hékk uppi. Myndin var á áhöfninni. Þetta var gríðarstór hópur sem stillt var upp fyrir framan brúna. Brúagluggarnir blöstu við efst líkast eins híkvíkum augum og alltaf vakandi. Í efsta hluta fremsta skorsteinsins sást. Ljósmyndin hafði ártalið 1934 og mögulega tekin lagt þar upp í jómfrúaferð skipsins til New York en kom þó hvergi fram. Á myndinni sáust yfirmenn skipsins. Þeir þekktu þetta svarta tvínefta einkennisjakkanum og 4 gylltum hnöppum hvorum upp á öðrum framan á jakkanum sitt hvoru megin og jafnmörgum gylltum borðum og sitt hvort ermi, og jafnmörgum gylltum borðum og sitt hvoru ermi og hvítir húfu með 3 cm breiðum svörtum borða allan hringinn með áfössu skildi yfir derinu með merki skipsins. Þjóna og kokkaleiði að hvíta jakkanum og svörtu buxunum og samanbrotna hvíta viskustykkinu og vinstri handlegg, samkvæmt reglunum, og undirmenn, lyftudrengir, af gráleita einkennisfatnaðinum, hringlaga eilítið hallandi húfinu til hægri og hökubandinu sjálf á undir hökuna. Allt settlegt, fáað og Íslendingunum framandi. Sögun á bak við myndina fræddi Gordon fólkið og var að útgerðin fór þessa ég lesa aftur. Lesa þetta aftur. Söguna á bak við myndina fræddi Gordon fólkið lesa aftur. Sögun á bak við myndina fræddi Gordon fólkið og var að útgerðin fór þessa leitið áhöfnaði hún mætti öll til skips 2 dögum fyrir brottför klædd sínum einkennisfatnaði. Endum hafði verið sleppt á brottfara dag var að myndin komin upp á vegg og blasti, ég lesa aftur. Endum hafði verið sleppt á brottfara dag var að myndin komin upp og blasti við á vegg þessum. Vegna fjarlægða frá myndinni þurfti ítarlega skoðun vildi fólk athuga hvort eitthvað ég lesa aftur. Vegna fjarlægða frá myndavél þurfti ítarlegri skoðun vildi fólk athuga betur hvort eitthvað andlitana væri því kunnulegt. Málið lá ekki ljóst fyrir en mögulega stöldruðu menn, ég lesa aftur. Málið lá ekki ljóst fyrir en mögulega stöldruðu menn við hana stundakorn. Fólki kom að stóð þar ung kona með stækkunaglir í hönd. Kona var gestkomandi og hafði glerið sem hún hélt á og færði til eftir þörfum. Ég lesa aftur. Konan var gestkomandi og hafði glerið sem hún hélt og færði Ég lesa aftur. Konan var gestkomandi og hafði glerið sem hún hélt á og færði það til eftir þörfum. Í sama mund lögst upp ein herbyggishurðin, ég lesa aftur. Í sama mund lögst upp ein herbyggishurðin og útsteig ungur maður og höfnu með tösku í hönd og gekk til konunnar. Saman leitust þau, ég lesa aftur. Saman leitust þau til útgangu dyrana og landgang skipsins. Bongong rak upp hátt skræk þau mættust. Konungreini hrökk í kút.
Guð, hvað mér brá, sagði hún og lagði hönd á hjartastað. Markbjörn baðst afsökunar og uppskar orðlaust. Ég les aftur. Markbjörn baðst afsökunar og uppskar orðlaust bros. Hann leiti reiðilega á krílið og öxl sér sem lygndi aftur augunum eins og hann gerir sem saklaus og hóf að sýsla við hár og höfði hans. Gangurinn var íbúðargangur þjónarðis skipsins og karlagangur. Herbyggjum voru ýmist 3 eða 4 manna, stór, lítil. Svolítið smekku fólks hvernig á að litið. Þó voru þarna nokkur einsmanns herbyggi, ætluð hjónum sem fyrir koma að réðu sig til þjónsstarfa. Nokkuð var manna breytingar. Kjarni starfsmanna hafði þó myndast. Undirmenn, dekkmenn og í vélarrúmi bjuggu á sömu hæð framar í skipinu. Rými var aðskilið með vatnsheldum hurðum úr stáli á nokkrum stöðum sem lokað var með snerlum á 4 stöðum en hægt að hafa krækt upp við vegg en til þess ætlast að væri alltaf hafðar lokaðar og líka var reglan borð. Innar á ganginu var kvennagangur og stálhurð að fara. Svolítið lapp eftir þeim gangi þurfti til að komast inn á gang undirmanna sem tók við að hinum. Líka var hægt að komast inn á þá með því að fara stiga af efri hæð. Þeir voru yfirleitt notaðir af starfsfólki á ferðum skipsins hafsins sjóveg. Vildu menn á neðsta þilfari nota lyftu var leiðin allar þessar lokuðu stálhurðir hvort sem var úr fram- eða afturhlutanum. Fólki á þessu gangi hafði sérstöðu og kallaði, ég les aftur, fólki á þessu gangi hafði sérstöðu og kallað forritað fólk. Ég les aftur. Fólki á þessu gangi hafði sérstöðu og var kallað forritað fólk og liðið. Gangur undirmanna og þjóna teygði sig frá miðju skipsins á báðum síðum fram eftir stefnu og nokkuð fram fyrir brú sem stóð 9 eða 10 hæðum ofar. Til hægri við hurðina áður en til kvennaálmunnar kom á breiður stigi með handrið í miðju. Þar til vinstri var hurð og bak við hana ein af 21 lyftu skipsins. Þessi gekk upp hæðirnar sem endaði, ég les aftur, þessi gekk upp hæðirnar með endastöð upp í brú. Lyftan var ætluð áhöfn sem bæði undirmenn og yfirmenn notuðu. Skipstjóri og stýrimenn bjuggu á hæðinni undir brúnni. Fyrir koma þeir stikkin í lyftuna, stæðun opin og þeir á leið á vakt. Áhafnagangur undirmanna hafði eigin matsal og kokkalið. Yfirmenn nutu annarra kjara. Tónlistarfólk skipsins bjó á hæðinni fyrir ofan og framalega í skipinu en notaði matsal undirmanna. Fólki með farmiðana skipti máli. Allt var að snúast það og þjónarlega ráði með farþeg í huga hvort sem var til borðs eða stöðu lyftuvarða. Aðra kröfur voru gerðar til háseta. Allt vann þetta samt saman. Hreint og snyrtileg þilfar var verk háseta fyrir venjulega fótferðatíma farþega sem komu á stólum og legubekkjum tilbúnum á þilfari. Á vinnutíma voru hásetar klæddir einkennis fatnaði. Við málningavinnu fengu þeir annars konar fatnað merktum skipinu. Áhöfnin var farþegum augljós. Að kvöldi dags var allt til nota á dekkinu sett í geymslu. Í slæmu veðri á siglingunni voru fáir á ferli utandira og dekkstólar og bekkir ekki teknir fram nema væri beðið. Sjaldnast var þilfari mannaut og einstaka stóll hafður þarna með fölri mannesku í. Á mörgum stöðum var skjól og hægt að eiga andartak með öldunni, skýjunum og vindstrengnum og láta strjúka hár og vanga og flaksa til frakkalafi. Að farþegar væru inni við var ekki áhyggjuefni með skipið fullt af afþreyingu og hlutverk 9 hafna meðlimanna frá Íslandi að vera með í að sinna. Þjónustulund var talin til kosta áhafna meðleist
og við hana og við hana miðað ráðið var í stöður. Eitt og annað af þessum toga fræddi Gordon fólki sem fekk slitur úr sögu skipsins. Hætt var við að fara stigann og þessi stað ákveðið að brúka eina lyftuna. Svolítinn tíma tók hann að koma sér niður. Hún stöðvaðist á hverri hæð og orðin tróðfull hurðin lögst upp á neðsta þilfari. Fólkið var á leið í land og lá sumum meira á en öðrum og gilti unga manni sem ruddist gegnum þvöguna og stikaði stórum, orðin fyrstur svo illa vildi til að ferðartaskan hans opnaðist og innihaldið stráðist gólfið. Maðurinn gerði sér líklega til að segja nokkuð velvalin orð en þagnaði snarlega en að sá hverjir voru á ganginum rétt þar sem hann sjálfur var staddur og tók steinþegjandi til við að tína saman fatnaðinn. Bong Gong leit við á öxlinu og gott ef ekki glotti við tönn. Við sama tækifæri var Gordon á orði. Óskaplega liggur á að koma sér í land að það gleymi, Óskaplega liggur fólki á að koma sér í land að það gleymir að læsa almennilega töskum sínum. Hann ræksti sig og teygði sig í vindil í brjóstassa sínum sem endarnir stóðu upp úr og kveikti sér í og sogaði djúpt að sér reykinn en full djúpt í þetta skipti. Hastalegur hósti braust út munnin. Hann var að baki, bætti hann við. Minnir að þetta sé sami maðurinn og puðraði fatnaði sinni hér alla ganga skipið var síðast við bryggju. Hann leit til Bong Gong, hvort sem orð mannsins voru þess valdandi að kríli eins og dustaði ryk af höfði markbjarna eða væri bara eitthvað til að dunda sér á sama andartaki. Kannski var þetta duld beiðni til markbjarnar stroku haus sem gerðist. Hönd hans birtist og lófusum tók smá við snudd loðinn apahaus. Fólki kom sér fyrir í lyftunni. Ytri og innri hurð var lokað. Lyftudrengir áttu frí í heimahöfn skipsins. Þeirra naut ekki nú. Lyftan tók kipp og byrjaði að færast upp á við. Á milli 4. og 5. hæða vildi svo illa til að lyftuskömmin stöðvaðist. Sama á hvaða takka var ítt skeiði ekkert. Lyftan var föst. Staðan var Staðan var ekki þægileg og fátt til að ráðanum að bíða eftir að Gordon þrýsti á rauða takkan fyrir ofan númeruðu takkana sem sýndu hæðirnar. Við erum öll pollröðlög skip, með vatn, kveiki á viftunni. Lesa aftur. Við erum öll pollróleg. Skipið hefur á að dreifa góðum starfsmönnum sem kippaði sér liðin og verða ekki lengi að. Gordon teygði sig eftir öðrum vindli í brjóstasjakkann, tók hann upp, horfði stundakorn á hann, svo fólkið og stakk aftur á sig. Mínúturnar liðu án þess að neitt skeiði. Gerðist á Gordon órólegur og gekk hratt að lyftuhurðinni og náði að glenna sundur innri hurðina og líka svolítið þá ytri og færa munnin alveg upp á opun og rópa af öllum lífs- og sálarkrottum hvernig þetta eiginlega væri og hvort einhver ætlaði sér ekki að gera eitthvað. Ómur á neyðarhringingunni barst til fólksins. Gordon sneri sér aftur á fólkinu og endurtók fyrir orð að vera pall og rólegt, spígsporandi á gólfi lyftunan og allt annað rólegur sjálfur. Tíminn leið og hann í tvígang búinn að gera sama verk. Markveit glímdi við hláturinn og samfærður að þarna væri besti skemmtikraftur sem völ væri á og maður í rangri stöðu í lífinu. Bong Gong sem satt á öxl fylgdi spenntur með en valdi að vera þögull. Kannski hyggilegt af honum. 10 mínútur síðar komst á hreyfing og hurðin rennt saman og lyftan hélt áfram þangað sem henni var ætlað. Atburðurinn kveikti sem vonult var óþæginda tilfinningu fólks
og líka talsverðan léttir, og ég les aftur. Atburðurinn kveikti sem vonast var óþæginda tilfinningu fólks og líka talsverðan léttir lyftan komst aftur á hreyfingu. Lengi vel glímdi Markbjörn við það hvort hann ætti að nota andartæki í lyftunni í skemmtun hjá sér og lét undan í einni ferðinni. En það var löngu síðar og atriði talsvert stilfært en samt látið gerast borð í skipi, bara öðru skipi. Orsök stöðvarinnar var útslegið öryggi í töflu þar skammt frá og steinagangurinn og eftirlitsmaður sem átti að vera til staða var það ekki, heldur brugðist sér niður á bryggju eftir pakka sem skipið átti og fann, ég les aftur, og hann fékk boðum og hirti, ég les aftur, og hann fékk boðum og hitti þar vin sinn og gleymdi sér á spjalli við hann sem ekki var tekið gilt svar andspænis skipstjóra málið var krufið hvað skeð hefði. Missti maðurinn pokann sinn og annar með, les aftur, missti maðurinn pokann sinn og annar með sömu getu í starfið ráðinn strax næsta dag. Þjónn og vakt heyrði neyðarhringingun og hóf leita eftirlitsmanninum og fann bryggjumegin við landganginn og lét hann vita hvað í gangi væri sem samstundis tók og sprett. Afleiðingar stöðvunar lyftuna vissi enginn og alfarið verk Gordons og Edgar Britcom skipstjóra skipsins ákveða og eftir afgreiða og koma því öllu í kring. Eftir skipinu stöðvaðist lyftan. Hurð opnaðist og fólki steig út og kom, ég les aftur, hurð opnaðist og fólki steig út og kom inn á gang sem í voru nokkur herbyggi. Eitt var aðstaða loftskeytamanns skipsins. Þar voru fyrir 3 loftskeytamenn og sátu 2 við skrifborð og einn að gera sig kláran í land og komin með skjalatösku með skjölum í handa eigundunum. Gordon gekk inn til loftskeyta fólksins og hinn og eftir. Á öllum veggjum herbergisins voru tæki sem tóku við loftskeytum eða gerðu fólki kleift að senda skilaboð langan veg til stöðva í landi sem móttöku og framsenda til viðtakanda með samskonar tækjabúnað. Á meðan þau voru þarna á spjalli bara konu í einkennisfatnaði loftskeytamanns. Miðaldar maður sat við eitt tækjan og sneri einum og mörgum tökkum apparatsins til vinstri. Smellur heyrðist og ljósin smá saman dóu út. Eftir stóð aðeins eitt skærrautt ljós undir takkanum. Gordon kynnti konuna fyrir íslensku konunni. Kom í ljós að hún hét Ólafía R. og verið borð síðan skipið hóf siglingar ári fyrr. Ólafía rak upp stór augu hún heyrði landsins getið og leit til skiptis á þau og fékk ásvöru til að líta glottandi á Markbjörn sem klóraði sér í hægri handlegg og bongong hressilega í hausnum. Nafnið Ísland var henni ekki með öllu ókunnugt og kom fyrir að Way Out to Sea hefði sambandið það á leið vestur haf eða á heimleiðinni væri sambandið við aðra stöðvar slæmt en hægt að fara þessa leið og bæta úr. Markbjörni létti nokkuð við að heyra þetta. Ólafía heyrði orðið ásvör, brosti hún og hló hún reyndi að bera það fram. Hinir hlógu líka og Markbjörn manna hæst við undirtón bongong sem skrækti sínum hæsta skræk sem öndurt hækkaði ögn hláturstyrk hinna. Íslenska erfitt mál í munni útlendinga og kveikja hlátur. Les aftur. Íslenska erfitt mál í munni útlendinga og kveikja hláturs Markbjarnars. Les aftur. Íslenska erfitt mál í munni útlendinga og kveiktu hlátur Markbjarnar. Það vissu ekkert hinna en ásvöru samt grunaði, þekkti orðið starfsfélaga sinn. Þau göngu út úr loftskeyta herbygginu og inn til stjórnpalsins blöstu við brúagluggar Liverpool borg,
Þau gengu út úr loftkeita herberginu og inn til stjórnpallsins, blöstu við brúagluggar og Liverpool-borg til vinstri handa, svo langt sem auga eygði ásamt bryggjukrönum tugum sama næst skipinu og bryggjum Liverpool-borgar. Í enda brúarinnar hægra megin stóð þrekvaxinn gjöfurlegu maður og svona meðalmaður á hæð. Hann var klæddur einkennisfatnað og hélt á húfu sinni sem hann setti á höfuðið, Hann var klæddur einkennisfatnaði og hélt á húfu sinni sem hann setti á höfuð sitt hann sá hverju væru komnir. Markbjörn giskaði á að maðurinn væri skipstjóran og hann sem Gordon sagði að héti Edgar Britton. Edgar var vingjarnlegur maður að sjá sem við fyrstu sýn virtist laus við allt yfirlæti. Hann hefti eftirtölu jakkans og gekk með hendur í jakkavösum þessa fáu skref yfir til hópsins og heilsaði Gordon og öllum hinum með handabandi. Meðan við Stairway of the Sea var brúin í skipinu ekki mikil sig en samt með nokkuð gólfflöt. Á gólfi stjórnpallsins hafði svolítið tækjabúnað verið komið fyrir og fannst Markbjörni mest fara fyrir öllu þessum vélsímum sem komið var fyrir á hinum og þessum stöðum brúar gólfsins. Einn vélsími stóð við hlið annars stýrisins og greinilega staðurinn sem skipstjóri stóð við skipið nálgaðist höfn. Þaðan gat að gefi Rórmanni fyrirskipan stefnubreitingar og haft hönd á vélsíma á sama andartaki. Way of the Sea nálgaðist höfn mætti krökkt smábáta sem fylgdu því eftir langleiðina til hafnar. Fólki með þessum hætti vildi fagna komu þess. Þarna voru líka 2 stýrishjól úr járni og 8 vitir fyrir framar hvort stýri. Stýrin 2 voru tengd stýrisvél sem gerði stýringu skipsins létta. Fyrir framar bæði voru 2 kallrör neðan úr loftinu. Hvert rör þessi lágu og hvar endir þeirra var, má Guð vita, en fyrir framar stýrisvélina sögðustu í boga og til Rórmanns sem sjálfur stóð upphækkaðum trépalli. Ekki var auðvelt fyrir hann, sem ekki þekkti til, að átta sig á hví talrörin væru staðsett þar sem þau voru og varla ættast til að Rórmaður gæfi skipan í gegnum þau sem sjálfur laut skipunum yfirmanna. Á meðan þessu fór fram var Ásvör á tali við loftskeytaskonuna sem spurði og fékk á móti spurningar frá þessu nýja samherja sínum. Bongong leiddist orðið og vildi skoða þessi sjálfur og klifraði niður á gólfið á nafskeyta nokkur inni í eiganda síns. Hann rölti allt og skoðaði hvað henni sem markvert var en mannfólkinu fannst kannski lítið til koma eins og kusk undir palli og innar örlítið bréfsnisi sem orðið hafði eftir síðast brúin var þrifin. Bongong staldraði við aðra stýrisvélina sem stýrishjóli var tengt við og gerði tilraun til að klifra upp á hana og tókst í 3. atrinu. Komin upp á vélina blasti stýrishjólið sakleyslega við honum. Hann skoðaði það bak og fyrir og setti puttan á einn tittinn sem stóð beint upp af því og þrýsti á, og viti menn. Stýrishjólið snerist til vinstri og hægri eftir hann stendi því í gagnstæða átt. Nú jókst talsvert spennan. Hann vildi meira og stökk galvaskur út á sjálft stýrið. Þá breyttist allt. Stýrið stemdi og ógnarhraða niður á við með hans sjálfan hangandi utan á sér, haldandi sér dauðhaldi með höndum og fótum og ekki vitandi hví svo væri fyrir sér komið og endaði kylliflatur á gólfinu og kútvelti þar og hljóp skelfingu lostinn í átt til Markbjarnar og skipti þar skoðun og tók einn meira hraðlöp og beinti yfir til Ásvarar og klifraði metklifur upp eftir henni og endaði hægri öxlinni. Feginn að sleppa svo billega. Þar og eftir mesta sjokkið skrækti hann einn af sínum allra hæstu skrækjum
og hirti ekkert alla þessa virðulugu menn kringu sig sem sáu aðfarirnar og stóðu hlæjandi. Skellir hlæjandi, bæði háir og lágir. Umræðuefni var gleymt. Olive var frá sér numin af hrifningu Rabi kom hlaupandi eftir gólfinu og búin að taka sér stað á öxl hennar. Hún auðvitað varð vitni að atburðum eins og aðrir á staðnum og eins og oftast áður var óundirbúið og eins og bara gerðist í sínu hrekkleysi. Agalega er hann sætur, hreinn draumur, sagði hún og klappaði á hausinn sem Bong-Gong tók vel í og vildi þakka fyrir sig og gerði með því að stökkva milli axla og taka utan háls hennar en ekki samt alveg það sem hún vænti né gerði ráð fyrir, kunni ekki að bregðast við. Ó, góð, hvað geri ég nú, sagði hún skelfd og þorði ekki að hreyfa legg né lið. Markbjörn kom að og fjarlæði skepnuna af öxl hennar og sagði Bong-Gong vera meinlausan en svolítið uppdöf og tekta saman. Markbjörn kom að og fjarlæði skepnuna af öxl hennar og sagði Bong-Gong vera meinlausan en svolítið uppdöf og tekta saman með mörg óútnægileg útspil og óvænt í hendi. Hann sótti tauminn í einn vasa sinn og hengdi í hálssólina sem fekk hinna til Hann sótti tauminn í einn vasa sinn og hengdi í hálssólina sem fekk hinn til að stynja. Braut ég eitthvað af mér, gæti hann hafa hugsað, lítandi kringu sig á búrið sem hvergi var sjáanlegt og var sinn léttir. Þar sem ekkert var meira úr neinum samræðum vegna hláturroka mannskapsins var stutt eftir í að fólki yfirgefi stjórnvöld og kæmi sér þangað sem Gordon vildi líka sýna þessu nýju liðsmönnum. Var þá Scott Fabian skemmtanastjóri mættur í stjórnvöld til að vera með í að sýna salinn sem flest skemmtiatriðin voru haldin í og útlista í fáum orðum fyrirkomulagið. Apinn minn, þú ert alvöru, sagði Scott og snerti kinn hans. Hvað heitir hann aftur? Scott beindi orðu sínu til Markbjarnar. Bong-Gong. Og honum auðvitað, Bong-Gong. Og honum auðvelt að fyrirgefa þó stundu gera hann mann óörgan vegna uppátækja sinna. Því skal ég trúa, sagði Scott og renndi greiðu gegnum hársitt og stoppaði fyrir fram spegil, star hékk á vegg og lauk hárgreiðslunni. Mennirnir yfirgáfu brúnna og hvarf Olive inn í loftskeytaklefan sem orðin var mannlaus og hún á vaktinni. Skipstjóri var áfram í stjórnpalli með hennum Gordon til að ræða mál það sem skeði í liftinu skömmu áður og leiddi til að manngreið var kallað á teppið og eftir samtalið sagt upp störfum. Allt tekur enda og Allt tekur enda og eftir nokkur tíma borð höfðu þau skoðað margt og nokkur gríðarmikil, Allt tekur enda og eftir nokkur tíma borð höfðu þau skoðað margt og nokkra gríðarmikla sali sem farþegar höfðu til afnota bæði matsali og aðra sali til afþreyinga hvers konar og líka hann sem skemmtiatriðin gerðust í. Þar fengu þau mikilvæga leiðsögn þekkingarinnar. Mest fannst þeim til stóra og bíasalinn, Mest fannst þeim til stóra bíósalinn með öllum stólaröðunum fram allan sal og mikið sýningartjaldi sem tjaldi fyrir var frádegi ef fólki kom hvort sem það var vegna komu þeirra eða aðrar ástæður lagið að baki. Aldrei fyrr höfðu þau séð svo stórt sýningartjald. Skoðunarferðin endaði í vistaverum þeirra þar sem þeim að loknum var afhentir lyklarnir að herbyggjum sínum. Þau fengu sitt hvort herbyggið og var nokkur spölur milli þeirra. Herbyggi ásvarar tilheyrir kvennaálmunni en Markbjarnar karlaálmu eins og annars staðar virtist gilda á skipinu áhöfnina. Innan sviga. Lyfta niður gekk sína venjulegu leið án hnökra og Gordon mættur aftur
ég les aftur, innan sviga. Lyfta niður gekk, ég les aftur, innan sviga. Lyfta niður gekk sinni, ég les aftur, innan sviga. Lyfta niður gekk sína venjulegu leið áneinna hnökra og Gordon mættur eftir fundi með skipstjóra og búinn að reka einn. Svigi lokast. Þau gengu niður landganginn. Úti mætti þeim sami kuldi og verið hafði dagana frá því að þau komu. Ekkert hafði bæst við hann og snjóra lítið hopað vegna kuldans í lofti. Þau gengu með hópnum til bifreiðarinnar með einkabílstjórunum sem þar sat reykjandi vindling sem hann drap í og fleygði út glugga hann varð fólksins var. Ökumaður hafði gætt þess að ræsa vélina með reglulegu millibili til að fólkið settist inn í hita. Hve lengi það yrði fjarverandi var ekki hægt að vita og ekkert annað en ráðan að setja bifreiðin í gang og láta ganga svo litla stund í senn. Nokkur áður vildi til að maðurinn sem fekk pokann sinn þekkti bílstjóran og hann kallaði í hann hann sá vin sinn burðast með tróðna sjópoka meðferðis og spurði hverju þetta sætti. Var rekinn, sagði hinn. Rekinn, át bílstjóran upp eftir honum. Menn ekki reknir án að brjóta með einhverjum hætti af sér. Hvað gerðist? Drafstu mann og kannski 2 menn borð? Spurði bílstjóran brosandi og lagði, ég les aftur. Spurði bílstjóran brosandi og lagaði húfuna á höfði sér og stillti útvarpið í bílnum og jók ögn styrkinn. Ekki var það nú alveg með þeim hætti, sagði hinn, ekki alveg að meðtaka húmorinn í sínum kringumstæðum, akkúrat núna þó einhvern tíman hefði verið hlegið. Lát heyra, bæði eyru mín eru móttækileg fyrir góðri sögu, brosið og horfið á andliti bifreiðarstjóra. Kom þó sólarsagan öll og fannst honum nokkuð hart af þeim að vísa sér frá vegna svo smávígilegra mistaka. Kannski, sagði bílstjórinn og bætti við, en mundu samt að lyftuskömmin bilaði milli hæða á meðan, ég les aftur, en mundu samt að lyftuskömmin bilaði milli hæða á meðan á kjaftatörnunum á hafnarbakkanum stóð og fullt af fólki fast milli hæða lengur en þörf var á. Það er rétt, sagði maðurinn dapur í bragði og frekar niðurlátur og bætti við. Hvernig gat ég vita að þetta gerðist? Lyfturnar að borð hafa aldrei slegið félpúst. Til þess nú varðstaðan að mæta hinn óvænta. Æ, byrjað þú nú ekki að predika, greip hann fram í fyrir hinnum og fekk bifreiðarstjórann til að hlæja og hinn og eftir. Herðu, ættu ekki að hittast í kvöld á herringklúbb og fá okkur örugglega saman, stakk sá undir stýr upp á. Er opið þar í kvöld? Spurði hinn ekki alveg viss. Ok, ég les aftur. Ók þar framjá fyrir í dag og svo opnuna tíman. Hvað segir klukkan 20 í kvöld? Hví ekki? Hefist núan tíma. Best að þú drífið þig síðan mitt fólk að ganga niður landganginn. Hinn leit snöggt þangað og greip póka sína og hvarf með þá brott en náði áður að taka undir boð vinar síns boðið í herringklúbb. Gordon gekk í fylkinga brjósti og hinni fast og eftir og settist í sömu sæti og áður. Mikið voru bílsætin þægileg eftir allt þrammið skipið. Þau voru dauðþreytt og bongong einnig. 3 dögum síðar voru þau aftur við skipslið og nú með póka sínu og pönkur og hljóðfæri. Allt prógrammi var tilbúið og hægt að grípa til þess. Á einu stað við skipslið stóðu margir vagnar hlaðnir töskum farþega og aðri svolítið til hliðar við hina með kosti á. Magkost var nokkur, ég les aftur, magkost var nokkur til hverri ferð og búið að koma stærstum hluta matvælana fyrir í kælum og fristum og í matvælageymslu skipsins og restir sem eftir var beið þarna á bryggjunni. Á förðuskömmu tíma var allt afstæðið og bryggjan auð. Markbjörn og Ásvör gengu landgang áhafnar og fundu herbyggi sín. Á næstu hæð fyrir ofan blöstu við 3 aðri landgangar ætlaða farþegum sem þegar voru byrjaðir að streyma borð. Allir 3 landgangarnir voru fullir af fólki upp úr og niður úr og bara ekki, ég les aftur, og báru ekki meiri umferð.
Allt gekk furðu vel fyrir sig, þau gengu inn. Næsta morgun klukkan 08 yrði fyrsti vinnudagur þeirra borð. Þá var meiningin að allir sem tilheyrðu skemmtanadeildinni hittust og kynntust og færu saman yfir planið og samstiltu aðgerðir og eins og hægt var að ætlast til að listamenn gerðu. Strax fyrsta kvöldi var auglýst dagskrá og voru öll nöfn skemmtikraftana þar með og líka Íslendingana og fylgdarskepna þeirra einnig og stundum, ég les aftur. Strax fyrsta kvöldi var ég les aftur, fæ mér vatn. Strax fyrsta kvöldi var auglýst dagskrá og voru öll nöfn skemmtikraftana þar með og líka Íslendingana og fylgdarskepna þeirra einnig og stundin kynnt sem nýjung. Ekki var óalgengt að tveir deildu með sér svona skemmtikvöldi og hefðu klukkutíma prógram. Dagskráin var að sjá 3 í viku. Til hliðar við nöfn þeirra var lítil, ég les aftur. Til hliðar við nöfn þeirra var lítil teiknuð svolítið skrumskjald mynd af Íslendingunum og nafni Bong Gong og teikning af honum sýnd með hatt og höfði í íslensku fánalitunum sem skemmtanastjóri hafði látið útboða og hengt upp í þunnu, ég les aftur, og hengt upp í þunna glerskápnum sem stóð á vegg áður en gengið var í salinn. Þetta fannst þeim notalegt að sjá og kveikti svolítið upp í þeim Íslendingin. Skipið leysti festar og tóku dráttarbátnum við og hjálpuðu út úr höfninni. Markbjörn og Ásvör stóðu bæði í skut og horfðu á borgina fjarlægast. New York var framundan og allra veðra von á leiðinni þó andartaki væri bara logni og smávegis aukinni undiröldu. Bónorð Markbjarnar, 17. kafli. Þau stóðu í skutnum og virtu fyrir sér borginni sem verið hafði dvalarstað þeirra nokkra seinustu daga. Við hlið þeirra var flaggstund skipsins sem eilítið hallaðist aftur af skutnum. Hæð stangarinnar voru 3 metrar. Efst á henni blakti breski fáninn. Á toppi hennar var gylt odn og kúla. Fáninn flaksaðist til í vindinum. Háseiti einkennisfatnaði dekkmanna kom gangandi ofan úr brú. Hann fór eftir fánanum og gekk niður alla þessa stiga þeirra erindi og sömuleið tilbaka með hann saman brotinn. Eftir stóð ber stöng með spotta strengdan milli blakka. Fá skip heimsins sigldu Way of the Sea uppi en voru þó til því enn hafði skipinu ekki tekist að vinna keppnina hver farþegaskipa væri fljótast yfir hafið til vesturs að hreppa gula kaðalinn sem skip fengu sem á stystum tíma sigldu þessa leið. Endalaus keppni útgerðarlandana hraðamet og mikið úr því lagt að vera með í hendi. 3 dráttarbátar sigldu með skipið niður Mersey fljót og bæði borð var krökkt minni skipa og niður einsmanns mótorknúið far sem sneri við skömmu eftir að Mersey árminninum sleppti. Skipverja fannst óráðlegt að fara lengra og agnar smárri kænunni. Öll skipin voru hlaðin fólki sem fyrsti að skoða mikið í flegið frá sjó. Það veifaði til mannanna og kvennanna sem stóðu við rekkverkin og hópsins á brúaveng og brúarþaki og hvarvetna sem fólk var sjáanlegt á skipinu. Veifandi hendur sáust á víð og dreif frá öllum þessum stöðum skipsins. Markbjörn, Ásvör og Bong Gong horfðu á dýrðina úr skutnum. Bátsmennin teygði sig fram með skipinu og fram fyrir stefni þess. Svo hátt yfir sjávarborðinu mátti horfa beint niður í knerrina sem næstir voru og ofan á kolla bátsverja. Rétt utan árminnisins snerust dráttarskipin við og stímdu fulla ferð upp fljótið. Þeirra var ekki lengur þörf og hröðuðu sér tilbaka og í verkefni sem þeirra biðu á höfnunum og upp með öllu fljóti. Hinn fylgdarskipi sigldu áfram þau sem lengst fóru nokkra sjómílur út. Smá saman töpuðu þau tölu. Sjónarspilið var nokkuð með þessi tugi skipa við hliðina sem freytti við stefnið á
og minni skipana sveigjandi og beygjandi lipurlega á sitt hvort borðið. Óteljandi segl sáust þaninn á hvort borð. En nú var það allt saman að líða undir lok og lauk með seinustu bátunum sem sigldu upp ára minnið. Skipið jók hraðan og náði fullir ferð og það mestu einskipa næstu sólarhringana nær drægi landi hinum megin hafs og sama sjónarspil hæfist á bæði borð. Ljós Liverpool borgar fjarlægðust. Mistrið við borginni var ekki lengur sjáanlegt af fjarlægðinni sem komin var. Þótt þau væru nú starfsmenn borð og lítið skyldum starfsmanna, leyfðu þau sér samt að staldra ögn við þar sem þau voru og njóta. Fyrsta eiginlega vinnustundin hæfist að morgni dags og enn svolítið tími til stefnu. Írska hafið tók við. Stefnan var vestur og farið sunnan við eyju eina örlíti og stjórnborða. Upplýsingar og nafn eyjunnar kom frá farþega sem staddur var á afturskipinu á sama tíma og Íslendingarnir og hafði fylgt með því sem bar fyrir augum með alla þessa báta sem urðu þeim samferða strax og endum var sleppt. Kona mannsins og barnabarn voru með honum en bæði horfin til herbergis síns í skipinu. Maðurinn var búsettur í Liverpool og verslunareigandi í borginni og seldi Liverpoolbúum fatnað undir merki sem naut æ meiri hylli enskra. Hann var í viðskiptaferð til Bandaríkjanna til að mögulega selja varning sinn þar sem hann framleiddi heima og fá í staðinn bandaríska úrvalsvöru til að selja enskum. Höfðu bréfaskriftir staðið yfir tíma við tiltekið bandarískt fatafirma uns komið var að því að mögulega semja verð og magn vöru. Þetta útskýrði veru mannsins sem borði Way Out to Sea. Plan mannsins var að koma með skipinu heim í næstu ferð eða þar næstu tefðust samningagerðin. Tryggt var að kona færi með því tilbaka. Hvort hann færi með yrði að koma í ljós. Eru samningar sumbar snúin viðskipti tímafrek sem margt óvænt kemur upp í. Eyjan sem skipið stemdi til heitir Mön. Markjótt hafði heyrt nafni áður en ástöður ekki og Bongong aldrei. Við að heyra Mön nefnda á nafn setti apakrílið upp einn af sínum mörgu skrýtnum svipum sem andlit hans virtist eiga nóg til af. Ásamt að rangkolfa í sér augunum sem var sjaldgæfara. Og til undirstrikuna fylgdi með smá gretta og ærleg klór með höndum í hærðan haus. Annars svipur, meira gretta, kom maðurinn upplýsti að þar byggja 80.000 manneskjur. Upplýsingar að eyjan væri í konungssambandi við Bretland en teldist ekki brest yfir á svæði, orsakaði hann sá sig knúin til að færa sig yfir á hina öxlinni og gefa frá sig bofs á leið sinni þangað. Vildi hann kannski bara láta hinn að vita að hann væri þarna líka. Það aldinn tókst því að svo fór að maðurinn leit ekki af apanum og öxlinni og fylgdist orðið meira með uppátækjum hans en markbirni sem hann þó átti í orðaræðu við. Ljóst var að Kríli kveikti annað við bros á vörum hans á meðan hann rakti söguna og reyndi að fræða Markbjörn sem var æ skrykkjóttari því athygli mannsins var orðin á Bongong en því sem hann var sjálfur að segja og kom ágætlega fram með ítrekkuðum afsökunarbeiðnum og spólið tilbaka til að fá gert sér skiljanlegan. Enda ekki gott að vera með athygli sín á tveim stöðum og afskaplega erfitt að spyrra slíkt saman og gefa leið góða mynd af því sem viðmælandi manns þekkir ekkert til. Þessu kippti sögumaðurinn sér ekkert upp við og orðinn alvanur slíku með apan og öxlinni og bröltandi þar og á milli klifrandi niður sig og upp eftir að vild. Vasaklútin í vasa sínum átti hann þó ekki snerta og gert skiljanlegt strax eftir fyrsta nöfn lítil apakattahönd læddist ofan í vasa þennan og graup með sér í hvítun klútin án þess að sögumaður yrði þess var en kom stað apinn var komin upp á öxlina og búinn að breiða þar úr honum og byrjaði að skoða hvíta tandurhreinan klútin. Klútin þann arna skildi hann að fá að hafa í friði í vasa sínum og einn sjá að draga upp og nota. Takmörk eru fyrir öllu.
Vasinn var Markbjarnar og engra annara. Þetta gerði Bongong sér þegar ljóst og átti ekki meira við Vasa skömmina. Stundum mætti þó freistarinn og fyrir koma hönd óvart lætist þangað í áttina en var svo snögglega kippt til baka. Lagði ekki í slíka áhættu. Mundi háværa skammirnar, lætin, þau voru ekki lítil. Hver gleymir svoleiðis? Altént ekki Bongong. Seinasti svipurinn í þessari yfirhalningu mannsins kom hann fræddi þau að til siðs væri að sigla suður fyrir mönn frá Liverpool, vestur haf og fram hjá Belfast á Norður Írlandi á bakborða og Mull of Galloway, vitanum á stjórnborða og áfram í vestur eins út og mikið Atlantshafi kom þar sem aldan fljótlega var þyngri og veltingurinn maski meiri. Síðustu upplýsingarnar merkti klifur niður manninn og svo strax upp aftur. Maðurinn sem spjallaði við þau og fræddi gat ekki lengur orða bundist. Óskaplegur gauragangur þetta í apaskottinu og öxlinni. Endalaust og yði á meðan ég veitti upplýsingarnar eins og tækjaði við þeim sjálfur og skildi. Getur það hafa átt sér stað? Spurði menn greið, sjálfur komið svip á andlitið sem alla jafna var ekki hans venjulegi. Ekki gott að segja, svaraði Markbjörn hugsandi. Stundum að minnstakosti virðist svo vera því oft, ekki alltaf, bregst hann við orðum fólks með alls konar hætti og sumum orðum meira en öðrum. En hver skilur þanga apa en hvað bærist í apahaus? Markbjörn virti fyrir sér borgina aftur undan skipinu og fann titringinn berast upp til sín frá öflugum skrúfu öxlinum. Voru þó kannski skrúfu öxlarnir. Honum skildist á orðum Gordon að skipi hefði 3 skrúfur. Ein var alveg nóg, fannst honum sjálfum. Nú virtist loks vera komið nóg. Skepnan lygndi aftur augunum og rófælist yfir hana. Kannski var honum bara orðið kalt í aukinni gjólunni og lágum lofthita eða djúprar hliðaveltunar sem kom í miðju samtalinu við manninn og náði að halla skipinu talsvert og stjórnborða og meira en gerst hafði fram að þessu. Það ferli allt var hægt og þunglamalegt. Bónorð borið upp. Maðurinn velti fyrir sig hvort sjólag væri gott á hafinu. Spjallið stóð enn smá stund. Að því kom að honum fannst nóg sagt og hvatti þessa nýju vini sína með þéttu handabandi og gekk burt. Fáinu skrefum seinna stoppaði henn og sneri sér að þeim og spurði: Hvað heitið þér, herra minn og kona þín? Markbjörn Ísólm Versson og konan við hlið mér nú ekki kona mín, heldur samstarfsaðili. Ó, fyrirgefðu. Maðurinn var vandræðalega og læsti höndu sínu saman fyrir aftan bak og gaf eftir hnjónum. Markbjörn hafði sagt þetta smeygði hægri hönd ásvarar undir vinstri arm hans. Höfuð hennar lagði stétt upp að armi hans og andlit sem horfði á hann og sagði hug hennar: Já, kannski ekki allan. Viðbrögðin komu honum svo sem ekki opna skjöldu því sjálfur bar hann afskaplega hlýjan hug til hennar og að ljóst orðið fyrir nokkru að var meira en bara venjulegt vinarþel tveggja einstaklinga. Lá málið ekki ljóst fyrir hvaða skrefir í næst stigið. Ólala, barst frá manninu sem sá hvað var að gerast hjá þessu fólki sem að sjá voru til í að eyða ævinni saman og ekki lengur í sundir eins og verið hafði og allt stefndi í að myndi breytast fyrir líf þeirra beggja innan ekki langs tíma. Samt var nokkuð eftir til að fullgera verki og framhald alfarði í þeirra höndum. Sama hafði gerst í tilviki mannsins en 20 árum fyrr hjá einstaklingnum sem stóð að spjalli við þau kom í ljós að hét Sylvester Christian og væri stundum kallaður Sylvester Combe í kunningjahópnum. Nafni Sylvester Combe var frá því í barnaskóla, upplýsti hann. Krakkarnir áttu til að kalla til mín Sylvester Combe ég gleymdi mér yfir einhverju skoðanaefni sem í veg minn rak, en það vildi stundum gerast. Og gerist fyrst enn, segir mér alltinn trúin. Þannig útgerði maðurinn fyrir fólkinu viðbútina Combe. Að sjálfsögðu hef ég Combe ekki með í viðskiptunum sem ég geri, sumir þó kannast við að ég hafa heyrt þetta viðurnefni.
Hvaðan veit ég ekki. Alltént ekki frá mér komið. Silvester gaf eftir hnjánum, komið með hendur fyrir aftan bak. Orðið fengu hinn til að brosa og sjá Bongong líka og veitti maðurinn þessu athygli og fannst á sinn hátt áhugavert. Ásvör var enn með hönd sína undir armlegg Markbjarnar og virtist kunna þeirri stöðu handleggsins prýðilega. Í ljós kom að Silvester var sjálfur 7 barna faðir og kom með einn sonarson frá elsta drengnum sínum fyrir 4 árum sem var með þeim í ferðinni. Frún tók að sér að gæta hans og gera kleift að koma með okkur þessa ferð. Barnið allra hugljófi, skal ég segja ykkur. Silvester néri klöftulega saman höndunum sem höfðu kólnað nokkuð í nepjunni. Ómur af samtölum fólk barst þeim úr öllum áttum og blandaði skellum spottana sem þræddi voru milli blakka flaggstangarinnar rétt við eyru þeirra og vindur hreyfði þegar sjálfur vildi og næg orka var í honum. Ásvör stóð enn þétt upp við sinn Markbjörn og vildi ekki færa sig. Og lét hann sér það vel líka. Var Silvester þá á orði? Verði máski vitni að bónorði? Held bara það. Hann gat ekki varist hlátri og þau ekki heldur. Öllum var ljóst í hvað stemdi og Bongong einnig miðað við herkveðjuna sem hann gerði þarna á öxlinu og sýndi með því að bera hönd upp að enni sér og horfa á meðan beint fram eins og viðandi þótti en varði þó bara í eitt lítið andartak áður en augun skondruðu út til hliðana og haus tók að hreyfast og búinn að finna sér nýtt viðfang. Hvar hann lærði hermannakveðjuna fékkst aldrei uppgefið en hann sá stundum gera hana á bæði viðeigandi og óviðeigandi stöðum og var eitt uppátækjan sem Kríli virðist hafa tekið upp hjá sér sjálfu og gera óumbeðin í öllum tilvikum eitt af þessu sem áhorfendur skemmtu sér yfir. Þetta lagið, drengur. Silvester klappaði honum vingjall á öxlina. Drífa sig alla leið og klára málið. Hef verið á sama stóð þú og þekki vandaraðgangin kringum svona laga. Ég kveð ykkur núna til að herramaðurinn. Silvester leið spyrjandi á Markbjörn. Markbjörn heiti ég. Já, til að Markbjörn fói loki sínu hér, verið sæl. Maðurinn gekk rösklega yfir dekkið og var nærri dottinni á misað og þilfærinu sem tá hans fann. Skömmu áður en kom að mikilli eikarhurðinni inn í skipið, opnaði stúfun og útsteg konan á svipuðu reki með skolleitt hár og kappklæddan lítinn strák í fanginu með derhúfu á litlu höfðunni sem í ljós kom að var eiginkonan mætt á nýjan leik út á þilfarið með barnabarni sem orðið var kalt og hún fór með inn í hlýjuna og færði í hlýrri fatnað. Maðurinn kom til þeirra og spjallaði stuttlega við frú sína og tók drenginn úr fangi hennar eftir að hafa rétt fram hendur sína til afa síns, sem skildi. Nokkrum orðum síðar benti hann sínu fólki á hitt fólki sem enn stóð við flaggstöngina eins og bundi við hana. Sjálfur var Silvester vitni að því en Markbjörn stóð á fætur eftir að hafa kropið fyrir framan verðandi konu sína og hort upp til hennar þar sem hann kraup og greinilega biðja hönd hennar þó orðin heyrðist ekki yfir til hans og hann fengi jáverði. Hún sá snikka höfði og eftir rísa á fætur og kissa Ásvör rembískos beint á munnin og apa nota tækifæri til að koma sér fyrir á öxl Ásvarar út því að svo stutt var milli axlana. Bröltas hafði enga truflun í för með sér. Höfðu þau enda annað að hugsa. Sá líka en Markbjörn sneri höfðu sínu í áttina til sín og sveifla brosandi hægri hendlegg sínum í boga frá sér og í átt til sín sem skilt merki til Silvester að vera ekki að horfa svona á þau. Sem hann vitaskuld varð við og leit aftur eftir skipinu og á borgina sem var æ minni og svo konu sína. Mögulega verður gifting í ferðinni, sagði Silvester við frúna við hlið sér sem kváði við og leit á mann sinn stórum augum. Kominn á sitt varðberg. Hafði ekki heyrt neina giftingu né að skilnaði væri fyrir dyrum hjá þeim hjónakornum, né heldur rennt grunni að karlkvölinu væri komið við viðhald en var samt hennar fyrsta hugsun við snöggsóðana og útskýrðum tíðundum hans. Hvorugt var þó rétt og skýrðist allt málið Silvester sagði henni hvers hann
hefði orðið áskynja á meðan hún klæddi drenginn í skjól betri fatnað og fengi svolítið meirinn hýta í kaldan barnskroppinn og hóf spjall við þessa ágætu Íslendinga þarna við flaggstöngina og apakrílið sem að sjá tóku eftir öllu. Hann benti aftur og náttaði sig og breytti handstöðinni og beindi að eigin höfði til að klóra sér í hársverðinu þó enginn væri kláðinn. Það sem þau stóðu við einganginn skildi Silvestur að Markbjörn hefði stigið skrefið og að málið væri gengið upp. Kostin sem hann var vitni að við flaggstöngina og hitt að hafa séð manninn á hnjánum var staðfestingin til hans að hafa metið aðstæður rétt þarna við 3 metra háa flaggstöngina. Mikið þetta fallegt, sagði frúin mjúk í hjarta af því sem hún sá og vissi hvað í gangi væri eftir að maður hennar hafði sagt henni alla sólarsöguna. Hún þerraði tár úr auga sínu sem ólm braust fram. Giftingar hægra megin, skilnaði vinstra megin, sagði Silvestur lágum hljóðum og rak mikil hrossalátur af eigin finni, standandi þarna við einganginn að maður sem út sté í sama mund horfði undrandi á hann og svo niður eftir sér sjálfum, vaðgætti snöggt eigin buxnaglu til að kanna hvort þar væri fránheft. Ekki núna, Silvester, ekki viðeigandi núna. Frúin áminnti mann sinn að sýna stillingu. Hún nægði, hláturinn þagnaði jafn snöggt og hann hafði hafist og eftir höndum spenntum fyrir aftan bak eins og hans var siður við alls konar tækifæri ásamt því að gefa lítillega eftir í hnjánum. Drengurinn teygði nú handleggi sína yfir til ömmu sinnar sem tók við honum af Silvester og þau gengu saman inn fyrir. Hurð féll að stöfum. Nokkuð var enn eftir að fólki þarna og aftur þilfarinu. Fæst að því vissi hvað væri að gerast á þessum 2 einstaklingum við stöngina sem fáninn var hengdur á í að stór og mikil breyting væri framyndin á því eftir að í hnappöldunum væri komið sem eftirleiðis myndu deila öllu sameiginlega sem og allir ábyrgð. En slíkt kuð víst fylgja hjúskap. Komin var upp ný staða hjá þessum íslensku ríkisborgurum og áhugaverðu skemmtikröftum og gifting framundan sem þau ákvaða framkvæma eða undirbúa þegar í næstu höfn og afla sér upplýsinga og fá rétta pappíra sem mögulega þyrfti til unnt væri að gera athöfnina og prestur skipsins gæti orðið hjálplegi við og leiðbeint þeim Svo heppilega vildi til Gordon sýndi þeim skipið og dögunum að báða prestana borð rak fyrir þau og áttu þau stutt orðaskipti við þá. Byrjuðu nú vangaveltur af þeim hvað þyrfti af pappírum til að framkvæma giftingu. Þau reyfði upp fyrir honum að vera með fæðingavottorðið sitt með sér og hefði aflað sér þess hún sendi bréfið út til útgerðarinnar á sínum tíma og þá talið að skemmdi ekki fyrir sér að hafa með sendingun út. Markbjörn fyrir sitt leyti hafði líka sótt sitt hjá manntalinu og sendt með sínu parti sendibréfsins en mundi ekki hvort fæðingavottorðið hafði orðið eftir í Reykjavík en vona á þessari stundu að lægi ofan í einni töskunni í herberginu eða þeirri sem skemmtiprógrammi var vanalega geymt í sem reyndist rétt. Eftir giftinguna sækjum við vistarvörur þar sem ætlaðir eru hjónum borð eins og Gordon upplýsti okkur og flytjum inn í þær, sagði Ásvör svolítið dreyminn. Hvort við gerum? Við búum okkur til borð lítið sætt heimiliði blómum og alls konar skraut og jafnvel málverkum eftir heimsfræga listamenn á vegnum sem við kaupum að skransölum bæði New York og Liverpool og gerum bongong, höll og gólfinu. Hugsaðu þér, alla dýrðina sem okkur býður og þvílík dýrð heimilið okkar verður. Finnur þið ekki straumar að leika okkur 3, sagði Markbjörn uppveðraður og leit á vin sinn sem nú var á öxl Ásvarar sem allur spenntist upp með húsbændum sínu og endaði með taugaveiklaðum skræk af vísu lágarum. Hvað, eigum við að kaupa málverk á aumum skransölum? Ekki betra að eiga viðskipti við alvöru listaverka sala? Ásvör var ekki alveg sátt við tillögu Markbjarnar. Já, og hví ekki? Þau eru miklu ódýrari, þeim megin götu. Markbjarn maldaði í móinn og undirins farin að horfa í budduna. Má vera, en skransali. Ásvör eins og áttaði sig og bætti við, hei,
Er þetta ekki að verða alveg ekta hjá okkur? Og þó ekki. Við erum þegar byrjuð að rífast og enn ekki orðin hjón. Er það ekki hreint svindl? Satt og rétt, jú, það er það. Markbjörn tók undir með henni og hélt áfram andartaki síðan. Bíðum við þetta þangað til athöfn lokinu og tökum þá upp þráðinn þar sem honum sleppir hér. Markbjörn kom inn með uppástungu. Samþykkt, sagði Ásvör, tók upp úr vasa sínu minnisbók og hóf að skrifa í hana. Hvað ætti að rita? Nú? Seinustu orðin okkar áðan svo við getum undið okkur beint að efninu og haldið áfram frá punkti undir eins og presturinn hefur gefið okkur saman. Ég var nú bara að grínast. Eilítillan hneyksluðuna gætti orðinu. Ég líka, sagði kona gengt honum. Þetta kveikti báðum hlátur sem endaði með orðum Markbjarnar. Hvernig get ég annan elska þig heilli elsku og svei mér þá séu við ekki komið með góðan efni við í príðis dagskrá að flytja farþegum. Held það bara líka, sagði Ásvör og klappaði bongong sem enn voru öxl hennar og skrækti fólkinu til samlæð. Hún bætti við. Og þú fær heila höll út að vera þig, litli bongong minn. Orðin fengu engin viðbrögð. Kannski er Abakríl líka samum allar hallir á meðan fólksins enn naut við. Öll var atburðarásinn svolítið hröð og afskaplega margt sem gerðist og agnarstuttum tíma. Skipið öslaði sjóum með léttan sunnanvindi sér yfir hlið og eilitla unduröldu sem myndi skipverja og farþega á að fólki væri á skipi en ekki föstu landi. Eyjan Mön var nú á baki og Belfast borg komið þvert á bakborða þó ekki sæist hún þaðan sem skipið öslaði sjóin. Var enda farið annar staðar vildu sæfærendur koma við í Belfast. Framundan á stjórnborða grillti í vita sem líkla var þessi Mull of Galloway viti sem Sylvester stemdi við þau og trónaði hátt til lofts á háum kletti og sást úr langan sjóveg sínum mjallhvíta lit í góðu skegni. Þau nutu sjávarloftsins og voru ekkert að flýta sér neitt til herbergja sinna. Af afturskipinu séð, frá hlaggstönginni 3 hæðum ofar, sást brúin sem stóð út frá sjálfum stjórnpallinum og teygði sig örlítið út fyrir borðstakkin með kofanum á endanum með einu glugga í á hliðinni og 2 gluggum á hvorri hlið sem sneri fram og aftur. Maður gekk út úr stjórnpalli og játt til þiljaða kofan út í enda brúarinnar. Hann bar enginni súgu yfirmanns á höfði. Markvörn hafði veitt honum athygli en vegna fjarlægðar gat ekki átt að sjá hver þær var á ferð. Náði enda þilið manninum upp undir brjóst. Við vegginni þvert yfir skipið og fremst á afturdekkinu og þar sem hurðin inn í skipið var og breiði stíginn með handriðinu í miðjunni sem skipti honum í tvennt og gekk upp á næsta þilfar fyrir ofan, voru allmargir sólbóðstólar raðaði meðfram veggnum þvert yfir og teygði sig nokkra stólaraðir aftur dekkið. Svolítill hópur af fólki sat þar og allt kapprætt og hlíkurnar þétt reimaður utan það til að halda betur á sér hita. Enda sá árstími að sólböð voru ekki í boði. Dekkstólarnir voru efnismikil og gerðir úr tré og nokkuð þungir að bera en stóðu stöðir á treklæddu dekkinu þó ylti og voru þægilegir að liggja í. Meðan Liverpool var enn sjáanleg var fólki á afturdekkinu þar sem Markbjörn og Ásvör höfðust við. Eftir að borgin hvarmönnum sjónu fóru flestir inn en samt eftir nokkur hópur. Aðrir settust inn í einhvern af hinum fjölmörgu sölum sem farþegum stóð til boða borð eða voru komnir undir sæng í herbergjum sínum. Þó margir veittu Abakrílina athygli var engin spurning beint til þeirra vegna hans. Þetta fólk sem stóð við flaggstöngina var fyrir því ókunnugt en myndi breytast undir eins og þau færu að sýna listir sína í salnum sem skemmtiatriði færi fram í og var mögulega þessi hópur sem kæmi við í honum til að berja skemmtiatriði augum og í boði voru. Hvenær að þeim kæmi, hvaða dag átti það, vissu þau ekki en myndi skýra strax næsta morgun hópurinn kæmi saman og legði línurnar með yfirmanni sínum. Nokkra skemmtikrafta var að ræða
og hver með sinn eigin tíma. Fyrsta sýningin var ákveðin strax kvöldið og ljóst að voru aðrir sem riðu á vaðið. Dagskrá var tilbúin og máski komin upp í skipinu þar sem hún vanalega heg. Aðalmáli var að halda farþegum selskap og hafa ofana fyrir þeim. Þeir voru málið. Roskin kona kom út á dekkið. Hún stríddi við hreyfi hömlum sem göngulag hennar allt bar með sér þar sem hún haltaraði aftur dekkið. Konan tilti sér í eitt stólinn á dekkinu. Hundurinn við hlið hennar settist með lafandi tungu og opinn kjaftinn. Nokkrum mínútur síðar reis hún með nokkrum efruðismunum á fætur og einni hundur hennar. En mikið hrökk hún við Seppi skyndilega byrjar að gelta og í ljós kom að stafaði apakrílnu sem hann kom auga á þarna á öxl eiganda síns og rykti í ólina. Á einu stað kippti hann spottanum úr hendi hennar og hljóp á harðarspretti beint yfir til Markbjarnar, dragandi tauminn á eftir sér. Kona setti lóan fyrir andlit sitt í örvæntingu, vissum að Seppi færi sér á voða og hafnaði útbyrðis. Bongong stóð á öxlinni hvergi banginn, en veiklaðist hundkvikindi reisti sig upp á afturlappirnar við fætur Markbjarnar og hoppaði þar eins og vildi hann klifra upp stanslaust geltandi. Þá var kjarkurinn búinn og Bongong kom með armana þétt utan háls Markbjarnar og hélt fast. Ásvör beygði sér snöggt niður og náði að grípa í ólina og draga Seppa frá sem fljótlega á eftir hætti þessu gjammi. Bongong sá að hundkvikindið varð óvígt, rétti hann sig aftur upp og geiflaði sig allan og gretti sem aldrei fyrr framan í Seppa sem greinlega var því hann hóf aftur að gelta og engu lægri gelti en fyrra sinni og að rykkja í ólina. Allt freka fyndið. Konungreið kom kjagandi til þeirra og var afhent ólin sem hún greip fegin sendi, þakklæti sjálft uppmálað og enn í hálfgjörðu losti vegna uppátækis hundsins sem hún allt eins átti von á að steyptist í sjóinn. Það þyrfti ekki víst að binda. Þau gengu síðust allar að burta aftur skipinu. Ásvör staldraði stundakort við inni hjá Markbirni og ræddu þau málin svolitla stund. Hurð herbyggisins lögst upp og útstíg Ásvör og hélt til síns eigin herbyggis. Fyrsta nóttunum borð í Way of the Sea hvolfdist yfir skip, farþega og áhöfn og allt féll í svefn. Nema vaktin og næturhrafnarnir sem endalaust vaka. Klukkan 08 morgunin eftir var allir skemmtikraftar skipsins mættir í salnum. Nokkur hópur manna og kvenna var þar saman kominn. Dagskrám var kynnt. Kom í ljós að Markbjörn, Ásrún og Bongong voru með atriði ekki næsta dag heldur hinn daginn klukkan stundvíslega 20. Í nokkra vikur höfðu þau undirbúið sig fyrir þetta andartak og töldu sig klár í slaginn. Stefnt í vestur, 18. kafli. Á meðan farþegar og hluti áhafnar sváfu, sigldi skipið út af Írska hafinu og inn á Atlantshafið á 30 hnúta ferð sjósins veg. Himinninn yfir var skýjaður og hindraði stjörnurnar í að skína. Í stað þeirra sáust einstaka snjógott koma svífandi og birtust í geisla dekkljósanna þau báru fyrir þau. Flestir farþegar létu sér nægja að kúra hjá sinni hættelsku eiginkonu eða eiginmanni í glæsiherbyggi farþega skipsins. Hvernig var annað hægt en að sofa vel í lítilsháttar ruggi og þægilegu nið frá hæggengum gufuvélum skipsins sem svo móðir rugga barni sín í svefn með smái söngli. Dýrindis máltíð kvöldið áður jók á sæluna ásamt sprenghlægilegu bíómyndir sem fékk salinn til að veltast af hlátri á nokkrum stöðum kvikmyndarinnar. Voru til meiri þægindi á öðrum stöðum jarðkringlunar. Sumir efuðust það. Skipið stendur suðvestur. Ofan koma reyndist ekki mikil. Hún náði ekki að búa til hvítt snjóteppi á þilfarinu og hvarf jafnskjótt og hún hætti. Hiti við 0 gráður hafði vinningin. Hvít snjókorn standast ekki slíkt veðurfar. Kaldari tíð þurfti.
Skipið hafði öldun á bakborðshlið, vindstigin voru 4 og 8 sunnanstæð og skýrði hitastigið og snögga bráðnun snjósins. Öll landsinn var horfin á vestasti partur Bretland, St. Kilda, fyrir aftan skip og líka komið úr augsun áhafnar og farþegar nýr dagur rann og birtan úti óx og fólki smáfar saman að koma sér á stjá. Stjórhaustaleiðið, hinir lúrðu lengur. Var matarlistin enda ekki mikil hjá sjóveikum. Á St. Kilda byggu engin menn lengur og voru síðustu eyjaskeggja fluttið þaðan 1930 og nokkur mánuð fyrr en Way Out to Sea sigldi þar hjá að þessu sinni. Aðeins sjófuglar og kindur íbúa urðu eftir til að lifa af landinu. Með tímanum teljast þar til villt dýrastofs. Vísindamenn vildu kanna hvernig húsdýrum vön matargjöfum manna reyti af í óblíðri náttúru. Svarið kæmi í fyllingu tímans. Fyrsta nótt Íslendingana á Bongong leið. Þau vöknuðu út hvíld og apakríli líka. Fyrsti vinnudagur hæfi strax að loknum morgunverði í borðsal undirmanna og færi fram í salnum sem skemmtiatriðin vanalega voru höfð í. Þau skyldi fundað. Fyrir komu 1 og 2 að skemmtikröttum væri fengnir til að skemmta matargestum í matsal farþega fyrsta farrimís. Söngvarar og hljóðfæraleikar urðu fyrir valinu en ekki hinir með uppistandið. Allt matsatriði og rétt stund valin til þess arna og í verkahring Scott Fabian skemmtanastjóra að koma í kring kæmi beiðni frá æðstu yfirmönnum skipsins. Þeir fylgdust grannt með öllu og þeirra verksviði að gæta hag farþega. Þeir voru áhorfnum meðlimirnir sem snæddu með farþegum fyrsta farrimís og umgengust aðra farþega á daglegum ferðum sínum skipið. Þeir voru í aðstöðu til að meta stemninguna í hópnum. Fyndist þeim hún lúin og þreytt gat niðurstaðan verið að fá uppliftingu og sækja til hópsins með starfan af að skemmta fólki. Á þessu máttu eiga von að líða tók á ferðina og heimþrá hlaupin í farþega. Menn og konur og börn í fylgd foreldra voru á stjáfi og göngum og þilfari. Flestir stendu til matsalarins og morgunverðarins. Yfirmenn komu í matsal yfirmanna. Í sal undirmanna fjölgaði. Æ fleiri stólum og rýtt frá borðum og dregnir aftur upp að því. Nú með sitjandi mannesku í. Diska voru fyrir framann hvern og einn. Borðin í undirmanna matsalnum voru með skorðum á hvernig sé viðræði sem gengur langsum eftir borðinu og svo þessum. Skipið tók rólegar langa veltur til sitt hvora hliða. Vélarnar neðst í iðrum skipsins slógu taktfastar. Innan miklar vélastæður stóðu menn. Sumir með smurkönnu, aðrir verkværi, handsmurdælur, alls konar áhöld. Yfirmaður vélar rúmsins var klæddur hvítum einkennisbúningi sem hélst handur hreinn. Var vinnuskylda hans með öðrum hætti en annarra starfsmanna vélarliðsins. Vinna kindarana var mikilvæg. Hreinlæti var ekki spurt þar sem kolamoksturinn var gerður. Þeir voru mennirnir sem sáu að næga orku væri að hafa fyrir gríðarlega vélarnar. Þar var sturtu aðstæð sem kindurum og vélarliði var gert að nota að vaktlokinni. Þangað fór kindaraliði og skólaði eftir kolaríkin í lok vaktar og klæddust fötum sem þeir sáust í upp var komið. Vinnufötin voru skilin eftir niðri og notuð þar. Svona voru reglurnar. Skipstjóri gældi orðið við gula kaðalinn í þessari ferð. Hann var markmiðið. Hraði skipsins kom þegar hugsun hans að. Máli leit vel út. Margt gat samt gerst. Smá kapp hljóp vélarliðin í kinn með símhringingun ofan úr brú og rödd skipstjóra sem gaf upp hraða skipsins og hvatti menn til að haldast vel á spöðunum. Mikið í húi fyrir skip og útgerð, sagði kallinn í talsímann. Mannskapurinn vissi hvað við væri átt. Kallarnir fengu skilaboð skipstjóra frá yfirmanni sínum. Þau höfðu áhrif
jákvæð áhrif. Jæja, strákar, gera þetta, sögðu þeir hvori við aðra. Allir í áhöfninu var ljós keppni útgerð og skipa að ná eftirsóknarverðum titlinum og að Way Out to Sea væri byggt til gangs. Verðlaunin voru útgerð og allir áhorf markmið og sinn kaupauki og birtingamyndir fleiri keyptar í farmiðan og hvert herbyggi skipað í báðar áttir. Ekki alveg ónýtt að vinna gula kaðalinn. Titillinn vakti athygli fólk og sagði við það að skipið væri fljótast allra skipa. Hraði var kostur. Skipið átti raunverulega möguleika. Morgunverðinu beið starfsmanna. Sumt fólk við sum borðana var enn grútsifjað og sýndi með geispi og svo öðru geispi til að árétta hitt geispið og þeir sifjuðustu með þriðja geispanum sem undirstrikuðu hina tvo geispana. Lítið sofinn leyndi sér ekki. Ekki var mikið fjörlegar umræðu þessi borðs og árladags en breyttist hjá fólkinu sem var að koma afvakt og vakandi síðastliðna 4 og 6 klukkutíma. Hádegishlið var öðruvísi og samræður líflegri og fúsari en í morgunsárið. Undir með bjöggum við svolítið öðruvísi aðstæður en farþegar og æðstu menn. Flestir í salnum lutu sifji þó að henni bæri mismikið horti yfir hópinn. Oft voru farþegar fyrir menn samfélagsins, frægt fólk, heimsfrægi kvikmyndaleikarar og tónlistafólk á heimsmælikvarða og annarkvort tónleikaferðalagi eða í fríi. Fyrsta farrými bauð bestu þjónustu og dýrasta pakkan. Þar var þjónarliðið allt auðmjúkt fólk sem gekk milli borða með hvítt viskastykki í samanbroti við vinstri handlegg sem við öll þessi borð sögðu sömu orð. Má bæta á diska yðar, frú mín, herra minn. Var maturinn góður, herra minn, frú minn. Má færa ykkur drykk, herra minn, frú mín. Má færa yður te eða kaffi, allt partur þjónustunar. Þó allt væri með minni tilþrif í matsal undirmanna var öllu samt haganlega fyrir komið. Sjálfu þurftu þeir að standa á fætur og skila af sér matardiskunum á tildiki borð sem uppvaskara liði tók og færði til vassins sem uppvaski var gert í og skildi eftir tómt hjólaborð í stað hins sem fært var. Ekki sami staðall. Kliður mætti markbyrn og ásvöru í andir í matsalarins. Kvöldi áður var ákveðið að fá annan skipprestin borð til að pússa þau saman og koma þar við strax að loknum fyrsta vinnudegi og bera málið undir annan hvorn. Hindruðu ekki ónógi pappirar yrði af giftingunni. Markbjörn var heppinn og gladdist hann fann fæðingavottorðið liggja ofan á töskunni sem geymdi skemmtiatriðin. Starfsmaður nokkur leitið úr röðinni, sá hygg þeirra og benti þeim að koma til sín. Þau urðu hjálpinni fegin og komu sér fyrir í röðinni sem hægfara nálgaðist borðið með fæðunni á. Bacon og egg var á boðstólnum og nokkra tegundir kornmatar. Breyti áhafnar valdi matseðilinn og hengdi vikulega upp í matsalnum. Og menn sáu hvað hádegi biði og kvöldið. Var ég kominn sami aðil og þau rákust á með Gordon á sinni fyrstu ferð borð sem engin tíma vannst hjá til nokkur spjáls. Vel skiljanlegt hjá manni sem þótti sopinn góður, líkt og þau komust að síðar. Ásvör sneri sér beint að kornvörun og bar yfir til hinna. Fannst kornmeti listugra í þetta morgunsárið. Markbjörn hreifst af baconinu og eggjónum og baði svo lítið meira sem skammtari varð við. Bakkinn tæmdist, var fjallaður og annar fullur á barma sóttur. Markbjörn og verðandi frú hans stóðu enn í dyrunum og maðurinn ekki búinn að koma á þau auga, skoðaði hann matseðilinn í rólegheitum. Sneri sér svo að Ásvör og spurði hvort möguleiki væri á að einhvern tímann yrði svið á borðum með ærlegri rófu stöppu. Taldi Ásvör það ólíklegt og fannst ósennilegt að enskir vissu að hausta kind væri étin. Minntist þess þó að hafa heyrt föður sinn, matvörukaupmanninn í Reykjavík, neðarlega á Laugavegi, nefna við sig að enski legðu sig til munns kýrhaus.
Við orð hennar fór eins og hrollur Markbjörn sem alls kosta leist ekki á þó bliku og gerðist hugsi Kýrus á borðum, sagði svo: Oj, haus af belju eða nauti í matinn. Hvers slags matarsmekkur það? Út úr svipans mátti lesa margt. Morgunverðurinn gaf sína hressingu. Eftir málsverði hófu þau samræður og fannst Markbirni áhugavert ljós kom að maðurinn var norskur og frá stað sem hann sagði að héti Flekkafjörð í Suður Noregi. Í ljós kom að maðurinn hét Pettersen Ulriksen og tilherði kokkaliði skipsins og væri fæddur og uppalinn á bóndabýli sem Hellesten héti og væri í nokkra kílómetra fjarlægð frá Flekkafjörð og á bílinu væri hefðbundin búrekstur ásamt svolítilli býflugnarækt til hugnómsgerðar. Svona freka fábróti líf fyrir ungan mann með löngun til að skoða fleiri kosti. Pettersen lauk að diski sínum, þurrkaði sér munnin með bréfþurrku og teygði sig í trékunnu á borðinu. Ástæða veru hans borð var í stuttumáli að hann fyrir tilviljun rakst á auglýsing í blaðinu heima hjá þessu enska skipafélagi og sá að félaginu vantaði kokka. Þar sem hann hafði aflað sér réttinda sendi hann atvinnu umsókn og gerði meira gamna sínu en í alvöru og varði ekki lítið undrandi ef bréfið frá útgerðarfélaginu Gold Star Sales with You barst honum og boðaði í viðtal á skrifstofu félagsins í Liverpool. En þangað hafði hann aldrei komið. Ég því búin að vera borð frá fyrstu ferð og með á hópmyndinni sem staðsett á gangi undirmanna sem þið eflaust sáu þið skoðuðu skipið með Gordon og öðru starfsliði. Hann dreifti á snarpheitu teinu. Pettersson leit skyndilega á þau og nuddið að hugsa á sig hökuna. Áhuga hans urðu þau ekki vör og voru í aðra röndina upptekin af málsverðinum. Eftir umhugsun skellti hann á þau spurningu: Eru þið hjón? Pettersen tók aðra munnþurrku og þurrkaði sér hendurnar og beið svar. Markbjörn var fyrri til svars. Ekki alveg. Stefnu þó í hnappölduna og reknum með að gerist borð í okkar fyrstu ferð. Gangi allt upp með pappirum og öðru sem þarf. Annars bara útvegum við þá sem upp á vantar og klárum máli síðar. Ekki málið að klára mál? Markbjörn gerði sposkur og svip. Vissulega, og það bara svona, sagði kokkurinn Pettersen Ulriksen og stóð á fætur með glas í hönd og teðskið sem hann gerði sig líklega til að láta klingja í og ná athygli í þéttsetnum matsalnum. Markbjörn fölnaði. Honum grunaði hvað til stæði og vildi stöðva allt áður en það skeiði. Ertu vitlaus maður? Í guðanna bænu gerðu þetta ekki og sestu aftur. Leyfðu okkur fyrst að ganga frá okkar hlið. En vantar allar dagsetningar. Ó, sagði hinn. Afsakið. Smá flótverðni í gangi hérna megin sé ég. Í minni heimabyggð eru menn vanalega snöggir til en slíkt kvissast út. Athygli vakti samt athygli því að minnst að kosti einn í salnum sá að Pettersen reis á fætur með glas í hendi og teskeið í hinni og átti von á tilkynningu og hrópaði: Pettersen, ekki draga okkur á tíðundunum sem þú lumar á. Svalaðu heldur forvitni okkar. Hlátur hvað við í salnum. Báðir voru þekktir fyrir alls konar og að standa á fætur og segja fréttir og gera í gamansömmum tóm. Pettersen varð að gera eitthvað. Gullpungurinn lætur ekki á sér standa, heyrist við eitt borðana, lágur rómi, en samt nógu hátt til að hinn liti eldsnögt í átt til hljóðsins. Hinn sagði ekki meira á át sinn morgunverð eins og ekkert hefði gert og glæddist að málsverði loknum frá borði út úr salnum. Engan frekari tilkynningar í dag, félagar, bara að rétta úr mér stundakorn. Fekk sinadrátt í hægri læri. Nú samdráttur vöðvans hættur og fæ ég mér aftur sæti, sagði hann brosandi og settist sem snögglega hvarf hann horfði á eftir manngreinu sem orðin sagði. Innan sviga. Pettersson hafði viðurnefnið Gullpungurinn. Þetta fréttu þau síðar. Nafngiftin staða á tali hans sjálfs að verða efnaður maður með ýmis plön uppi hvernig slíkt skyldi gert.
Líka fengu þau sögur skipverjan sem fékk á glannan eftir að hafa nefnt viðsjávert nafnið í hans nærveru, Svíi Lokast. Markbjörn var að viðurkenna að hinum norska Pettersen tókst að koma sér lipurlega frá uppkomnu ástandi í borsal undirmanna á þeirra fyrsta vinnudegi. Einnig hét hann honum því að í þessu sal yrði gefið nú tilkynning dagstundarinnar undir eins og búið var ákvað hana. Þá færðu maski mitt leyfi til að rísa á fætur við þetta borð með glas og teskið og tilkynna viðburðinn. Markbjörn ræsti sig. Takk fyrir gott boð, en ætli þið sé ekki heppilegast að þið opinberið þetta sjálf. Hvað segir þú Ásvör málið? Sögumaðurinn sneri sér að konuefni sínu. Vitaskuld sjáum að tilkynna ákvörðunina. Ásvör svaraði spurningunni og lauk við kornið á diskinum. Þá það ákveðið, sagði Pettersen og bar fingur upp á vörum algjöra þögn og bætti við, hvað ég kannski að segja nokkur orð? Sjáum til, skoðum málið, sögðu þau í kór. Ég get séð veisluna, bið Britans leyfið, hann liðlegur. Mögulega getum við notað hliðarsalinn á bakvið þessa rennuhurð. Pettersen benti á harmonikuhurð og vegnum sem svo hepplega vildi til að fólk satt við sem í þriðju ferð skipsins skellti sér í hnappölduna og hann útbjóð svo litla matarveislu handa í tilfelli dagsins og í litla salnum. Ætli helmingur undirmanna hafi ekki mætt, gæti trúa því, meira að segja kallinn. Fólkið sem situr þarna vinstra megin við hurðina og frúin snýr bakinu í, fólkið sem ég í þessu nefndi, sagði Pettersen. Þau litu þangað og komu auga á ungt fólk í hvítum klæðum að hætti eldhúsliðsins. Skýring á hvítu fötunum var vaktin sem senn hæfist hjá þeim. Hver matartími borð krafðist talsverðs mannafla og handags til að allir þessir 1100 starfsmenn yrðu mettir. Hjónin ungu voru með í verkinu ásamt Pettersen og flestum hinna kokkana. Pettersen Ulriksen eins og skyndilega áttar sig og leit á Markbjörn í kringu sig undir borðið eitthvað vantaði. Hvað? Áttaði hann sig ekki strax á. Svo eins og kviknaði á peru. Hei, varst þú ekki með abakött standandi á öxlinu á þér síðast við hittumst? Passar, sagði Markbjörn. Hann partur af starfi okkar. Veit, en hvað apinn? Pettersen leit aftur kringu sig og enn undir borð. Orðin eitt spurningamerki. Skildi hann eftir í herberginu. Vildi fyrst kanna landslagi áður en leyfi honum að koma með, svo allir verði sáttir. Markbjörn lauk við restina af leginum í könnunu og bætti við. Sá held ég að verði fúll við komum tilbaka og óvöldum að eigandinn fái hlýtt faðmlag í þetta skipti. Markbjörn hló. Raunir bongong. Sögumaðurinn gat sér rétt til. Bongong var sérderis fúll yfir að húka einn í herberginu. Hver spurði abakött hvað hann vildi og algjöran réttleysingja í mannlegu samfélagi. Markbjörn yfirgaf herbergið og læsti eftir að ýtt við abakrílnum með fætunum sem ótt vildi ríðast fram á gang og loka beint á nefið á honum og hann genginn burt ásamt Ásvöru, stóð hann kyrr fyrir innan á meðan enn var mannamál fyrir utan hurðina. Þekkti rödd Ásvarar og Markbjarnar. Gerði hann þó lokatilurinn og rak upp léttan skræk fyrir innan sem samstundis var svarað með banki og hurð. Rödd þeirra fjarlægist og aðra komi í staðinn og liðu hjá eins og vofur. Með vinstra eyra eins og límt þétt upp við kyrfilega læsta hurðina var verkið gerlegt. Svo kom þögnin. Lágari vélaneðurinn einn varð eftir. Hann staldraði stundarkott þar sem hann var en hvarf svo þangað sem hann gjarnan dvaldi og lagðist upp í bælið sitt og stundið þungan. Hvort hann fagnaði húsbunda sínum í þetta skiti var allt merkt óvissu. Nema hann auðvitað kallaða fyrir að bragði, það gengdi öðru máli. Skipið valt á rólugum veltum og hallaðist minnst langt til hliðana undan öldunni. Allt hægt og silalegt. Bongong í sínu bæli var veltana var,
Þá sjálft bælið hreyfðist ekki. Honum tók að leiðast. Eftir andartak var hann aftur kominn fram á gólf og byrjaði að hlaupa þar enda á milli og líkt að skilja hví hann endaði alltaf á milli stólsins sem stóð á einum fæti og veggsins og lenti sitt hvorum megin við punktin sem hann stefndi til. Krílið gerði nokkra tilraunir en allt á sama veg. Lendingin var ávallt hægra og eða vinstra megin við þennan ómögulega stólföt. Eitt sinn hann hljóp á harða spretti til að stökkva upp á rekkjátan stólinn, endaði hann upp á borðinu og rann þaðan beint ofan á bekkinn við hliðina og föstum upp við vegginn við hlið einnar tösku Markbjarnar sem þar hafði verið komið fyrir til bráðabirgða og ýmist datt ofan og fóður að bak bekksins eða borðbrúnina. Allt í einkennilegra lagi. Virðandi undri fyrir sér þarna á bekknum og horfandi á töskunum hreyfast til hægri og vinstri og engin til að ýta við henni, klóraði hann sér í hausnum. Pælingin var litlum apaheila ofaukin. Einnig þetta var leiðingjan. Og hvað ætli apaköttu viti veltu skip? Enn á ný var bælið lendingin. Aftur stundi hann þungan. Scott Fabian skemmtanastjóri snaddi morguverði matsal yfirmann á hæðinni fyrir ofan, matsal undirmanna og gekk á honum loknum aftur eftir skipinu og til staðarinn sem fundurinn færi fram í. Á þeirri leið var stigi til vinstri sem hann notaði, endalaust af stigum. Nokkur erill var á ganginum af farþegum. Hann brosti til hvers og eins þeirra og tók undir kveðjurnar. Þjónar voru á stjái og þeir sem beðni voru að vekja farþega gerðu það og bönkuðu herbergishurðir. Scott gekk inn í mikinn salinn. Þar var engin maður. Hann settist við eitt borðan og tók upp úr tösku sinni skjöl og hóf að fletta í þeim og fara yfir efnisatriði. Borðið sem hann satt við var stært í salnum og borðplatan öll stífuð þess og kruss með skálkum. Á einu stað stóð bakki milli stífa með nokkrum hitabrúsum á og drykkjarkönnum og smávegis af bakkelsi fyrir fundamenn að nasla í á meðan þeir fengu upplýsingar hvað til stæði næstu daga í skemmtanadeild. Markbjörn og Ásvör fylgdu fólkinu sem þau vissu að störfuðu við sama og þau og rötuðu allt skip. Nokkuð tíma tók nýlið að fatta alla rangkalana. Það sem vakti Markbjörni mestu furðu var stærðin og lengd allar þessara ganga sem virtust endalausir til allra átta. Þau gengu fram hjá nokkrum sölum sem allir áttu það sameiginlegt að vera íburðarmiklir og háir til lofts með alls konar listaverkum á, veggjum og sumum gríðarstórum og glæsilegum. Símtæki voru nokkur og höfðu í litlum sérklefum á þessum göngum. Síma voru inn á herbyggjónum og verk loftskeytamanna að gefa fólki samband við strandstöð og svo áfram til viðtakanda. Skipið hafði eigin útvarpsstöð og viðtæki uppsett. Farþegar gátu hlustað á dagskrána. Lúxusinn var á hverju strái og vinsælustu söngvarnir hverju sinni fengu að óma þar ásamt alls konar öðru efni í blandu gamamál sem var eitt hlutverka skemmtanadeildarinnar að annað. Þátturinn naut hilli farþega og vanalega fluttur daginn áður en skipið kom til Liverpool á Englandi og hafði 1,5 klukkutími. Margt hafði reynslan fengið að nota. Starfsmenn hófu að tínast inn og bauð Scott Fabian þeim að fá sér sæti. Kaffikönnur og drykkjarkönnur færðist til manna og kvenna. Örfáir teygðu sig í bakkelsið. Fólki kynnti sig og sagði svolítið af sjálfu sér. Íslendingarnir auðvitað fengu talsverða athygli en ekki samt verulega. Eldri starfsmenn vissu af Norðmanninum í eldhúsinu fæstir mikil deili á íslenskri þjóð. Í einu tilviki var málið þó á hreinu og gilti hjónin sem voru þarna, hafði eiginmaður stund að sjó á enskum togara til nokkurra ára og siglt yfir til Íslands og fiska þar við strendurnar og meira að segja átti viðskipti við menn úr landi sem komu til þeirra róandi á árabát með svoleita ullarfatnaði í skiptum fyrir brennum í sögn. Gat maðurinn þess í samtali við þau í lok fundarins að fyrir hefðu komið að enski skipstjórinn togaði inn fyrir 3 sjómílna landhelgislínuna væri fiskur á svæðinu
og hanna veiðum fast upp við línuna og átti til að taka sköfu inn fyrir landhelgina með trollinu og drifið sig svo út fyrir. Oft var gott í, skal ég segja þér, sagði hann hlæjandi, og hinn ánægðasti með djarfa skipstjóna sinn sem segði íslensk lög og slapp með skrekkin. Nú, það er bara svona. Hef ég brotamann hér fyrir framan mig sem játa brot sitt skamlaust? Var markbitna orðið grafalegur og svip að Ásvör sá sér ekki annað fært en að reka olnbogann þéttingsfast í síðu hans. Þótti henni orðaval eiginmannsefnisins lítt viðeigandi. Hinn tók þessu ekki alvarlega og bætti hlæjandi við að andspæni sér væri sannur Íslendingur sverði land sitt með kjafti og klóm. Spunnust á nokkrar umræður ágæti hvort land fyrir sig á nótum sem Scott Fabian leyfði umræðu á stundargott og skaut á millin orði en stöðvaði loks til að fundurinn leysist ekki upp í tómt kjaftaði. Að vísu skemmtilegt en efni annað en það sem átti að ræða en samt ágætis byrjun og fundi. Talsvert hafði losnað styrleika og málbein öll. Menn fóru yfir efnisatriði og báru saman bækur. 3 farþegar gengu inn opna hurðina og spurðu hvort eitthvað væri í gangi. Scott Fabian reis á fætur gekk til móts við fólkið og hvað svo ekki vera og að í salnum færi fram fundur og mönnum hefði lást að loka hurðinu eftir sér og læsa eins og venjan væri, sagði hann og horfði á sama tíma yfir lið sitt. Kannski til að finna út hver hlut ætti að máli. Fólki gekk á dyr og með þeim skemmtanastjóri og sá til þess sjálfur að frá öllu væri gengið og viðeigandi hátt og kom tilbaka og tók sæti sitt og fundurinn hélt áfram. Markbjörn hallaði sér upp á Ásvör og hvíslaði í eyra hennar. Ekki vorum við síðust inn, var það nokkuð? Ásvör sneri sér snöggt á honum. Markbjörn minn, við vorum með fyrstu manneski minn í þennan sal. Ertu búin að gleyma því? Ertu kannski farin að gleyma? Sagði hún kímin og leit til hann. Hvað var nú þetta? Allir maður muni allt, sagði hann og sneri upp á sig. Mætti ég biðja þögn? Tími til spjáls verður gefinn og eftir. Einbeitum okkur af verkefnunum sem við erum ráðin til að sinna. Heyrðist í Scott sem á sama andartaki grúði sig yfir blað fyrir fram á sig og hripaði eitthvað á það án þess að líta upp. Sá heyri vel þykir mér. Maður hvíslar og einhver í nokkra metrar fjallað frá manni heyrir orðmanns. Markbjörn barðist við hláturinn og sá ekki betur en Ásvör gerði sliktið sama. Scott leit upp frá vinnu sinni og þanga sem hvíslið átti sér stað. Samt ekki vissum hver ætti í hlut. Engi svipbrigði við borð gáfu neitt til kynna. Markbjörn leit eldsnöggt í eigin skræður. Hann var grafalvarlegur í framan og saklausastur allra saklausra við þetta borð. Fundinum lauk. Fólki hjálpaði staðið að steitla upp fyrir sýningu kvöldsins. Hver skemmtikatu fyrir sig var með eigið útlit af verki sínu. Stalurinn bauð upp á slíkt og nokkrar útfærslur, samt ekki enda lausar. Eilíti hafði bæst í vindin og hann snúin meira til vesturs á meðan fundurinn stóð. Allt var samt með kjörum þó stefni lyftist eilíti hærra en áður af öldunni. Hraði skipsins var áfram 37 mílur klukkustund og útliti sæmlegt nýtt hraðamet. Markbjörn kom til herbergisins var fátt hressilega móttökur íbúans sem skilinn var eftir. Eina sem eigandi fekk var eitt auga sem opnaðist og var lokað fljótt aftur. Örskömmu síðar steg inn Ásvör, reis á höfuð frá kodda og horfði litla stund, og svo áfram Kurt. Frekar fáskeytin athöfn í Abadeild. Eftir fundin með skemmtanadeildinni höfðu þau komið við hjá presti að nafni Starkey John að liverpoolskum ættum en hafði gegnt prestmennsku í 12 ár og þar á 2 árum borð í skipinu. Hann sá enga fyrirstöð og taldi pappira ekki vandamál úr því að þau hefðu fæðingavottorðin. Rest sæi hann og myndi senda viðeigandi skjöl til Íslands. Ákveðið var að hittast aftur klukkan 14 sama dag. Að stundinni bar, yfirgáðu þau herbyggi sín með bongong, hressum og unnandi glaðan við sitt.
Hann stökk á milli axla fólksins hvenær sem færi gafst og skrækti gleði skrækjum. Einn hængur var á að ólinn var spennt hálsan og að taumur úr hálshorninu lá yfir í hendi Markbjarnar. Samt var hann aftur með og var það ekki toppurinn. Lyftu drengur studdi á hnappinn 3 þau höfðu komið sér þar fyrir og nefnt hæðina. Lyftan tók kipp og færðist upp á við. Á hæð 3 stöðvaðist hún og lyftudrengur lauk upp fyrir þeim hurðum og þau gengu út á teppalaðan gang öllum merktum hreinlæti. Þjónn í einkennisklæðum gekk hjá með bakka fullan af drykkjaföngum og bankaði á einar herbergisdyrnar. Hurðinni var lokið upp, gekk maðurinn inn fyrir og kom út á vörmu spori án bakkast og stakk seðli í vasa sinn sem hann hafði fengið í þjórfi. Fleiri þjónar voru á vappi og sumir með bakka með alls konar á, sem þeir afhentu í herbyggjunum og snéru tilbaka með stundum aðra bakka fullum á tómum glösum og flöskum. Fram undan þeim stóð starfstúlka með ryksugu í hönd. Hljóðið leyndi sér ekki. Ryksugan var á skafti með handfangi á efst. Ryksugupokinn lagði niður með skaftinu og búnaðurinn með sogkraftinn þar sem hausinn var. Þau komu að, sá Markbjarnar að tegund tækisinn væri vampír. Skjöldur með tegundanafninu blasti við á hlið. Farþegar gengu út úr herbyggin sínum og aðrir komu sér inn eftir að hafa sogað að sér ferskt sjávarloftið. Sumir voru fölur á vanga. Hitastigið úti var ekki hátt og krafði fólk vetrarfatnaðar. Skrifstofa herra Starkey John blasti við. Nafn og staða var skráð og skjöld ofan við hurðina. Þau knúðu dyra og gengu inn. Herra Starkey bauð þau velkomin með handabandi. Þau settust og hann sjálfur í stól gegnt þeim. Borðplatan var á milli. Hjá prestinum, brúðkaupið, 19. kafli. Skrifstofa prests var lítið herbyggi með í fátt húsgagna. Auk skrifborðs og stólana tveggja sem þau sátu í var 3. stóllinn og einn bekkur meðfram veggnum skrúfaði fastur. Á veggnum fyrir aftan og ofan við fastans sófan gaf að líta mynd af kirkju í Liverpool og aðra af páfanum í Róm. Á milli tveggja glugga beint fyrir aftan stól prest hafði þykjum og viðarlitum krossi verið komið fyrir. Glugga voru hringláttir en umgjörðum þá ílöng og með listum. Bæði kýrugun voru opnanleg og stóðu opin með rifu á leyfði veður. Lofthúður blésu loft inn í vistaverðunan. Í góðu sjólagi og meðan prestur var á skrifstofu sinni kom fyrir að báðir gluggastæðu galopnir þá var eins lítil rifa var á öðrum þeirra í þetta skipti sem gaf sinn ferskleika. Galopin kýrugu gilti meira á sumrum en veturum og veðri meira óútreiknanleg. Fyrir neðan glugga þessa vall fram vellandi og skellandi sjór og alda sem ýmist fór sömu stefnu og skipið kom á móti stefnunni eða ætti að frá hlið. Allt eftir vindátt. Loftljósin nær glugganum hjálpaði til við að baða krossin birtu sem sömu gesta pressin fannst koma skemmtilega út á veggnum og gefa krossinum vægi. Ásvör var meðal þeirra og hafði á þessu orð. Hvorki Markbjörn Bongong komu auga á nokkurn glæsileika. Einu viðbröðin þaðan voru klór í hálsvörn og sínu átakameiri hjá Bongong. Staðsetning tákskirkjuna krossins var verkins pressins og kom á meðan hann sinnti einn preststörfum borð. Starkey var ráðinn fekk hann svolítið rúmbetri skrifstofu við hlið þessarar en leyfði táknum þess að vera kyrrt þar sem því hafði verið fyrir komið og kom öðru fyrir sín megin. Viðgerðarmaður skipsins var fengið til að koma báðum þessu táknum upp og mætti með handborðsveif, skrúfjárn og hæfilega langa skrúfur. Ekki mikill búnaður en nauðsynleg handverkari. Skömmu síðar voru verkin fullgerð og nokkuð liðið milli verka mannsins og maðurinn hvarf til annarra starfa á öðrum stað í skipinu. Á stóru skipi með mörgu fólki þarf að lagfæra eitt og annað. Velgerðu krossin blasti við þessu fólki sem nú
var statt á skrifstofu prest eins og verið hafði frá upphafi siglinga Way Out to Sea. Var prestur með fyrstu mönnum sem útgerðarfélagið er sem frá byrjun áttaði sig á að borði í svo stóru skipi sem flytti í hverri ferð 100 farþega væri líka kirkjusæki fólk sem vildi sinna kirkjuþörf sinni. Ef prestur mætti til skips höfðu einvörðungu verið ráðnu skipstjóri og nokkra æðstu yfirmenn skipsins og enn verið að gera skipi klárt til sinna fyrstu siglingar yfir hafið. Nokkrum vikum eftir þessa ráðningu skeiði það að siglingar milli austust og vestust hófust með hvert herbyggi skipa farþegum. Verk viðgerðarmanna var fyrst og fremst að sjá viðhald íbúða farþega. Stundu segðu menn reglurnar, þið vitið, gætu þið redda þessu fyrir mig, eins og Starki sagði við þau. Innan svega, eftir fund þannig komst á hinn ágætasins kunningsskapur milli þeirra alla. Svega lokað. Á skrifborði Starki lá svört biblía og fáinni bæklingar í litlum rekka þar við hlið sem fólk gat gripið með sér sem vildi. Starkey John, skipsprestur, kom fólkinu fyrir sjónu sem rólindis maður, þó þeir sem þekktu betur til hans vissu að væri í sumu nokkuð fastur fyrir og viðurkendu að væri kostur hans og líka galli, vandrataður meðal vegurinn. Markbjörn aftengdi hálsólapa kattarins. Bongong satt áfram rólegur en fóla smá stund liðinni á vapp þröngar vistavörurnar. Ekki var laust við að Starki yrði svolítið hvert við apinn skyndilega kippti í aðra buxnaskálfuna hans undir borðinu og aftur kríli birtist upp á borðplötunni og að brosleikjum var hans það vatt sér upp á hendurnar og gekk nokkur skref á höndunum ofan á borðplötunni. Handarganga skepnunnar stóð ekki lengi. Var enda verki erfitt í aðstöðu allir á hreyfingu. Apinn stóð aftur í lappirnar og leit á Markbjörn með svolitlum raunasvip, eins og hann réði einhverju þessa hreyfingu. Kannski lá í augnaráðinu beiðni til eiganda sem hann léti við veltingin hætta. Hreyfingi truflaði Bongong sem bara vildi sýna prestur listi sínar eins og stundum áður ókunnugt fólk átti í hlut. Löngunin var til staðar en verkið óaframkvæmanlegt á nafnskipta Markbjarnar sem sat við hlið ásvarar sem saman áttu spjall við prestinn án þess að velta þörfum apakrílisins fyrir sér né aðhafast neitt í því máli. Gat maðurinn ekki stoppað þessa einkennilegu hreyfingu. Bongong sat áfram þar sem hann var niðurkominn og virtist bíða einhvers. Skipið valt til hægri, valt til vinstri, lyfti öll stefni og seig aftur niður. Hann gaf sér ofan á borðinu, greip bækling úr rekkanum á leiðinu og læsti á milli tanna sinna, hékk augnablik á höndunum á borðbrúninu og léti sig gossa beint niður á gólfið, skrækti örstuttan skræk, stakk bæklingnum aftur milli tanna sinna og kom sér fyrir á öxl Markbjarnar og fletti þar gegnum bæklingin og hleyði svo á gólfið að presti ásjóndi. Á meðan apinn enn var upp á borði klær gat Starki ekki orða bundist. Höfum við sirkussapa hér að sína listi sínar. Kurteisleg bros lékum varir Starkes apinn sneri höfði sínu að eigandanum vegna hreyfingar skipsins. Bongong var ekki kátur mitt í sinni hindrun. Og hver það? Sirkussapa, át Markbjörn eftir honum, þú segir nokkuð. Þekki ekki alla sögu hans, vel má vera að svo sé. Upp á alls konar tekur hann og virðist hvergi betur unna sér en á skemmtununum mínum og vera innan á fólk í sal þar sem atgangur og hlátrar og helst nógu miklir viðgangast. Vonað sama gildi við hefumst handa hér borð eftir örfáa daga og hann með sitt atrið fyrir fólkið sem kemur til að skemmta sér og hlæja. Ávarp greip af honum orðið. Fólk í Reykjavík hrifið af Bongong og heyrði maður svolítið af uppátækjum hans áður en við Markbjörn kynntustum persónulega fyrir ekki svo löngu. Fyrirgefðu fröken, þú sagðir orðið Bongong. Hvað merkir það? Er það íslenska? Starki var ekki alveg að skilja. Markbjörn hló og útskýrði máli fyrir presti sem eftir útskýringuna
skelliló sjálfur. Allt þarf víst að heita eitthvað, en hvað þýða þessi orð bong gong? Prestur vildi útskýringu til að skilja okkur betur. Hef ekki grænan grun. Ætli þau merki nokkuð skapaða hlut, sagði Markbjörn. Honum eins og rámaði að sjómaður sem á sínum tíma seldi honum skepnun og hafnarbakkanum í Reykjavík hafi nefnt þetta nafn við sig og að nafni væri komið frá aðilánum sem hafði apan til sölu og því mögulega fyllt honum alla ævi. Samtali hélt áfram og var til að byrja með á almennum nótum. Íslendingarnir fræddu prest hagi Íslendinga sem allur lifnaði við af því sem Eyrin námu. Endalausar spurningar fættust fram á hans hálfu af tali þeirra hag landsmanna, trú landsmanna, kirkjurækni landsmanna, atvinnuhætti landsmanna, hvernig húsin væru og daglegt líf íbúa. Að Íslendingar rækju eigið skipafélag með 6 skipum í stöðum flutningum að og frá landinu og að þar væru laugar með heitu vatn í sem íbúar höfuðborgarinnar á síni tíma gátu farið til og þegið föt sín og gert hrein sem ný fannst Starkey merkilegt. Hann talaði forréttindi og upptalning gesta prestsins hélt áfram á svipuðum nótum. Til að slá eilítið á sjálfungleði Íslendingana, hreinlega var Starkey að koma að fréttum frá Hól að þar á bæ væri verið að reisa lýsisbræðslustöð sem áætlanir gerðu ráð fyrir að afkasta miklu og að borð í bresku togurunum væri nú búnaður sem tæki við lifrinni og bræddi og að ætlun Breta væri að framleiða samtals 8.000 tonn af lýsi og auka eigin framleiðslu getu með því 3.000 tonn. Talið sagði Starkey, að lýsistörf enskra sé að mestu svala með þessari aukningu og þeir eftirleiði sjálfum sinn að mestu nógir allt lýsi til eigin nota og þurfi ekki að kaupa mikið inn frá öðrum löndum. Kannski Íslandi, Starkey sneri saman höndunum brosandi og stakk á eftir fingrum hægri handar gegnum hársvörðin beint aftur og lagði hendur á nakkan og horfði á fólki í þessari stöðu. Í svip hans var fyrir glugga hægt að greina nokkuð sem mögulega segði toppi þetta Íslendingar. Ásur og Markbjörn horfðu stundakorn í augu. Óræður svipur var andlitum beggja. Baráttumaður reis upp í báðum. Bong Gong nuttaði hársvör herra síns eins og vildi hann örva huga síns manns. Starkey John stóð á fætur og gekk að skáp fyrir aftan sig og opnaði. Við blöstu alls konar möppur. Hann tók fram eina og settist við borðið. Samræður héldu áfram á svipuðum nótum. Inn á milli mátti greina ummæli fólksins sem á sinn hátt bentu til vilja til að sýna og sanna yfirbyrði eigin land. 2 gegn 1 var ójafn leikur. Aðeins sló á málgleðina, vörnina og sóknina þjónn birtist í dyrunum eftir að hafa bankað. Hann hafði drykkjaföng á fati og smávegis meðlæti sem Starkey hafði hringt eftir og beðið að þeim yrði fært. Markbjörn mundi eftir andliti þjónsins frá fyrsta morgunverðu morguninn í matsal undirmanna. Spjall á léttu nótum hélt áfram. Ekki kom það Starkey prestin eitt verulega óvart að kynnt væri upp með kolum. Voru þau enda ekki að stærstum hluta komið frá Bretlandi og breskum kolanámum og heimalandi sínu. Að vísu var í sumum námu notast við íslenska hesta til að draga vagnana með kolonum í niður í göngunum, en það var vegna smæðar íslenska hestis og engu öðru. Enskir hestar eru stór dýr, alvöru hross. Þegar íslensku kæmist fyrir undir kviði þeirra, hugsaði Starkey með sjálfum sér og varðist hlátri af eigin hugsunum. Setti satt upp annan einkennilegan svip þegar þau fræddu hann að mikla framkvæmdi væri í Reykjavík þá stundina og fælust í að leggja rör í jörð sem sjóðætt vatn rynni beint úr iðrum jarðar og fengið innan borgarmarka og planið að tengja öll hús í borginni þessu snarpheita vatni sem flæddi fram í aldir. Þetta kalla á auka tesopu úr krúsinu og borðinu sem hann enn rauk úr. Þannig fekk hann andartakstíma til upphugsa næsta leik. Markbjörn tjáði honum að þegar væru allmörg hús komið með hitavatnið hjá sér bæði ofnana og til uppbytunar húsins
og í krana inn í eldhúsi og húsið sitt fengi tengingu framliðu stundir og að því kæmi. Í þessum húsum væri þegar búið að taka kolakyndingun úr notkun en samt ekki fjarlæga. Markveit leit á manninn til að kanna svipbrigði af síðusta útspili sínu. Hann hélt áfram. Að skilja gömlu kyndinguna eftir var svona vara aðgerð á meðan fólki sæi til og reyndi hvernig hitaveitukerfið ætlaði að virka. Sjálfur hef ég enga spurnir haft á öðru en þetta gangi vel. Gríðarlegur munur að geta látið snarpeitt vatn buna beint ofan í baðkar sitt og fá skellt sér í hæfilega heitt bað með réttir blöndu á köldu vatni og heitu saman í stað þess að hita allt upp á eldavél og hella í karið. Markveit tók við rúkandi tebollu úr hendi Starkey sem staðinn var á fætur til að skenkja gestum sínum. Markveit dreifti á vökvanum og horfði á Ásvöru og gretti sig svo lítið bara á. Fannst þið ekki góður drykkur. Ásvör þáði bolla á neina svipbriða. Komið var Markveit að renna fingur gegnum hársitt og að setja hendur á hnakkan með svip sem mögulega sagði: Herra prestur, skákaði þessum með heitavituna. Létt og snögg stroka eftir hársverðinu kom frá Bong Gong og svo önnur strax á eftir í öfu og átt. Hann stóð með sínum manni að raunverulega voru 3 á móti 1 sem gat ekki enda neitt öðruvísi en með fullnaða sigri þessara 3. Smá saman fór umræðan yfir það sem presti var tjáð að þyrfti smá umræðu og eftir tíma ákvörðun brúðkaupið. Nóg var komið að málaði. Kirkjumyndin og á með 3 sæta sófan var mynda hefðbundinni kirkju í stíl kaþólika. Nema törnin. Hann var óvenju hár á þessari og í litlu samræmi við hæð sjálfs kirkjuskipsins. Svolítið afkáralegt allt saman. Steinlagt plan var allt í kringum bygginguna. Á fletunum við hægri útvegg örlaði smá í skróðri. Steinsteitt girðing lá í bogan nokkra metra út frá byggingunni þar sem hún teygði sig lengst. Sitt hvor endi bogans var í 2 metra fjarlægð frá gafli kirkjunar og teygði hann sig meðfram mest allri hlið hennar. Framan við þennan boga þar sem hann teygði sig lengst var steinlagður göngustigur þvert yfir lóðina með 3 bekkjum á hlið við hlið miðjan stíginn og fast upp við garðvegginn. Við enda hans lá annar stígur skáalt út frá hinum og myndaði eins og A sem þó vantaði í þverstrikið í miðjum. Á milli þessara 2 göngugatna var gras og þar miðsvæðis hringlaga steinhleðsla sem blóm og gróður hafði verið komið fyrir í. Allt merkt snyrtimennsku. Starkey prestur var þess var að Ásvör virti myndina fyrir sér og sagði: Kirkjan sem þú fröken verið fyrir þér fyrsta prestakall mitt á prestaferlinum í Liverpool, heimabæ mínum. Þarna þjónaði ég 10 ár. Tók ég myndina þá arna með mér ljóst var að staða mín ekki lengri og færðist borð í Way Out to Sea. Myndin persónuleg gjöf sarnaðarmeðlis sem átti ljósmyndavél og sést stundum á götum Liverpool borgar með vélina. Merkileg tæki ljósmyndavélin. Starkey var hugsandi á svip á seinustum orðu sínum. Hann stóð á fætur og gekk yfir að sama skáp, rendi aftur yfir möppurnar og dró fram möppu sem hann gekk með tilbaka og fletti í eftir að stungi hinni á sinn stað. Takk fyrir upplýsingarnar. Alltaf gaman að fá fróðleik. Ásvör virti myndina svo örlítið lengur fyrir sér áður en hún settist. Ferskt sjávarlofti lék herbergið af litlu rifunni á öðru kíróganum. Hinn glugginn var skrúfaður aftur með 2 snerlum á neðri hluta hans. Beint undir honum var sjálft hafið sem þaut hjá á ægi hraða. Á milli þessara 2 glugga stóð krossinn og hið fyrsta sem blasti við augum hurðin af ganginu var lokið upp og ljósin inn í tendruð. Loks komust þau að raunverulegu erindi við prestinn og undirbúnings væntanlegs brúðkaups. Þó smávegis þjóðarstolt hafði gætt í fyrirhluta samræðnanna
voru þar allar saman gerðar og léttum nótum og menn áfram kátir með lúmst gaman af skotum hvors annars. Við sumt fólk má gantast. Tíminn leið, umræður næstu mínútna voru tilhögun brúðkaupsins. Prestur fór yfir með þeim hvernig athöfnin væri og hvaða merkingu hún hefði og hvort sem var á lagalegum eða kirkjulegum skilningi. Eftir að það allt saman var frá og þau jánkuðu því öllu saman, lét hann þau standa á fætur og æfa stuttlega hvernig verðandi brúðhjón bæru sig að í sjálfri athöfninni, gengju og svo framvegis. Vildi gefa þeim smá innsýn í sjálfa athöfnina til að gera þau sem best undir búin. Allt samkvæmt venjum og reglum slíkar athafnir. Annað var ekki sæmandi kirkjan var annars vegar. Regla skal höfð á, sögðu prestarnir. Markbitn og ásögur orðu ljóst að kirkjuvígslan að sumu leyti væri framkvæmt lítið öðruvísi en viðgekkst heim á Íslandi. Kannski formfastari og stífari en samt með sinni fegurð yfir. Það sáu þau í hendi sér. Var enda kirkjan sem skipið var með tengd þeirri kaþólsku og prestarnir borð fengnir þaðan. Ákveðið var að bæta við einu presti, fór á stað nokkrar umræðu meðal eigandana að hafa hann þó lútherskan til að fá bæði þjóna þeim sem þeim megin væru línu og kaþólskum trúuðum. Til að alls réttlætis yrði gætt eins og þau sögðu. Munum að við stundum farþegaflutninga án tillits til trúar farþega, bættu þeir við. Gordon sem satt tiltekið fund og átti þessi orð gat ekki vikið sér undan því lengur að kveikja sér í vindli og soga reykinn hraustlega að sér. Bara gat ekki beðið, líkt og Barrett orgelleikar orðaði það og vakti hlátur hinna. Þetta skeiði í upphafi áætlanaferða Way of the Sea og fekk að fljóta með umræðu þessara einstaklinga þarna inn á skrifstofu Starkis Press. Enda mikið rætt og almennu nótum þar innandira þessa stund og svolítið farið úr einu í annað og sérlagi eftir að tilhögun brúðkaupsins komst meira á hreint. Í ljósi sögunar oft deilnanna milli þessara kirkjuhópa og horfið frá þessu og kaþólskum prestið bætt við úr því að hinn sem gegndi stöðunni var þaðan kominn. Niðurstaðan af þeim samræðum öllum var að möguleikan skyldi haldið opnum og kæmist fyrirspurnir og beiðnir að viðbættum þrýstingir og fólkinu þessa breytinga að verða þá við þeim. Þrýstingurinn kom ekki og menn ákveða að láta þar við sitja en hafa möguleikan áfram opinn. Eigendur sjálfur voru ýmist kaþólikar eða lúterskra trúar að málið var nálægt þeim sem á allur skilningurum. Þessa sérstöku sögu fenguðu Markbjörn og Ásur síðar á ráðningatíma sínum þeir sátu kvöld eitt á spjalli við Starkey prest og Barrett og stundu líka hinn prestinum sem þjónaði borð. Samtalinu lauk með þéttu og innilegu handtaki og faðmlagi. Allt var komið á hreint framhaldið og búið að velja lag þar sem orgelleikari var með á uppsettum lista sem hann sýndi þeim. Ástæða veru Barrett Curtis þarna, eins og ljós kom að væri nafn mannsins, að þau ræddu brúðgötsettu Starkey, baða þau skyndilega að bíða eitt augnablik og skaust fram og vatt sér inn í kirkju skipsins, vitandi að orgelleikarinn væri þar staddur við æfingar og orgelið og hitti naglann á höfuðið. Maðurinn tók þessu vel og kom með prestið tilbaka með blöð með uppskrifuðum lögum á sem talið voru henta kirkjunni ef fólk væri gefið saman. Maðurinn stíð inn, kynnti hann sig og afhenti fólkinu næsta lagalistan og bað þau að velja lög sem þau vildu að hann léki á stundinni fyrir og eftir athöfnina. Maðurinn var Liverpool búi í húð og hár, hafði grásprengt hár sem eilítið hafði þynnst á hverflinum, var feitlaginn og frekar lágu vesti með feita fingur sem Markbjörn velti fyrir sér hvort hentuðu orgelleik mjög vel. En hvað varðaði honum það? Verðandi brúðhjón litu yfir listan. Lög eftir Bach voru á honum ásamt mörgum öðrum höfundum klassíkurinnar. Eftir lítið taltaða vangaveltur eru 2 Bach-lög eftir
og skildi annað leikið þau gengju upp að altarinu og hitt að athöfn lokinni. Lög á milli vildi hann fá að velja sjálfur. Það hefðin í þessu, sagði hann og settist í stólinn við hlið stólana. Á sama tíma satt Starkey prestur við skrifborð sitt og fletti í möppinu á borðinu og tók eitt blað úr henni og leit betur yfir. Barrett Curtis saup á teinu sem Starkey skenkti honum og gaf fólkinu auga og reis samstundis á fætur hún var ljóst að niðurstaða væri fengin. Hann var með penna sinn tilbúin og lét kross við valið til að fyrirbyggja allan misskilning. Minnugur atvist í kirkjunni allmörgum árum fyrr í brúðkaupi sem engin orgelleikari kirkju vill verða fyrir en hann, illu heilli, lenti í heima í Liverpool í ljós kom að lagið sem hann lék var ekki sama lag og fólki valdi. Gat vera skeð á svo einstakri og mikilvægri stund fólki sem brúðkaupi. Allt hið vandræðalegasta sem tíma engum munaði að hann legsaði staðrið sínu við orgelið lausu vegna en Starkey prestur sem þá starfaði við sömu kirkju fékk ofan af og mælti sérstaklega með maðurinn skömmu síðar sótti starf á Way of the Sea sem sérlegur organisti við kirkjulegar athafnir og ráðningarstjóri bar undir hann nokkru eftir að Starkey sjálfur fékk stöðu borð. Hafði enda frétt af honum í sömu kirkju og hinn hafði starfað við. Og ákveðið var að fara í verki fyrsta sunnudag eftir að lagt yrði úr höfn frá New York og bent á daginn 14. janúar sem heppilegan. Tíminn sem framundan var taldist nægur til frekari undirbúning. Fundinu lauk og gekk fólki út sátt. Barrett hraðaði sér til fyrri verka. Manneskjan sem beið dyrnar þau kom út gekk inn fyrir. Ljóst var að þjónusta presta skipsins var nýtt. Bong Gong geiflaði sig smá framan í hana án þess að manneskjan sem beið við dyrnar sýndi nein viðbrögð. Hún máski veitti honum enga athygli, kannski af sorg, ástarsorg. Fram á ganginu tóku við venjulegu vélar niður og smávið skröld af fínum titringnum. Fólk sást á ganginu farandi ýmist til vistavera sinna eða komandi þaðan út. Gangur var aðsettur hluta áhafna meðlima og ekki ætlast til að farþegar væri þar mikið á ferð. Sama gilti starfsmann á farþegagöngum, nema þeir sem uppvarta þá og veita beina þjónustu. Þeir gengu framhjá einum af fjölmörgum stigum upp á næstu hæð var í honum drengur sem markvörðin var sarsind á og vakti áþekk viðbrögð Abercrombísins og Öxlands. Smá stund tók hann að koma honum fyrir sig en var rasandi hissa en að sá að þarna var komin engin annar en Paul Allen sem verið hefði þeim samferða í rútubifreiðinni frá Leeds yfir til Ayr. Paul laut til fólksins og dapurt andliti breyttist í eitt breitt bros sem breikkaði en hann sá Abercrombí sitjandi á öxl eigandansins sem hann þekkti þegar. Bong Gong gat ekki stillt sig að koma með eina alveg sérstaklega vel valda grettu í tilefni endurfundana í vonum samskonar svar frá drengnum, sem kom ekki. Gretta Bong Gong breytti brosi drengsins í skelli hlátur. Engu blöð var lengur að fletta hvar þar færi. Drengur þurrkaði tára á hvarmum sér og gekk tröppurnar sem eftir var niður til þeirra. Ásöf beygði sig niður á honum og tók í fang sér hún var reynslana var án þess að vita hvað olli. Markvörð brosti til hans og reyndi að fá upp úr honum hvað hefði gerst. Eftir smástund og Bong Gong einnig komin að málinu og nú öxl ásvarar fór smá saman að losna málbein drengsins og sagan kom. Ég ætlaði að skreppa út á þilfar og fekk leyfi foreldra minna til þess eftir að hafa fullvissað þau að rata vel skipið en finn þau ekki né rata til herbergis sem við fengum og búin að valsa hér fram og tilbaka nokkra stund áður en ég rakst á ykkur. Tár vildi koma en örlítið hægðist á því hann horfði á apann og náði að teygja hönd sína til hans og strjúka haus hans. Ekki gott, drengur minn, ekki gott.
En vertu rólegur, við hjálpum þér, förum nú og athugum hvað hægt sé að gera, sagði Markbjörn og hugðristi snáðan. Ásvör setti drenginn aftur niður og hélt í hönd hans og leiddi upp stigann á næstu hæð til að átta sig á aðstæðum og helst að hitta starfsmann sem gæti leyst úr málum drengsins og leiðbeint. Þangað kom veltu þau málum stundarkott fyrir sér og sjá þá sér til gleði mann klæddan einkennisbúningi yfirmanns skipsins ganga eftir teppalögðum ganginum í áttina til sín og í ljós kom að var herra skipstjóri skipsins, Edgar Britton, sem hafði fengið fregnir af að einn drengur að nafni Paul Allen hefði ekki skilað sér til foreldra sinna og tekið að sér athuga sjálfur með þetta ásamt nokkrum úr áhöfnu áður en til frekari aðgerða yrði gripið og beðið foreldra drengsins að verða eftir upp í brú og bíða tilkynninga frá honum. Að svona skeiði var ekki algengt en gerðist annað veifi þegar brýnt væri fyrir foreldrum barna að láta þau ekki vera ein á ferð. Herra Britton kom að og frétti hver drengunum væri sem hélt í hönd Ásvarar, var hann glaður mjög og bað þau bíða aðeins þar sem þau væru á meðan hann skreppi í næsta símtæki á ganginum og hringdi upp í brú og tilkynnti að málið með drenginn var leyst og bað að foreldrar hans hefði fengið vitneskju þetta og að hraða sér til herbergis síns því að þar myndi drengurinn bíða þeirra og hann sjálfur sjá að skila honum þangað. Herbergi fólksins reyndist 3 hæðum fyrir ofan þau og vera aftarlega á ganginum að gangunum þangað var nokkur. Að beiðni Pauls sjálfs varð úr að Markbjörn, Ásvör og Bong fylgdu honum að herbergisdyrunum ásamt herra Britton og ástæðan að Bong hafði þá komið sér fyrir á ungri drengja öxlinni með báða hendlingina sinna vafða utan hálsan og því auðsótt mál að verða við þessari beiðni. Allt svolítið óvænt og undirbúið en samt skemmtilegt eins og alltaf mál leysast farsalega. Fólki kom að herbergisdyrunum bara foreldrarna sem í hjarta sínu glöddust yfir svo góðum málslokum máttu vart orð til að lýsa þakklæti sínum. Faðir Pauls var skyndilega starsýnt og apakötun öxl Pauls og svo þau bæði sló lófa á enni sér og var það fyrstu orðlaus reyðjast upp fyrir honum téð rútuferð sem herra Britton skildi lítt í en hló með hinum eftir smávegis útskýringu. Paul Allen hafði sjálfur séð að móður sinn fengi söguna Grettu keppnina og að apinn hefði verið skemmtilegur sem hún þarna horfði að sjálf sitja á öxl sonar síns. Ekki var við hana komandi en að þykja smávegis veitinga fólksins sem þau sögðust eiga til inni hjá sér sem herra Britton sagðist reyndar ekki tímans vegna geta þegið en hvatti hinn til að gera. Skipið valt nú meira og tók fleiri þungar dýfur til hliðana. Ferðin hélst og enn von til að það slægi hraðamet yfir hafið til New York. Nýjasta veðurspáin sem loftskeytafólki meðtók var ekki þesslegt en samt engin aftakaspá. Skipið var nú komið vestur fyrir syðsta odda Grænlands með stefnun á höfn þá sem beið skipsins vestanhafs. Endir. Eftirmáli, 20. kafli. Lífið borð gekk sinn vana gang. Fólk át og drakk og naut fyrsta flokks þjónustu borð. Menn römbuðum skipið og komu við í hinum ýmsu glæsilegust og velbúnu sölum sem svo hátt var til lofts í og röbbuðu saman yfir bjór eða vinglasi og tesopa. Aðrir sátu á bókasafninu með bók í hönd eða skriffæri og sögðu ferðasöguna með skipinu eins og þeir upplifðu en svolítið gilta og gulli skreytta hér og þar. Þetta má, sögðu söguritarar kampakátir. Bíósýningarnar höfðu á sitt aðdráttarafl og fylltust vanalega öll sæti á sömum bíógestum sem hlógu í fyndnum atriðum eða fylltust ekka og sorg væri þau þessleg. Dekkið var furðuvel nýtt og var þar oft talsvert manninn þó lofthita nyti ekki svo mjög í þeirri fyrstu ferð. Sumarið var annað. Þá var þar léttklætt fólk á ýmsum aldri. Sumir farþeganna voru ekki sjóhraustir og fannst gott að vera undir beru lofti.
Æfingar fólksins í skemmtanadeild fóru fram dag hvern á vissum tíma dags, venjulega fyrir hádegi. Að prógrami Ásvöru, Markbjörn og Bongong komu á auglýstum tíma og fluttu þau sína dagskrá óaðfinnanlega. Hvert sæti salarins var skipað. Fólk hló og inn á milli skellilega og stundum óvænt. Hljóðfærin voru tengið fram og á þau leikið og sungið með. Mandólínið vakti athygli, en ætli atriði Bongong sé ekki það sem eftir stóð hjá fólkinu sem aldeilis var í essinu sínu og á einum og öðrum stað og sérstaklega hann skrapp fram með baukinn sem hreint ótrúlega margir settu í smápenning. Paul Allen og foreldrar hans var fyrsta fólki sem þau sáu sitt fyrsta kvöld og stóðst Bongong ekki mátið að heilsa upp á litla vin sinn Paul Allen áður en allt hófst. Þau hittu þetta fólk ekki aftur eftir að til New York kom og þau gengu í land með tösku sínar. Fjöldi smárra og stóra fylgdarskipa fylgdi skipinu eftir til hafnar í New York. Farþegar sem ætlaðu að vera nokkun tíma í New York yfirgáfu skipi og aðrir komu borð í Way of the Sea. Way of the Sea eins og venjulega lá 3 til 4 sólarhringa við bryggju vestanhafs og gafst Markbirni, Ásvöru og Bongong og fleiri áhafna meðlömum tækifæri til að skreppa í land og skoða svolítið miljón á borgina og eilítið part gríðarhárra byggingana. 14. janúar gengu þau prúðbúin til altaris þar sem presturinn sterki John beið þeirra með bókina í hönd þar sem hann las upp úr. Barrett Curtis sat við orgelið og lagið sem valið var ómaði hátignarlega salinn og hreif verðandi brúðhjón og marga aðra kirkjugisti einnig. Lagið varð að minningu þeirra. Allmargir sátu stundina og ekki á hverjum degi sem fólk vitni að brúðkaupi hjá fólki sem það þekkti lítt og ekki til. Þessi stund eins og aðrar í kirkju skipsins var öllum opin. Ef presturinn lauk athöfninni með orðunum og nú máttu kissa konu þína, var kossinn innilegur eins og sæmir ástföngnu hólki. Petriksen Ulriksen kokkur stóð við sinn part og hafði tilbúna heilmikla matarveislu í sal þeim sem hann áður hafði bent á, en tók ekki mál að tilkynna atburðin rétt fyrir sunnudaginn 14. áhafna meðlumum var boðið til veislu þessarar og öllum sem vildu. Verkið félli í hlut Markbjarnar sjálfs að slá teskeiðarbotni í hljómmikið vatnsglas, ræskja sig og segja frá hvað væri framundan og galta launu hrestilegt lófaklapp og blístra úr sal. Sumir vissu hvað til stóð. Aðrir komu af fjöllum og horfðu hvern og annan. Það aldeilis háslögum tón. Nýju vistar verurnar sem þau fengu strax að brúðkaupi loknu voru talsveit rúmbetri hinum með sér salerni og sturtu aðstöðu. Enginn komu þó listaverkin eins og pælingin til að byrja með var. Eftir 2 ára siglinga fram og tilbaka Atlantshafið fannst þeir nóg komið og sögðu stöðu sinni lausri og yfirgáfu skipið eftir 3 mánaða uppsagna tíma. Var Ásvör þó orðin barnsamandi og komin 4 mánaða á leið og ekki það sem þau vildu með barn á leiðinni í heiminn og Ásvör ekki tilbúin til að vera ein uppannandi vitandi alla þessa löngu túra skipsins og fjarvistir. Þetta í úrslitum þó Markbjörn hefði ekki tatt á móti því að vera lengur borð. Ferðin tilbaka var ánægileg og komu þau við í lit hjá hjónunum sem ráku öll sölustæði Nicholas og Lene kaffi og sögðu þeim sögu sína borð og fengu árnaðaróski vegna hjónabandsins þó síðbúnar væru og væntanlegs erfingja. Þeir gistu á sama stað og í fyrra skiptið. Að 3 dögum liðinu kom íslenska skipið og fór daginn eftir áleiðis til Ísland frá Lít. Og mikið var heimkoman yndisleg og upplifunin sérstök skipið sigldi milli garðana inn í höfnina og nálgaðist bryggjuna framundan. Hjartað fyllti sannri gleði af að sjá þá Æsir Ögra Sólmundarsson og bræðurna Aðils og Austmann Donaldsinni á bryggjunni.
Notalegast af öllu var þó Markbjörn, Ásvör og Bongong stigu inn fyrir dyr á húsi Markbjarnar og að koma þar að öllu eins og skilið var við og nú kvæntur maður með erfingja á leiðinni í heiminn. Og Bongong gamli enn sprækur og við góða heilsu. Garðurinn var í svolítilli óhirðu sem yrði að laga. Kveðja, höfundur.